Fundi er framhaldið á Alþingi. Útbýtt er á fundinum. Þingskjali 1378. Brottfall nema í framhaldsskólum, skriflegt svar mennta- og menningarmálaráðherra. Þingskjali 1409. Þungunarrof. Nefndarálit 1. minnihluta velferðarnefndar. Þingskjali 1410. Þungunarrof. Nefndarálit 2. minnihluta velferðarnefndar. Þingskjali 1414. Þungunarrof. Nefndarálit með breytingatillögu frá 3. minnihluta velferðarnefndar. Svo háttar til 22. dagskrármálið að of skammt er liðið frá útbýtingu breytingatillögu í nefndaráliti á þingskjali 1414. Þarf því að leita samþykkis fyrir því að taka breytingatillögun á dagskrá. Fer nú fram atkvæðagreiðsla afbrigðin. Og hefst nú atkvæðagreiðslan. Hafa þingmenn greitt atkvæði? Allir? Afbrigðin eru samþykkt með 44 atkvæðum samhljóða. Þá er tekið til ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 63/2018 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn. 7. dagskrármálið. Stjórnartillaga 655. mál á þingskjali 1068. Nefndarálit á þingskjali 1304. Framhald síðari umræðu, atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði tillögunni í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Hafa allir þingmenn greitt atkvæði? Tillagan er samþykkt með 45 samhljóða atkvæðum. Tekið er fyrir 8. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 20/2018 breytingu á 9. viðauka. Forseti biður velvirðingar á því að sjálfsögðu verður síðasta tillaga send hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. En tekið er fyrir 8. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 20/2018 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 656. mál á þingskjali 1069, nefndarálit á þingskjali 1305, framhald síðari umræða, atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði tillögunni í heild og hefst nú atkvæðagreiðsla. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 45 atkvæðum og verður send hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Tekið er fyrir 9. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 64/2018 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 657. mál á þingskjali 1070, nefndarálit á þingskjali 1306, framhald síðari umræðu, atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði tillögunni í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 45 atkvæðum og verður send hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Tekið fyrir 10. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 21/2019 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 658. mál á þingskjali 1071, nefndarálit á þingskjali 1307, framhald síðari umræðu, atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði tillögunnar í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 45 atkvæðum og verður send hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Tekið er fyrir 11. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar nr. 18/2019 breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn, stjórnartillaga 659. mál á þingskjali 1072, nefndarálit á þingskjali 1308, framhald síðari umræðu, atkvæðagreiðsla. Greidd eru atkvæði tillögunni í heild og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni er lokið. Tillagan er samþykkt með 45 atkvæðum og verður send hæstv. ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Tekið er fyrir 12. dagskrármálið ákvörðun sameiginlegu EES-nefndarinnar breytingu á 9. viðauka við EES-samninginn og reglugerð ESB 2017
1129, stjórnartillaga 660. mál á þingskjali 1073, nefndarálit á þingskjali 1309, framhald síðari umræða, atkvæðagreiðsla. Í nefndaráliti á þingskjali 1309 tölulið 1 breytingartillaga frá utanríkismálanefnd að tillögugreinin orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. Breytingartillagan samþykkt með 45 atkvæðum og tillögugreinin þar með ákveðin. Í nefndaráliti á þingskjali 1309 tölulið 2 breytingartillaga frá utanríkismálanefnd að fyrirsögn tillögunnar orðist eins og þar segir og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslu lokið. Breytingartillagan samþykkt með 45 atkvæðum og fyrirsögn tillögunnar þar með ákveðin. Greiddar atkvæði tillögunni í heild svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. Tillagan samþykkt svo breytt. Endurtaka. Það er endurtekið að greiða atkvæði tillöguna í heild svo breytta, hefst nú atkvæðagreiðslan. Hafa allir þingmenn greitt atkvæði, þá atkvæðagreiðslu lokið. Tillagan svo breytt samþykkt með 45 atkvæðum og verður send hæstvirtri ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Tekið fyrir 13. dagskrármálið, stefna alþjóðlega þróunarsamvinnu Íslands 2019–2023. Stjórnartillaga 345. mál á þingskjali 416, nefndarálit á þingskjali 1208, framhald síðari umræðu, atkvæðagreiðsla. Í nefndaráliti á þingskjali 1208 töluliðum 1–3 breytingartillaga frá utanríkismálanefnd við tillögugreinina og hefst nú atkvæðagreiðslan. Já, atkvæðagreiðsluna tekur til máls hv. þingmaður Smári McCarthy, sem 10. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, mér þykir bara ástæða til þess að koma hér og undirstrika og margundirstrika það að þó svo að við styðjum að sjálfsögðu þessa ágætu áætlun sem skref fram á við, þá ekki viðunandi að setja sér það markmið ár eftir ár eftir ár að ná 0,7% af vergri landsframleiðslu í framlögum til þróunarsamvinnu og ná aldrei því markmiði og í rauninni ekki reyna með raunverulegum hætti að ná því markmiði. Við myndum óska eftir því í þingflokki Pírata að þessu markmiði væri náð með miklu meiri hraða og af raunveruleika í framtíðinni. Þá hv. þingmaður gert grein fyrir atkvæði sínu. Hafa allir þingmenn greitt atkvæði. Þá atkvæðagreiðslu lokið. Breytingartillagan samþykkt með 47 atkvæðum og tillögugreinin þar með ákveðin. Þá verða greidd atkvæði tillögugreinina svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Atkvæðagreiðslunni lokið. Tillögugreinin svo breytt samþykkt með 47 atkvæðum. Greiddir atkvæði tillöguna í heild svo breytta og hefst nú atkvæðagreiðslan. Þá allir hv. þingmenn greitt atkvæði. Þá atkvæðagreiðslu lokið. Tillagan í heild svo breytt samþykkt með 47 atkvæðum og verður send hæstvirtri ríkisstjórn sem ályktun Alþingis. Forseti vill taka fram að ekki gert ráð fyrir fleiri atkvæðagreiðslum í dag. Tekið fyrir 14. dagskrármálið að nýju. Aðgerðaáætlun fyrir árin 2019–2022 til að styrkja stöðu barna og ungmenna, þingsályktunartillaga. 13. mál á þingskjali 13, nefndarálit á þingskjali 1301, síðari umræða. Forseti biður þingmönnum að ganga hljóðlega Og til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, málið sem við ræðum hér eitt af fremstu forgangsmálum okkar í Samfylkingunni og fjallar aðgerðaáætlun fyrir næstu 4 ár
til að styrkja stöðu barna og ungmenna. Og 1. málsgreinin hljóðar svo, með leyfi forseta: Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni að gera tímasetta og fjármagnaða aðgerðaáætlun til 4 ára fyrir árin 2019–2022 til að styrkja stöðu barna og ungmenna og fjölskyldna þeirra hér á landi. Aðgerðirnar byggist meðal annars á rétti barna eins og hann skilgreindur í samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins. Og þegar ég var að undirbúa þetta mál þá fór ég yfir tilmæli barnaréttarnefndar Sameinuðu þjóðanna frá janúar 2012 varðandi framkvæmd barnasáttmálans á Íslandi, tilmæli ráðherranefndar Evrópuráðsins frá 2011 til aðildarríkja réttindi barna og barnvæna félagsþjónustu við börn og fjölskyldur og Evrópuráðssamning vernd barna gegn kynferðislegri misbeitingu og kynferðislegri misnotkun. Einnig fór ég yfir skýrslu umboðsmanns barna frá árinu 2017 helstu áhyggjuefni ásamt nýlegum skýrslum umboðsmanns barna. Við lögðum til í þessari þingsályktunartillögu að 3. valfrjálsa bókun við samning Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins yrði lögfestur á árinu 2019, en slíkt sjálfstætt frumvarp liggur hér fyrir þinginu þannig að þingið getur ennþá tekið það í sínar hendur þó að þessari þingsályktunartillögu sé vísað til ríkisstjórnarinnar. Og einnig var litið til þess við samningu þessarar þingsályktunartillögu hvernig tryggja megi að fyrirtæki setji sér fjölskyldustefnu, stytti vinnutíma og geri vinnutíma sveigjanlegri og hvernig unnt sé að tryggja að foreldrar geti betur sinnt börnum sínum, til dæmis vegna veikinda þeirra eða fötlunar. Umsagnir sem bárust þessa tillögu voru afar jákvæðar. Nokkrar voru með ábendingar sem sannarlega þess virði að skoða og ég vona að þó að það hafi verið ákveðið að þó að velferðarnefnd hafi ákveðið þessa afgreiðslu á málinu að það sé ekki bara þingsályktunartillagan með þeim tillögum sem þar eru settar fram, heldur verði einnig farið vandlega yfir umsagnirnar sem bárust nefndinni vegna þessa máls. Það var gagnlegt að skoða umsagnir frá landlækni svo dæmi séu tekin. En allar voru þær mjög jákvæðar og umsagnaraðilar flestir vonuðust til þess að þessi þingsályktunartillaga yrði samþykkt. Og það hefði okkur í Samfylkingunni fundist langbest ef að Alþingi hefði getað hugsað sér að samþykkja að fela ríkisstjórninni að fara í aðgerðaáætlun sem væri tímasett og fjármögnuð og tækja á öllum helstu athugasemdum sem fram hafa komið bæði héðan innanlands frá embættum svo sem eins og umboðsmanns barna en líka frá Sameinuðu þjóðunum og nefndum Evrópuráðsins. Það var hins vegar ekki gert. Það sem næstbest einmitt að gera það sem velferðarnefndin gerir, að vísa tillögunni til ríkisstjórnarinnar. Þannig, og ég sannarlega ánægð með það að þessi tillaga detti ekki bara dauð niður inn í og sofni í nefnd, heldur komist að minnsta kosti út úr nefndinni þó það sé með þessum hætti. Það auðvitað þannig að sumt af því sem í þessari tillögu skarast við það sem verið að vinna, annað ekki. Þannig að tillagan sannarlega til þess að viðbót við það sem ríkisstjórnin og ráðherra barnamála hefur verið að vinna að. Það samt svolítið ruglingslegt af því að það var nú bara í síðustu viku sem að barnamálaráðherrann hæstv. Var að mæla hér fyrir máli að gera áætlanir í barnavernd. Á sama tíma stór pólitísk nefnd að vinna að málefnum barna. Hún hefur ekki lokið sínum störfum. Þannig maður veit ekki alveg á hvaða vígstöðum verður lokaafurðin en vonandi fáum við að taka á málefnum barna með myndarlegum hætti
innan skammt hér á þingi. Ég efast nú að það verði á þessu löggjafarþingi en vonandi á því næsta þá. Af því það stutt bara þar og fáir dagar eftir geri ég ráð fyrir. En forseti, mig langar aðeins til að renna yfir svona helstu atriði þessarar þingsályktunartillögu sem nú verið að vísa til ríkisstjórnarinnar og þingið þá verði sú tillaga samþykkt sem að velferðarnefnd hv. leggur til að þá það þingið sem að felur ríkisstjórninni að notast við þessar tillögur og nýta þær inn í sínar áætlanir eins og við á. En þessi þingsályktunartillaga í 7 köflum og fyrsti kaflinn varðar aðgerðir sem bæta afkomu barnafjölskyldna. Og þar er talað barnabætur, að viðmiðin hækki og fleiri fjölskyldur fái barnabætur. Það er talað stöðu nemenda í framhaldsskólum, að þeir njóti stuðnings við kaup á bókum og öðrum námsgögnum og fái hádegisverðin niðurgreiddan. Þeir sem ekki hafa náð 18 ára, sem eru undir 18 ára aldri. Það er talað umgengnisforeldra og þeirra stuðningur við þau verði meiri en nú er og síðan að stjórnvöld safni upplýsingum hag barna og þjónustu við þau og noti það til að tryggja réttindi og velferð allra barna. Og upplýsingarnar verði greindar eftir aldri, kyni, búsetu og félagslegum bakgrunni. Og eftir að þessi þingsályktunartillaga var lögð fram, lagði hæstv. Forsætisráðherra fram breytingar á hlutverki umboðsmanns barna, þar sem að umboðsmanni barna var meðal annars falið að afla slíkra upplýsinga og ég fagna því. Þannig að ég segi þetta hér til að benda á að ýmislegt skarast við það sem að stjórnvöld að gera en annan ekki. Eitt af því sem að skarast er fyrsti liðurinn í öðrum kafla sem eru aðgerðir í þágu barna, ungmenna og foreldra og stuðningur í uppeldisstarfi. Þar er fyrsti liðurinn fæðingarorlof verði lengt í 12 mánuði og þetta er á stefnuskrá, þetta tengdist kjarasamningum og verður vonandi að raunveruleika innan tíðar. Meðal þess sem að talað í þessum kafla númer 2 er að tryggt verði að börn, fullorðið fólk, stofnanir og fagstéttir sem fást við málefni barna fái góða og markvissa fræðslu barnasáttmálann og þær kröfur sem hann gerir. Og í námi starfsstétta verði gert ráð fyrir fræðslu barnasáttmálann og opinberir aðilar nýti sér barnasáttmálann til að tryggja réttindi barna í störfum sínum og framkvæmi mat á hagsmuni barna þegar taka á ákvarðanir sem snerta börn. Og ég held að það sé afar mikilvægt að til dæmis hv. þingmenn og hæstv. ráðherrar fái reglulega upprifjun á því hvað stendur í barnasáttmálanum vegna þess að við höfum lögfest hann og með því höfum við lofað því að í öllum lögum sem við samþykkjum tökum við mið af hag barna. Öllu sem við samþykkjum hér í þessum sal. Og ég vona sannarlega að það sé alltaf brýnt og skoðað út frá sjónarhóli barna, hvert einasta mál. En mig grunar svo sé ekki alltaf. Og við þurfum að passa það hér, hv. þingmenn, að það sé einmitt hagur barna sé ávallt fremstur eins og við erum búin að lofa að gera með barnasáttmálanum og lögfestingu hans. Fimmta tillagan í þessum kafla 2 er að dómstólar og sýslumenn virði rétt barna til að tjá sig áður en teknar eru eða endurmetnar ákvarðanir forsjá, umgengni eða búsetu, óháð því hvort deilur eru á milli foreldra eða ekki, og að sifjadeildir sýslumannsembættanna verði efldar þannig að þær geti sinnt betur lögbundnum skyldum sínum flýtimeðferðir í málefnum sem varða börn, þannig að til dæmis umgengnismál fái hraða meðferð, og að komið verði á fót barnahúsi sem vinni með börnum foreldra sem eiga í forsjárdeilum, búa við heimilisofbeldi eða leita eftir alþjóðlegri vernd og það sem að jafnframt hefur boðið upp á barnamiðaða fjölskylduráðgjöf. Og þarna þessi tillaga er viðbót við það sem að barnahúsið með stóru B sem að við eigum og er starfandi er að gera. Síðan kemur kafli 3 í tillögunni sem er forvarnir og þar stendur meðal annars að beitt verði forvörnum í vaxandi mæli til að bæta heilsu og líðan barna og ungmenna og að tryggt verði greitt aðgengi allra barna að sálfræðiþjónustu bæði í skólum og heilsugæslum allt land
ásamt því að kynnt verði börnum sérstaklega sú þjónusta sem í boði og þær reglur sem gilda, svo sem rétt barna til trúnaðarsamskipta. Og við höfum verið að ræða þetta hér í þessum sal, að þetta sé einmitt nauðsynlegt og þarna aðeins gengið lengra kannski en við höfum verið að tala hér. Og svo að lokum að fötluðum börnum verði tryggður allur nauðsynlegur stuðningur og þjónusta og þau efld og styrkt til virkni. Og að eigi síðar en á árinu 2019 verði samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks lögfestur og það getur nú orðið, þannig að við það ýmislegt hér sem við getum samt unnið að þó að við samþykkjum ekki þessa þingsályktunartillögu í heild sinni. Í kafla 4 talað aðgerðir í þágu barna og ungmenna með geðraskanir og þroskafrávik og langveikra barna. Og þar lögð mest áhersla á að stytta biðtímana eftir aðstoð sem eru allt of langir og eiga ekki að líðast. Og það einnig talað hvernig auka megi eftirfylgni síðan þegar börnin hafa farið í meðferð. Í kafla 5 talað aðgerðir í þágu barna og ungmenna með hegðunarerfiðleika og vímuefnavanda og þar sérstaklega talað fjölbreytni meðferðarúrræða og reynt að mæta börnunum þar sem þau eru og það þarf þá ýmiss konar úrræði sem hentar hverjum og einum til þess að leysa úr oft á tíðum flóknum vanda. Í kafla 6 talað aðgerðir vernda börn og ungmenni gegn heimilisofbeldi og kynferðisbrotum. Og þetta ákaflega mikilvægur kafli eins og reyndar, þeir eru allir 7. En þarna eru aðgerðir sem ég hef ekki séð áður á prenti en koma vonandi til framkvæmda sem allra fyrst. Í fyrsta lagi talað forvarnastarf gegn kynferðisofbeldi, þar með talið barnaklámi verði eflt. Aðgerðaáætlun taki einkum til barna og ungmenna í áhættuhópum, til dæmis vegna fötlunar og þeirra sem dveljast á stofnunum eða búi við veika félagslega stöðu. Og barnavernd verði efld þannig að málafjöldi á hvern barnaverndarstarfsmann verði ásættanlegur og að börn geti alltaf hringt eða sent skilaboð til barnaverndarstarfsmanns á vakt. Að tilkynningarskylda þeirra sem starfa með börnum og tilkynningarskylda almennings verði kynnt og skref tekin í þá átt að starfsfólk stofnana geti tilkynnt nafnlaust grun ofbeldi gegn barni. Komið verði á virkri löggæslu á netinu og þetta held ég að sé mjög mikilvægt mál. Og sérfræðingar þyrftu að finna út úr því hvernig hægt að koma þessu við til þess að vernda börn. Að tekið verði til skoðunar lagaheimildir svo að gera megi öryggisráðstafanir eftir afplánun refsidóma gagnvart kynferðisafbrotamönnum með barnagirnd á háu stigi, þar með talið vöktun og aðrar eftirlitsráðstafanir. Að unnið verði markvissri íhlutun í málum ungra geranda og meðferðarúrræðum fyrir þann hóp, meðal annars með samvinnu réttarvörslukerfisins og barnaverndaryfirvalda. Að starfsemi barnahús verði styrkt sem þverfagleg miðstöð vegna kynferðisbrota gegn börnum, einkum að því er varðar skýrslutöku og faglega meðferð barna alveg til 18 ára aldurs. Það þarf að vera alveg til 18 ára aldurs, ekki 15 ára eða 16 heldur, að meðan að börn eru börn eiga þau að fá þessa aðstoð. Meðferð fyrir fjölskyldur þar sem hvers kyns ofbeldi hefur verið beitt verði í boði í barnahúsi. Og komið verði á virkri teymisvinnu barnaverndarnefnda, lögreglu og heilsugæslu allt land hvers konar ofbeldi gegn börnum. Svona tilraun hefur verið gerð. Að hluta til var þessi teymisvinna virk á Suðurnesjum fyrir nokkrum árum og mér sagt að í Hafnarfirði sé verið að stíga slík skref. En þetta afskaplega mikilvægt að barnavernd, lögregla og heilsugæsla þau tali vel saman málefni barna og hjálpist að. Og svo að lokum í þessum kafla að komið verði á miðlægu landsvöktunarkerfi þannig að tryggt verði að gripið verði strax til aðgerða ef grunur að barn verði fyrir ofbeldi.
Þannig verður til dæmis safnað upplýsingum á sama stað hjá heilsugæslustöðvum, skólum og lögreglu og komið í veg fyrir að flakka sér með börn á milli sveitarfélaga til að komast í aðgerðum til verndar þeim. Þetta er mjög mikilvægt atriði. En það þýðir að það þarf að búa til kerfi sem gerir kleift að reisa upp flokk þegar grunur kemur einhvers staðar upp og þá verður strax gripið til aðgerða. Persónuvernd sendi umsókn þessa þingsályktunartillögu og sagði að það væri ekkert í henni sem kæmi þeim við eða þau þurftu að gera athugasemdir við, þannig ég túlka það þannig að það sé í lagi að búa til svona kerfi og þá ættum við auðvitað að gera það. Í 7. og síðasta kafla talað aðgerðir í þágu barna innflytjenda og það talað þjálfun og móttöku í skólum og atvinnulífinu og að samfélagið allt standi saman í baráttu gegn fordómum gagnvart minnihlutahópum með sérstakri aðgerðaáætlun. Og það sem mig langar sérstaklega að nefna í þessu, því að skólarnir eru með ákveðin hlutverk og það eru margir skólar sem standa sig afskaplega vel. Brottfall barna af erlendum uppruna úr framhaldsskólum hefur hins vegar verið afskaplega og óásættanlega mikið og það þarf að framhaldsskólarnir verða að taka sig á hvað þetta varðar. En það sem ég held að við stöndum afskaplega höllum fæti þegar við tökum á móti börnum á flótta. Og það eru hér 13 aðgerðaáætlanir í þágu barna og innflytjenda, eða 13 tillögur. Og númer 12 þegar tekið á móti börnum og fjölskyldum í leit að alþjóðlegri vernd verði börnum tryggð sérstök hagsmunagæsla og réttur þeirra virtur, meðal annars til menntunar og heilbrigðisþjónustu og til að leika sér, fá upplýsingar eigin stöðu og hafa áhrif á eigið líf. Og 13. tillagan stjórnvöld sjái til þess að börn séu aldrei sett í hættulegar aðstæður og að ákvarðanir brottvísun og veitingu dvalarleyfis séu teknar með það í huga sem börnum fyrir bestu. Og forseti, ég hef stiklað á stóru, ég hef auðvitað ekki farið ofan í hverja einustu tillögu en þær eru 49. Og síðan auðvelt að lesa sig til í greinargerð alla kaflana. Og eins og ég sagði áðan þá það næst besta sem gat gerst. Ég hef verið í áratug á þingi. Ég veit að þingmannatillögur svona viðamiklar, þær renna nú ekki gegnum þingið og meirihlutinn vill auðvitað hafa sín fingraför á málinu og það allt í lagi ef það alveg tryggt að þessi ríkisstjórn muni taka á málefnum barna, sérstaklega viðkvæmum hópum og ekki bara efnahagslegt og félagslegt og passa upp á ofbeldi og svo framvegis, heldur líka þarf að horfa á börn sem eru vanrækt. Því að það versta í uppeldinu sem hefur flestar aukaverkanirnar einmitt vanræksla á eftir auðvitað hryllilegu ofbeldi, en þá ég að tala bara svona í daglegu lífi barna. Og ég vona að ríkisstjórnin taki tillöguna og gera hana að raunveruleika. Ekki fyrir Samfylkinguna, heldur fyrir börnin á Íslandi. Það veitir andsvara hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Oddnýju G. Harðardóttur fyrir ágæta ræðu. Þakka henni fyrir að leggja fram þessa tillögu og þar með þingmönnum Samfylkingarinnar sem að henni standa. Og andsvar mitt hér, herra forseti, í rauninni fyrst og fremst í þeim tilgangi að koma á framfæri þökkum til þessara þingmanna sem að þarna standa að máli og jafnframt til þess að fullvissa allavega hv. þingmönnum aðstöðu undirritaðs til þess að þegar að þessi tillaga kemur inn í
sem ég geri bara fastlega ráð fyrir, kemur inn í starf þingmannanefndarinnar, að þá muni vera tekið á þessum liðum sem að þarna talað um og þingmaðurinn reifaði ágætlega. Margar þeirra eru þegar í fullri vinnslu í starfi þingmannanefndarinnar og undirhópum þeirra og ég vona að við komumst langt með að klára þá vinnu sem að snýra að þeim málefnum sem að þingmaður nefndi, einmitt til þess að styrkja stöðu barna í íslensku samfélagi. Og svarar ansvari, 87. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Já, herra forseti, þetta er gott að heyra og ég bara óska nefndinni stóru alls hins besta og ég vona að ég veit auðvitað og hef heyrt og fylgst með starfi þessar nefndar, þannig að það er ýmislegt sem er í tillögunni sem við ræðum hér sem verið er að vinna með. En það er líka nokkur þættir sem ekki hafa borið á góma innan nefndarinnar og ég treysti hv. þingmanni til þess að fylgja þessu máli vel eftir inni í nefndinni. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég er á svipuðum slóðum og hv. þingmaður Ólafur Þór Gunnarsson hér á undan í andsvörum við hv. þingmann Oddnýju G. Harðardóttur og ég segi líka ég bara kærar þakkir fyrir þessa vel unnu þingsályktun. Þetta er mikið verk og í 49 liðum eins og hv. þingmaður Oddný G. Harðardóttir sagði okkur hér áðan og ég hef lesið. Þetta er metnaðarfullt verk og snýr allt nákvæmlega að því sem ég myndi segja að ég er nú svo lánsöm að vera í akkúrat þessari þingmannanefnd málefni barna sem hæstv. félags- og barnamálaráðherra skipaði í á dögunum. Okkur hefur gengið vel. Þetta er í rauninni mjög mikið starf og ég geti glatt hv. þingmann Oddnýju G. Harðardóttur með því að segja að það er mikill metnaður þarna inni og gríðarlega mikil samstaða það að taka utan börnin okkar eins og best við getum. En það breytir ekki þeirri staðreynd að ég hefði viljað sjá pínlítið meira. Ég er öll þar sem að það hefur komið fram náttúrulega. Það er 10–15% barna á Íslandi sem búa við fátækt. Það kom í ljós í skýrslu sem að Kolbeinn Stefánsson vann fyrir velferðarvaktina og hann birti hér 28. febrúar síðastliðinn. Það er í rauninni sárara en tárum taki að vera hér árið 2019 og búin að vera með gildan barnasáttmálann frá því í janúar 2013. Hann er orðinn ríflega 6 ára gamall. Og það er ekki bara það að við séum að svipta börnin okkar mörg hver æskunni, gleðinni á því að geta tekið þátt í félagsstarfi með öðrum börnum, geta fengið að blómstra með sína meðfæddu hæfileika, hvort sem það er á sviði afreksíþrótta, tónlistar eða hvers annars sem er. Nei, þau þurfa að sitja heima af því þau eru fátæk. Það er dýrt að taka þátt í þessu svokallaða velferðarsamfélagi sem við búum við hér í dag. Mér finnst í rauninni alveg með ólíkindum að maður skuli vera að segja þetta hér á Alþingi í dag. Það er eiginlega ótrúlegt, en þetta er samt satt. Við tölum líka það að barnasáttmálinn er búinn að vera í gildi hér, lögfestur hér fyrir rúmum 6 árum síðan og ennþá erum við að glíma við tálmun þar sem að börnum er í rauninni meinað að umgangast báða foreldra sína. Virðulegi forseti, þetta er í rauninni alveg með ólíkindum. En ég kem aðallega til að segja, við getum ekki annað fyrst að við erum komið þessa þingmannanefnd og mér finnst hún vera öll að vilja gerð. Við höfum tekið virkilega saman höndum, fengið fólk alls staðar að úr samfélaginu sem kemur að málefni barna. Þannig að ég ætla að leyfa mér að vera bjartsýn, hóflega bjartsýn þó, það vantar ekki viljan en það er einhvern veginn, ég skil það ekki. Ég skil það ekki, ég hef aldrei skilið það, ég er kannski ekki svona mikill pólitíkus eins og maður ætti kannski að vera, miðað við það að vera kjörinn fulltrúi á Alþingi Íslendinga. Ég get ekki skilið hvers vegna ríkisstjórnin sjálf, meirihluti og stjórnarandstaða get ekki tekið virkilega höndum saman góð málefni sem virkilega varða velferð fólksins í landinu og nú erum við að tala börnin okkar. Ég get ekki skilið það hvers vegna í veröldinni ætti ekki að taka utan virkilega vel framfærðar og gerðar tillögur til breytinga ef að til dæmis háttvirt ríkisstjórn hefur ekki haft hugmyndaflug til að leggja það fram sjálf.
Þannig ég segi betur má ef duga skal og ég segi rót alls ills fátæktin í þessu landi. Það rót alls ills í samfélaginu fátækt í landinu. Hún á ekki að eiga sér stað. Þannig að hvernig væri að við byrjuðum á grunninum og byrjuðum á því að útrýma fátækt þessara barna og gefa þeim kost á að taka þátt í samfélaginu. Og í öðru lagi gefa þeim kost á því að umgangast báða foreldra sína. Og í þriðja lagi koma í veg fyrir það að þegar verið að grípa inn í aðstöðu barna sem eiga erfitt í föðurhúsum eða móðurhúsum eða foreldrahúsum réttara sagt, að þau séu ekki látin daga uppi í kerfinu í alltaf 2 ár án þess að fá úrlausn sinna mála og hvað þau á að verða. Að þetta kerfi, að þau skuli bara vera einhver partur af einhverju prógrami, einhverju kerfi sem að virðist lítils verða svo mikið að það skiptir eiginlega engu máli að við erum að tala litlar manneskjur sem þurfa á hjálp okkar að halda og stuðningi fyrst og síðast. Og þarna í rauninni verið að benda á eins og til dæmis kemur í ljós með leyfi forseta og háttvirtra þingmanna Jóns Gunnarssonar og Guðjóns Brjánssonar og ætla ég að halda áfram. Þá hefur það komið í ljós að það jafnvel kemur upp sú staða að barnið það lengi að velkjast í kerfinu að það bara sagt já nei, félagslega og allavegana fyrir barnið þá er bara ekki líðandi að ætla að fara að kippa því aftur tilbaka. Það er búið að týna öllum tengslum við foreldra sína eða foreldri sitt. Þannig að það er því fyrir bestu að þá bara alveg að sleppa því að vera í samneyti við þetta foreldri. Hverslags eiginlega samfélag er þetta sem við erum að lifa í? Mér finnst eiginlega eins og ég segi, það er með ólíkindum að standa hér, vera kjörinn fulltrúi, þar sem fólki gengur í kjörklefan í góðri trú það að það sé að velja sér valdhafa sem að alveg önn fyrir því. Við erum þau sem setja reglurnar. Það fer allt fram hér á hinu háa Alþingi. Og svo skulum við vera með allt á hælunum þegar kemur að því að hlúa að okkar minnstu bræðrum og systrum og virkilega taka utan um börnin okkar. Þó við séum búin að vera með gildandi barnasáttmála í rúm 6 ár. Þannig að þessi 49 liðir sem að Samfylkingin hefur hér lagt fram til þess að bæta stöðu barnanna, það er miklu meira en þess virði að taka utan það af öllum sem hér eru kjörnir á Alþingi Íslendinga. Og mér er alveg sama hvaðan gott kemur og mér er alveg sama þó að sé talið furðulegt að maður skuli ganga yfir einhverja flokkslínur. Mér er alveg sama þó ég sé ekki pólitíkus. Ég vil bara sanngirni, réttlæti og hugsjón í þessum háu sölum hér. Og fyrst og síðast að við reynum að koma vel fram við fólkið sem að koma okkur í þessa stöðu sem við erum í hér á Alþingi Íslendinga. Tökum til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Fínasta tillaga og mjög gott að þetta sé í vinnslu þessi mál, en það er ýmislegt annað sem við getum gert til þess að styrkja stöðu barna og ungmenna og fyrir þinginu liggja ansi margar tillögur í þeim málum. Til að byrja með má nefna frumvarp Sandgerðar Inga Jónssonar, hv. þingmanns, kosningaaldur niður í 16 ára sem að kláraðist ekki alveg á síðasta þingi. Endaði einhvers staðar í miðri 3. umræðu sem er mjög merkilegt. Núna situr málið í nefnd. Það er búið að afgreiða nákvæmlega sama mál út úr nefnd á síðasta þingi. Ég skil ekki alveg af hverju málið er bara ekki komið strax inn í þingið hérna aftur. Þannig að við getum klárað það þá allavega í þetta skipti. Ekki láta það daga upp einhvers staðar í miðri 3. umræðu. Þannig að það er eitt sem Alþingi getur gert núna til þess að bæta stöðu barna og ungmenna. Annað er mál sem að þingsályktun sem liggur fyrir þinginu 3. valfrjálsu bókun barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Það mál snýst að skilgreina og samskipti og kæruleið fyrir börn. Það sem að bókunin gerir börnum og fulltrúum þeirra kleift að áfrýja sérstökum málum til barnaréttarnefndar Sameinuðu þjóðanna. Sömu barnaréttarnefndar og við erum með fulltrúi í og erum rosalega stolt af því að hafa fulltrúi í á einhverjum forsendum allavega. En samt erum við ekki tilbúin til þess að gangast undir það að ungmenni og börn og ungmenni hérna á Íslandi geti sent sín mál til þessara nefndar sem við erum með fulltrúi. Hvers konar bull er það, hv. forseti?
Þannig að aftur, ýmislegt sem við getum gert. Enn eitt sem liggur fyrir þinginu bætt stjórnsýsla í umgengnismálum, þingsályktunartillaga. Það nefnilega óþolandi að það þurfi að bíða eftir hinu opinbera í úrvinnslu þessara mála. Og það snýst sú þingsályktun, að það sé gætt að góðri stjórnsýslu þannig að biðtími í þessum viðkvæmu málum eftir að hið opinbera geri það sem rétt og gott að gera til þess að vernda rétt barna óþolandi. Það óþolandi að það þurfi að vera óþarfur biðtími þar á. Og síðast en ekki síst mætti minnast á mótmæli sem eru hérna fyrir utan Alþingishúsið á hverjum föstudegi og hafa verið undanfarnar vikur. Þar sem að börn og ungmenni koma og hvetja okkur til þess að huga að því sem að held ég styrkir stöðu barna og ungmenna til framtíðarinnar best, að jörðinni sem að við búum á sé skilað í viðunandi ástandi til næstu kynslóða. Við þurfum að hlusta á þessi mótmæli, við þurfum að hlusta á þessar raddir og við þurfum að gera eitthvað. Jú, það einhverjir nokkrir milljarðar sem eru settar á næstu 5 árum í fjármálaáætlun til aðgerðaáætlun í loftslagsmálum. Það mjög óljóst hvaða árangri sú aðgerðaáætlun mun ná. Það mjög óljóst hvort að það sé réttur kostnaður við þær aðgerðir sem þar eru lagðar fram. Það allt mjög óljóst í þessu. Og það á tímum þar sem að ýmis lönd víðs vegar heim eru farin að lýsa yfir neyðarástandi í loftslagsmálum út af nákvæmlega þessum mótmælum sem að gerast víða heiminn. Af því að það fólk að hlusta. Hérna erum við að vísa máli til ríkisstjórnar til þess að hún geti haldið áfram vinnunni sem í gangi, í staðinn fyrir að klára að minnsta kosti þau mál sem eru fyrir þinginu og í staðinn fyrir að hlusta og gera og bregðast við þeim varnaðarorðum sem að framtíðar kynslóð sendir okkur þingmönnum. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðurkjördæmis Oddný G. Harðardóttir. Herra forseti, við hefðum líka getað samþykkt þessa tillögu. Og það sem ég vil spyrja hv. þingmann, af því hann nefnir hér nokkur mál, sum þeirra nú nefnd í þessari stóru tillögu af því hún partur bara af stórri heild, hvort að honum hugnist ekki að gera tímasetta fjármagnaða áætlun sem að tekur stóru myndina og tekur utan stöðu barna og samstarf á milli stjórnsýslustiga og svo framvegis. Og það sem að sérstaklega hugað að börnum í veikri stöðu. Hefur hv. þingmaður eitthvað á móti því að slík áætlun sé unnin? Eða vill hann frekar að við tökum eitt og eitt mál og sjáum svo til með stórmyndina? Björn Leví Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, svarar andsvari. Virðulegi forseti, svo ég vitni í auglýsingu sem var með börnum í aðalhlutverki, bæði betra. Þessi tímasetta áætlun, fjármagnaða áætlun, það bara fjármálaáætlun. Ekkert að finna þetta í henni, því miður. Að sjálfsögðu þetta vandamál sem lagt upp hérna með þessari tillögu, nákvæmlega vandamál sem ætti að vera tæklað í fjármálaáætlun, með tímasettum aðgerðum, með fjármagni. Að sjálfsögðu bara mjög fínt að eins og með fjárskiptaáætlun eða samgönguáætlun ýmsu svoleiðis að hafa sérstaka áætlun sem yfirgripsmeiri og fer betur og nákvæmari yfir hver aðgerð fyrir sig og kannski til lengri tíma til hliðar eða til viðbótar eins og það lagt til. En að sjálfsögðu og þetta var bara nákvæmlega þetta á að vera í fjármálaáætlun. Þannig að ég hef ekkert á móti því að það sé sett fram svona stefna, tímasett, aðgerðasett, ábatasett, ávinningssett og fjármögnuð,
ekkert á móti því heldur að við klárum einstaka mál sem hafa meira þess að komist langt inn í 3. umræðu hérna og einhverra hluta vegna eru ennþá lokuð inn í nefnd núna á þessu þingi, þrátt fyrir að hafa nánast klárast á síðasta þingi. Oddný G. Harðardóttir, 7. þingmaður Suðurkjördæmis, andsvar öðru sinni. Herra forseti, í fjármálaáætlun er auðvitað sett fram stefna og þar þarf að hengja peninga á málasvið og auðvitað þyrfti að gera það ef svona, eins og bara með öll mál og allar stórar stefnur. En Barnaréttarnefnd Sameinuðu þjóðanna hefur gert athugasemdir varðandi framkvæmd barnasáttmálans á Íslandi og síðast 2012 og það er von á næsta pakka. Þar hefur þessi athugasemd verið gerð að það sé ekki til aðgerðaráætlun tímasett yfir málefni barna á Íslandi. Það sé ekki skipulagið og ferlarnir og stefnan sé ekki nægilega föstum skorðum og þetta þurfi að laga og gera. Og það er í þeim anda sem að þessi þingsályktunartillaga var lögð fram af hálfu þingflokks Samfylkingarinnar og það er í þeim anda sem að ég vona að okkur lánist að vinna með málefni barna. Hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson, svarar andsvari síðara sinni. Virðulegi forseti, þetta rímar einmitt mjög vel við það að eins og 3. valfrjálsabókun barnasáttmálans að við erum þegar að fá ábendingar frá þessari barnaréttarnefnd. Við erum líka þegar að fá ábendingar frá sambærilegri nefndina Sameinuðu þjóðanna efnahagsleg, félagsleg og menningarréttindi sem er líka þingsályktun sem liggur fyrir þinginu og inn í nefnd og kemst ekki nefnd af því að það er einhverju sem vil ekki fá út úr nefnd og svo framvegis. Þetta eru nefndir á vegum Sameinuðu þjóðanna sem að senda okkur ábendingar en við neitum að innleiða þessar bókanir þannig að íslenskir ríkisborgarar geti sent ábendingar til þessara nefnda. Það eina sem gerist þá er að við fáum ábendingar frá þeim nefndum sem við erum þegar að fá hvort það er. Og að við skiljum ekki geta klárað bæði efnahagslegu, félagslegu og menningarlegu réttindin og hvað þá einmitt 3. valfrjálsabókunin barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna upp á barnaréttarnefndina sem við erum með fulltrúa í. Við erum með fulltrúa í þessari nefnd og við getum ekki klárað að gefa borgurum okkar þau réttindi að geta sendt mál til þeirra nefndar. Þetta er bara kjarninn held ég í því vandamáli sem við stöndum frammi fyrir því að styrkja stöðu barna og ungmenna á Íslandi að við neitum meira að segja okkar eigin borgurum þessi réttindi sem að við stærum okkur af að vera aðilar að með fulltrúa í þeirri nefnd. Afsakið en mér finnst þetta að vera ákveðin hræsni að við getum ekki bara klárað þetta sómasamlega og gefið fólki þessi réttindi sem að við erum þegar að sinna, við erum þegar að fá ábendingar frá þessum nefndum. En við erum ekki að leyfa að borgarar okkar og börn og ungmenni geti leitað til nefndarinnar. Þannig að það er tvímælalaust þörf á þessari tillögu. Takk. Fleiri hafa ekki komið til ljós. Úr umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 15. dagskrármálið, efling björgunarskipaflota Landsbjargar, þingsályktunartillaga 125. mál á þingskjali 125, nefndarálit á þingskjali 1311, síðari umræða. Til máls tekur fram sögumaður umhverfis- og samgöngunefndar, 85. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti. Hljóð í hliðarsal. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti með frávísunartillögu tillögu til þingsályktunar eflingu björgunarskipaflota Landsbjargar frá umhverfis- og samgöngunefnd. Nefndin fjallaði málið og fékk á sinn fund Ásgrím L. Ásgrímsson frá Landhelgisgæslu Íslands, Jón Svanberg Hjartarson frá Slysavarnafélaginu Landsbjörg. Nefndinni bárust auk þess umsagnir frá Hafnasambandi Íslands, Landssambandi smábátaeigenda, Samtökum fyrirtækis sjávarútvegi, Sjómannasambandi Íslands og Slysavarnafélaginu Landsbjörg.
Með tillögunni er lagt til að ríkisstjórninni verði falið að stuðla að endurnýjun stærri björgunarskipa Slysavarnafélagsins Landsbjargar með fjárframlagi úr ríkissjóði sem nemi allt að 100 milljónum króna á ári næstu 10 árin. Slysavarnafélagið Landsbjörg verði ábyrgt fyrir rekstri skipanna með sambærilegum hætti og nú er. Umsagnaraðilar tóku allir undir efni tillögunnar og töldu endurbætur á skipaflota félagsins nauðsynlegar og löngu tímabærar. Fyrir nefndinni kom fram að björgunarskip félagsins eru flest á bilinu 30 til 40 ára gömul en þau eru 13 talsins. Þau eru viðhaldsfrek og í raun barn síns tíma. Ljóst er að það þurfi að endurnýja helming flotans á næstu 5 árum, þá þurfi að vera búið að endurnýja öll skipin innan 10 ára. Á fundi nefndarinnar kom jafnframt fram að skipin sinntu 50 útköllum á síðasta ári, þar af 29 útköllum þar sem neyðarástand ríkti. Mikilvægi skipanna við björgun á sjó er ótvírætt að mati nefndarinnar og skiptir sköpum að skipin standist nútíma kröfur meðal annars gangshraða til að tryggja lágmarks viðbragðstíma við leit og björgun. Miklar framfarir hafa orðið í hönnun og smíði skipa í þessu tilliti á undanförnum árum og telur nefndin nauðsynlegt að skip sem ætluð eru til björgunar sitji ekki eftir heldur njóti hags af þeirri þróun. Heildarkostnaður endurnýjunar skipaflotans er áætlaður 2 milljarðar króna og er ljóst að slík fjárfesting verður ekki gerð með sjálfsaflafé einu. Nefndin tekur undir sjónarmið flutningsmanna tillögunnar að eðlilegt sé að ríkið komi að fjármögnun verkefnisins. Það er allt að helmingi kostnaðar þess en ljóst er að útgjöld ríkissjóðs vegna þess verða umtalsverð. Þar sem ekki er búið að greina endanlega kostnað verkefnisins og þar með hlut ríkisins telur nefndin rétt að málið verði útfært nánar og skipulagt og unnið í samstarfi við Slysavarnafélagið Landsbjörg. Í ljósi þess að háar fjárhæðir er að ræða leggur nefndin áherslu á að vanda sér til verka og viðeigandi reglum og sjónarmiðum svo sem útboð og skynsamlega nýtingu opinbers fjár sé fylgt við útfærslu verkefnisins. Málið snertir starfssvið nokkurra ráðuneyta, þar á meðal samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytis, dómsmálaráðuneytis og fjármála- og efnahagsráðuneytis. Að mati nefndarinnar er æskilegt að forsætisráðherra sem gegnir samræmingar og samhæfingar hlutverki að því er varðar samstarf ráðuneyta taki málið til skoðunar og tryggi þessu brýna verkefni framgang og fjármagn landsmönnum öllum til heilla. Samkvæmt þessu framangreindu leggur nefndin til að þingsályktunartillögunni verði vísað til ríkisstjórnarinnar. Vilhjálmur Árnason, Rósa Björk Brynjólfsdóttir og Bergþór Ólason voru fjarverandi við afgreiðslu málsins en skrifa undir álitið í samræmi við 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis. Björn Leví Gunnarsson, áheyrnarfulltrúi í nefndinni, er samþykkur þessu áliti. Undir það skrifa Jón Gunnarsson, Ari Trausti Guðmundsson, Bergþór Ólafsson, Hanna Katrín Friðriksson, Helga Vala Helgadóttir, Karl Gauti Hjaltason, Líneik Anna Sævarsdóttir, Rósa Björk Brynjólfsdóttir og Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, hér er mjög brýnt mál að ræða. Þetta er stærsta fjárfestingarverkefni sem að Slysavarnafélagið hefur ráðist í 90 ára sögu félagsins. Vinna við undirbúning gengur ágætlega og eins og kom fram í nefndaráliti og í tillögunni sjálfri þá er áætlaður kostnaður síðan 2 milljarðar. Það er félaginu ofviða að ráða við slíka fjárfestingu eitt og sér. Það þarf ekki að fara mörgum orðum það, virðulegi forseti, hversu hagkvæmt skipulag ríkir hér þegar það kemur að leit og björgunar og stöðu björgunarmála í okkar samfélagi. Slysavarnafélagið Landsbjörg með allt sitt öfluga sjálfboðaliða starf gegnir þar auðvitað lykilhlutverki og er bakbeinið í öllu almannavarnakerfi landsins. Fámenn þjóð í stóru landi hefur ómældan hag af því hversu vel hefur tekist til við uppbyggingu, þjálfun og fjárfestingar í tækjabúnaði sem tengjast þessu starfi. Ríkið hefur lagt sitt á vogarskálarnar. Við fellum niður afflutningsgjöld af tækjum og búnaði fyrir björgunarsveitirnar. Þær njóta nokkuð styrk úr ríkissjóði til fastra verkefna en öðru leyti fjármagna björgunarsveitirnar starfsemi sína sjálfar. Fagmennska á þessum vettvangi er eftirtektarverð. Það er sama hvort að það er að ræða björgunarstörf á alþjóðavettvangi eða hér innanlands. Það eru fá lönd sem að búa við jafn öfluga og víðtæka starfsemi þegar það kemur að leita á björgun eins og við gerum Íslendingar.
og einhvern veginn þetta samofið með þjóðarsálinni, hvernig þetta hefur byggst upp, og þetta öfluga starf skipar þennan stóra sess og við erum auðvitað í þakkarskuld við það fólk sem á hverjum tíma leggur fram krafta sína í þessu fórnfúsa starfi, og við erum í þakkarskuld fyrir vinnuveitendur þeirra sem að taka þátt í þessu starfi með því að hleypa fólki yfirleitt til starfa á neyðarstundu án þess að draga af þeim launakostnað. Þannig er þetta sameiginlegt átak allra landsmanna, þeirra einstaklinga sem í þessu starfa, fyrirtækjanna sem að fólki starfar hjá og ríkisvaldsins. Hér er verið að fara í mjög mikilvæga endurnýjun og björgunarskipaflota félagsins sem er orðinn gamall. Þessi skip voru endurnýjuð á árunum eftir 2000 og þá var björgunarskipasjóðunum, þessi stærri björgunarskip, þeim var fjölgað hringinn í kringum landið og eru nú 13 talsins. Þau gegna mjög veigamiklu hlutverki í nánu samstarfi við Landhelgisgæsluna og stjórnstöðvar hennar. Oft eru þetta einu viðbragðsaðilarnir sem eru til reiðu víða á landinu þegar er að ræða hættuástand á sjó og bregðast við ásamt þá skipum og bátum sem eru í nágrenninu. Kröfurnar hafa breyst í gegnum tíðina og þörfin hefur breyst og það má tengja það að hluta til við breytt mynstur í okkar samfélagi og fjölgunar ferðamanna. Það færist sífellt meira í vöxt að björgunarskip félagsins og áhafnir þeirra þurfa að bregðast við í sjúkraflutningum til einangraðra staða á landinu, vil ég hér nefna til að mynda Austfirði og Vestfirði og reyndar víðar. Og þá skiptir hraðinn orðið meira máli heldur en kannski áður. Og ekki síður skiptir máli sú aðstaða sem er borð fyrir áhafnir skipanna. Það verður ekki farið hér í, virðulegur forseti, í þessu verkefni að finna upp hjólið. Nágrannaþjóðir okkar, samstarfsþjóðir á þessum vettvangi, samstarfsfélög Landsbjargar á þessum vettvangi í Evrópu hafa í áratugi og jafnvel lengri tíma þróað með sér samstarf á þessum vettvangi. Nokkrar skipasmíðastöðvar eru til sem að hafa sérhæft sig í byggingu á skipum fyrir sjóbjörgunarfélög, sambærilegt því sem að Slysavarnafélagið Landsbjörg er. Það er nú verið að meta og kostnaðargreina verkefnið en það liggur svona nokkurn veginn fyrir hver stærðin er, verður ekki langt frá þeim upphæðum sem hér hafa verið nefndar. Það var einhugur í nefndinni með að afgreiða þetta mál og ég á ekki von á öðru en að það verði einhugur í þinginu gagnvart þessu mikilvæga máli. Ég hef rætt þetta við hæstv. Forsætisráðherra og hæstv. Fjármálaráðherra og finn ekki annað en fyrir velvilja hjá ríkisstjórninni til að taka þátt í þessu í samræmi við þann vilja sem kemur fram í þessu nefndaráliti. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 16. dagskrármálið, staðfesting ríkisreiknings 2017 stjórnarfrumvarp 414. mál á þingskjali 555 og nefndarálit á þingskjali 1192 önnur umræða. Til máls tekur framsögum af fjárlaganefndar hv. 1. þingmaður Norðvesturkjördæmis Haraldur Benediktsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti fjárlaganefndar um frumvarp til staðfestingu ríkisreiknings 2017. Árabil var ríkisreikningur staðfestur á Alþingi með óbeinum hætti með samþykkt frumvarps um fjáraukalög þar sem veittar voru heimildir til þess að færa rekstrarafgang og umfram gjöld milli ára fyrir einstaka ríkisaðila. Lög um staðfestingu ríkisreiknings taka við hlutverki lokafjárlaga með nýlegum lögum um opinber fjármál. Með nýju lögunum verður svo grundvallarbreyting á flutningu fjárheimilda miðast við málefnasvið og málefnaflokka í fjárlagastað þess að miðast við einstaka ríkisaðila. Eitt af markmiðum nýju laganna um opinber fjármál var að tryggja að ríkisreikningurinn væri áfram samanburðarhæfur við fjárlög. Samanburðurinn er reyndar mun flóknari heldur en áður var, sökum þess að 1. grein fjárlaga og fjárhæðir fjármálaáætlunar miðast við alþjóðlegan hagskýrslustaðal, svokallaðan GFS-staðal, en ekki alþjóðlega reikningsskilastaðla
svokallaða IPSAS-staðla eins og ríkisreikningurinn. GFS-staðallinn er notaður á hagstofum víða um heim til þess að auðvelda samanburð á rekstri hins opinbera milli ríkja. Megináhersla GFS-staðalsins er að meta efnahagsleg áhrif opinbers reksturs en áhersla IPSAS-staðalsins er á rekstrarafkomu og stöðu efnahags. Í þessu frumvarpi um staðfestingu ríkisreiknings er bæði óskað eftir heimildum og vakin athygli á reikningsfærslum sem tengjast stofnefnahagsreikningi A-hluta ríkissjóðs eins og hann er áætlaður í ársbyrjun 2017. Með stofnefnahagsreikningi 1. janúar 2017 verða umfangsmeiri breytingar á efnahagsreikningi ríkissjóðs heldur en nokkur tímann áður. Nú eru varanlegir rekstrarfjármunir í fyrsta sinn eignfærðir og afskrifaðir í samræmi við endingartíma í stað þess að gjaldfærast á fullu á kaupári. Einnig eru eignir ríkissjóðs í félögum metið með hlutdeildaraðferð, það er ríkið eignfærir hlutdeild sína í eigin fé þeirra. Einnig eru ýmsar aðrar breytingar sem vega minna, svo sem gerð að skuldir vegna orlofsskuldbindinga á ríkisstarfsmenn eru færðar í efnahagsreikning og gjaldfærðar á rétt ár. Fastar fjármunir eru metnir 1847 milljarðar í ársbyrjun 2017 og 1745 milljarðar í árslok. Veltufjármunir eru metnir 497 milljarðar í ársbyrjun og 412 milljarðar í árslok 2017. Það gera samtals 2345 milljarða eignir í ársbyrjun en til samanburðar má nefna að ári áður voru eignir í heild metnar á 1141 milljarð samkvæmt þá gildandi reikningsskilareglum. Eignahlið efnahagsreiknings hækkar því 1204 milljarða eingöngu vegna breyttra reikningsskilareglna. Þar að nema varanlegir rekstrarfjármunir 816 milljónir króna og mat á eignarhlutum í félögum hækkar 372 milljarða vegna breyttra matsaðferða. Þar sem rekstrarfjármunir hafa ekki verið eignfærðir þar til nú hefur eigið fé efnahagsreiknings ríkissjóðs verið neikvætt. Það var neikvætt 694 milljarða í árslok 2016 en með breyttum reikningsskilum er það jákvætt 474 milljarðar króna í stofnefnahagsreikningi í ársbyrjun 2017. Munurinn er 1168 milljarðar og til samanburðar má nefna að það er 35% hærri fjárhæð en öll útgjöld A-hluta ríkissjóðs á yfirstandandi ári. Miklar breytingar verða á rekstrarreikningi með innleiðingu alþjóðlega reikningsskilastaðla en þær vega fjárhagslega mun minna heldur en breytingar á efnahagsreikningi ríkissjóðs. Mestu munar þar að nú eru áfallnar orlofsskuldbindingar færðar til gjalda í fyrsta sinn, eignakaup er eignfærð í stað þess að gjaldfærast og því óskað eftir heimild Alþingis til þess að færa á milli rekstrarframlags og fjárfestingarframlags og einnig heimild til þess að tekjufærslu á móti gjaldfærslu afskriftra lána. Heimild að því tagi ætti að öllu jöfnu heima í fjárlögum hvers árs en þar sem hún kemur nú til í fyrsta sinn þá er óskað eftir henni eftir árið er liðið. Ef heimildin er ekki veitt verður afkoma ríkisaðila lakari en nemur gjaldföllum afskriftum ársins. Við ríkisreikningi 2017 fylgja skýringar sem fjalla innleiðingu alþjóðlegu reikningsskilastaðlanna og stofnefnahagsreikningum í ársbyrjun. Það er ítarlega farið yfir innleiðingaráætlunina þar sem gert er ráð fyrir að hún tæki 3 ár að innleiða staðlana fullu. Það verður því ekki fyrr en með ríkisreikningi 2019 sem reikningsskilin verða fullu í samræmi við IPSAS. Í skýringum er fjallað hvaða hluta staðlana búið er að innleiða og hvað er eftir að koma til framkvæmda, meðal þess sem vantar samanburðartölu fyrra árs auk þess sem vantar samstæðureikning fyrir ríkissjóð í heild sinni. Fyrir þessu er gerð mjög ítarleg grein í skýringu 2 í ríkisreikningi. Ríkisendurskoðandi áritar ríkisreikning án þess að gefa sérstakt álit á því hvort hann gefur glöggamynd afkomu og efnahag ríkissjóðs er þá vísað til þess ekki hefur reynst unnt að afla viðeigandi upplýsinga til að byggja álit á og því ekki hægt að taka afstöðu til hvort hugsanlegar annmarkar séu það miklir að þeir hafi áhrif á mat niðurstöðu reikningsins. Ríkisendurskoðun getur því hvorki dregið fram í áritun sinni ábendingar eða athugasemdir vegna fjárhagslegra áhrifa þess sem ólokið er vegna innleiðingar IPSAS né metið hvort fullnægjandi upplýsingar séu að öðru leyti í ríkisreikningum vegna þess. Eigi að síður leggur Ríkisendurskoðun til að Alþingi staðfesti reikninginn. Fyrir utan gildistökuákvæði eru greinar frumvarpsins 4 talsins. Fjárlaganefnd telur að til framtíðar sé óþarft að nefna sérstaklega og sækja heimildir sem beinlínis leiðir af innleiðingu alþjóðlegra reikningsskilastaðla. Undir það falla til dæmis heimild til innfærslu orlofsskuldbindinga
Samanber 1. gr. heimild til að færa upp eignarhluti félaga samkvæmt hlutdeildaraðferð. Einnig í 1. gr. heimild til færslu óráðstafaðra fjárheimilda til fjárfestinga á efnahagsreikning, samanber 2. gr. og heimild til að flytja 7,3 milljarða kr. gjöld umfram heimildir fyrir árið 2017, samanber 4. gr. Þessar reiknihaldslegu breytingar komu nú fram í fyrsta sinn og því telur nefndin að ekki koma sök að þeirra sem sérstaklega getið í frumvarpinu bendir á að framvegis geti frumvarpið verið einfaldara þar sem fyrst og fremst verið að staðfesta ríkisreikning og leita heimilda til að fella niður árslokastöður sem ekki ætlunin að flytja til næsta árs. Í frumvarpinu einnig óskað eftir heimildum sem færast til tekna hjá ríkisaðilum til að vega á móti áhrifum málaskuldbindinga og gjaldfærslu afskrifta varanlegra rekstrarfjármuna en í lögum um opinber fjármál ekki gert ráð fyrir að afla sér viðbótarheimilda í frumvarpi sem þessu. Þess í stað hefði farið betur á því að heimildana hefði verið aflað í frumvarpi til fjáraukalaga 2017. Það var ekki gert sökum þess að þá lá ekki fyrir hvernig innleiðingu reikningsskilastaðla yrði háttað. Nefndin gerir ekki athugasemdir við þetta fyrirkomulag nú en telur að framvegis verði ekki leitað útgjaldaheimilda í frumvarpi til staðfestingar ríkisreiknings heldur eingöngu fjárlögum og fjáraukalögum hvers árs. Nefndin kallaði eftir viðbótarupplýsingum frá ráðuneytinu, bæði varða alþjóðlegu reikningsskilastaðla og ítarlega sundurliðun og tillögum um flutning fjárheimilda og umfram gjald á milli ára. Nefndin kallaði því eftir skýringum á mismunandi uppgjörsaðferðum og samanburði á heildarafkomu ríkissjóðs með GFS-staðalinn. Þá kemur í ljós að uppgjör Hagstofunnar ekki alveg sambærilegt við uppgjör fjármála- og efnahagsráðuneytisins. Að lokinni greiningarvinningu ráðuneytisins með samtals 9 aðlögunum á milli staðla niðurstaðan sú að jákvæð afkoma ríkisreiknings á uppsökkurinn að fjárhæð 39,1 milljarður króna mælist einnig jákvæð 45,6 milljarða samkvæmt GFS-staðlinum. Í fjárlögum var áætlaður afgangur 24,7 milljarðar. Bæði tekjur og gjöld reyndust hærri en áætlað var í fjárlögum, tekjur 74,5 milljarðar og gjöldin 53,6 milljarðar. Skýringa má verulegu leyti rekja til þess að GFS-uppgjör Hagstofunnar ekki fyllilega sambærilegt við forsendur fjárlaga. Nefndin leggur til að yfirlit sem sýnir uppgjör beggja staðlanna og skýringar og mismunun þeirra verði framvegis hluti af skýringum við ríkisreikning eftir sem áður byggist uppgjöri á IPSAS-grunni en uppgjöri á GFS-grunni nauðsynlegt til að ná samanburði við fjárlög og fjármálaáætlun. Nefndin kallaði einnig eftir ítarlegri sundurliðun á fylgiskjali 2 sem sýnir ráðstöfun árslokastöðu málaflokka. Óskað eftir því að birta sundurliðun við einstaka ríkisaðila við yfirferð á fjárhagsstöðum sem lagt til að falli niður áramót vekur athygli að niðurfellingar eru því sem næst sambærilega við það sem tíðkast í lokafjárlögum þrátt fyrir tilkomu nýrra laga. Kallað var eftir skýringum frá ráðuneytum vegna liða þar sem lögðu til niðurfelling stöðu, hvort sem hún var jákvæð eða neikvæð ef frávikið var meira en 4% af fjárheimildum. Samtals voru það 78 verkefni fylgiritsfjárlaga sem féllu undir þessa skilgreiningu. Fjöldi og umfang frávika bendir til þess að í mörgum tilfellum sé nauðsynlegt að bæta áætlanagerð í því skyni til að draga úr frávikum í árslok. Í eldri fjárreiðulögum var heimilt að geyma ónýttar fjárveitingar milli ára, jafnframt heimilt að draga skuldir frá fyrri ári frá fjárveitingum ársins. Með 30. grein laga um opinber fjármál kveðið mun fastara orði varðandi útgjöld umfram heimildir þar sem fram kemur að þær skuli dragast úr fjárheimild næsta árs. Eins og áður heimilt að færa ónýttar heimildir til næsta árs. Í greinargerð reyndar nefndar undantekningar frá því að færa stöðu á milli ára, svo sem framlög vegna almannatrygginga, lífeyriskuldbindinga, vaxtagjöld og vaxtagjöld ríkissjóðs. Fjárlaganefnd telur markvisst bera að fækka þessum liðum þar sem staða áramót felld niður frá því sem áður tíðkast með lokafjárlögum. Nefna má að útgjöldum flestallra viðfangsefna sjúkratrygginga hægt að stýra innan fjárlagaársins með breytingum á reglugerðum og öðrum verkfærum samningsstjórnunar. Sama á við lið eins og málskostnað í opinberum málum. Sökum þess hve langt liðið frá lokum ársins 2017 þó ekki gerðar breytingartillögur að þessu sinni. Nefndin bendir á að samkvæmt 67. grein laga um opinber fjármál skal í reglugerð mæla fyrir flutning fjárheimilda milli ára en ekki búið að birta reglugerðina þrátt fyrir að fjárlaganefnd og aðrir umsagnaraðilar hafi veitt umsögn drög að henni fyrir ári síðan. Reglugerðinni þarf að fylgja listi yfir þá ríkisaðila og verkefni þar sem ætlunin að fella niður árslokastöður.
Brýnt að bæta úr þessu sem allra fyrst og áður en kemur að staðfestingu ríkisreiknings fyrir árið 2018. Nefndin hefur nýlega kynnt sér endurskoðunarskýrslu Ríkisendurskoðunar vegna reiknings 2017 og óskaði í kjölfarið eftir skriflegum svörum við fjölmörgum spurningum sem vöknuðu við lestur hennar. Stofnunin hefur nú þegar veitt ítarlega svör og þar meðal annars að finna skýring á því hvers vegna ríkisreikningur er áritaður án álits auk fjölmargra annarra álitamála er varða innleiðingu alþjóðlegra reikningsskilastaðla. Nefndin mun einnig fylgja skýrslunni eftir og stefnir að því að gera grein fyrir frekari gagnaöflun og vinnu vegna endurskoðunar ríkisreiknings í sérstakri skýrslu til þingsins. Framvegis mun nefndin leggja áherslu á að endurskoðunarskýrslan liggi fyrir samhliða frumvarpi um staðfestingu viðkomandi ríkisreiknings til þess að umfjöllun nefndarinnar þessi tvö mál sem á sama meiði falli saman í tíma. Virðulegur forseti, ég rek ekki hér helstu ábendingar nefndarinnar sem birtar í nefndaráliti okkar en undir þetta álit ritar öll fjárlaganefnd, fulltrúar sem þar sitja, einnig sat þar áheyrnarfulltrúi Þorsteinn Víglundsson og Inga Sæland, fjárlaganefndarmaður, hv. þingmaður, ritar undir með fyrirvara. Ég vil hér aðeins að lokum til áréttingar, virðulegur forseti, nefna í þessu sambandi og á þessum tímamótum sem við erum nú stödd á að staðfesta ríkisreikning 2017. Að fjárlög þess árs voru nú sett við fordómalaus skilyrði sem ég rek ekki nánar hér en almennt má segja að niðurstaða fjárlög ársins og ríkisreikning sé ánægjuleg, sérstaklega í því ljósi hvernig það bar allt saman til. Og ég vek aftur á athygli á ábendingum og skýringum 2 á blaðsíðu 26 í frumvarpinu í ríkisreikningi sem að fylgja frumvarpinu, þar sem farið er yfir stöðu ýmsa innleiðinga og þeirra undanþága sem að þar eru veittar. Þannig að eftir rannsókn nefndarinnar þá komast við að þeirri niðurstöðu að sjálfu sér væri verið að vinna eftir þeirri innleiðingaráætlun sem að í upphafi var sett. Það er rétt að draga fram sérstaklega að Ísland er eitt þeirra ríkja sem er í fararbroddi við að innleiða slíka staðla og raunverulega er Ísland eitt af örfáum ríkjum sem er að feta þennan stíg nú stundir og eftir því sem að fram hefur komið á fundum fjárlaganefndar er Ísland nánast eina ríkið sem að áætlar að innleiða staðlana án undantekninga. Önnur ríki sem er að fást við sama verkefni hafa þurft og munu þurfa að beita undantekningum til þess að ná utan sín verkefni. Þetta þýðir í raun allt saman þetta verkefni að hér verður gjörbreytta upplýsingagjöf að ræða, ekki síst varðar eignir ríkisins. Önnur ríki vita alla jafna lítið verðmæti eigna sinna, til dæmis vegakerfis eða slíkra innviða og hér drögum við nú fram eignir ríkisins og erum að leggja á þar mat með þeim aðferðum og þeim stöðlum sem það hafa verið settir og erum að sýna kannski miklu gleggri stöðu af fjárhagsstöðu ríkissjóðs heldur en okkur hefur áður tekist. Það er líka rétt að taka það fram að eins og áður kom fram og kemur fram í nefndaráliti fjárlaganefndar, hv. fjárlaganefndar, að innleiðingin á að taka 3 ár og þess vegna er rétt að geta þess hér, virðulegi forseti, að ársreikningur næsta árs eða eignareikningur eða stofnefnahagsreikningur ríkisins verður vart samanburðarhæfur milli áranna 17 og 18 og líklega ekki heldur á milli 18 og 19 því að við erum einungis á upphafsskrefum í því að fást við þetta stóra og mikla verkefni sem þessar breytingar fela í för með sér. Þá má ýmislegt þetta segja að öðru leyti, virðulegur forseti, og mætti þess vegna ræða hversu gagnsætt það er að nota slíka staðla og þennan mismun á milli þessara tveggja staðla sem við erum helst að vinna með. Við geymum kannski þá umræðu en allt saman dregið þá er það niðurstaða fjárlaganefndar að gera ekki breytingartillögur við þetta frumvarp og leggja til að Alþingi samþykki það eins og það var lagt fram. En ég ítreka aftur að áfram verður unnið á vettvangi hæstv. fjárlaganefndar ýmis atriði tengjast úrvinnslu á skoðun ríkisreiknings fyrir árið 2017 auk þeirra ábendinga sem við leggjum fram í okkar nefndaráliti og þeim sterku tilmælum sem við beinum til
til framkvæmdarvaldsins birtingu næsta ársreiknings og síðan hvernig við byggjum upp sambærileg þingmál á næstu árum. Þannig að það má í lokin einungis segja það að þetta þingmál kannski óþarflega mikið líkt því sem við þekktum áður í meðferðum Alþingis sem hétu lokafjárlög. Það er alls ekki ætlunin að staðfesting ríkisreiknings beri þess merki í framtíðinni en svona hefjast nú allar góðar vegferðir. Það verður einhvers staðar að leggja á stað og vil, eins og ég ítreka að lokum, að fjárlaganefnd leggur til þess að Alþingi samþykki frumvarpið óbreytt. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstvirtur forseti, við erum hér að ræða staðfestingu ríkisreiknings 2017 og frumvarp til laga þar og nefndarálit hv. fjárlaganefndar sem hv. þingmaður Haraldur Benediktsson fór hér mjög vel yfir í sinni framsögu, greinargóða framsögu, og vil ég þakka hv. þingmanni fyrir þá yfirferð og í sjálfu sér ekki mikið við það að bæta. Enda fór hv. þingmaður afar vel yfir helstu álitaefnin og ábendingar þær sem nefndin setur fram hér aftast í nefndaráliti. Viðamikil breyting hefur sannarlega orðið á reikningsskilum og má segja að einhverju marki bylting frá því sem verið hefur. Það eru aðeins örfá ríki sem hafa innleitt alþjóðlega reikningsskilastaðla að fullu eins og Ísland er í ferli með að gera. Sérstaða reikningsins nú svo að þetta er fyrsta árið af 3 þar sem að þetta ferli á við og verið er að innleiða þessa alþjóðlegu reikningsskilastaðla. Þannig er í 1. málsgrein 1. greinar frumvarpsins gert ráð fyrir því að stofnefnahagsreikningur A-hluta ríkissjóðs 1. janúar 2017 verði staðfestur og eins og reyndar kemur fram í 2. grein í samræmi við 58. grein laga opinber fjármál þar sem segir að ráðherra skuli leggja fram frumvarp á Alþingi til staðfestingar ríkisreikningi. Þannig er sú staða uppi og þess vegna er reikningurinn hvorki samanburðarhæfur við fyrri ár né næstu 2 árin þar til áætlaðri innleiðingu er lokið, en þannig að endanlegur stofnefnahagsreikningur 1. janúar 2017 mun þá liggja fyrir í endanlegri mynd. Mesta breytingin er í raun, eða kannski má segja langmestu munar efnahagsreikninginn þar sem nú er í fyrsta sinn verið að verðmeta annað en peningalegar eignir. En til þess að fjárfestingar í varanlegu rekstrarfjármunum verði gjaldfærðir að fullu við kaup og því hafa slíkar eignir eins og fasteignir, jarðir, lóðir, vélar og tæki ekki verið sýndar í efnahagsreikningi en eru nú eignfærðir fyrsta sinn og metnar upp á uppfærðu áætluðu afskrifuðu kostnaðarverði. Og eins og fram hefur komið að þá áritar ríkisendurskoðandi reikninginn án álits og velur þá leið og gerir ríkisendurskoðandi ágætlega grein fyrir þeirri áritun til Alþingis í ríkisreikningi. Það sem kemur meðal annars fram að ákvæði í 52. grein laga opinber fjármál. Þar er kveðið á að ríkisreikningur skuli settur fram samkvæmt alþjóðlegum reikningsskilastöðlum sem miða við rekstrargrunn eða IPSAS. Það er skammstöfunin, virðulegi forseti, fyrir International Public Sector Accounting Standards. Það er gert ráð fyrir að taki nokkur ár að þróa þær breytingar sem eru hér og má þegar ríkisreikningur er lesinn margháttar og flóknar og geti því tekið allt að 3 árum í þessu ferli og er heimilt og það eru ákvæði þar í þessum stöðlum að það geti tekið þann tíma og þar til að fullri innleiðingu á nýjum reikningsskilareglum sé lokið og lætur ríkisendurskoðandi þar af leiðandi ekki í ljós álit sitt á reikningnum. Í svari ríkisendurskoðanda til nefndarinnar það hvort Alþingi sé þá fært að staðfesta ríkisreikning án fyrirvara segir orðrétt, með leyfi forseta: áritun ríkisendurskoðanda felur í sér að ekki er hægt að leggja mat á hvort ríkisreikningurinn gefi glögga mynd af rekstri og fjárhagslegri stöðu og fjárhagslegri þróun ríkissjóðs í samræmi við þær reikningsskilareglur sem það gilda. Það er samkvæmt lögum opinber fjármál.
Í því sambandi er vísað til þess að innleiðing nýrra reikningsskilareglna er yfirstandandi og því ekki hægt að leggja mat á áhrif þess að IPSAS-staðlarnir hafi einungis verið innleiddir að hluta. Og að áliti ríkisendurskoðanda getur Alþingi staðfest ríkisreikning eins og hann er lagður fram með vísan til endurskoðunarskýrslu ríkisendurskoðanda og þeirri forsendu að verið sé að innleiða nýjar reikningsskilareglur. Þetta kemur fram í svari, virðulegi forseti, ríkisendurskoðanda við spurningum nefndarinnar sem að nefndin sendi á ríkisendurskoðanda í framhaldi af vinnu með skýrslu ríkisendurskoðanda. Á móti kemur að þegar innleiðingu er lokið með ríkisreikningi 2019 þá kemur fram raunveruleg eignastaða ríkisins í fyrsta sinn. Í framhaldi af því er hægt að leggja mat á hvort viðhald eigna sé viðunandi og er það mjög mikilvægt innlegg í umræðuna innviðafjárfestingar til að mynda. Þannig mun ríkisreikningur framvegis gefa miklu fyllri upplýsingar heldur en verið hefur fram til þessa. Gera má ráð fyrir að í kjölfarið verði ákvarðanir fjárfestingar teknar á betri grunni en áður. Þar má meðal annars vísa í reynslu erlendis frá eins og hv. framsögumaður kom að í sínu erindi. Ljóst er að uppgjör ríkisins verður æ flóknara heldur en verið hefur fram til þessa og til þess að ná fram samanburði við fjárlögin er nauðsynlegt að sýna uppgjöri líka með svokölluðum hagskýrslustaðli GFS. Með leyfi forseta þá ætla ég nú að leggja fram hér þýðingu á GFS sem er Government Finance Statistics en þessi framsetning og nefndin í raun og veru gerir kröfu að framvegis verði þennan samanburð að finna í ríkisreikningi hvers árs. Það er viðvarandi viðfangsefni að ná fram bæði skýrum og innihaldsríkum reikningi en líka þannig að framsetningin sé með þeim hætti að það sé einfalt, aðgengilegt fyrir hinn almenna lesanda að skilja og geta lesið í breytingar á milli ára. Það kann einhver að spyrja sig hvers vegna Alþingi er að staðfesta ríkisreikning umfram þá lagalegu skyldu sem fram kemur í grein 58 í lögum opinber fjármál, hvar fram kemur að ráðherra skuli leggja fram frumvarp til Alþingis til staðfestingar ríkisreikningi eins og það frumvarp sem við samþykkjum hér. Þá er með frumvarpinu verið að breyta fjárheimildum málefnasviða og málaflokka og þar með óhjákvæmilegt að komi til kasta þingsins. Að staðfesta þær breytingar, ekki einungis gjöld og tekjur heldur og þær breytingar á heimildum sem í frumvarpinu felast. Og slíkar breytingar verða ávallt til staðar í frumvarpi til staðfestingar ríkisreiknings þar sem óhjákvæmilegt er að fella niður eftir atvikum árslokastöðu, að flytja á milli ára og hvoru tveggja sem kallar á breytingar upphaflegra fjárheimilda og slíkar breytingar geta ekki orðið án atbeina Alþingis. Það kemur fram í nefndaráliti að hv. fjárlaganefnd hyggst fylgja eftir skýrslu ríkisendurskoðanda og frekar en nefndin hefur þegar sent ítarlegan spurningalista og fengið svör við honum og hyggst vinna áfram með þann þátt og ég fór meðal annars yfir hér og nýtti þau svör í að svara hér þeirri sérstöku áritun sem ræðir og nefndin telur ástæðu til að fara í frekari gagnaöflun og gera frekari grein fyrir þeirri vinnu síðar. Vegna þess ekki síst að við erum í innleiðingarferli sem stendur yfir en framvegis þá myndum við telja að eðlilegt að umfjöllun staðfestingu ríkisreiknings og skýrslan ríkisendurskoðanda falli saman í tíma og ég vil svona bara í því tilefni benda á ábendingu númer 4 þar sem það kemur fram hjá nefndinni hér í lok nefndarálits. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra að svo stöddu, virðulegi forseti, og þakka sérstaklega hv. þingmanni Haraldi Benediktssyni og framsögumanni málsins fyrir að fara ítarlega yfir þær ábendingar sem nefndin hafði og úrvinnslu málsins. Björn Leví Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, veitir andsvar. Virðulegi forseti, bara örstutt þetta innleiðingarferli sem við erum í, sem við eigum ekkert að vera í, af því að lögin eru eins og þau eru. Það eru
nokkrar svona undanþágur frá því hvenær á að byrja að gefa út ársskýrslur og ýmislegt svoleiðis sem í lögum um opinber fjármál sem að tefja það hvenær hitt og þetta á að gerast, en það mjög lítið svona hvenær við eigum að klára ýmis önnur atriði eins og við erum í rauninni komin fram hjá öllum þeim dagsetningum. Við erum í rauninni að vera búin með allar þær dagsetningar sem að mætti kannski skilja sem innleiðingarferli. Og jú, þetta fyrir 2017, þannig að á þeim tíma voru vissilega einhverjar dagsetningar í gildi hvað innleiðingarferli varðar, en aðrar ekki. Og þegar að allt kemur til alls eins og hv. þingmaður sagði að þá það skýrleikinn sem er áhugaverðastur hvað mér finnst í þessu og að skorta, og það ábendingar sem að koma fram hérna að það verði að vera leiðarljósið svona fram á veginn. Á sama tíma erum við með undirskrift sem sagt Ríkisendurskoðunar sem segir að búist ekki við að geta undirritað ríkisreikning hvað næstu 2 ára núna, eða 18 þá og 19. Og ég missi þetta svona, ég kvartaði pínlítið við því að Ríkisendurskoðun kom ekki með lista það hvað vantaði, af því að þá væri hægt að fara í betrumbót á nákvæmlega því til þess að það væri líklegra að það myndi vera skilað greinargóðu áliti frá Ríkisendurskoðun. Þannig að það einhver svona togstreita það hvort að innleiðingar tímabilinu sé lokið hjá ráðuneytinu, en alveg líka hvort að innleiðingarferli sé tilbúið og komið hjá Ríkisendurskoðun sjálfri, að þau gætu farið yfir ríkisreikning samkvæmt nýjum lögum á réttan hátt. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson svarar andsvari. Já, hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir hans spurningu sem var nú kannski meira vangaveltur sem við höfum verið að fara í gegnum í nefndinni og allar vil ég bara leyfa mér að segja eðlilegar og allt eðlilegar spurningar sem við í nefndinni höfum farið yfir og fengið á fund nefndarinnar ráðuneytið og Ríkisendurskoðanda. Og kannski þess vegna, þrátt fyrir það að hv. þingmaður Haraldur Benediktsson og framsögumaður nefndarinnar hafi rakið vinnu nefndarinnar afar vel og engin ástæða kannski til þess að fylgja því eftir í sérstakri ræðu, að þá fannst mér ástæða til að koma upp og ræða það sem innleiðingarferli og mér fannst hv. þingmaður koma hér í andsvari inn á það sem kannski önugt í þessu, að það svo langt liðið í fyrsta lagi frá því að við erum að tala í svona tímarúmi 2017 stofnefnaheims og svo eru ákvæði í IPSAS-stöðlunum sem að gera ráð fyrir að þetta taki einhvern tíma og allt að 3 árum og þau 3 ár eru liðin, en við erum samt að horfa á hliðrun þá í tíma. Og ég get bara tekið undir með hv. þingmanni. Ég sá þá ástæðu því við vorum með ítarlegan spurningalista sem snýr að endurskoðunarskýrslunni sem mjög upplýsandi umfram kannski það sem kemur í árituninni í sjálfum reikningnum það af því að þetta auðvitað blasir við þessi spurning áritun án álits sem hangir auðvitað bara á því að þetta í þessu ferli. Þess vegna sá ég ástæðu til þess að fara ítarlegar yfir það og þess að kannski geta svarað svona beint þeim vangaveltum sem hv. þingmaður vil ég segja réttmætt hafi komið að hér. Björn Leví Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, veitir nú andsvar öðru sinni. Virðulegur forseti, það Alþingi náttúrulega sem að samþykkir þessi lög og hefur svona ákveðnar væntingar væntanlega hvernig ferlið á að virka þegar svona allt kemur til alls, en það hefur tvímælalaust verið reynt að vera í svona ákveðnum samskiptum, bæði ráðuneyti og Ríkisendurskoðun vissulega líka hefur komið á fund nefndarinnar hvernig best að koma lögum um opinber fjármál
til skila til bæði þingsins og bara annarra aðila, hagaðila og borgara landsins. Á meðan einmitt þessir GFS og IPSAS-staðlar og ýmislegt svoleiðis sem eru tiltölulega ólæsilegir fyrir alla, að það eru svona tæknilegar útfærslur á fjárlögunum sem að gagnast alveg örugglega svona gagnanördum hingað og þangað. Ég ekki alveg inn í þessum parti gagnanördunarinnar, en allavega ég kann að meta hana. En þá finnst mér einmitt tvímælalaust vanta þessa kannski eldri framsetningu á einhvern hátt sem alveg gera hana eitthvað straumlínulegri, bara sem læsilegri. Það sé grunnkjarni bæði alveg frá fjármálastefnu, í fjármálaáætlun, í fjárlögum, í ársskýrslum ráðherra og inn í sem sagt núna ríkisreikninginn þegar við klárum hann, að það sé aðgengilegt, gagnsæið eins og hluti af grunnþáttunum, að það sé til svona í heiðri haft þegar það er að vinna með fjárlögin, því að við eigum að vera að samþykkja og erum með fjárveitingavaldið og við verðum að geta skilið hvað við erum eiginlega að samþykkja að veita fjármagni í, en þegar allt kemur til alls þá er það bara mjög óaðgengilegt. Það svarar síðar andsvari Willum Þór Þórsson, hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni fyrir hans andsvar hér og þær vangaveltur, þær áhyggjur sem hann veltir upp hér í sínu andsvari og með réttu. Og kannski þess vegna sem ég sá ástæðu til þess að koma hér í ræðu og vegna þess að það er auðvitað líka á sama tíma mikilvægt fyrir hv. fjárlaganefnd, fyrir aðra í þinginu, aðra þingmenn hv. Af því að í þessu felst að staðfesta ríkisreikning. Og það kann einhver að spyrja af hverju er Alþingi að staðfesta ríkisreikning, og ég fór yfir það og tengdi það fjárheimildum, þannig að óhjákvæmilega verður það að gerast fyrir atbeina Alþingis. En svona til stuðnings þessu, ég tek undir með hv. þingmanni og kom inn á það í minni ræðu með skýrleikann til framtíðar. Og það er einmitt þess vegna sem að nefndin í heild sinni setur fram þær ábendingar hér í fyrsta lagi nr. 2 að framvegis þarf séryfirlit sem skýrir að fullu mismunandi afkomu ríkissjóðs eftir því hvort mælt er samkvæmt GFS-staðli eða IPSAS-staðli að fylgja ríkisreikningi, og það erum við sammála. Í þriðja ábendingin er að einsdæmi er að ríkisreikningur sé áritaður án álits af hálfu ríkisendurskoðanda og óheppilegt er að framhald verði á því þrátt fyrir innleiðingu IPSAS ljúki ekki fyrr en með reikningsárinu 2019, og þar erum við í raun og veru að segja, já, það er einhver ákvæði sem heimila að þetta taki einhver tíma, en við viljum ekkert endilega að það verði ekki slíka áritun að ræða að ári liðnu. Og í fjórða lagi að framvegis þarf endurskoðunarskýrsla ríkisreiknings að berast Alþingi á sama tíma og frumvarp til staðfestingar viðkomandi ríkisreiknings er lagt fram, þannig að við getum þá tekið þessi mál samhliða og þetta liggi allt skýrt fyrir. En umfram allt til framtíðar að þá verði ríkisreikningur með þeim hætti að hinn almenni lesandi geti haft gagn af og séð glögga mynd af fjárhagi ríkissjóðs og afkomu. Andsvörum er lokið. Til máls tekur Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, herra forseti. Það eru búin að vera gagnlegar umræður hérna. Ég vil nú þakka hv. framsögumanni Haraldi Benediktssyni fyrir sína yfirferð hér. Við erum búin að fylgjast að í mótun þessara laga frá því að við komum bæði á þing og það verður nú óneitanlega að segja að þetta er búin að vera svona ekki þrautalaus fæðing og við erum ekki endilega sátt við gengi eða framsetningu eða allt snýr að lögum opinber fjármál. Það er ennþá mjög margt sem við þurfum að lagfæra. Þannig að það kannski á endanum verði eins og við vildum hafa það, og þar inni þetta ríkisreikningur sem hluti af þeirri vinnu. Og mér hefur fundist
kannski koma meira í ljós heldur en að maður átti von á þegar verið var að vinna lögin og textann og við vorum að fara í gegnum hann. Eins og reyndar kom fram á fundi ríkisendurskoðanda með fjárlaganefnd að það nú gjarnan þannig að þegar maður les texta á blaði að þá virkar það kannski framkvæmanlegt en svo þegar að til kastanna kemur að þá getur það reynst flókið og það hefur orðið svo meðal annars í þessu tilfelli. Og enda gríðarlega miklar breytingar sem að hér eiga sér stað eins og hér hefur komið fram að ég verið að innleiða staðla án undantekninga og litla örþjóðin Ísland ætlar að standa mjög framarlega í því. Það svo sem engin, þó við séum lítil, engin smá vinna fólgin í því að leggja mat á allar okkar eignir, hvort sem það eru vegir eða fasteignir eða lönd eða hvað það nú er. Þannig að leið og þetta búið að vera mjög lærdómsríkur ferill að þá auðvitað verðum við að horfast í augu við annmarkana sem að við auðvitað höfum og stöndum frammi fyrir og höfum rekist á. Þetta ferli sem að við vorum í hér áður þegar við vorum með lokafjárlög, það var líka gagnrýnt af því að við erum alltaf að fjalla eitthvað sem að löngu liðið. Það var líka þannig með lokafjárlög. Og það eitt af því sem að þarf að gerast auðvitað nær í tíma að ríkisreikningur komi fram mun fyrr. Það hálfbagalegt að vera að vinna með ríkisreikning fyrir árið 2017 þegar við erum komin fram á mitt ár 2019. Það sjálfsagt lítið sem að við gerum með það og alveg eins og var í rauninni sem ég segi með lokafjárlögin. Þannig að ríkisreikningur að taka við þessu hlutverki og eins og hér kom fram af hálfu formanns fjárlaganefndar að þá snýr þetta auðvitað svolítið að þessum flutningi fjárheimilda milli ára annars vegar málefnasviðum og málefnaflokkum en ekki að hverjum og einum ríkisaðila. Og það að setja kannski ríkisreikning fram í fyrsta skipti það sem hann svona nær fyrirtækja framsetningu heldur en áður var að þar að segja eins og rekstrarfjármunir séu núna eignfærðir og afskrifaðir í samræmi við bara endingartíma eins og gert í fyrirtækjum í stað þess að gjaldfærast að fullu. Það mjög mikil breyting og eitthvað sem að eðli máls samkvæmt tekur tíma og þetta það sem að eins og ég segi eignakaupin eru að eignfærast að þá í þessu frumvarpi verið óskað eftir heimildi Alþingis til þess að færa á milli í rekstrarframlagi og fjárfestingarframlagi og svo þetta til að gjaldfæra afskriftir ársins. Það að vera að innleiða þetta og þegar maður var að hlusta ég man þegar við vorum að hlusta semst í fjárlaganefnd þegar var verið að tala annars vegar IPSAS og GPS þá var það þannig einhvern veginn að GFS uppgera þá var það þannig að maður einhvern veginn var hálf ringlaður og ég man að við fengum alveg doðrandana þetta og þannig að það í sjálfu sér kannski ekkert óeðlilegt að því hér var talað að þetta ætti að verða betra, þetta ætti að verða meira upplýsandi, þetta ætti að verða skýrara og það það sem við erum alltaf og öll að kalla eftir. Þannig að við sem erum búin að vera að vasast í þessu frá kannski árdögum þess að þessi lög verða til og að maður svona rétt að ná utanum, finnst mér allavega hvernig þetta svona kemur til með að virka. Og það auðvitað ákveðinn hlutur að það erfitt að bera saman og verður ekki hægt að bera saman með eðlilegum hætti alveg strax. Það auðvitað alltaf bagalegt. Og af því að hér hefur verið rætt að ríkisendurskoðandi áritar ekki ríkisreikninginn eða öllu heldur hann gefur ekki sérstakt álit á því hvort hann gefur glögga mynd eins og venja til að þá finnst mér líka bara ástæða til þess að nefna það hér eins og svo sem sagt hér í einni setningu að Ríkisendurskoðun leggur til að Alþingi staðfesti reikninginn
að því ég spurði það þegar þeir komu á okkar fund að ef að gert hefði verið upp á gamla mátann að þá hefðu þeir áritað. Og þá má þetta spyrja sig að því, hefði verið gott að hafa hvort tveggja meðan að innleiðingarferlið gengur yfir eins og hér var aðeins reifað. Auðvitað hefði verið að mínu mati gagnlegt, en ég átta mig á því líka að það er gríðarleg vinna og kannski hefði það þá dregist, eða ekkert kannski, það var sagt á þessum fundi okkar að það hefði þá dregist enn frekar. Og það er svo aftur á móti heldur ekki sérstaklega gott. Hvorugt er eiginlega gott, en hér erum við og með þetta fyrir framan okkur. Og mér finnst ábendingar nefndarinnar og umræðan í nefndinni hefur bara verið mjög góð þessi mál. Við höfum verið einhuga það hvernig og hvað það er einhvern veginn sem við þurfum að gera betur, af því öll viljum við það að þetta sé sett fram með þeim hætti að allir skilji og að þetta gefi sem besta mynd á hverjum tíma. Og hér hefur einmitt verið áréttað að nefndin hefur kallað eftir viðbótarupplýsingum bæði frá ráðuneytinu og þessum mismunandi uppgjörsaðferðum og samanburð og heildarafkomu ríkissjóðs miðað við þennan GFS-staðal, af því að það kom svo í ljós að uppgjör Hagstofunnar er ekkert alveg sambærilegt við uppgjör fjármála- og efnahagsráðuneytisins. Og þess vegna kannski er nefndin að leggja það til að eins og hér hefur verið komið inn á að yfirlit sem sýnir þá báða staðlana og gerir grein fyrir þeim mismun sem þar kemur fram verði framvegis lagður til leið og reikningurinn. Og eins er þetta með árslokastöðu. Við höfum fjallað hér einmitt árslokastöðu í gegnum lokafjárlög fram til þessa á hverjum tíma. Að það er þetta með að fella niður eða fella ekki niður, hvað má taka með yfir og hvers vegna og svo framvegis. Og við kölluðum eftir skýringu hvað það varðaði, hvort að bæði, það skipti ekki máli hvort var jákvæð eða neikvæð, heldur vildum við bara vita ef það var yfir 4% sem hefur verið gegnum gangandi viðmið í fjöldamörg ár. Og þar kom fram, eins og við höfum svo sem orðið vör við í gegnum allavega þessi ár sem ég hef setið í fjárlaganefnd, að það þarf að bæta áætlunargerð mjög víða. Ég ætla ekki að segja að það hafi ekki áunnist töluvert. Mér finnst við hafa séð breytingar hjá ráðuneytunum, hjá stofnunum sem ráðuneytin hafa þá fylgt eftir að væri gert. Og ég held að þetta vinnist allt þó að sumt fari hægar en annað og maður myndi gjarnan vilja sjá hlutina fara hraðar. En þá held ég að þetta sé eitt af því sem að við þurfum bara að halda áfram í nefndinni að fylgja eftir, og af því það þarf auðvitað að fækka þeim liðum sem eru felldir niður hver áramót. Það á að vera þannig að stofnanir ríkisins geti og áætli starfsemi sína innan fjárheimilda, þannig að það sé ekki verið að fara fram úr. Við erum auðvitað búin að vera með vandræðabörn í mjög mörg ár sem eru meðal annars sjúkratryggingar, málskostnaður í opinberum málum og fleiri sem hafa verið og þá verið verulega umfram. Þetta er ekki einhverju smára sem við höfum verið að tala um þar. Þannig að það er vonandi að við séum að ná betri árangri, og mér hefur heyrst það á ráðuneytunum að staða allavega gefið til kynna að það sé að nást betur utan þetta. Og þess vegna er auðvitað vont að því þessu sambandi þá átti samkvæmt 67. grein laganna opinber fjármál, semst varðandi þennan flutning fjárheimilda milli ára, átti að vera reglugerð löngu birt, og við ítrekum það hér í þessu nefndaráliti að það verði gert, og ráðuneytið hlýtur að taka það til sín. En eins og hér var líka nefnt áðan, og ég held að skipti máli, af því það eru kannski því miður fáir sem hafa nennu, vil ég segja, til að hlusta á það sem viðkemur fjármálum ríkisins hér í þingsal. Ég man þegar ég kom hér fyrst sem varaþingmaður
þá sat ég hér ein með fyrrverandi hv. þingmanni Ásbirni Óttarssyni. Hann var hér í pontu og ég sat og hlustaði eins og varaþingmenn gera gjarnan, eru duglegir að sitja og hlusta, en ég reyndar sat inn í fjárlaganefnd. En alla tíð síðan þá hefur mér fundist of lítill áhugi fyrir því að fylgjast með umræðu almennt fjármál ríkisins. En eins og ég segi, ég þarf svo sem ekki að lengja þetta mál mikið. Nefndin ætlar að skila skýrslu, þar að segja, fylgja skýrslunni segi eftir og gera grein fyrir því sem við erum þeim svörum sem við höfum verið að óska eftir, höfum fengið svör við og eigum eflaust eftir að óska eftir viðbótargögnum, að draga það saman og skila því hér til þingsins. Ég hef líka sagt það og það hefur svo sem verið ámálgað af fleirum, að við þurfum að halda vinnufund eða ráðstefnu, eða ég veit ekki hvað við viljum svo sem kalla það, málþing eða eitthvað slíkt lögin. Ég myndi vilja sjá það gert á næsta ári. Þá erum við búin að leggja, þar að segja ein og sama ríkisstjórn, búin að leggja fram sína stefnu, búin að leggja fram fjármálaáætlun tvisvar sinnum, búin að leggja fram, í raun 3 fjárlög. Þannig að þá erum við svona farin að sjá ársskýrslur ráðherra og svo framvegis, þannig að þá erum við svona svolítið farin að sjá mynstur og sjá sko hvað það sem við þurfum að gera betur, hvað hefur tekist vel, og þetta eitthvað sem við þurfum að taka þátt í, sko, fjárlaganefnd og fjármálaráðuneyti sem hefur auðvitað séð með sér innleiðingu, og líka fleiri þingmenn, því að við finnum það alveg, það eru margir þingmenn sem að upplifa það einhvern veginn að sé búið að taka völdin af Alþingi með nýju lögunum. Við fáum litlu ráðið og svo framvegis. Þannig að ég held að núna þegar við kannski verðum þá búin að fá næsta ríkisreikning líka til þess að staðfesta, þá eins og segir við búin að gangi í gegnum þetta ekki bara einu sinni heldur ríflega tvisvar, að þá þyrftum við að taka og fara vel í þá vinnu, því að það eitt og sér að vinna þetta inn í fjárlaganefnd, það finnst mér ekki duga til, því að það vantar líka þetta físíska samtal sem að myndast á svona vinnufundum eða eins og ég segi málþingum eða hvað við myndum kalla þetta. Þannig að fleiri koma að borðinu og geti sagt hvað það sem að betur mætti fara. En virðulegi forseti, ég ætla bara að þakka nefndinni fyrir samstarfi og framsögumanni fyrir þessa góðu samantekt sem að hér liggur undir. Og vona það að við verðum með styttri skýrslu næst eins og hér bent á. Máls tekur Björn Leví Gunnarsson, 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegi forseti. Athugasemd aðeins svona ferli laga opinber fjármál yfirleitt. Að ég tel að það sé ekki, að það sé verið að reyna að fara eftir ferli laga opinber fjármál, en það er ekki að takast. Meðal annars af því að það byrjar ekki á réttum stað. Það er að segja í samskiptum stofnana við ráðuneyti varðandi verkefnalista, forgangsröðunarlista, árangurstengingu sem að nær síðan alla leið inn í fjármálaáætlun. Það er einhver hindrun þar á. Ég fæ allavega þær upplýsingar að stofnanir eru að senda svona sína forgangsröðu lista og sem eru jafnvel kostnaðarmetnar og því lít, en þeir ná, margar stofnanir kannski gera það ekki allar, en einhverju gera það allavega, en þær upplýsingar ná ekki inn í fjármálaáætlunina. Og það eru gögn sem að okkur þingmönnum vantar til þess að leggja mat á það hvort að upphæðir sem að lagðar eru til í fjármálaáætlun muni duga fyrir þeim verkefnum sem lögð eru til eða ekki. Samanber stefnu loftslagsáætlun, við höfum ekki hugmynd hvort að sá peningur sem að lagður þar í dugi fyrir þeim aðgerðum sem eru þar lagðar fram, eins og með margt annað. Þetta smitar sem sagt alla leiðina einmitt inn í ríkisreikninginn. Þegar að það verður eitthvað svona brot á þeim sem anda sem lögum opinber fjármál eiga að ná, að þau séu svona árangurstengt fjárlögin, ef að
það ferli brotnar einhvers staðar og dettur út kostnaðarmat og dettur út tenging við verkefnin og hvaða ávinning á að ná af þeim, að þá ekki hægt að gera grein fyrir því í þá, eins og ég segi, fjármálaáætlunina sem á að byrja. Það ekki hægt að gera grein fyrir því í fjárlögunum, það ekki hægt að gera grein fyrir því í ársskýrslum ráðherra og hvað þá í ríkisreikningi þegar þá að loka í rauninni upphæðinu og segja þetta var í rauninni það sem var klárað með. Og eitt af vandamálunum sem kemur í þessu það sem kemur berlega í ljós í staðfestingu ríkisreiknings 2017, það þessi hraði eða skortur á hraða að við erum núna að klára staðfestingu ríkisreiknings 2017 verðan mitt ár 2019. Það algjörlega nauðsynlegt að þessi gögn sem umræðir hérna, fjárlagagögn og sem koma úr fjármálakerfunum, að þau séu aðgengileg miklu fyrr. Athugasemdir að þetta sé gríðarleg vinna, ég bara kaupi hana ekki. Þetta á ekki að vera handavinna. Þetta allt í tölvukerfum og þá á að vera hægt að keyra þessar tölur út bara eftir pöntun. Þarna virðist vanta að það sé svona mánuðum sé lokað eða ársfjórðungum sé lokað og það líði allt of langur tími þangað til að mánuðum, ársfjórðungum, helmingi árs eða árinu sé lokað bókhaldslega séð til þess að sé hægt að gera þá upp lokatölunar. Þetta eitthvað sem ætti að vera klárað bara innan mánaðar í hverju tilviki fyrir sig. Og hvernig það hægt, það getur vel verið að einhverju segja að það sé ekki hægt eitthvað slíkt sem við verðum þá að komast þangað. Kannski var þetta að vera með svona hálft uppgjör eða eitthvað því líkt til að byrja með, sem vantar þá einhverja nokkra reikninga í til eða frá í fyrsta uppgjöri til þess að sé hægt að sjá myndina birtast aðeins. Og þá sjáum við líka eftir því sem maður vinnur á þegar að loka uppgjör kemur, hversu miklu munaði, hvar eru vandamálin, hvar stendur út af í þessu ferli, eftir hverjum erum við að bíða til þess að við getum fengið statt og stöðugt upplýsingar það hvað að vera að gera með þessar fjárheimildir sem við samþykkjum hérna á þingi. Ekki núna 2 árum seinna eða 1,5 ári seinna. Örstutt síðan varðandi þessa reglugerð flutning fjárheimilda, því að það eitt af svona lykilatriðunum í lögum opinber fjármál þessi flutningur fjárheimilda milli ára, ekki að hætta þessum niðurfellingum eða fjáraukalögum í lok árs og svo framvegis, heldur ef að fjárlagaliður í plús eða mínus, að þá gert ráð fyrir ákveðnum aðgerðum hjá ráðherra að útskýra af hverju á að flytja fjárheimild þá yfir á næsta ár, ellegar fellur hún bara niður. Og það þarf ekki neina reglugerð til þess að fara eftir þessu. Þetta bara gerist. Ef það á að setja einhverjar reglugerðir að það færist sjálfkrafa yfir fjárheimildir, það var hægt að gera. Þá þarf ekki neina útskýringu í þegar það var bara að vísa í reglugerðina að það gerist. En annars á bara að útskýra af hverju á að færa fjármunni yfir á næsta ár. Þannig eru lögin eins og Reglugerðin gæti búið til einhvers konar þægilegra ferli fyrir það. En þangað til það komið að þá á að útskýra hverja einu og einustu færslu. Og ég get vel skilið það sé kannski rosalega mikil vinna, en ef við krefumst þess að það sé fyrir ráðuneytið sem fari eftir lögunum og það rosalega mikil vinna að gera það, þá kannski fara því að klára að gera þessa reglugerð. Þannig að við getum alveg krafist því að ráðuneytin sé að fara eftir lögunum með því að standa dálítið föst á því að þetta sé ekki boðlegt að vinna þetta svona. Og segja nei, þið þurfið að koma með útskýringar samkvæmt lögunum. Ef þið viljið ekki útskýra þá þurfið að gera almenna reglu í reglugerð. Fyrr en þið eru búin að útvega þá reglugerð, þá útskýrið þetta lið fyrir lið. Það dálítið okkar ábyrgð, okkar frumkvæði að standa dálítið í lappirnar gagnvart ráðuneytunum þegar það kemur að þessu. Og það á við allt ferlið, finnst mér. Bæði einmitt forgangsraðalistan sem að mér finnst allt byggja á, upplýst ákvörðun það af hverju
eitthvað málefnasvið kostar þetta mikið. Það af því að hérna erum við um forgangsraðaðan lista sem að kostar þetta hvert atriði og við fáum þennan ávinning úr því. Þess vegna góð hugmynd að fara í þessi verkefni, að því við fáum þennan ávinning úr því. Ekki bara peningalegan ávinning, heldur líka samfélagslegan ávinning. Og ýmsu aðra mælikvarða sem við myndum vilja leggja mat á, byggðasjónarmið og fleira. Án þess að hafa þann lista, án þess að hafa kostnaðarmatið sem ekki ennþá komið inn núna í fjármálaáætlun sem við erum að vinna með. Það ekki ennþá komin kostnaðarmat á verkefninu. Við erum ekki ennþá með þennan forgangsraðalista sem að aftur allt byggir á. Að það skemmir allt í kjölfarið. Ársskýrslunar verða tiltölulega gagnslausar. Þar á ráðherra að gera grein fyrir því hvernig tókst til með stefnu stjórnvalda. En ef við vitum ekki hvað stefna stjórnvalda kostar eða hvaða ávinning búist við því að stefna stjórnvalda nái, að þá ekki hægt að segja að við náðum markmiðunum. Af því að það líka markmið og mælikvarðar sem eru inn í stefnunni og við vitum alveg hversu ónákvæmir þeir eru á mörgum tilvikum. Heilbrigðisráðuneytið montaði sig af því hversu góða mælikvarða þau voru með varðandi svona lyfja, ýmis lyf og aðgengi að lyfjum. Á sama tíma og þau náðu öllum mælikvörðum, öllum markmiðum þar, að þá eru fréttir það að fólk fá ekki lyf, lyfjaskortur. En mælikvarðarnir mældu ekki það hvort að fólk væri að fá lyf eða ekki, heldur mældu það hversu mörg lyf voru útgefin. Það kemur því ekkert við hvort að fólk fái lyfið í hendurnar eða ekki. Og þetta okkar áskorun. Þetta eru þær reglur sem við settum framkvæmdarvaldinu að fylgja, en að mínu áliti að þá eru ráðuneytin og stofnanirnar dálítið föst í gamla laginu ennþá. Og kannski einhverjir þingmenn líka, af því að þannig hefur bara gert þetta í langan tíma. Og það erfitt að bregða út af og breyta hefðum, breyta því hvernig við höfum gert þetta áður. Það alls ekkert sjálfsagt, langt frá því. Þannig að ég tel að það þurfi þingið að standa aðeins í lappirnar gagnvart því að við förum að fara rétta leið í þessu. Það er leiðina sem að lögum og opinber fjármál setja okkur. Og við settum okkur sjálfum og við settum ráðuneytunum. Það það hverjum augljóst sem að fer í gegnum fjármálaáætlun, fjármálastefnu, ársskýrsluna og svo frá eins og fjárlögin, að það ekki verið að fara eftir lögum og opinber fjármál. Ekki einu og öllu. Og í rauninni ekki anda þeirra og svona yfir heildarmarkmiði. Og það sýnir sig í bæði ríkisreikningnum núna og þessum svona skilaboðum sem ríkisendurskoðandi gefur á svona næstu ríkisreikninga að veit nú þegar að hann getur ekki kvittað undir þá reikninga af því það var ekki búið að ljúka innleiðingunni þrátt fyrir að lögin væru skýr. Þannig að bara ákveðin hvatning til þess að fara í tvennt allavega. Að fá kostnaðarmatið, að fá forgangsraðalistan, fá kostnaðarábatagreininguna sem fjármálaráð hefur hvatt okkur ítrekað til að vinna með. Það númer 1. Og númer 2 sem sagt vinnurhraðinn. Að klára og loka sem sagt mánuðum, ársfjórðungum og árum fyrr. Að við séum ekki að fá 2017, bara 2019. Að við fáum það, mikið fyrr. Ef við lögum þetta tvennt, að þá erum við miklu nær því að geta stundað eðlilegt eftirlit með framkvæmd fjárlaga. Þá erum við miklu nær því að geta sett stefnu, því að það að loka ársfjórðungum og árum svona seint, það hefur tvímælalaust áhrif á stefnu næsta árs. Þú getur ekki tekið alveg allar upplýsingarnar, af því að það vantar, inn í sem sagt þegar verið að vinna stefnu síðan til framtíðar. Það ákveðin óvissa sem til staðar og þú getur ekki tekið mið af því að það gæti farið að öðruvísi á annan veg heldur en þú býst við þegar þú ert að setja síðan stefnunum fyrir næsta ár eða næstu 5 ár. Og án þess að það sé í rauninni búið að klára allan grunninn og við séum að byggja á þeim staðreyndum og þeirri stöðu sem eru en við vitum ekki hver að þá getum við ekki unnið stefnuna eins vel og við vildum gera. Þannig að þetta tvennt, að
klára forgangsröðunar að það komi í næstu fjármálaáætlun og að vinna að því að ráðuneytisstofnanir getur lokað bókhaldinu sínu hraðar. Þetta tvennt held ég myndi breyta gríðarlega miklu og sé algjört lykilatriði til þess að við fáum á lokum ríkisreikning sem að við getum auðveldlega kvittað undir og skilið. Fleiri ekki hvað sem hljóð og svo umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 17. dagskrármálið, opinber innkaup, stjórnarfrumvarp, 442. mál, þingskjal 630, nefndarálið 1233, breytingar til 1234, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður fjárlaganefndar, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti breytingu á lögum opinber innkaup númer 120 frá 2016, þar að segja markviss innkaup, keðjuábyrgð og fleira. Nefndin tók málið til umfjöllunar eftir að því var vísað til hennar 21. janúar síðastliðinn. Það var tekið fyrir á 7 fundum og allir umsagnaraðilar komu á fundi nefndarinnar. Með frumvarpinu stefnt að því að tryggja betur en verið hefur að regluverk opinberra innkaupa styðji við stefnu hins opinbera í málaflokknum ásamt því að koma í veg fyrir ósamræmi milli EES-réttar og innlendra reglna við túlkun þeirra. Markmið málaflokksins einnig að regluverkið stuðli að aukinni framleiðni í opinberri þjónustu til hagsbóta fyrir notendur, starfsmenn og skattgreiðendur. Með gildistöku nýrra heildarlaga opinber innkaup breikkaði gildissvið laganna og náðu þau í auknu mæli til félagsþjónustu og annarrar sértækrar þjónustu. Þeim fylgdu líka íþyngjandi áhrif á ríkisaðila og sérstaklega lítil sveitarfélög að því leyti að flóknara regluverk tók gildi kaup á slíkri þjónustu. Þessu frumvarpi ætlað að skýra reglurnar og einfalda þannig framkvæmd þessara ákvæða og draga úr óvissu. Á fundum nefndarinnar voru 3 þættir frumvarpsins ræddir umfram önnur ákvæði. Þau snúa að rétti kaupenda til að hafna öllum tilboðum, svokallari keðjuábyrgð, og niðurlagningu ríkiskaupa samhliða heimild til að stofna sérstaka starfseiningu innkaupaþjónustu. Að mestu hefur verið fjallað keðjuábyrgð í tengslum við verklegar framkvæmdir. Með frumvarpinu heimilt að fara fram á að aðalverktaki tryggi og beri ábyrgð á að starfsmenn undirverktaka eða starfsmannaleiga fái laun, sjúkra- og slysatryggingar og önnur starfskjör og réttindi í samræmi við gildandi kjarasamninga hverju sinni. Í janúarmánuði skilaði starfshópur félagsleg undirboð og brotastarfsemi á vinnumarkaði skýrslu þar sem að fram koma tillögur í 10 liðum. Þar á meðal að sett verði skylda til keðjuábyrgðar í lög opinber innkaup. Nokkrir umsagnaraðilar, svo sem ASÍ og BSRB, lögðu einnig áherslu á að til bóta væri að kveðið yrði á skyldu en ekki aðeins heimild eins og miðað við í frumvarpinu sjálfu. Nefndin sammála þeim umsagnaraðilum en tekur jafnframt tillit til þeirra sjónarmiða sem fram komu hjá öðrum umsagnaraðilum, einkum samtökum iðnaðarins, að töluvert skorti á fullnægjandi leiðbeiningar lægju fyrir framkvæmd keðjuábyrgðar. Það hvernig aðalverktaki ætti að fylgja ábyrgðinni eftir. Ekki liggur fyrir alþjóðleg skilgreining á keðjuábyrgð. Verkefni felst meðal annars í því að skilgreina hvað sé aðalverktaki og hvort eigi að gera skilyrði að hann safni miklu magni af persónugreinanlegum gögnum, svo sem launaseðlum starfsmanna undirverktaka. Það getur tekið til launasamkeppnisaðila og koma þarf í veg fyrir að það stangist á við samkeppnisrétt. Einnig þarf að skilgreina á hvaða launum verktaki á að bera ábyrgð, þannig að það skarist ekki á við lög ábyrgðarsjóð launa. Ákvæði keðjuábyrgð nú þegar að finna í lögum starfsmannaleigur og lögum útsenda starfsmenn og skyldur erlendra þjónustuveitna. Veitenda. Nokkrir aðilar hafa nú þegar tekið keðjuábyrgð inn í samninga verklegar framkvæmdir, svo sem Landsvirkjun og Reykjavíkurborg. Ákvæðin ekki samræmd og geta skapað óvissu hjá bjóðendum enda í sumum tilfellum mjög óljóst hvernig eigi að framfylgja umræddum skilmálum. Ekki hefur reynt á þessi ákvæði fyrir dómi enn sem komið
Og þarna kom fram einmitt hjá Reykjavíkurborg sem kom á fund nefndarinnar að þetta væri svona svolítið laust í reipunum og erfiðleikum háð að fylgja eftir sökum skorts á því í rauninni hvað það væri sem undir lægi. Og nefndin leggur til að í stað þess að kaupanda sé heimilt að fara fram á keðjuábyrgð verði það gert að skyldu. Lagt til að gildistaka ákvæða keðjuábyrgð verði ekki fyrr en 1. janúar 2020. Í millitíðinni nauðsynlegt að fjármála- og efnahagsráðuneytið gefi út nánari leiðbeiningar útfærslu ákvæðisins í nánu samráði við aðila vinnumarkaðarins, samkeppnisyfirvöld og aðra hagaðila. Í frumvarpinu eru lagðar til töluverðar breytingar á 10. kafla laganna þar sem í stað núgildandi ákvæða starfsemi Ríkiskaupa fjallað almennt ábyrgð ráðherra á þessu sviði. Markmiðið að auka sveigjanleika í regluverki fyrir innkaupaþjónustu ríkisins þannig að það samræmist betur nýjum áherslum í opinberum innkaupum. Nefndin bendir á að hætta á því að það dragi úr vægi miðlægrar innkaupastarfsemi ef hlutverk hennar ekki nægilega skýrt og skilgreint í lögum, jafnvel þó að ekki sé ætlunin að leggja af miðlæga innkaupastarfsemi. Í öllum nágrannalöndum okkar sem og í tilskipun Evrópusambandsins fjallað miðlæga innkaupastofnun. Áhersluatriðin í stefnu ESB varðandi opinber innkaup eru öll þess eðlis að heppilegast að koma þeim í framkvæmd með öflugri miðlægri innkaupastofnun, sérstaklega þar sem flestir opinberir aðilar hérlendis eru mjög smáir í sniðum miðað við Evrópuríki. Ef innkaupastofnun verður deild í ráðuneytinu myndast þörf á að koma á fót stofnun sem hafi eftirlit með innkaupum ríkisins til að tryggja aðhald í ríkisrekstri og að ákvæðum laganna sé framfylgt. Nefndin leggur því til að fallið verði frá því að leggja Ríkiskaup niður. Nefndin telur að nú þegar sé töluverður sveigjanleiki í lögum opinber innkaup til að breyta starfsemi stofnunarinnar eftir því sem að þörf krefur. Í því sambandi bent á að nú þegar ráðherra heimilt að fela Ríkiskaupum að annast önnur verkefni sem eru í nánum tengslum við starfsemi stofnunarinnar samanber niðurlag 99. grein laganna. Þá leggur nefndin áherslu á að fyrirkomulag verkefna Ríkiskaupa gagnvart sveitarfélögum verði með sambærilegum hætti og verið hefur. Og af því að við erum að tala þessa breytingu þá höfum við fregnir af því að það eru breytingar fyrirhugaðar í fjármála- og efnahagsráðuneytinu þar sem að unnið að aukinni samhæfingu á sviði innkaupa- og upplýsingatæknimála til þess að tryggja hagkvæmni í stoðþjónustu með sambærilegum hætti eins og gert hefur verið í nágrannalöndum okkar. Og þar undir meðal annars Ríkiskaup sem að gæti verið hluti af þessari umbóta- og nýsköpunarstofnun sem að þar verður undir og gæti orðið stuðningur við stofnanir sem að byggja á upplýsingatækni, mannauðsstjórnunar og þessara hefðbundnu og almennu fræðslu. Og við vitum að það skiptir máli að aukinn samrekstur og samstarf stoðþjónustunnar sé meiri og betri og getur svona kannski orðið til þess að forgangsröðun verður enn öflugri og það auðvitað stefna þessarar ríkisstjórnar að stafræn þjónusta verði meginleiðin í samskiptum á milli hins opinbera, þar sem bæði ríkis og sveitarfélaga, almennings og fyrirtækja. Og innan ráðuneytis fjármála og efnahags verkefnastofa sem heitir Stafrænt Ísland og af því að það jú markmið að gera eða innleiða stafræna tækni í opinbera þjónustu og bæta að henni aðgengi þannig að það sé sama hvar við búum, að þá sé líka mögulegt að bjóða opinber störf án þess að krafist sé ákveðinnar staðsetningar og þetta eitt af því sem að gert ráð fyrir að geti átt sér stað fyrir eða í kringum árslok 2020, þannig að það sé orðinn svona meginfarvegur. Og fjárlaganefnd eða meirihluti hennar að minnsta kosti sammála því að það geti verið betri farvegur að það verði sett á laggirnar einhvers konar umbótastofnun sem að getur tekið þá við þeim verkefnum sem að liggja fyrir meðal annars á sviði upplýsingatækni
og stafrænni þjónustu og öðru því sem að kannski Ríkiskaup hafa svo líka verið að vinna að. Og svona í ljósi þess sem að hér lagt til að við erum ekki sammála þeim, kannski okkur finnst rökstuðningurinn ekki nægjanlegur í því frumvarpi sem að hér undir varðandi það að leggja Ríkiskaup niður, að þá höfum við áréttað það að við séum jákvæð fyrir þeim breytingum sem að ráðuneytið hefur lagt upp með, en myndum vilja fá bara sérstakt frumvarp þess efnis á haustdögum og gætum afgreitt á tiltölulega skömmum tíma ef svo bæri undir, því að ég tel ekki að nokkur aðili gæti verið mótfallinn því að gera stjórnsýsluna enn skilvirkari heldur en hún og svona eins og ég sagði hér áðan, samhæfðari heldur en að hún nú þegar. En virðulegi forseti, til viðbótar fjölluðum við heimild til að hafna öllum tilboðum og það voru nokkrir umsagnaraðilar sem fjölluðu 6. grein frumvarpsins þar sem skýrt hvað telst vera óaðgengilegt tilboð og hvenær heimilt að beita samkeppnisútboði eða samkeppnisviðræðum í stað þess að taka tilboði. Þá var fjallað 7. grein þar sem lagt til að lögfest verði heimild til að hafna öllum tilboðum standi málefnalegar ástæður til þess. Og þar til dæmis hægt að minnast á eitt mál sem kom einmitt inn á borð þar sem eða tekið var sem dæmi og getur skipt gríðarlega miklu máli ef að tilboð í litlu sveitarfélagi í svona þokkalega stóru verkefni fer 300 milljónir fram úr því sem lagt var upp með, og þá eru það mikil frávik fyrir það sveitarfélag þó það sé ekki endilega annars staðar í öðrum verkum. Og umsagnaraðilar töldu að réttarbót væri að ræða í þessu tilfelli og nefndin tekur undir það. Í greinargerð frumvarpsins kemur fram að ef öll tilboð reynast yfir fjárhagsáætlun kaupanda geti það fallið undir þetta ákvæði. Nefndin gerir ekki tillögu breytingu á fyrrnefndum greinum en telur nauðsynlegt að túlka þær á þann hátt að sveigjanleiki verði meiri en fram kemur í greinargerð með frumvarpinu. Nefndin telur þessi heimild sé til staðar þegar aðeins berast tilboð sem eru verulega yfir kostnaðaráætlun kaupanda sem liggur fyrir áður en að tilboð eru opnuð. Það verði síðan í höndum úrskurðaraðila að meta í hvert sinn hvort og hvenær tilboð teljast verulega umfram kostnaðaráætlun kaupanda. Og virðulegi forseti, nefndin leggur til að þetta frumvarp verði samþykkt með þeim breytingum sem gerð tillaga í sérstöku þingskjali. Inga Sæland fjarverandi við afgreiðslu málsins en skrifar undir álitið með heimild í 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis. Og Þorsteinn Víglundsson sat fundi nefndarinnar sem áheyrnarfulltrúi, hann samþykkur áliti þessu. Og undir þetta ritar hv. formaður fjárlaganefndar Willum Þór Þórsson, sú sem hér stendur, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Haraldur Benediktsson, Oddný G. Harðardóttir, Birgir Þórarinsson, Björn Leví Gunnarsson, Páll Magnússon, Njáll Trausti Friðbertsson og Inga Sæland. Ég hef þá lokið máli mínu, virðulegi forseti. Til máls tekur Willum Þór Þórsson, 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Hæstvirtur forseti, við erum hér að ræða frumvarp til laga breytingu á lögum opinber innkaup, markviss innkaup, keðjuábyrgð og fleira. Og nefndarálit hv. fjárlaganefndar, og ég vil byrja á því að þakka framsögumanni nefndarinnar, hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur, fyrir greinargóða framsögu og í sjálfu sér ekki miklu við að bæta þá ítarlegu framsögu og greinargerð sem hv. þingmaður fór hér yfir. Ég vil þó koma inn á aðalega tvennt frekar hér varðar keðjuábyrgð og svo skipulag innkaupa sem snýr að þeim breytingum sem lagðar eru til í frumvarpinu, sem sannarlega ætlað að bæta úr nokkrum atriðum sem komið hafa fram eftir heildarendurskoðun á opinberum innkaupum sem fór fram árið 2015 og tók gildi frá og með ársbyrjun 2016. Markmiðið að gera innkaup hagkvæmari og skilvirkari heldur en verið hefur. Gildissvið opinberra innkaupa var aukið með breytingunni 2016 og nú ástæða til að skerpa á nokkrum þáttum þeirra og lagt upp með í þessu frumvarpi til að stuðla að aukinni framleiðni í opinberri þjónustu til hagsbóta fyrir notendur, starfsmenn og skattgreiðendur.
Aðeins að keðjuábyrgðinni, virðulegi forseti, en hér er í samræmi við stefnu hæstv. Ríkisstjórnar innleiðingu slíks ákvæðis að gera það að skyldu. Það hefur ekki verið litið svo á að óheimilt hafi verið að krefjast keðjuábyrgðar fram til þessa og nokkrir opinberir aðilar hafa haft slík ákvæði í sínum útboðsgögnum. Meginmarkmið ákvæðisins er að sporna við misnotkun á vinnuafli hérlendis ásamt því að auka vitund kaupenda slíkt og er það í fullu samræmi við jafnframt við stefnu hæstv. Ríkisstjórnar, stjórnarsáttmála og niðurstöður skýrslu samstarfshóps hæstv. Félags- og barnamálaráðherra félagsleg undirboð og brotastarfsemi á vinnumarkaði að sett verði slík skylda til keðjuábyrgðar í lög opinber innkaup. Og það var nefnd sem vann þessa skýrslu sá hópur sammæltist að gera það tillögu sinni að skylda til keðjuábyrgðar verði sett í lög opinber innkaup. Fram kemur þar í skýrslunni með leyfi forseta að mati fulltrúa ríkisskattstjóra að það þurfi að skilgreina vel ábyrgð verkkaupa, takmarka fjölda fyrirtækja í verktakakeðju og auka skyldur verkkaupa til að kalla eftir upplýsingum frá hverjum verktaka launagreiðslur og skil á opinberum gjöldum. Mikilvægt er að keðjuábyrgð verkkaupa nái til réttinda starfsmanna og til skila á sköttum og skyldum. Þá kom fram sú afstaða Alþýðusambands Íslands að keðjuábyrgð verði sett yfir allan vinnumarkaðinn. Varðandi þá hugmynd komu þau mótrök fram af hálfu fulltrúa Samtaka atvinnulífsins að frekar ætti að taka til sértækra aðgerða þar sem vandamálin væru til staðar á vinnumarkaðnum. Almenn keðjuábyrgð sem myndi kalla á kostnaðarsamt eftirlit væri of víðtæk aðgerð. Það blasir við út frá þessu að það er mikilvægt að fyrir liggi mótaðar tillögur og leiðbeiningar útfærslu og að ráðuneytið, líkt og nefndin leggur til hér í sínu áliti og hv. framsögumaður fór mjög vel yfir, að það verði samráð við aðila vinnumarkaðarins þar og gefinn tími til þess eins og lagt er til hér í breytingartillögu nefndarinnar við frumvarpið. Að lokum vil ég koma að fyrirhuguðum breytingum er varða ríkiskaup og verkefnum innkaupamála. Eins og fram kemur í nefndaráliti og hv. framsögumaður nefndarinnar fór í raun vel yfir, þá fellur nefndin frá ákvæðum sem gera ráð fyrir niðurlagningu ríkiskaupa og heimild til að stofna sérstaka starfseiningu með ýmsum verkefnum, þar með talið innkaupamál. Nefndin telur nauðsynlegt að þróa þau mál áfram áður en kemur að lagabreytingum niðurlagningu ríkiskaupa og er tilbúin að skoða það með jákvæðum hætti sérstakt frumvarp þau mál þessum í haust skipulagsbreytingar og breytt verklag og stjórnun sem er til þess fallin að auka sveigjanleika og getu til þess að takast á við síbreytilegt umhverfi og til þess gert eða leiðir til þess að auka hagkvæmni í innkaupum ríkisins með áherslu á hagkvæm innkaup og skoða þá fyrirmyndir annars staðar frá eins og til að mynda frá Danmörku þar sem áherslan hefur verið á aukna samhæfingu á sviði innkaupa og upplýsingatæknimála með umbætur og nýsköpun á því sviði að leiðarljósi. Það hefur komið fram vilji ráðuneytisins í samtölum við nefndina að einn af lykilþáttum í þessari viðleitni og hagkvæmni er að breyta formi ríkiskaupa yfir í almennari umbóta- og nýsköpunarstofnun. Innkaup á þjónustu verði vissulega áfram mikilvægur þáttur í starfseminni en mikil tækifæri geti legið í auknum stuðningi við stofnanir, einkum á sviði upplýsingatækni, mannauðsstjórnunar og almennar fræðslu. En þar sem verulega er að ræða breytingu á víðtækara hlutverki stofnunar yrði að ræða er talið að núverandi heimild til að fela stofnuninni slík verkefni sé ekki fullnægjandi. Þá er hér til að taka í kafla 6.3 í fyrirliggjandi tillögu til þingsályktunar ríkisfjármálaáætlun að þar kemur fram að unnið er að breytingum á stofnanaumgjörð umbótamála hjá ríkinu og yrðu slíkar breytingar hluti af þeirri áætlun með breytingu á ríkiskaupum með það að markmiði að stofnunin yrði sérstök starfseining ráðuneytisins sem stuðli að bættum rekstri og árangri í starfsemi ríkisins. Ég vil bara hér, virðulegi forseti, í lok minnar ræðu taka undir með hv. framsögumanni að það færi vel á því að slíkar breytingar sæju stað í sérstöku frumvarpi með ítarlegri greinargerð og nefndin til í þá vinnu í framhaldinu. Ég vil jafnframt nota tækifærið hér og þakka hv. fjárlaganefnd fyrir vinnu að úrvinnslu þessa máls.
Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 18. dagskrármálið. Opinber stuðningur við vísindarannsóknir, stjórnarfrumvarp, 4011. mál, þingskjal 502, nefndarálit 1297, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður allsherjar- og menntamálanefndar hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Willum Þór Þórsson. Hæstv. forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti hv. allsherjar- og menntamálanefndar fyrir 2. umræðu frumvarp til laga um breytingu á lögum um opinberan stuðning við vísindarannsóknir, nr. 3/2003, með síðari breytingum, samfjármögnun alþjóðlegra rannsóknaráætlana og sjálfstæða stjórn Innviðasjóðs. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Ásdísi Jónsdóttur, Eirík Stefensen, Jón Vilberg Guðjónsson frá mennta- og menningarmálaráðuneyti, Eirík Steingrímsson og Sigríði Klöru Böðvarsdóttur frá Lífvísindasetri Háskóla Íslands, Hafliða Pétur Gíslason frá Raunvísindastofnun Háskóla Íslands og Sveinbjörn Gizurarson, prófessor. Nefndinni bárust umsagnir frá Háskóla Íslands, Lífvísindasetri Háskóla Íslands, Náttúrufræðistofnun Íslands, Raunvísindastofnun Háskólans og Sveinbirni Gizurarsyni. Með frumvarpi þessu er lagt til að stjórn Innviðasjóðs verði aðskilin frá stjórn Rannsóknasjóðs og að hún verði skipuð sameiginlega af vísindanefnd og tækninefnd Vísinda- og tækniráðs að formanni undanskildum sem skipaður verði af ráðherra og einnig að stjórn Rannsóknasjóðs fái heimild til þess að taka þátt í samfjármögnun alþjóðlegra rannsóknaráætlana í samstarfi við erlenda rannsóknasjóði. Það var samhljómur á meðal gesta mikilvægi alþjóðlegs samstarfs. Hins vegar komu fram sjónarmið nauðsyn þess að tryggja meira fjármagn í rannsóknarsjóð og tryggja að árangurshlutfall sjóðsins verði að lágmarki 25% ef samfjármögnun rannsóknarverkefna eigi ekki að hafa mögulega neikvæð áhrif á vísindastarf hér á landi. Þá komu fram sjónarmið hvort setja ætti þak á sjóðinn. Samkvæmt 2. málsgrein 3. greinar frumvarpsins tekur stjórn sjóðsins ákvarðanir fjárveitingar úr rannsóknarsjóði að fengnum umsögnum fagráða sem skipuð eru samkvæmt 5. grein laganna. Stjórnin leitar ráðgjafar umfram það sem fagráð sjóðsins getur veitt ef þurfa þykir. Nefndin bendir á að gert er ráð fyrir að stjórn Rannsóknarsjóðs hafi almennar áherslur Vísinda- og tækniráðs til viðmiðunar við úthlutun jafnhliða faglegu mati. Þær gætu til dæmis falið í sér tímabundnar áherslur á tiltekin rannsóknarsvið eða mikilvægi þátttöku í alþjóðlegum verkefnum. Nefndin áréttar að með ákvæðum frumvarpsins er Rannsóknarsjóði heimild veitt til að taka þátt í alþjóðlegri samfjármögnun en ekki er að ræða skuldbindingu stjórnar til þátttöku. Útfærsla á þeirri heimild yrði síðan mótuð af vísindanefnd og stjórn Rannsóknarsjóðs með úthlutunarstefnu, svo sem skilyrði þess að sjóðurinn taki þátt í alþjóðlegum verkefnum og þess háttar en að svo stöddu liggur ekki fyrir hvert umfangið verður á slíkri samfjármögnun. Við meðferð málsins var nefndinni bent á að framhaldsnemendur eiga ekki að geta skuldbundið verkefnastjóra eða stofnanir án samþykkis enda bera þeir ekki rekstrarlega ábyrgð á innviðum eða rannsóknarbúnaði. Þessir aðilar þurfi því að senda inn sameiginlega umsókn. Nefndin tekur fram að þessi athugasemd snýr ekki beinlínis að 1. grein frumvarpsins heldur á í raun við verklag Rannsóknarmiðstöðvar Íslands í umsóknar- og samningsferli Rannsóknarsjóðs. Samkvæmt leiðbeiningum Rannsóknarmiðstöðvarinnar til umsækjenda styrki úr Rannsóknarsjóði kemur fram að umsókn þurfi að fylgja undirrituð samstarfsyfirlýsing þeirra sem skráðir eru sem meðumsækjendur. Þannig ætti leiðbeinandi að vera skráður sem meðumsækjandi þegar framhaldsnemi sækir styrk í sjóðinn gegnum rafrænt umsóknarkerfi. Meðumsækjandi sé síðan upplýstur umsóknina enda fái hann tilkynningu að umsókn hafi verið send inn í samstarfi hans og viðkomandi framhaldsnema. Þá þarf framhaldsnemi einnig að skila inn staðfestingu á því að hann hafi verið samþykktur inn í nám og greitt skólagjöld. Að mati nefndarinnar ætti þetta fyrirkomulag að koma í veg fyrir að nemi geti skuldbundið nokkurn án samþykkis en beinir því til mennta- og menningarmálaráðuneytis að tryggja að verklag umsóknar sé með þeim hætti að ávallt liggi fyrir samþykki með umsækjanda. Að auki telur nefndin það gott fyrirkomulag að kveðið sé á slíkar verklagsreglur í reglum umsóknir, málsmeðferð þeirra og úthlutun sem stjórn sjóðsins gefur út, samanber 5. grein frumvarpsins.
Nefndin beinir því til mennta- og menningarmálaráðuneytis að farið verði yfir reglur sjóðsins og eftir atvikum að þær verði uppfærðar með hliðsjón af framangreindu. Þá var á fundum nefndarinnar rætt þann möguleika að setja upp sjóð sem styrkir vísindarannsóknir og þróunarverkefni sem eiga að gagnast þeim þjóðum sem þarfnast þróunaraðstoðar. Slíkur sjóður hefur verið settur á fót í Bretlandi til að mynda og kom það fram í umsögn málið þar að lútandi og heitir sá sjóður hér á enska tungu, virðulegur forseti, Global Challenges Research Fund. Sá sjóður styrkir rannsóknarverkefni sem gagnast vanþróuðum ríkjum en styrkurinn telst jafnframt hluti af fjármagni sem ríkið leggur fram í formi þróunaraðstoðar. Þannig gæti íslenska ríkið eyrnamerkt hluta af þeim fjármunum sem fari til opinbers stuðnings við vísindarannsóknir í styrki til að efla rannsóknir sem hafi bein áhrif á þau lönd sem þarfnast þróunaraðstoðar. Nefndin telur þó það mál annars eðlis en það sem efni frumvarpsins lýtur að og þarfnast óhjákvæmilega nánari skoðunar og samráðs hlutaðeigandi ráðuneyta. Nefndin beinir því þess vegna til mennta- og menningarmálaráðuneytisins í samvinnu við utanríkisráðuneytið að taka þetta atriði til nánari skoðunar. Nefndin leggur hér til að frumvarpið verði samþykkt óbreytt og Anna Kolbrún Árnadóttir, Birgir Ármannsson og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, hv. þingmenn, voru fjarverandi við afgreiðslu málsins en skrifa undir álitið með heimild í 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis. En undir álit þetta rita og það gjört á Alþingi 2. apríl 2019 eftirtaldir hv. þingmenn Páll Magnússon, formaður hv. nefndar, Willum Þór Þórsson, Andrés Ingi Jónsson, Anna Kolbrún Árnadóttir, Birgir Ármannsson, Guðmundur Andri Thorsson, Jón Steindór Valdimarsson með fyrirvara, Steinunn Þóra Árnadóttir og Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Til máls tekur Jón Steindór Valdimarsson, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti. Ég vil byrja á því að þakka framsögumanni nefndarinnar fyrir ágæta yfirferð yfir málið og nefndarálitið. Það kom fram í máli hv. framsögumanns að sá sem hér stendur ritaði undir nefndarálitið með fyrirvara og mig langar til þess að gera grein fyrir því og það lýtur fyrst og fremst að rannsóknarsjóði og samfjármögnun með erlendum verkefnum. Það kom fram í máli hv. framsögumanns að stjórn sjóðsins þeir sem úthluta fjármagni úr sjóðnum ættu nú að geta haft svona stýringu á því, en það kom fram í umsögnum og fyrir nefndinni hjá gestum að minnsta hluti þeirra hafði nokkrar áhyggjur af því að það verðuga verkefni að efla og gera samfjármögnun mögulega, það gæti hugsanlega haft neikvæð áhrif á sjóðinn og lögðu mikla áherslu á það að það þyrfti að styrkja sjóðinn fjárhagslega til þess að verulegt gagn gæti orðið að slíkri samfjármögnun án þess að skerða það fé sem þá til úthlutunar til annarra verkefna á vegum sjóðsins. Og með leyfi forseta ætla ég að vitna hér í greinargerð eða umsögn frá Lífvísindasetri Háskóla Íslands. En þar segir: Tillagan samfjármögnun á rætur sínar að rekja til metnaðarfullrar stefnu Vísinda- og tækniráðs áranna 2013–16. Ljóst að markmið stefnunnar hafa því miður að mjög litlu leyti náð fram að ganga.
Til að mynda gerði stefnan ráð fyrir því að árið 2016 næðu fjárveitingar til vísinda og nýsköpunar 3% af vergri landsframleiðslu. Tölur OECD sýna að langt er í land að þetta markmið hafi náðst, þar sem hlutfall Íslands til vísinda og nýsköpunar árið 2016 er einungis 2,07% af vergri landsframleiðslu, sem er töluvert fyrir neðan OECD meðaltal sem var 2,34% sama ár og langt fyrir neðan meðaltal hinna Norðurlandanna sem var 2,73%. Frá árinu 2016 hefur sama krónutala verið sett í rannsóknarsjóð óháð verðlagsþróun sem hefur gert það að verkum að árangurshlutfallið hefur lækkað úr 25% árið 2016 í aðeins 17% árið 2019. Með hliðsjón af bágri stöðu rannsóknarsjóðs er hætt við að breytingin sem hér er lögð til, ef framkvæmd ein og sér, mun veikja íslenskt vísindastarf. Ég tel rétt að vekja athygli á þessu og það komi skýrt fram, minnsta kosti af minni hálfu, að rannsóknarsjóður er verulega vanfjármagnaður og það er ekki að sjá að áætlanir ríkisstjórnarinnar gerir ráð fyrir aukningu í sjóðinn og þrátt fyrir að markmiðið að auka samfjármögnun sé góð og göfug, þá kunni þetta að leiða til þess að önnur verkefni líði fyrir það. Þess vegna tel ég rétt að ítreka og hvetja stjórnvöld til þess að tryggja sjóðnum viðunandi fjármögn til þess að það sé þá hægt að standa vel að væntanlegum samfjármögnunarverkefnum án þess að það komi niður á öðrum úthlutunum til vísindastarfs hér innanlands. Þetta vildi ég taka fram, en eftir sem áður er ég á álitinu og styð frumvarpið, en þó með þessum fyrirvara að það sé mjög mikilvægt að þessi mál verði tekin til ítarlegrar skoðunar þannig að hinn góði vilji sem felst í frumvarpinu að hann líði ekki fyrir það að hann sé vanfjármagnaður, það er að segja rannsóknarsjóðurinn, og tilætlaður árangur náist ekki. Fleiri ekki kastið hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 19. dagskrármáli, hollustuhættir og mengunarvarnir, stjórnarfrumvarp, 512. mál, þingskjal 841, nefndarálit 1302, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður umhverfis- og samgöngunefndar hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég geri hér eins og fram hefur komið grein fyrir nefndaráliti umhverfis- og samgöngunefndar frumvarp til laga breyting á lögum hollustuhætti og mengunarvarnir, nr. 7 frá 1998. Með síðari breytingum, þetta er sem sagt EES-reglugerð, eins og við segjum stundum, eða innleiðing, og við köllum þetta oft burðarpokafrumvarpið í daglegu tali. Og nefndin, hún hefur sem sagt fjallað málið eins og vera ber og fengið á fund sinn gesti frá umhverfis- og auðlindaráðuneytinu, Sambandi íslenskra sveitarfélaga, Sorpu, Viðskiptaráði Íslands, Samtökum verslunar og þjónustu og ennfremur fengið umsagnir frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, Samtökum atvinnulífsins, Samtökum iðnaðarins og Samtökum verslunar og þjónustu, Sorpu og Viðskiptaráðinu. Það er mjög vandlega yfir þær. Í stuttu máli þá er verið með þessu frumvarpi að taka upp tilskipun Evrópuráðsins og þingsins frá 29. apríl 2015 breytingu á tilskipun nr. 94/62 að því að varðar að draga úr notkun á þunnum burðarpokum úr plasti leyti íslenska rétt. Í frumvarpinu er kveðið á markmið notkun burðarpokum úr plasti og þá er í frumvarpinu lagðar til ákveðnar ráðstafanir til að draga úr notkun burðarpoka úr plasti. Annars vegar er óheimilt að verði afhenda slíka burðarpoka, þar með talið burðarpoka úr plasti, án endurgjalds á sölustöðum vara og gjaldið skuli vera sýnilegt á kassakvittun og hins vegar frá og með 1. janúar 2021
verði óheimilt að afhenda burðarpoka úr plasti, hvort sem endurgjald komi fyrir eða ekki. Og það má þá velta því fyrir sér hvort að margnota burðarpokar úr plasti sem eru seldir í búðum komi þá, hvort að bannið eigi við það eftir 2021 og ég lít svo á. En innleiðing, þar kom jú fram að það er gengið lengra en tilskipunin gerir ráð fyrir. Og það var við gestakomur bent á að ákvæði frumvarpsins bann við afhendingu burðarpaka án endurgjalds, óháð því úr hvaða efni þeir eru, gengi sem sagt lengra en Evróputilskipunin gefur tilefni til. Það kom þá líka fram við gestakomur að ástæða þess að vera óljós og markmiðið með því að útvíkka bannið yfir allar tegundir burðarpoka eins og gert er. Og því til að svara að frumvarpið gengur lengra en lágmarkskröfur tilskipunarinnar gera ráð fyrir á 3 sviðum. Í fyrsta lagi er það krafa endurgjald fyrir alla burðarpoka, óháð efni, en sú skylda nær einungis til þunnra burðarpoka úr plasti samkvæmt tilskipuninni. Í öðru lagi nær frumvarpið til hefðbundinna burðarpoka úr plasti, óháð þykkt þeirra, en tilskipunin tekur til burðarpoka úr plasti sem eru þynnri en svokölluð 50 míkrón. Í þriðja lagi í frumvarpinu lagt til að óheimilt verði að afhenda burðarpoka úr plasti hvort sem er með eða án endurgjalds á sölustöðum vara frá og með 1. janúar 2021. Og samkvæmt tilskipuninni er aðildarríkjum heimilt að velja til hvaða aðgerða er gripið til þess að stuðla að því að dregið verði úr notkun á burðarpokum úr plasti. En slíkar aðgerðir geta falið í sér notkun á efnahagslegum stjórntækjum, svo sem verðlagningu, sköttum og markaðshindrunum. Nefndin áréttar samkvæmt B-lið 3. málsgrein 8. laga reglna þinglega meðferð EES-mála sem settar eru á forsætisnefnd Alþingis. Þá skal í greinargerð með frumvarpi koma fram að hvaða marki frumvarpið hafa geyma frávik frá upphaflegu EES-gerðinni. Þá skal sérstaklega tilgreint ef gengið er lengra en lágmarksákvæði viðkomandi gerðar kveður á og skal rökstuðningur fylgja slíkri ákvörðun. Í greinargerð frumvarpsins er þess getið að með frumvarpinu sé gengið lengra en nauðsynlegt er. En hvergi er að finna rökstuðning fyrir að sú leið er valin. Nefndin beindi því til ráðuneytisins að tryggja að nefndum reglum sé fylgt og óskaði eftir rökstuðningi frá umhverfis- og auðlindaráðuneytinu hvað þetta varðar. Og ráðuneytið brást við því, bendir á að nauðsynlegt er að takast af krafti á við plastmengun og neyslu. Með banni og afhendingu burðarpoka án endurgjalds óháð efni sé lögð áhersla á mikilvægi fjölnota poka, en nauðsynlegt sé að auka hlut þeirra, draga úr ónotkun burðarpoka og koma í veg fyrir að einnota neysla færist yfir á aðra. Í því samhengi bendir nefndin á að fram kom á fundi nefndarinnar ef sett er vax á bréfpoka, til dæmis fyrir merki verslunar, er ekki hægt að endurvinna pokann. Varðandi það að frumvarpið taki til allra plastpoka óháð þykkt bendir ráðuneytið á að aðildarríki væru hvött til að undanskilja ekki þynnstu pokana, það eru þá sem eru þynnri en 15 míkrón. Ísland verði við þeirri hvatningu, auk þess sem plastpokar sem séu þykkari en 50 míkrón falli undir ákvæði frumvarpsins. Með því að láta frumvarpið ná til burðarpoka óháð þykkt sé stuðlað að því að notkun á burðarpokum úr plasti dragist saman. Ef ákveðnar þykktir væru undanskildar, væri viss hætta á því að notkun á þeim burðarpokum myndi aukast. Ráðuneytið benti loks á að í aðildarríkjum væri heimilt að velja til hvaða aðgerða væri gripið til að draga úr notkun burðarpoka úr plasti, en ein af slíkum aðgerðum væri bann við afhendingu slíkra poka. Við því að leggja til að bannað verði frá og með 1. janúar 2021 að afhenda burðarpoka úr plasti á sölustöðum vara, óháð því hvort endurgjald komi fyrir, séu send skýr skilaboð að draga skulu úr notkun á burðarpokum úr plasti. Og nefndin tekur undir framangreind sjónarmið ráðuneytisins og leggur jafnframt áherslu á nauðsyn þess að samfélagið allt leggist á árar með að nýta umhverfisvæna valkosti. Varðandi staðsetningu ákvæði lögum hollustu og mengunarvarnir er þess að geta að það kom fram að betur færi á því gestakomum að fundin yrði staður í lögum meðhöndlun úrgangs, svo þessari innleiðingu, heldur en í lögum hollustuhætti og mengunarvarnir. Þar sem að með frumvarpinu væri verið að leggja til úrgangsforvarnir. Og þá er því til að svara að nefndin fór yfir þetta og niðurstaðan er sú að samkvæmt 2. grein laga nr. 55/2003 gilda lögin um meðhöndlun úrgangs
sem skilgreindur er hvers kyns efni eða hlutir sem handhafi úrgangs ákveður að losa sig við, ætlar að losa sig við eða gerir það, að þá bendir nefndin á að með innleiðingu tilskipunarinnar er verið að leggja skyldur, nýjar skyldur og kvaðir á tiltekna vöru, það er burðarpoka úr plasti, en ekki eingöngu verið að kveða á meðhöndlun á vörunni þegar hún er orðin að úrgangi. Með vísan til þessa tekur nefndin undir með ráðuneytinu að betur fara á því að kveða á að þessar skyldur varðandi burðarpoka úr plasti eigi þá heima í lögum hollustuhætti og mengunarvarnir, en að þetta sé haft með í lögum meðhöndlun úrgangs. Fram kom að óljóst væri hvaða opinberi aðili ætti að framfylgja ákvæðum kafla burðarpoka gestakomum, enda félli stór hluti þeirra fyrirtækja sem ákvæði frumvarpsins beindust að ekki undir heilbrigðiseftirlitir eða eftirlit heilbrigðisnefnda. Varðandi eftirlit með ákvæðum burðarpoka bendir nefndin á að samkvæmt 51. grein laga hollustuhætti og mengunarvarnir annast Umhverfisstofnun eftirlit með framkvæmd laganna, þar með talið þeim ákvæðum burðarpoka sem hér er lagt til að bætist við lögin. Það er stofnunarinnar að útfæra með hvaða hætti hún stendur að eftirlitinu. Varðandi gildistöku þá er í 6. grein frumvarpsins kveðið á að lögin öðlist gildi 1. júlí 2019 nema ákvæði 4. greinar sem öðlast gildi sem bann við burðarpokum úr plasti 1. janúar 2021. Nefndin minnir á að á undanförnum misserum hafa þó nokkrar verslanir gripið til aðgerða í þeim tilgangi að skipta út einnota burðarpokum og fagnar nefndin sérstaklega því framtaki. Fram kom að verslunarfyrirtæki skipuleggja innkaup rekstrarvara, þar með burðarpoka með nokkrum fyrirvara og sé álitamál hvort forsendur verði til innheimtu gjalds vegna afhendingar hnútapoka, það er að segja þunnra poka úr plasti sem gjarnan liggja fram í grænmetisdeildum verslana. Fyrirtæki kunni því að standa frammi fyrir því að farga nokkrum birgðum og pokum sem eru nú til, en það sé ekki til þess fallið að stuðla að því að frumvarpið nái tilgangi sínum. Til þess að vinna gegn sóun verðmæti og stuðla að góðri sátt efni frumvarpsins er lagt til að gildistöku B-liðar 4. greinar frumvarpsins verði frestað 2 mánuði. Nefndin telur brýnt að ná víðtækri sátt efni frumvarpsins og leggur því til að gildistöku B-liðar 4. greinar verði frestað til 1. september 2019. Nefndin leggur hins vegar áherslu á að markmið frumvarpsins er að draga úr notkun burðarpoka úr plasti. Og þess vegna er það kjarnaatriði í þessu ljósi að þá minnir áréttar nefndin mikilvægi þess að fyrirtæki bregðist við hratt, til dæmis með því að hefja gjaldtöku fyrir alla burðarpoka úr plasti sem fyrst, sem og hraði eins og kostur er skiptum á plastpokum fyrir aðra umhverfisvæna kosti. Bæði hvað varðar burðarpoka sem eru fáanlega afgreiðslukössum verslana og umræddan hnútapoka. Að lokum vill nefndin árétta að í A-lið 4. grein frumvarpsins er að finna ákvæði um markmið um notkun burðarpoka úr plasti. Þar er kveðið á að stefnt skuli að eigi síðar en 31. desember 2019 verði árlegur fjöldi burðarpoka úr plasti sem hver einstaklingur notar 90 eða færri og 40 eða færri eigi síðar en 31. desember 2025. Ákvæði þetta er í samræmi við 2. málsgrein 1. greinar tilskipunarinnar ráðstafanir aðildarríkja til að ná fram viðvarandi minni notkun á þunnum burðarpokum úr plasti á yfirráðasvæði sínu. Nefndin áréttar mikilvægi þess að markmiði þessum verði náð, meðal annars með vísan til þess að plastpokar sem verða úrgangi ógna vistkerfum og lífríki vatn og sjó. Með hliðsjón af því að lögum er almennt ætlað að gilda til framtíðar, telur nefndin betur fara á því að tölulegum og tímasettum markmiðum sé komið fyrir í reglugerð. Nefndin leggur því til, með breytingu á A-lið 4. greinar, að stefnt skuli að því að ná þessum tilteknum tölulegum markmiðum um notkun burðarpoka úr plasti og þá sé ráðherra einmitt heimilt að setja í reglugerð nánari ákvæði um tölulegu markmiðin varðandi notkun þessara burðarpoka. Við setningu slíkra markmiða skuli meðal annars höfð hliðsjón af kröfum í löggjöf Evrópusambandsins, stefnu um meðhöndlun úrgangs og svæðisáætlunum sveitarfélaga. Það eru gerðar nokkrar breytingar lagatæknilegs eðlis á frumvarpinu. Og niðurstaða nefndarinnar er í styttu máli þetta að burðarpokar úr plasti væru einungis lítið brot af þeim vanda sem leiðir af plastnotkun og neyslu. Nefndin tekur undir
að þörf á umfangsmiklum aðgerðum og hugarfarsbreytingum í samfélaginu svo draga megi úr plastmengun. Að mati nefndarinnar frumvarpið hins vegar ótvírætt skref í rétta átt í baráttunni gegn plasti yfir höfuð. Og í ljósi allra þessara framangreindra sjónarmiða leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með breytingum sem í 4 liðum og sá fyrsti varðar töluleg markmið notkun burðarpoka úr plasti. Annar liður varðar þessum þessi tölulegu markmið, það er að segja að stefnt skuli að ná tilteknum tölulegu markmiðum og ennfremur að ráðherra sé þá heimilt að setja í reglugerð nánari ákvæði þessi tölulegu markmið. Í þriðja lagi smá lagatæknileg breyting og eins í 4. lið sem ég ætla ekki að fjölyrða hér. Þá komið að því að gera grein fyrir samþykktum og undirskriftum. Undir álitið skrifa Jón Gunnarsson, formaður umhverfis- og samgöngunefndar hv. Sá hér stendur, Ari Þröstur Guðmundsson, flutningsmaður, Hanna Katrín Friðriksson með fyrirvara og hún skrifar sem sagt undir með þeim fyrirvara í þessu máli og öðrum sem tengjast markmiðum að draga úr plastpokanotkun verði litið tillagna starfshóps fulltrúa stjórnvalda og atvinnulífs frá 2016 og einnig að stofnað verði til samstarfs Verslunar- og umhverfisstofnunar sem meðal annars undirbúi að stýra neytendum frá plastpokum í ríkara mæli með verðlagningu samhliða því að leggja áherslu á fræðslu og nýsköpun. Aðrir sem skrifa undir eru Helga Vala Helgadóttir, Líneik Anna Sævarsdóttir, Rósa Björk Brynjólfsdóttir og Vilhjálmur Árnason. Bergþór Ólason og Karl Gauti Hjaltason voru fjarverandi við afgreiðslu málsins. Jón Gunnarsson var fjarverandi við afgreiðsluna en skrifar undir áliti í samræmi við 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis og síðast en ekki síst Björn Leví Gunnarsson, áheyrnarfulltrúi í nefndinni, samþykkur þessu áliti. Herra forseti, ég hef þá lokið máli mínu í byrjun. Til máls tekur Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Ara Þrösti Guðmundssyni framsöguna. Ég svo sem ætla ekki að lengja þetta mál mjög, þótti svona ástæða til þess að koma hérna upp þar sem að ég var nú partur af þessum samráðshópi og framsögumaður hv. minn varamaður og við skiptum þessu bróðurlega á milli okkar þeirri vinnu og mér fannst svona ástæða til þess einmitt að svona þess vegna örlítið að koma hér og taka til máls og ég afskaplega ánægð með að hér sé verið að ákveða að ganga lengra, það er að segja að undanskilja ekki þessa þynnstu poka sem að margur grípur til þegar að svona á að sefa samviskubiti, það er verið að tala um flugviskubiti, þetta er náttúrulega bara hefðbundið samviskubit, ekki er það plastbit held ég. Þegar að fólk vill ekki kaupa hefðbundna plastpoka í verslunum þá tekur það kannski 3-4 svona litla og heldur að það sé svona skárra en auðvitað það ekki, þessir pokar eru sínu verri heldur en hinir. Þannig að ég er afskaplega ánægð með að hér er gengið lengra og það auðvitað samkvæmt bara stjórnarsáttmála og áherslum umhverfisráðherra þá er auðvitað lögð mikil áhersla á þessi plastmál og þessi starfshópur, hann lagði auðvitað eitt og annað til, það voru 18 þrepa aðgerðaáætlun sem að gekk út á það hvernig draga mætti úr notkun plast, bæta endurvinnsluna og takast á við plastmengun í hafi. Hópurinn lagði meðal annars til að banna plastiska plasthnífa, pör, plaströr og annað einnota plast sem að kveðið á í drögum að tilskipuninni að því verði flýtt og yrði í rauninni komið á hér og innleitt frá og með 1. janúar 2020. Það var líka lagt til að yrði ráðist í markvissa vitundarvakningu hversu gríðarlega mikið við notum plast og plastvörur og að yrði komið á fót sérstökum rannsókna- og þróunarsjóði sem að styddi við nýjar lausnir. Og plast svo víða, örplast og trefjaplast og fröplast og við erum að nota þetta í gríðarlega miklu mæli og það sem við erum að
því miður að versla oft á tíðum mikið innpakkað í plast og það þarf auðvitað að gera fyrirtækjum líka kleift að takast á við þetta og maður sér að þegar svona stór lönd eins og Frakkland geta bannað eins og þessar plastiska og hnífapöru og annað slíkt, þá hljótum við Ísland að vera kjörlendi þess að takast á við einmitt eitthvað svona eins og það að losa okkur í rauninni frá þessum vörum sem að innihalda plast. Og á síðasta ári þá tókust Bretar á við það að banna hreinlætisvörur sem að innihalda örplast frá og með árinu 2020 og það talað að standa líka fyrir miklu átaki að hreinsa strendur landsins og hjálpa fyrirtækjum og rekstraraðilum með miðlægri upplýsingagjöf að svona velja umhverfisvænni lausnir, til dæmis undir matvöru. Og einhvern veginn verðum við að komast í þá stöðu að hvort heldur það að við getum komið með dallan okkar í fiskbúðina og keypt okkur fisk þar ofan í. Það ekki heimilt samkvæmt heilbrigðiseftirlitsreglum í dag, skilst mér. Við sjáum auðvitað nokkra kjötframleiðendur sem hafa verið að leita leiða við að pakka inn í umhverfisvænni umbúðir og það vel, en því miður allt of mikið af því sem við erum að kaupa matvöru í sem óendurvinnanlegt. Og það eitthvað sem við þurfum auðvitað bara líka sem neytendur sjálf að takast á við. Auðvitað á ekki að þurfa að setja allt í lög og reglur til þess að við gerum það. Framkvæmum slíka hluti. Auðvitað ætti það að vera bara svona kannski í ljósi allra þeirra umræðu sem hefur átt sér stað, alla þá plastmengun sem við sjáum í hafinu, plokkið sem var núna bara á dögunum sem búið að vera töluvert í fjölmiðlum og sýna gríðarlegt magn af alls konar drasli, plasti sem og öðru, að auðvitað þetta bara undir okkur sjálfum komið að við breytum hegðun í þessum hvað þetta varðar. Þannig að þetta skref, pínulítið skref, en þetta gott skref og þetta áleiðis og ég vildi svo sem eins og ég segi bara koma hér rétt upp til þess að svona segja frá því að það var margt sem að þessi hópur lagði til og ráðherrann byrjaður að starfa út frá því og koma hér með tillögur þess eðlis. Þannig að ég lýsi mig bara afskaplega ánægð með að ferlið hafið af hálfu ráðherra. Til máls tekur Ari Trausti Guðmundsson, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég var nota tækifærið og þakka hv. þingmanni Bjarkeyju Olsen Gunnarsdóttur fyrir að minnast á þennan starfshóp sem hún starfaði í og ég kom nú inn sem varamaður í einhver skipti. Þetta þessi plastaðgerðaráætlun, við getum kallað hana það. Hún inni á samráðsgáttinni og þar eru 18 liðir sem allir miða í þá átt að þrengja mjög af plastinu og það sem gleðilegt við þá áætlun að hún að hluta til, það eru einhver bönn fyrirsjáanleg en það mikið lagt upp úr bæði nýsköpun, fræðslu og við skulum segja nokkuð mjúkum leiðum í þá átt þannig að ég held að það sé mjög mikilvægt að það komi fram hér í umræðunum að þessu frumvarpi sem ég gerði hér grein fyrir nefndaráliti fyrir, það ekki nema lítið skref af því sem að taka þarf. Og eins langar með að minnast á eitt atriði, það komu fram áhyggjur hjá svo sem gestum sem komu fyrir hv. umhverfis- og samgöngunefnd varðandi frumvarpið að það væri hægt að fara fram hjá þessum bönnum og þessum þrengingum af burðarpokum í verslunum með ýmsu móti, en á móti þá komu þau sjónarmið að neytendur, kaupendur sem komu í þessar verslanir til að kaupa inn, þeir veita mesta aðhaldið og sjá til þess að það verði ekki farið í kringum reglur eða bönn miklu
auðveldar og betur heldur en einhverjir tilgreindir eftirlitsaðilar ef svo færi bæri undir. Þannig að ég held að við getum verið mjög bjartsýn að þetta nái þeim árangri sem að er stefnt. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 20. dagskrármálið, siglingavernd, stjórnarfrumvarp, 642. mál á þingskjali 1048, nefndarálit á þingskjali 1401, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður umhverfis- og samgöngunefndar, hv. 5. þingmaður Suðurkjördæmis, Ari Trausti Guðmundsson. Herra forseti, ég geri hér grein fyrir nefndaráliti frumvarp til laga breyting á lögum siglingavernd, nr. 50/2004, með síðari breytingum. Þetta fjallar semst dagsektir, laumufarþega og fleira. Þetta frá hv. umhverfis- og samgöngunefnd. Ég geri það í fjarveru framsögumanns sem var Vilhjálmur Árnason, en hann við önnur þingstörf og fjarverandi þar með. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Ástu Sóllilju Sigurbjörnsdóttur frá Samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytinu og nefndinni barst umsögn frá Hafnasambandi Íslands. Með frumvarpinu lagðar til breytingar á lögum siglingavernd og lúta þær annars vegar að því að mæla fyrir heimild Samgöngustofu til að beita eftirlitsskylda aðila dagsektum uppfylli þeir ekki skyldur sínar samkvæmt ákvæðum laganna og hins vegar að mæla fyrir refsingu við brotum og banni við að fara í heimildarleysi inn á haftasvæði siglingaverndar, það að segja inn á sérstök svæði sem þannig eru skilgreind í höfnum landsins. Líkt og fram kemur í greinargerð með frumvarpinu það lagt fram í kjölfar samþykktar laga nr. 71/2018 breytingu á lögum siglingavernd og lögum loftferðir frá 8. júní 2018. Það kemur semst í kjölfar ákveðinna laga. Í meðförum nefndarinnar á því máli, það var semst mál nr. 263 á 148. löggjafarþinginu, voru ákvæði refsingar, stjórnvaldssektir og dagsektir felld brott og því beint til ráðuneytisins að endurskoða tillögu sína slík ákvæði með hliðsjón af nánar tilgreindu sjónarmiðum, meðal annars sjónarmiðum meðalhóf. Nefndin lýsir ánægju sinni með vinnslu málsins hjá ráðuneytinu og telur að með frumvarpi þessu sé brugðist við þeim ábendingum og athugasemdum sem nefndin gerði við málið í áliti sínu í þingskjali 1056. Og nefndin leggur þar með til að frumvarpið verði samþykkt óbreytt. Og Björn Leví Gunnarsson áheyrnarfulltrúi í samþykktunni samþykkur þessu áliti ásamt formanni Jóni Gunnarssyni, framsögumanni sem hér átti að vera, Vilhjálmi Árnasyni og þeim sem hér stendur, Ara Trausta Guðmundssyni, fleiri skrifa undir, Bergþór Ólason, Helga Vala Helgadóttir, Hanna Kristín Friðriksdóttir, Karl Gauti Hjaltason, Líneik Anna Sævarsdóttir og Rósa Björk Brynjólfsdóttir, allt háttvirtir þingmenn. Og ég hef þá þar með gert grein fyrir þessu stutta nefndaráliti sem hefur að niðurstöðu að frumvarpið verði samþykkt óbreytt. Herra forseti, ég hef lokið málinu. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið fyrir 21. dagskrármálið, ófrjósemisaðgerðir, stjórnarfrumvarp, 435. mál á þingskjali 595, nefndarálit á þingskjali 1247, önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður velferðarnefndar, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti hv. velferðarnefndar í frumvarp til laga ófrjósemisaðgerðir. Eins og hv. þingmönnum kunnugt þá er þetta frumvarp hluti af þeirri vegferð að skipta upp lagabálknum
fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerðir frá 1975, það sé lög nr. 25 frá 1975. Og því hér ákveðið að fara þá leið að vera með sérstaka löggjöf ófrjósemisaðgerðir eins og ágætlega skýrt í greinargerð með frumvarpinu. Nefndin hefur fjallað málið og fengið á sinn fund gesti eins og tíundað í nefndarálitinu. Nefndinni bárust einnig umsagnir frá embætti landlæknis, Félagi íslenskra fæðinga- og kvensjúkdómalækna, Kvenréttindafélagi Íslands, Landspítalanum, Landssamtökunum Þroskahjálp, Siðfræðistofnun Háskóla Íslands, embætti umboðsmanns barna og Öryrkjabandalaginu. Þá fékk nefndin einnig minnisblað frá heilbrigðisráðuneytinu vegna málsins. Eins og ég tók fram í upphafi máls míns þá frumvarpið hluti af heildarendurskoðun ráðgjöf og fræðslu varðandi kynlíf og barneignir og fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerðir nr. 25 frá 1975. Með því lagt til að 3. kafli laganna falli úr gildi og í staðinn komi þá þessi nýju heildarlög. Það gert ráð fyrir að ófrjósemisaðgerðir réttur til þeirra verði skýr, þær verði gjaldfrjálsar og framkvæmdar af þeim sem hafa til þess tilskilda menntun og reynslu. Jafnframt gert ráð fyrir því að fólki verði tryggðar upplýsingar afleiðingar aðgerðarinnar og samhliða frumvarpinu var lagt fram frumvarp til laga þungunarrof eins og ég gat áðan. Við umfjöllun nefndarinnar þá var fyrst og fremst fjallað ákvæði 2. málsgreinar 3. greinar frumvarpsins sem hljóðar með leyfi forseta eins og hér segir: einungis heimilt að framkvæma ófrjósemisaðgerð á einstaklingum sem eru ólögráða fyrir æskusakir þegar ætla má að frjósemi viðkomandi hafi alvarleg áhrif á líf eða heilsu einstaklingsins og skal liggja fyrir staðfesting tveggja lækna slíkt auk samþykkis sérstaklega skipaðs lögráðamanns samkvæmt 53. greinar lögræðislaga. Umræðan í nefndinni þetta ákvæði var allmikil og meðal annars vitna töluvert til fyrri sögu ófrjósemisaðgerðir þar sem þær voru stundum gerðar hér á árum áður án þess hreinlega að fólk væri spurt, og það augljóst að í nútímasamfélagi og með þeim mannréttindum sem við teljum okkur öll hafa, þá erum við ekki að sætta okkur við að slíkar aðgerðir verði áfram, enda telur nefndin að það sé ágætlega það búið í frumvarpinu. Í umsögnum málið og við umfjöllun nefndarinnar var lýst áhyggjum af því að úrræðinu hefði verið beitt óhóflega eins og ég kom að áðan og að viðkomandi forspurðum, og það var líka lýst yfir áhyggjum af reynslu fyrri ára eins og ég nefndi. Nefndin áréttar að markmið ákvæðisins ekki að koma í veg fyrir að ákveðnir hópar einstaklinga eignist börn. Aðgerð verður því einungis framkvæmd á grundvelli heimildarinnar ef læknisfræðileg nauðsyn krefur. Auk þess bendir nefndin á að í frumvarpinu ekki gert ráð fyrir að úrræðinu verði beitt ef önnur og vægari inngrip koma til greina. Þar með talið til að mynda eins og langvarandi getnaðarvarnir með svokölluðum stöfum eða sambærilegar aðgerðir. Fremur leitast til þess að beita þá, eins og ég sagði, langtíma getnaðarvörnum. Þá einnig mikilvægt að benda á að kröfur 2. málsgreinar 3. greinar frumvarpsins, einkum þær varða skipun sérstaks lögráðamanns, samanber 53. grein lögræðislaga, tryggja að hagsmunir hins ólögráða einstaklings séu sérstaklega tryggðir í tilfellum sem þessum. Þá komu fram fyrir nefndinni ábendingar mikilvægi þess að hafa í lögum heimildarákvæði sem þetta, enda væri tryggt að því yrði ekki misbeitt. Nefndin telur rétt að undirstrika sérstaklega að ákvæði 2. málsgreinar 3. greinar felur í sér undanþágu frá þeirri almennu reglu að ófrjósemisaðgerð sé aðeins heimild að ósk einstaklings sem hefur náð 18 ára aldri og ákvæðið eigi að túlka þröngt. Þá kom fram það sjónarmið að ófrjósemisaðgerðir væru að jafnaði óafturkræfar
og yrði að vanda sérstaklega til allrar ákvarðanatöku. Nefndin tekur undir þetta sjónarmið en nefndin telur jafnframt rétt að benda á að ófrjósemisaðgerðir eins og þær eru skilgreindar í frumvarpinu fela í sér lokun á eggjaleiðara eða sáðrás en ekki að kynskirtlar séu fjarlægðir. Því er við undirbúning aðgerðar mögulegt að tryggja meðal annars með frystingu eggfruma eða sæðis að viðkomandi geti með aðstoð nútímatækni auki kyn sitt ef vilji stendur til þess síðar. Að framangreindu virtu telur nefndin því ekki tilefni til breytinga á frumvarpinu vegna þessara atriða. Fyrir nefndinni komu einnig fram þau sjónarmið að sérstaklega þyrfti að huga að fræðslu fyrir aðgerð líkt og fram kemur í 4. grein frumvarpsins. Var bent á að íhuga þyrfti sérstaklega fræðslu til þeirra einstaklinga sem vegna fatlana, seinfærni eða andlegra veikinda ættu erfitt með að tileinka sér þær upplýsingar sem í boði eru. Í skýringu við 4. grein frumvarpsins segir að fræðslan skuli einstaklingsmiðuð. Þá kemur skýrt fram í skýringu við 8. grein frumvarpsins að fræðsluskyldan sé ein af starfsskyldum heilbrigðisstarfsmanns. Brot á skyldunni varðar viðurlögum samkvæmt almennum hegningarlögum og lögum heilbrigðisstarfsmenn. Áréttar nefndin þó mikilvægi þess að tryggja að heilbrigðisstarfsmenn séu upplýstir þarfir einstaklingsins fyrir fræðslu og tryggi rétt hans til að taka upplýsta ákvörðun. Í 1. málsgrein 5. greinar frumvarpsins segir að ófrjósemisaðgerðir skuli framkvæmdar í samræmi við ákvæði laga heilbrigðisþjónustu, laga réttindi sjúklinga og annarra laga eftir því sem við á. Í umsögn embættis landlæknis kom fram að mikilvægt væri að skráning upplýsinga aðgerðirna væri nákvæm og haldið yrði utan fjölda aðgerða með skráningu í sjúkraskrá. Því kynni að fara betur á því að tilgreina sérstaklega lög sjúkraskrár í ákvæðinu. Í minnisblaði heilbrigðisráðuneytisins málið kemur fram að óþarfi sé að tilgreina lög sjúkraskrár sérstaklega í ljósi þess að vísa sé til annarra laga eftir því sem við á. Þrátt fyrir það telur nefndin fara betur á því að lög sjúkraskrár séu sérstaklega tilgreind í ákvæðinu þar sem lögin gilda allar ófrjósemisaðgerðir. Með hliðsjón af því leggur nefndin til þá breytingartillögu að lögum sjúkraskrár verði bætt inn í upptalningu 1. málsgreinar 5. greinar. Jafnframt kom fram í umsögn landlæknis að synjun aðgerð eigi að vera skrifleg og rökstudd. Í því sambandi tekur nefndin fram að ákvörðun synjun aðgerð er stjórnvaldsákvörðun og aðili máls á alltaf rétt á rökstuðningi fyrir ákvörðun á grundvelli 1. málsgreinar 21. greinar stjórnsýslulaga nr. 37/1993. Þá leggur nefndin til smávægilegar orðalagsbreytingar sem hafa ekki efnislega þýðingu og þarfnast því ekki sérstaks rökstuðnings. Að framangreindu virtu leggur nefndin til að frumvarpið verði samþykkt með þeim breytingum sem fram koma í nefndarálitinu í 3 liðum. Ásmundur Friðriksson var fjarverandi við afgreiðslu málsins. Vilhjálmur Árnason var fjarverandi við afgreiðslu málsins en ritar undir álitið samkvæmt heimild í 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fyrir fastanefndir Alþingis. Undir álitið rita síðan Halldóra Mogensen, Ólafur Þór Gunnarsson, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, Andrés Ingi Jónsson, Anna Kolbrún Árnadóttir, Guðmundur Ingi Kristinsson, Halla Signý Kristjánsdóttir og Vilhjálmur Árnason. Þá veitir andsvar Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir yfirferðina yfir nefndarálit þessa viðkvæma frumvarps sem hér er verið að fjalla ófrjósemisaðgerðir. Ég kem hérna upp í rauninni vegna minna fyrri starfa sem lögmaður. Þá var ég nokkrum sinnum, örsjaldan, beðin að vera lögráðamaður einstaklings sem sökum skerðingar var í rauninni ekki af mannúðarástæðum látinn ganga í gegnum þungun. Mig langaði aðeins að spyrja hv. þingmann út í umræðu sem hvort að sú umræða hafi ekki átt sér stað í nefndinni varðandi það að
þegar að sótt hefur verið sérstaklega ófrjósemisaðgerð á einstaklingum sem búa við miklar þroskaskerðingar. Hvernig umræðan var í nefndinni varðandi þá einstaklinga og heimild fyrir ófrjósemisaðgerðum hjá þessum einstaklingum. Þá svarar andsvari Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur fyrir andsvarið. Og jú, það fór fram eðlilega, eins og þingmaðurinn gat sér til, umræða þessi mál í nefndinni. Og þær umræður þau sjónarmið komu meðal annars fram að hvort það væri yfirleitt þörf á að hafa heimildarákvæði eða ekki. Það var samt niðurstaða nefndarinnar bæði eftir heimsóknir og umræður í nefndinni að það væri skynsamlegt. Hins vegar eins og ég gat áðan að þá telur nefndin að heimildarákvæðið sé einmitt það sé heimildarákvæðið og því að beita í algjörum undantekningartilvikum og það eigi alltaf að reyna að beita öðrum aðgerðum fyrr heldur en að fara beinlínis í það að gera ófrjósemisaðgerðir á einstaklingi sem kannski getur ekki sagt til það. Það fór einnig fram miklar umræður það að það væri mikilvægt að tryggja það að jafnvel þessir einstaklingar ættu kost á upplýsingum og fræðslu sem væri þá í samræmi við þeirra getu til þess að taka við slíkum upplýsingum. Og að til að mynda þá starfsfólk eins og þroskaþjálfar, félagsráðgjafar eftir atvikum sem væru sérstaklega færir til þess að sinna slíkri fræðslu væru fengnir til þeirra verka. Og veitir andsvar síðara sinni Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið. Vil kannski spyrja áfram þar sem ég ekki í umræddri nefnd, hvort að það hafi ekki komið alveg skýrt fram hjá þeim sem hafa starfað inn í þessari nefnd innan Landspítala og hjá þeim fagaðilum sem komu að það hefur síður en svo á síðustu árum verið einhvers konar, skal maður segja, lausung á þessum málum. Að þetta hefur verið bæði mjög sjaldgæft og í algjörum undantekningartilvikum sem að þessi leið hefur verið farin. Og þá jafnframt í þeim tilvikum þar sem að einstaklingurinn sjálfur getur í rauninni ekki tjáð hug sinn gagnvart þessu. Hvernig umræðan var það? Ólafur Þór Gunnarsson, hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari síðara sinni. Herra forseti, jú, það er rétt að auðvitað kom það fram í umræðu nefndinni að sem betur fer eru aðgerðir sem þessar orðnar afar sjaldgæfar. Það er að minnsta kosti mín tilfinning og ég held annarra nefndarmanna að þær ákvarðanir sem teknar eru slíkar aðgerðir séu vel undirbúnar, það séu teknar yfirvegun og það sé sannarlega engin lausung eða lausatök á ákvarðanatökunni. Þær heyra sem betur fer nú orðið til algjörra undantekninga og við erum, eins og ég nefndi hér áðan, komin þar í, skulum segja, vegferð okkar í réttindamálum fatlaðs fólks að það er ekki lengur þannig sem betur fer að við séum að taka ákvarðanir sérstaklega viðkvæm mál eins og þessi án þess að það sé vel undirbúið og menn ganga ekki lengur að því gruflandi að slíkt er í rauninni ekkert í samræmi við, hvað má segja, þá mannréttindastaðla sem að við viljum búa við sem þjóð. Til máls tekur Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis. Hæstv. forseti. Mig langar bara hér að draga þá þætti saman sem mér finnst skipta hvað mestu máli í nefndaráliti velferðarnefndar með þessari breytingartillögu frumvarp til laga ófrjósemisaðgerðir. Fyrst vil ég taka fram með leyfi forseta
Í umsögnum málið og við umfjöllun nefndarinnar var lýst áhyggjum af því að úrræðinu verði beitt óhóflega og að viðkomandi forspurðum. Þá var lýst yfir áhyggjum og reynslu fyrir ára hvað varðar ófrjósemisaðgerðir seinfærra og fatlaðra einstaklinga og að ákvæðinu yrði beitt gegn vilja og í einhverjum tilfellum án vitundar viðkomandi. Mér finnst mikilvægt að það komi fram að með nefndarálitinu sé lögð sérstök áhersla á að koma til móts við þetta sjónarmið. Einnig kom það fram það sjónarmið að alla jafna eru slíkar ófrjósemisaðgerðir óafturkræfar og þess vegna er mikilvægt að vanda alla ákvarðanatöku og huga þar sérstaklega. Það þarf sérstaklega að huga að fræðslu til einstaklinga. Að lokum vil ég segja og leggja þá sérstaka áherslu á það sem rætt var hér rétt áðan, þar sem fram kemur að frekar eigi að leitast við að nota úrræði eins og langtíma getnaðarvarnir. Það er að mínu mati lykilatriði í þessu nefndaráliti. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Tekið er fyrir 22. dagskrármálið, þungunarrof, stjórnarfrumvarp, 393. mál á þingskjali 521. Nefndarálit eru á þingskjölum 1402, 1409, 1410 og 1414 og breytingartillaga á þingskjali 1403. Önnur umræða. Til máls tekur framsögumaður meirihluta velferðarnefndar, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég mæli hér fyrir nefndaráliti meirihluta velferðarnefndar frumvarp til laga þungunarrof. Með frumvarpinu er lagt til að sett verði ný heildarlög þungunarrof með það að markmiði að tryggja og undirstrika rétt kvenna til sjálfsforræðis yfir líkama sínum og rétt hvers einstaklings til þess að taka ákvörðun barneignir. Að mati meirihlutans er tímabært að endurskoða lög ráðgjöf og fræðslu varðandi kynlíf og barneignir og fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerðir. Almenn ánægja var með þá áherslu sem er í frumvarpinu á sjálfsákvörðunarrétt kvenna og afnám orðalags gildandi laga sem fela í sér mismunun á grundvelli fötlunar. Eigi að síður gerðu ýmsir umsagnaraðilar og hagsmunasamtök fatlaðs fólks athugasemdir við að heimila þungunarrof til loka 22. viku, líkt og lagt er til í 4. grein frumvarpsins. Var á það bent að þótt frumvarpið fæli í sér afnám á orðalagi eldri laga sem heimila mismunun á grundvelli fötlunar, væri afnám mismunar ekki tryggt í raun. Þannig kæmu margar fatlanir í ljós við 20. vikna fósturskimun sem gætu enn orðið grundvöllur ákvörðunar þungunarrof. Í því sambandi komu fram hugmyndir að binda heimildina við lok 18. viku, líkt og lagt var upp með í frumvarpsdrögum eða við lok 20. viku. Umfjöllun hvort heimila eigi þungunarrof fram til loka 22. viku var umfangsmikil í nefndinni. Að mati meirihlutans eru rökin fyrir því að heimila þungunarrof fram til loka 22. viku tvíþætt. Annars vegar geti ýmis alvarleg frávik komið í ljós við 20 vikna fósturskimun sem ekki sé hægt að greina á fyrri stigum þungunar. Hins vegar hafi konur sem búi við erfiðar félagslegar aðstæður ekki alltaf möguleika á því að átta sig á því að þær séu þungaðar fyrr en seint á meðgöngu. Því hafi þær konur takmarkaða möguleika á að leita hjálpar til að rjúfa þungun sína vegna félagslegra aðstæðna. Hvað fyrra atriði varðar kom fram að almennt væri skimað eftir 20 vikna meðgöngu þar sem þá fáist fyrst nógu skýr mynd af fóstrinu. Væri skimunin gerð fyrr væri illmögulegt að greina niðurstöðurnar með fullnægjandi hætti og auknir möguleikar á því að kona fengi óljósar eða misvísandi upplýsingar. Með því móti gæti konan ekki tekið ákvörðun sem væri að fullu upplýst. Þá væri jafnframt mikilvægt að veita svigrúm til að greina niðurstöðu skimunar og að veita konunni tíma til þess að taka ákvörðun. Meirihlutinn tekur undir þessi sjónarmið. Hvað síðara atriði varðar kom fram að í undantekningartilfellum hefðu íslenskar konur sem byggi við afar slæmar félagslegar aðstæður þurft að fara til Bretlands í þungunarrof. Þetta ætti til dæmis við konur sem ættu við alvarleg fíkniefnavandamál að stríða og konur sem í þeim tilvikum og konur sem væru í ofbeldissambandi og gætu ekki hugsað sér að eignast barn með ofbeldismanninum.
Í þeim tilvikum þyrftu konurnar sem almennt væru afar illa fjárhagslega settar að greiða að fullu fyrir þær aðgerðir. Meirihlutinn telur alvarlegt að heilbrigðiskerfið komi ekki til móts við konur í þessum aðstæðum en með samþykkt frumvarpsins verði stigið mikilvægt framfaraskref sem bæti stöðu þessara kvenna. Þá bendir meirihlutinn á að með því að takmarka heimild til þungunarrofs við lok 18. viku væri aðgengi kvenna að þungunarrofi takmarkað meira en gert í gildandi lögum. Slík breyting eigi sér því ekki stoð í markmiði laganna að auka sjálfsákvörðunarrétt kvenna. Í ljósi þeirra atriða sem hér hafa verið rakin telur meirihlutinn veigamikil rök fyrir því að heimila þungunarrof fram til loka 22. viku en leggur til orðalagsbreytingu á 1. málsgrein 4. grein sem taki af allan vafa að það sé réttur konunnar að láta binda enda á þungun. Að mati meirihlutans óhjákvæmilegt að fjalla samhliða heimild til þungunarrofs fram til loka 22. viku, samanber 4. grein frumvarpsins, og þá fræðslu sem kona á rétt á við töku ákvörðunar þungunarrof, samanber 8. grein. Meirihlutinn leggur áherslu á að sjálfsákvörðunarréttur kvenna verði ótvíræður. Í því felist að konan ein fái ráðið þeim forsendum sem liggja að baki ákvörðun að rjúfa þungun. Að því sögðu sé nauðsynlegt að tryggja eftir fremsta megni að ákvörðunin verði alltaf upplýst og ekki tekin á grundvelli fordóma, upplýsingaskorts eða vanþekkingar. Að því skilyrði uppfylltu að ráðgjöf og fræðsla sé veitt á óhlutdrægan hátt með virðingu fyrir mannréttindum og með mannlega reisn að leiðarljósi það álit meirihlutans að enginn geti tekið ákvörðun hvort bundin verði endi á þungun nema konan sjálf. Eigi að síður sé ekki hægt að skikka konur í fræðslu enda fæli slík skylda í sér annars konar takmörkun á sjálfsákvörðunarrétti kvenna, auk þess sem vandséð hvernig slík fræðsla gagnast konum sem ekki vilja hana. Því verður að tryggja eftir fremsta megni að konur sem þurfa að taka ákvörðun hvort þær bindi enda á þungun veigri sér ekki við að nýta sér þá fræðslu sem í boði vegna hræðslu við þá fordóma sem þær kunni sjálfar að mæta innan heilbrigðiskerfisins. Leggur meirihlutinn því til þá breytingu á 8. grein frumvarpsins að skýrt verði tekið fram að kona eigi rétt á fræðslu og ráðgjöf læknis, hjúkrunarfræðings, ljósmóður og félagsráðgjafa eftir því sem þörf krefur. Samhliða framangreindri breytingatillögu beinir meirihlutinn því til heilbrigðisráðuneytisins að koma á samstarfi við undirstofnanir sínar til að tryggja að þeir heilbrigðisstarfsmenn sem komi að framkvæmd þungunarrofs og ráðgjöf samhliða því fái fræðslu efni frumvarpsins, þær breytingar sem það hefur í för með sér og skyldu þeirra til að veita konum sem hyggjast undirgangast þungunarrof óhlutdræga fræðslu. Í því sambandi bendir meirihlutinn einnig á að fræðsluskyldan ein af starfsskyldum heilbrigðisstarfsmanns samkvæmt frumvarpinu og varði brot á henni viðurlögum samkvæmt 11. grein þess. Við umfjöllun nefndarinnar kom fram sú spurning hver staða heilbrigðisstarfsmanns væri þegar kona óskar eftir þungunarrofi þrátt fyrir ráðleggingar læknis annað eða þegar framkvæmd þungunarrofs stangast á við trúarleg eða siðferðileg viðhorf hans. Í því sambandi bendir meirihlutinn á að samkvæmt 14. grein laga heilbrigðisstarfsmenn heilbrigðisstarfsmanni heimilt að skorast undan störfum sem stangast á við trúarleg eða siðferðileg viðhorf hans, enda sé tryggt að sjúklingur fái nauðsynlega heilbrigðisþjónustu. Auk þess var bent á að fæðing barns væri í öllum tilvikum hættulegri en þungunarrof og því væri rök heilbrigðisstarfsmanns fyrir því að víkjast undan því að framkvæma þungunarrof með vísan til þess að lífi konu væri stefnt í hættu afar takmörkuð. Meirihlutinn tekur undir þetta sjónarmið en bendir þó á að erfitt gæti verið að skikka heilbrigðisstarfsmann til þess að veita þjónustu sem stangast á við trúarleg eða siðferðileg viðhorf hans. Þótt ákvæði laga heilbrigðisstarfsmenn gildi við framkvæmd þungunarrofs það mat meirihlutans að það auki á skýrleika og festi í sessi rétt kvenna til að binda enda á þungun að bæta nýrri málsgrein við 4. grein laganna að skorist heilbrigðisstarfsmaður undan skyldu sinni skuli réttur konunnar eigi að síður tryggður. Leggur meirihlutinn til breytingatillögu þess efnis. Í umsögnum Félags íslenskra fæðinga- og kvensjúkdómalækna og Skurðlæknafélags Íslands voru gerðar athugasemdir við ákvæði 7. grein frumvarpsins framkvæmd þungunarrofs. Töldu framangreind félög það skilyrði að þungunarrof yrði framkvæmt undir handleiðslu sérfræðings á sviði kvenlækninga fela í sér of þrönga afmörkun á því hvaða sérfræðingar mættu annast aðgerð. Með ákvæðinu væri ekki tryggt að hægt yrði að veita heilbrigðisþjónustu vegna þungunarrofs í öllum heilbrigðisumdæmum landsins, líkt og gert væri ráð fyrir í 6. grein. Þannig hefðu almennir skurðlæknar, meðal annars á Ísafirði og í Neskaupstað, gert aðgerðir á meðgöngu og í fæðingu, svo sem tæmingu á legi vegna þungunarrofa og fósturláta og keisaraskurð. Meirihlutinn tekur undir þessi sjónarmið
og leggur til þá breytingu á ákvæðinu að á eftir orðunum sérfræðings á sviði kvenlækninga komi eða sérfræðings í almennum skurðlækningum með reynslu og þjálfun í tæmingu á legi. Samkvæmt gildistöku ákvæði 12. grein frumvarpsins áttu lög um þungunarrof að taka gildi 1. febrúar 2019 en meirihlutinn leggur til að gildistöku laganna verði frestað til 1. september 2019 meðal annars svo að heilbrigðisráðuneytinu gefist kostur á að koma á samstarfi fræðslu til þeirra heilbrigðisstarfsmanna sem munu starfa á grundvelli laganna og svo að svigrúm gefist til að aðlaga nauðsynleg skráningakerfi sjúkraskrár að þeim kröfum sem leiðir af frumvarpinu í samræmi við athugasemdir í umsögn embættis landlæknis. Þá leggur meirihlutinn til breytingu á 13. grein til að tryggja samræmi við frumvarp til laga ófrjósemisaðgerðir sem lagt var fram samhliða frumvarpi þessu. Undir nefndarálitið rita sú sem hér stendur, Ólafur Þór Gunnarsson, Andrés Ingi Jónsson, Guðjón S. Brjánsson, Halla Signý Kristjánsdóttir, Vilhjálmur Árnason og Hanna Katrín Friðriksson sem áheyrnarfulltrúi í nefndinni samþykk þessu áliti. Að lokum þá leggur meirihluti til að málið verði samþykkt með þeim breytingum sem gerð hefur verið grein fyrir hér að framan og lagðar eru til í sérstöku þingskjali. Ég bæti kannski við alveg í lokin að mér finnst í greinargerð frumvarpsins kemur fram, með leyfi forseta, kemur fram að síðan að rúmlega 43 ár eru liðin frá því að lög nr. 25/1975 voru samþykkt á Alþingi og má í raun segja að niðurstaða þingsins á þeim tíma hafi að vissu leyti verið málamiðlun þegar litið er til þess frumvarps sem lagt var fram á Alþingi árið 1973 og nánar er greint frá í kafla 3. Byggðist það frumvarp á því að virða ætti sjálfsákvörðunarrétt kvenna til að taka ákvörðun barneignir. Frumvarpið mætti mikilli andstöðu og varð úr að breytingar voru gerðar á því þess efnis að dregið væri úr heimildum kvenna til að taka sjálfar ákvörðun þungunarrof, takmarkanir settar fyrir heimildum og vald til ákvörðunartöku var fært að hluta til í hendur tveggja lækna eða læknis- og félagsráðgjafa. Og mér þykir áhugavert að líta til þess að á þessum tíma sem þessar ákvarðanir voru teknar, þá voru 9 konur sem hefðu tekið sæti á Alþingi. Og okkur ber að hafa það í huga að á þessum tíma, þegar við erum í raun og veru að tryggja sjálfsákvörðunarrétt kvenna, að þá erum við mun fleiri og það er kannski ástæða þess að við erum að ná þessum mikilvægu breytingum í gegn. Nú háttar svo til að 4 hv. þingmenn hafa beðið að veita andsvar við ræðunni og ræðutími því styttur 1 mínútu í hvort sinn, en fyrstur til að veita andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Halldóru Mogensen fyrir hennar framsögu hér. Samkvæmt frumvarpinu ákvörðunin þungunarrof eingöngu konunnar til loka 22. viku. Það er að segja að hún þarf ekki að fara í ráðgjöf eða leita sér ráðgjafar. Það er valkvætt. Og ég velti því fyrir mér hvort að það er gott að fá sjónarmið hv. þingmann á því hvort þessu hætta sé ekki fyrir hendi að kona sem eingöngu vill eignast annað kynið geti misnotað lögin og farið í fóstureyðingu eða þungunarrof eingöngu vegna þessarar ástæðu. Sú staða mun koma upp þar sem kona biður fóstureyðingu vegna kyns og það væri gott að fá álit hv. þingmanns á þessu. Halldóra Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari. Forseti, já, ég þakka fyrirspurnina en ég sé ekkert því til fyrirstöðu að það verði gert miðað við núverandi löggjöf. Þetta snýst, þegar við erum að tala að auka sjálfsákvörðunarrétt kvenna, að þetta sé
val konunnar, að þá erum við að tala um það, skilaboðin sem við erum að gefa er að við treystum konum til þess að taka þessa ákvörðun. Í stað þess, mikilvægasta breytingin núna er sú að í stað þess að það sé læknir og félagsráðgjafi eða 2 læknar sem eru að taka ákvörðunina fyrir konuna, þá er konan að taka þessa ákvörðun sjálf. Að velta fyrir sér því hvort að kona, ástæðum þess að kona fari í þungunarrof, hvort það sé út af því að hún vill strák frekar en stelpu eða eitthvað annað. Þetta er bara svona, þetta lýsir ofboðslega miklu vantrausti á konur. Þá veitir andsvar síðarsinni Birgir Þórarinsson, hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og ég er ekki að lýsa vantrausti á konur hvað þetta varðar. Þessi tilvik hafa komið upp og ég hef rætt við fæðingarlækna þar sem þessi tilvik hafa komið upp. Og þá spyr maður sig í hvaða aðstöðu setur það heilbrigðisstarfsfólk. Ég vil einnig spyrja hv. þingmann að því að það kom hér fram í fyrstu umræðu frumvarpið þar sem var rætt þá sem eru fylgjandi rétt konunnar til þess að ráða yfir eigin líkama. En þá spyr maður sig hver er réttur hins ófædda barns og auk þess hver er réttur föðurins. Er hann aukaatriði í þessu sambandi? Nú á að fella út úr lögunum ákvæði í eldri lögum að það sé að faðirinn geti tekið þátt í umsókn konunnar þungunarrof. Hver er skoðun hv. þingmanns á þessu? Þá svarar andsvari síðarsinni hv. 11. þingmaður Reykjavík norður, Halldóra Mogensen. Forseti, já, ég held að svarið við þessu sé bara að það er svona barn síns tíma að karlmenn hafi yfirráð yfir líkama kvenna. Við erum loksins komin á þann stað þar sem að það hljóta allir að átta sig á því að það er konan sem þarf að taka þessa ákvörðun, enda ber hún barnið og svona veit best sjálf hvað er henni fyrir bestu og það er ekki hægt ég get ekki séð að sé hægt að færa þessa ákvörðunartöku til karlmannsins. Og svo skil ég ekki þessa hugsun varðandi, ég velti fyrir mér hvers vegna þingmaður telji að konur séu einhverra hluta vegna að taka ákvarðanir að eignast börn út frá kyni. Er þetta eitthvað, af hverju erum við einu svona að tala þann hlut? Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir framsöguna. Það er eiginlega bara eitt atriði sem mér langaði sem vaknaði þegar ég var að hlusta á ræðu þingmannsins háttvirts sem ég langar að spyrja út í. Það er einn af rökstuðningum eða partur af rökstuðningi meirihluta nefndarinnar við að frumvarpið fari fram sem óbreytt og þá er ég að tala viknafjöldan, að konur sem búi við erfiðar félagslegar aðstæður séu látneyddar af fíkn og framvegis hafi þurft að leita til Bretlands í fóstureyðingu undanfarin ár og mér langaði til að vita hvort meirihluti nefndarinnar býr yfir upplýsingum það hversu mörg tilvik þetta eru, til dæmis á ári undanfarandi 5-6 ár og hvort að þingmaðurinn hv. getur svarað með því. Þá svarar andsvari Halldóra Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Já, forseti, ég þakka fyrirspurnina. Þær upplýsingar sem við fengum frá þeim sérfræðingum sem komu á fund nefndarinnar voru að þetta væri 4-5 konur á ári. En þetta er væntanlega hvergi skráð. Þannig að þetta eru upplýsingar sem við fáum frá þeim aðilum sem eru að vinna með þessum konum og eru að aðstoða þessar konur. En þetta eru þær upplýsingar sem við fáum og mér finnst mikilvægt kannski að árétta að í dag þá hefur kona rétt á því að fara í þungunarrof alveg upp á 22. viku.
breytingin sem á sér stað núna er sú að það er konan sjálf sem ákveður þetta en ekki læknir, 2 læknar eða læknir og félagsráðgjafi sem tekur ákvörðun fyrir hönd konunnar. En það eru þessi erfiðustu og viðkvæmustu konur sem eru í viðkvæmustu stöðu sem hafa ekki geta farið í þungunarrof hér á landi, sem hafa þurft að fara erlendis í þungunarrof. Og að sjálfsögðu þá myndi þessi breyting opna á það að þessar konur getur sótt þessa þjónustu hér heima. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, þetta eru sem sagt 4 konur af 1000. En það er annað sem mig langar að spyrja hv. þingmann Það er varðandi gildistökuna 1. september 2019. Nú veit ég ekki hvort að þingmaðurinn hefur fulla athygli á því sem ég er að spyrja en mér langar til að spyrja hvort að meirihluti nefndarinnar telji í raun og veru að gildistökutíminn 1. september 2019, þessi tími sem eru 100 dagar eða svo til, hvort að hann muni duga heilbrigðisráðuneytinu til þess að undirbúa þessa breytingu á þokkalegan hátt. Það er að segja að allir séu á sama fæti, ef við getum orðað það þannig, strax 1. september. Vegna þess að ég hefði nú talið sjálfur að svona miðað við hvernig ríkið hreyfir sig að það þyrfti ár jafnvel eða til þess að koma breytingu eins og þessari á koppinn. Þannig að mig langar að spyrja hvort að það hafi ekki hringt neinum bjöllum hjá meirihlutanum þessi skammi tími. Þá svarar andsvari síðar sinni Halldóra Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Forseti, ég kannski tek það fram einnig að þessar 4 til 5 konur sem við fengum upplýsingar sem eru í mjög erfiðum félagslegum aðstæðum sem eru að fara erlendis til að sækja sér til að fara í þungunarrof, að þær þetta eru bara þær sem við vitum af sem hafa þá haft ráð á því að fara erlendis í þungunarrof. Það getur vel verið að það séu mun fleiri sem bara hafa ekki efni á þessu. Mér skilst þetta sem kosti mörg 100.000 krónur að fara til Bretlands og fara í þungunarrof. Þannig að það er kannski ágætt að hafa það í huga. En varðandi tímann þá er þetta þær upplýsingar sem við fengum frá landlækni að það þyrfti að fresta og við fengum þær upplýsingar að þetta væri nægur tími. Þá veitir andsvar Inga Sæland, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Virðulegi forseti, mér ber skylda til þess að segja það að ég þakka hv. þingmanni fyrir framsöguna en ég var nú samt sem áður að vonast til þess að þyrfti ekki að koma. Mig langar til þess að spyrja það sem að rökin fyrir stærstu rökin eru kannski sjálfsákvörðunarréttur konunnar og mikilvægi þess að við ráðum því sjálfar hvort og hvenær við ráðum að eyða barni sem við göngum með. Hefur einhverri konu á árinu 2017 eða 2018 verið neitað fóstureyðingu á Íslandi? Þá svarar andsvari Halldóra Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Forseti, nei, það hefur, nema þær konur sem falla ekki undir lögin núna og geta ekki fengið þungunarrof út í að eiga við erfiðar félagslegar aðstæður og þá hafa þær ekkert val á því að fara í þungunarrof hér heima og hafa verið að fara til Bretlands til þess að fara í þungunarrof. Þannig að eftir 16. viku þá getur kona sem á við erfiðar félagslegar aðstæður getur ekki farið í þungunarrof hér heima. Þannig að þetta er ekki skráð tilfelli. Við vitum ekkert hversu margar þessar konur eru. Þannig að það er ekki alveg sanngjarnt að segja að það hefur engin kona fengið neitun, nei. En þær konur sem geta ekki einu sinni sótt það eru þær konur sem myndu hafa það val núna að fara í þungunarrof ef þær þurfa á því að halda. Þá veitir andsvar síðara sinni Inga Sæland, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Er ekki svolítið langseilst að vera að tala konur sem hafa þurft að leita til Bretlands
eftir því að fara í fóstureyðingu án þess í rauninni að þær hafi sótt hér heima. Þú ert að segja það, veistu ekki hvað eru margar? Það er ekkert til að skrá það, ekki neitt. Hvers lags málflutningur er þetta, virðulegi forseti? En ég segi, mér er eiginlega of mikið niður fyrir til þess að ég geti haldið áfram. En þú ert sem sagt að segja, hv. þingmaður, að eftir 16. viku þá hafi engum fóstri verið eytt á Íslandi vegna umsóknar á þessum árum 2017-18. Engu barni eytt. Þá svarar andsvari síðari sinni Halldóra Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Mér finnst við allt of mikið færa okkur frá raunverulegu markmiði frumvarpsins, sem sá að í dag að þá hefur kona rétt á að fara í þungunarrof upp á 22. viku. Þannig það bara. Það eru bara einhverjir aðrir aðilar sem taka ákvörðun fyrir hana hvort að það sé samkvæmt lögum að hún fái þetta þungunarrof. Núna eru alls konar, það eru fötlunarfordómar sem eru innbyggðir í lögin sem við erum að taka út. Og við erum að færa ákvörðunarréttinn, sjálfsákvörðunarréttinn til konunnar að ákveða þetta sjálf út af því að það er enginn betur til þess fallinn að taka ákvörðun heldur konan sjálf. Við megum ekki missa sjónar á þessu. Við megum heldur ekki vantreysta konum út af því að það eru öll gögn sem vísa til þess að við erum ekkert að auka þungunarrofið með því að leyfa konum að ákveða þetta sjálfar. Það er engin hætta á því að konur sé að flokkast í þungunarrof út af því að við erum ekki að víkka neina löggjöf. Við erum bara að setja ákvörðunina í hendur konunnar í stað þess að einhverjir aðrir aðilar taki ákvörðunina fyrir hana. Það er það sem þetta snýst um. Mér þætti vænt ef umræðan myndi haldast þar. Þá veitir andsvar Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég kem hér upp vegna þess að tölfræði segir okkur að 5. hvert fóstur er eytt, 20%. Af 4.000 fæðingum eru nær 1.000 eytt á hverju ári. Við erum að tala 3 til 4 á dag. Og það er skelfileg tilhugsun vegna þess að ef við tökum líka af þessum 1.000 eyttum fósturum af læknisfræðilegum ástæðum 30 til 40 tilfelli. Hitt hvað? Og ég segi fyrir mitt leyti að ég tel að við eigum að bera virðingu fyrir lífi og mínu tilfelli vildi ég ekki gera flugum ein. En ég spyr, eðlilegt að víkka þetta út vegna þess að samkvæmt þessu ekkert sem stoppar að það er engum neitað. Hvers vegna í ósköpunum þurfum þá að fara með þetta í 22 vikur? Þá svarar andsvari Halldóra Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Forseti, ég velti fyrir mér hvort að ég sé að tjá mig svona ofboðslega illa eða hvort að það er enginn, við erum ekki að víkka neitt út. Við erum ekki að víkka út neinar heimildir. Kona getur farið í þungunarrof í dag við 22. viku. Það er bara einhver annar sem tekur ákvörðun það. Og þeim hefur ekki verið synjað nema þær konur sem geta ekki einu sinni sótt þungunarrof út af því að það er ekki lagaleg heimild fyrir því í dag, að þær augljóslega þurfa þá að sækja þessa þjónustu annars staðar. Við erum ekki að tala neina útvíkkun. Við erum að tala það að bera virðingu fyrir það að kona veit best hvort að hún vilji eiga barn eða ekki. Þá veitir andsvar síðara sinni Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég þakka svarið, en jú, við erum víst að útvíkka þetta. Við erum að gera þetta auðveldara. Með þessu beinu ákvörðun konunnar verið að gera þetta með auðveldara. Og þessi óljósu, þeir sem hafa farið erlendis, þetta sem er hvergi skráð og enginn veit en í umræðunni, ég spyr mig bara, við erum að tala þetta kannski með 1 eða 2 tilfelli og ég segi fyrir mitt leyti, af hverju hefur þessi 1 eða 2 tilfelli ári ekki látið reyna á þetta? Ég sé engan tilgang í því að útvíkka þessa heimild á þeim forsendum að ef til vill hugsanlega einn
ári eða 2 hafi eitthvað ekki getað fengið framgengt viðkomandi fóstureyðingu. Halldóra Mogensen, hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, svarar andsvari síðara sinni. Forseti, ég velti fyrir mér á það að vera erfitt fyrir konu að sækja sér heilbrigðisþjónustu, að fara í þungunarrof. Er það ásættanlegt? Þarf kona að fara að ganga hér píslagöngu til þess að fá heilbrigðisþjónustu? Er ekki eðlilegt að við séum ekki að gera þetta erfiðara heldur en þetta nú þegar? Þessi hugmynd að við séum að víkka þetta út, ég get ekki séð annað en að þetta snúist það að við treystum ekki konum til þess að taka þessa ákvörðun. Ef við erum að víkka þetta út, þá verið að segja það að konur munu núna aukast að konur fari í þungunarrof. Það er það sem hv. þingmaður að segja og þetta er bara alls ekki raunin og að halda þessu fram í raun og veru bara dálítið ógeðfellt, afsakið, forseti. En í Kanada, þá með hverju ári eru færri þungunarrof framkvæmd á spítölum sem vísbendingum að framkvæmd í auknum mæli með lyfjagjöf á klínikum sem þýðir að konur eru að fara fyrr í þungunarrof. Þar sem að sjálfsákvörðunarréttur hefur í meira mæli í auknum mæli verið fært til konunnar, þá eru þungunarrofum að fækka, ekki að aukast. Þetta er ekki að aukast. Konur gerir þetta ekki að gamni sínu. Andsvörum lokið. Til máls tekur framsögumaður 1. minnihluta velferðarnefndar, hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. forseti. 1. minnihluti tekur að mörgu leyti undir þau sjónarmið sem fram koma í greinargerð frumvarpsins að leggja áherslu á sjálfsákvörðunarrétt kvenna og rétt einstaklinga til að taka eigin ákvörðun barneignir. 1. minnihluti bendir þó á að markmiðið með því að fella ákvæði þungunarrof úr lögum ráðgjöf og fræðslu varðandi kynlíf og barneignir og fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerðir, nr. 25/1975, og víkja frá ákvæðum þeirra laga sem fela í sér heimild til mismununar á grundvelli fötlunar hljóti að vera afnám mismununar á grundvelli fötlunar. Telur 1. minnihluti það ekki verið í samræmi við framangreind markmið að heimila þungunarrof þegar svo langt liðið á þungun og lagt til í frumvarpinu, það til loka 22. viku, og leggur 1. minnihluti því til að þungunarrof verði heimilt til loka 18. viku, líkt og lagt var upp með í frumvarpsdrögum. Í því sambandi tekur 1. minnihluti undir þau sjónarmið sem fram koma í umsögn ÖBÍ og sameiginlegri umsögn Landssamtakanna Þroskahjálpar og félags áhugafólks Downs-heilkennið og nánar tiltekið leggur 1. minnihluti áherslu á að samningur Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks bannar mismunun á grundvelli fötlunar. Með því að heimila þungunarrof fram til loka 22. viku sé ekki komið í veg fyrir mismunun og í raun enda sé rökstuðningurinn fyrir því að heimila þungunarrof svo seint á meðgöngu að hægt verði að bregðast við þegar fötlun kemur í ljós við 20 vikna fósturskimun. Telur 1. minnihluti þá leið sem farin í frumvarpinu ekki fela í sér afnám mismununar í raun. Þá getur 1. minnihluti ekki fallist á það sjónarmið sem fram kemur í áliti meirihlutans að með því að heimila þungunarrof svo seint á meðgöngu munu konur í erfiðum félagslegum aðstæðum njóta verndar. Telur 1. minnihluti að enn verði hægt að bregðast við aðstæðum þeirra kvenna fyrir lok 18. viku og að fjöldi kvenna sem fer í þungunarrof muni ekki breytast með því að heimila þungunarrof fram til loka 22. viku. Þá leggur 1. minnihluti áherslu á þá fræðslu sem lagt til að standi konum til boða samhliða þungunarrofi og telur 1. minnihluti ekki fullnægjandi að konur fái fræðslu heilbrigðisstarfsfólks, þar á meðal félagsfræðinga líkt og lagt til í áliti meirihlutans, heldur skuli konur einnig eiga rétt á fræðslu frá óháðum aðilum eða sjálfstætt starfandi sérfræðingum. Að öðru leyti tekur 1. minnihluti undir þau sjónarmið sem fram koma í umfjöllun meirihlutans þungunarrof gegn læknisráði og framkvæmd þungunarrofs. Þá veitir andsvar Steinunn
Þóra Árnadóttir, hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, Anna Kolbrún Árnadóttir, hv. þingmaður, gerði vel grein fyrir sjónarmiðum sínum sem lögð eru fram hér í áliti frá 1. minnihluta velferðarnefndar. Það er þó eitt atriði sem ég átta mig ekki alveg á og mig langar að biðja þingmanninn að útskýra aðeins betur fyrir mér bara hvað við er átt. Það sem segir hérna í næst síðustu efnisgreininni að 1. minnihluti telji ekki fullnægjandi að konur fái fræðslu frá heilbrigðisstarfsfólki, þar á meðal félagsfræðingum, heldur skuli konur einnig eiga rétt á fræðslu frá óháðum aðilum eða sjálfstætt starfandi sérfræðingum. Mig langar bara að biðja þingmanninn hv. að varpa ljósi á það hvað það er sem hún á við með þessum orðum. Hvaða aðilar eru það sem að hér er átt við? Hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir, svarar andsvari. Hæstv. forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þessa spurningu. Það sem ég á sérstaklega við, það er að við fengum til okkar gesti sem bentu á það, meðal annars frá áhugasamtökum, hvað hét það nú algjörlega til að fara rétt með, áhugafólk Downs-heilkennið, þar sem sagt var að ekki væri oft leitað til þeirra. Og það er kannski það sem ég er að leggja áherslu á, það er að fólk sé upplýst tilvist samtaka og svona sérstakra hópa sem taka oft utan þessa málaflokka, þannig að það sé öllum ljóst að það sé ekki aðeins heilbrigðisstarfsfólk sem búi yfir þekkingu á því hvað verður og hvernig. Þá veitir andsvar öðru sinni Steinunn Þóra Árnadóttir, hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Þetta skýrir málið talsvert í mínum huga. En var þetta jarðskjálfti eða var þetta ég? En mig langar þá samt að spyrja áfram út í það, því nú hef ég auðvitað ekki setið í velferðarnefnd við meðferð þessa máls, þá hvort að þingmaðurinn hv. sé að leggja það til að þessi fræðsla skuli vera einhvers konar skylda eða eitthvað því um líkt, því að ég er alveg sammála því sjónarmiði að í takti við það sem til dæmis samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks, þá er mjög mikilvægt að verðandi foreldrar hafi greiðan aðgang að upplýsingum, meðal annars fötlun. En þó svo að ég sé þeirrar skoðunar, þá tel ég hins vegar að sjálfsákvörðunarréttur kvenna, hann gangi alltaf lengra og hann sé aðalatriðið, en að sjálfsögðu sé mikilvægt að fá góða fræðslu og hvort að þingmaðurinn telji þá eða sé að leggja það til með þessu að þessi fræðsla verði gerð að skyldu. Ég er ekki viss að ég sé sammála því að ég myndi vilja ganga svo langt, þó svo ég sé sammála því að þarna þarf að vera gott aðgengi að upplýsingum, en ítreka það aftur sem að ég hef sagt að auðvitað fylgjum við samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks, en hann hins vegar hefur ekkert með það að gera að það er ekkert í andstöðu við það að konur ráða alltaf yfir eigin líkama, eða þannig á það að vera. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir.
Hæstv. forseti. Ég þakka enn og aftur, ég sagði hv. forseti, ég ætla að segja hæstv. forseti ef ég hef sagt rangt. Þakka hv. þingmanni kærlega fyrir. Þegar ég get vel tekið undir sjálfsákvörðunarrétt kvenna, hann sé það sem stendur kannski hvað fremst í þessu í mínum huga. Ef við ræðum skyldu til fræðslu, þá ég ekki alveg þar að það sé hægt að skylda og skikka alla í fræðslu. Það sem hins vegar ég myndi gjarnan vilja sjá, það væri að heilbrigðisstarfsfólk væri skyldað til þess að upplýsa þá aðila sem eru þarna úti, sem geta veitt frekari ráðgjöf og oft á tíðum á þeim eða þeim grunni sem við oft tölum á notendavænan máta, ef ég get notað það orð. Það eiginlega það sem ég að meina. Andsvörum lokið. Til máls tekur framsögumaður 2. minnihluta velferðarnefndar, hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég flyt hér nefndarálit frumvarp til laga um þungunarrof frá 2. minnihluta velferðarnefndar. 2. minnihluti sammála því sem fram kemur í áliti meirihlutans að heildarendurskoðun laga ráðgjöf og fræðslu varðandi kynlíf og barneignir og fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerðir nr. 25/1975 sé tímabært þrátt fyrir að vera hluta ósammála nokkrum meginatriðum frumvarpsins. Með frumvarpinu lagt til að sett verði ný heildarlög þungunarrof með það að markmiði að tryggja og undirstrika rétt kvenna til sjálfsforræðis yfir líkama sínum og rétt hvers einstaklings til að taka ákvörðun barneignir. Þegar líf myndað af tveimur einstaklingum, þá að mati 2. minnihluta of langt gengið að annar einstaklingurinn hafi einn ákvörðunarvald það hvort enda skuli meðgönguna. Þannig mikil ábyrgð lögð á verðandi móður eina. 2. minnihluti fagnar þeim breytingum sem lagðar eru til í frumvarpinu til laganna varðandi það að ekki verði lengur heimilt að framkvæma þungunarrof nema að uppfylltum læknisfræðilegum skilyrðum. Þannig verði ekki lengur að ræða heimildir sem byggjast á vansköpun, erfðagöllum eða sköddu fósturs. Það þó vert að velta því upp á tíma mikilla tækniframfara að skimanir verða fullkomnari með hverjum deginum sem líður og því mikilvægt að sett séu einhver mörk hvað sé túlkað sem læknisfræðileg skilyrði. Það fallega við lífið það að það eru mörg mislit blóm í garðinum. Hvar á að setja mörkin ef að binda og enda á líf í móðurkviði? Í lok 12. viku þungunar, í lok 22. viku þungunar, eða á foreldrar geta ákveðið að binda enda á þetta líf strax eftir fæðingu. Lífið heilagt og það sannfæring 2. minnihluta að það ber að vernda með öllum tiltækum ráðum. Fóstureyðing eða þungunarrof hljóti alltaf að vera neyðarástofun að mati 2. minnihluta. Hlýtur hún helst að koma til greina ef þungunin ógnar lífi eða heilsu hinnar verðandi móður eða ef ljóst þykir að fóstri sé ekki lífvænlegt. Fremur en að tala að rýmka rétt til fóstureyðinga væri okkur nær að finna leiðir til að hjálpa verðandi mæðrum í vanda að eignast börnin sín. Í umsögn biskups Íslands frumvarpið segir, með leyfi forseta, samkvæmt kristinni trú okkar lífið heilagt, náðargjöf sem Guð gefur og Guð tekur. Það hlutverk mannsins að varðveita það og vernda eftir fremsta megni og bera virðingu fyrir mannhelginni, sköpuninni og skaparanum. 2. minnihluti tekur undir þau orð. Frumvarpið bárust 57 erindi og umsagnir sem sýnir að margir láta sig máli varða. Drjúgur meirihluti þeirra sem sendu umsagnir leggjast gegn frumvarpinu eða hvetja til þess að málið fái meiri skoðun.
Ljóst er að mjög skiptar skoðanir eru um málið og spurning hvort það þurfi ekki lengri umræðu. Í því sambandi bendir 2. minnihluti á niðurstöðu Siðfræðistofnunar þar sem segir: Það er niðurstaða Siðfræðistofnunar að mikilvægt sé að flýta ekki of afgreiðslu þessa frumvarps. Í fyrsta lagi telur Siðfræðistofnun varasamt að heimila þungunarrof allt til 22. viku því þá getur fóstur verið orðið lífvænlegt utan líkama móður. Í öðru lagi þarf að huga vel að þeirri spennu sem er á milli þessa frumvarps og samnings Sameinuðu þjóðanna rétt fatlaðs fólks. Hér er í húfi grundvallarspurningar og álitamál siðferðisstöðu fósturs, rétt fatlaðs fólks og sjálfsákvörðunarrétt kvenna sem þarfnast djúprar og upplýstrar umræðu í samfélaginu. Að framangreindu virtu leggur 2. minnihluti leggst 2. minnihluti gegn því að frumvarpið verði samþykkt. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, mig langar að spyrja hv. þingmann Ásmund Friðriksson hvernig hann sér fyrir sér aðkomu þess sem hann kallar föðurs í þessu ákvörðunartökuferli. Mun hann hafa neitunarvald yfir ákvörðun konunnar að fara í fóstureyðingu í veruleika hv. þingmanns þar sem 2 þurfa að koma til? Mun hann geta komið í veg fyrir að mögulega kona sem hann nauðgaði geti farið í þungunarrof? Eða er skilyrðið að viðkomandi sé giftur konunni sem ætlað að færa honum yfirráð hvers líkama yfir? Ég velti bara fyrir mér hvernig hv. þingmaður sjái fyrir sér að framfylgja sameiginlegum ákvörðunarrétti 2 aðila yfir líkama einnar manneskju. Hvernig sér hann það fyrir sér? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti, ég þakka þessa fyrirspurn. Ég held að það sé náttúrulega alveg ljóst í mínum huga að í tilfelli nauðgunar þá ætti fóstureyðing rétt á sér. Það er mín skoðun. Hvað segirðu? Það er hérna þingmaður sem hefur líka skoðun á þessu máli. Var það kannski hún sem hló áðan eða? Ég held að það liggi alveg ljóst fyrir að það er mjög mikil ábyrgð sem lögð er á móður að taka inn þessa ábyrgð. Ég geri mér alveg grein fyrir því að þetta er afar vandasamt. Og í því sambandi minnir ég á það sem Siðfræðistofnun segir að þetta þarf að ræða mjög vel. Af því að ég hef ekki endilega kannski svörin við því öllu saman sem að þingmannur ber hér. Af því að þetta er auðvitað bara mjög erfið spurning. En ég velti því auðvitað fyrir mér þegar 40 læknisfræðilegar fóstureyðingar eru af 1000 að þá séu væntanlega 960 af einhverjum öðrum toga og ef það er ósætti milli para með það að þá finnst mér það auðvitað geta skipt máli en þó að karlmann ráði ekki við líkama eiginkonur sínar eða sambýliskonur þá hlýtur slíkt í slíkum tilfellum að vera talað og ég held að fóstureyðing geti ekki verið getnaðarvörn. Ég held að það sé náttúrulega ekki alveg klárt og það verður ekki til þetta líf nema 2 aðilar koma að því. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, já, þetta eru erfiðar spurningar vegna þess að það er erfitt að svara til hvernig ein manneskja á að geta ákveðið fyrir hönd annarrar manneskju hvað mun koma fyrir hennar líkama næstu 9 mánuðina. Sama hvort þau eru gift, sátt eða ósátt, hvort nauðgun hafi verið að ræða eða kannski bara 13 ára unglingar sem sváfu hjá í fyrsta skipti. Hv. þingmaður leggur það til að ríkisvaldið eigi frekar að hjálpa verðandi mæðrum í vanda heldur en að hleypa þeim í fóstureyðingu.
Vill hann hjálpa 13 ára börnum að verða mæður ef þær vilja það ekki? En 14 ára? En 15 ára börnum? Eiga strákarnir sem börnuðu þær að fá að ákveða með þeim hvort þær treysti sér til þess að ganga með barn? Ef við gefum okkur ekki að verða nauðgun að ræða? Eiga þeir að fá að vera með því? Eða er það faðir stúlkunnar í því tilfelli sem fær að ákveða hvað kemur fyrir líkama dóttur sinnar? Ég velti fyrir mig hversu mikið patríarki er á bak við þetta nefndarálit hv. þingmanns. Hv. þingmaður talar að nauðgun réttlæti þungunarrof. Hv. þingmaður virðist hafa mjög sterkar skoðanir hvað það er sem réttlætir þungunarrof hjá konum sem hann þekkir ekki nokkurn skapaðan hlut. Mér þætti gott að heyra frá hv. þingmanni hver hans skoðun er á öllu þessum körlum sem að stunda óvarið kynlíf með öllu þessum 1000 konum á ári sem fara í þungunarrof. Hver er ábyrgð þeirra áður en að þangað er komið? Af hverju einbeitir hv. þingmaður sér ekki að því að tala við kynbræður sína að stöðva allar þessar þunganir sem ekki er vilji til þess að framkvæma? Eigum við ekki bara að fara í smá smokkaátak, hv. þingmaður? Vegna þess að þeir einu sem geta stöðvað óviljandi þunganir í raun og veru eru karlarnir, með því að sleppa bara að fara svona óvarlega. En við skulum tala endalaust áfram konur sem að fara í þungunarrof af illum hug, af ekki nógu góðum ásetningi, að þær virði ekki hið heilaga líf sem Guð skapar. Ég velti fyrir mér, hvað ef þær fá einhvers konar köllun frá Guði að þær eigi bara ekki að ganga með þetta barn? Mega þetta þá? Hvað er þóknanlegt hv. þingmanni þegar kemur að rétti kvenna yfir sínum eigin líkama? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegur forseti, ég ætla ekki að fara að tala um næturlíf í Reykjavík, hvernig karlmenn eða konur haga sér hérna á nóttinni í Reykjavík. Ég held að það sé ekki neitt nýtt undir sólinni því. Og þegar það er í gangi, þá eru það bara báðir aðilar sem taka þátt í því. Oftast er það svo að það eru báðir aðilar sem taka þátt í því og bera ábyrgð á því. Ég þekki bara nokkur dæmi þess að mjög ungar stúlkur hafa eignast börn og ég veit hvernig þau börn eru í dag og ég held að ekki nokkur maður hefði viljað að þau börn hefði ekki komið í heiminn vegna þess að það er alltaf fallegasta fréttin, hún er barnshafandi. Og það er alveg ótrúlegt að sitja hér og horfa á þessa þingmenn hér sem að góna upp í loftið, hlæja að manni, tala um þessi mál sem eru afar viðkvæm. Þau eru mjög viðkvæm fyrir stóran hluta þjóðarinnar, fyrir fullt af fólki, getur ekki eignast börn og ég held að tala um þetta á þeim nótum að þetta sé bara einkamál kvenna og þeirra kvenna sem séu óléttar og ef það verði óléttar þá sé það einhverjum körlum að kenna út í bæ. Þetta er bara ekki boðleg umræða að tala um þetta á þessum nótum. Og þeir mig alveg hlæja þessu ef þið viljið, sko. En mér finnst það bara ekki boðleg umræða að vera að tala um næturlífið og stoppa einhverja kalla með smokka sjálfsölum. Mér finnst það bara reynda góða hugmynd. Það kannski kæmi eitthvað í veg fyrir þessum 960 fóstureyðingu sem virðast ekki vera mjög tímabærar. Þá veitir andsvar Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, já, það er áhugavert að lesa yfir nefndarálit frá öðrum minnihluta velferðarnefndar og í rauninni skynja ákveðið svona þröngt sjónarhorn sem að ég að minnsta kosti upplifi í umræddu nefndaráliti. En verð þó að taka undir með þingmanninum að það fallega við lífið er að það eru mörg mislit blóm í garðinum. En það getur líka, herra forseti, verið það ljóta við lífið. Af því að það eru einmitt misjöfn blóm í garðinum og sum blómin eru algjört illgresi sem að beita annað fólk ofbeldi. Og af því að þingmaðurinn kom hér inn á það og fullyrti að sjálfsögðu ætti að leyfa þungunarrof þegar nauðgun var að ræða, þá get ég ekki látið hjá líða að spyrja þingmanninn hvort að sú sem að óskar eftir þungunarrofi þurfi á einhvern hátt að sanna nauðgunina.
Og hvernig hún gerir það? Gerir hún það með því að fara fram lögregluskýrslur? Þarf að hafa verið gefin út ákæra í málinu? Þarf að hafa fallið dómur? Og hvernig á þetta allt saman að rúmast innan 9 mánaða 40 vikna meðgöngu? Hvernig sér þingmaðurinn fyrir sér að þetta eigi að vera framkvæmanlegt? Hvernig sér þingmaðurinn fyrir sér að það eigi að vera framkvæmanlegt þegar að fíkill kemur til læknis, gengin 20 vikur með, vitandi ekki að hún væri þunguð og alls óvíst hversu vel fóstrið hefur þroskast hjá fíklinum sem hefur verið í harðri neyslu allar 20 vikurnar. Hvernig sér þingmaðurinn fyrir sér að læknir eigi að taka við slíkri beiðni sem kemur frá konu sem óskar eftir þungunarrofi þegar hún veit loksins af því að hún kann að vera þunguð? Hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson, svarar andsvari. Ég þakka fyrirspyrjanda þessa fyrirspurn. Ég verð nú að viðurkenna að ég veit ekki hvert er að leiða mann í þessu umræðu. Ég hef ekki getað svarað því hér á þessari stundu með skömmu fyrirvara hvernig nákvæmlega eigi að bregðast við meintri nauðgun. Ég hygg bara að löggjafinn hljóti að taka á því að einhverju leyti. Þetta svara þessu. Nei, þú sagðir þú ert löggjafinn, sagði ég. Ég er að segja það. Það kemur hérna fram í mínu áliti að það séu mjög miklar spurningar sem þarf lengri tíma til að svara. Ég get ekki svarað svona fyrirspurn hvað læknir eigi að gera þegar kona kemur og segist að hafa verið nauðgað. Hvernig í ósköpunum á ég að geta svarað því? Það er náttúrulega bara nógu ömurleg staða. En ég get sagt fyrirspyrjanda það að ég hef talað við fíkil sem var í afar erfiðri stöðu og hugsaði það að láta fara svona fóstureyðingu. En hún segir núna að sem betur fer gerði ég það aldrei á lífvænleg börn. Og það er það líf sem er heilagt. Og það er ekki hægt af alþingiskonum hér í þessu húsi að setja þetta mál eitthvað svart-hvítt upp að hér sé eitthvað mál sem er barátta á milli karla og kvenna. Það er afar ósmekklegt. Það er í besta lagi hægt að tala um þetta á kaffistofunni en hér fyrir framan alþjóð að tala svona að hér sé eitthvað stríð á milli karla og kvenna og leggja það upp og að segja að það sé bara körlunum að kenna og þeim komi þetta bara ekkert við. Þetta er bara ekki svona einfalt. Þetta er bara ekki svona einfalt. Og þeir sem hafa misbörn vita hvernig það er. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka þingmanninum fyrir andsvarið og vil nú bara vegna þess að við eigum hér orðastað leiðrétta það að ég gerði á engan hátt tilraun til þess að stilla þessu upp sem að þetta væri einhvers konar samtal milli karla og kvenna, að þetta væri einhvers konar deilur milli karla og kvenna og óska eftir að þingmaðurinn þá dragi það til baka ef hann var að leggja mér þá skoðun í munn. En þar sem að þingmaðurinn leggst gegn því að þetta frumvarp verði samþykkt og þar sem að þingmaðurinn á sæti í velferðarnefnd og hefur verið að því að ég geri ráð fyrir hafa hann sótt nefndarfundi viðstaddur þegar að sérfræðingar komu fyrir nefndina, þá langar mig að spyrja hv. þingmann hvort að hann hafi, fyrst að hann er svona afgerandi í því að sjálfsögðu eigi að heimila þungunarrof þegar að ræða nauðgun, hvort að hann hafi spurt sérfræðingana að því. Hvernig eigi að færa sönnur á því eða hvort það sé nóg að konan greini frá nauðgun. Þetta er ekki léttvægt. Þetta er ekkert minniháttar mál. Það er ekkert minniháttar mál að missa barn. Það er heldur ekkert minniháttar mál að sækja þungunarrof. Það er enginn að segja það.
Og þess vegna verður þetta líka í rauninni mjög skrítin umræða þegar að þessu stillt þannig upp að það séu 2 einstaklingar sem geta saman fóstur og eigi að taka saman ákvörðun það, þegar að eins og þingmaðurinn segir sjálfur í nefndarálitinu, þá eru blómin misjöfn í garðinum og sums staðar leynist illgresi sem að beitir ofbeldi, jafnvel innan hjónabands. Og það eru dæmi það að kona hafi ekki komist út af heimilinu í tæka tíð til þess að óska eftir þungunarrofi af því hún er fangin á eigin heimili. Og þetta segi ég af reynslu, hafandi starfað sem lögmaður á Íslandi, lögmaður á neyðarmóttöku fyrir þolendur kynferðisofbeldis og heimilisofbeldis. Þannig að mig langar bara aðeins að teikna upp þessa mynd að börn og fóstur eru ekki bara getin í hamingjusömum hjónaböndum eða samböndum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti. Það voru mjög miklar umræður þetta mál í nefndinni og ég spurði marga sérfræðinga sem komu fyrir nefndina spurninga. Ég minnist nú ekki þess sérstaklega að hafa spurt hvernig það er sýna fram á sannanir með nauðgun. Það kannast ég ekki við að hafa spurt það viðurkenni ég. En ég spurði mjög mikið skimanir og hér er hv. þingmaður að tala illgresin í samfélaginu. Á að fara að skima fyrir þeim? Ætlum að fara að skima fyrir alkóhólistunum? Nei, það er þetta sem var rætt í nefndinni, skimanir. Læknisfræðin flýtur fram og þú ert að tala hér að það sé allt of mikið illgresi í samfélaginu Nei, ég bara er að reyna að skilja þetta. Ja, þú sagðir að það væri illgresi í samfélaginu. Í garðinum. Þú sagðir það. Og er þetta að tala það að það þurfi sérstaklega... Við skulum forðast samtal í þingsalnum. Hv. þingmaður hefur orðið. Þetta er svo sérstakt að eiga orðastað við þetta fólk. En þú sagðir það hér rétt áðan að það væri illgresi í garðinum. Það er auðvitað þannig að þegar kona gengur með barn undir belti þá getur hún auðvitað ekki áttað sig á því hvort að barnið verði góður eða erfiður einstaklingur. Við bara erum alltaf að sjá það að það gerist. Hér fæðast börn sem eru mjög erfiðir einstaklingar. Ætlum við nú, ef ég skil þetta rétt, þá er hv. þingmaður að tala það að það þurfi að skima þá fyrir þessum erfiðu einstaklingum. Nei, við skulum hætta að ljúga. Þú ert að ljúga, Ásmundur. Ég sagði, ef ég skil þetta. Í þingsalinn. Þú ert nú mesti lygarinn í þingsalnum, sko. Þú ert nú eini lygarinn í þingsalnum. Og sendi í fríði eftir lausu. Ég tek ekki þátt í þessu. Ég vil fá að bera við sakir hér. Ég óska eftir að fá að bera við sakir hér. Þetta er enn eitt skipti sem að þessi þingmaður lýgur upp á mig. Ég óska eftir að fá að bera við sakir. Hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir hefur óskað eftir því að koma í ræðustól og bera af sér sakir. Herra forseti, í enn eitt skipti leyfir þingmaðurinn sér að ljúga hér upp á mig það sem að ég á að hafa sagt í ræðustól. Ég ætla ekki að sitja undir því að þingmaður Sjálfstæðisflokksins, Ásmundur Friðriksson, standi hér í pontu og segi mig hafa sagt að það ætti að skima fyrir illgresinu. Þegar ég er að tala illgresi í garðinum, þá er ég að vísa í hans nefndarálit ólíku blómin í garðinum, sem eru ofbeldismennirnir sem að beita konur ofbeldi, nauðga og úr verður fóstur. Ég talaði aldrei það að hér væri að ræða skimun á einhverju ólánsfólki og þingmaðurinn getur bara átt það sjálfur. Ég vil ítreka það að við ávörpum hér með háttvirtur, ávörpum hér hvort annað en háttvirtur þingmaður, 4. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásmundur Friðriksson, hefur óskað eftir því að bera af sér sakir.
Virðulegur forseti. Ég held að hér sé þingmaðurinn eða ég, við erum greinilega að misskilja hvort annað vegna þess að hér var sagt að það væru illgrísin í garðinum. Þannig skildi ég það. Og það var það sem var sagt við mig. En nú sé það sagt að illgrísin í garðinum séu gerendurnir. Þeir eru sannarlega illgrísi. Hafið við verið að tala sitthvort illgrísið, þá get ég alveg beðið við hv. þingmann afsökunar á því, en klárlega vorum við að tala illgrísið sem er þá ekki lífvænlegt. Andsvörum lokið. Til máls tekur framsögumaður 3. minnihluta velferðarnefndar, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Ég mæli hér fyrir nefndaráliti breytingar frumvarp til laga þungunarrof frá 3. minnihluta velferðarnefndar. Með frumvarpinu er lagt til að fóstureyðingar verði heimilar til loks 28. viku þungunar. 22. viku þungunar. Í gildandi lögum er kveðið á að fóstureyðingar skuli framkvæmdar helst fyrir lok 12. viku meðgöngutímans og aldrei eftir 16. viku. Nema fyrir hendi sé ótvíræður læknisfræðilegar ástæður og líf og heilsu konu sé stefnt í meiri hættu með lengri meðgöngu eða fæðingu eða að miklar líkur séu á vansköpum, erfðagöllum eða sköttum fósturs. Ekki eru slíkir fyrirvarar í frumvarpinu og því heimilar frumvarpið fóstureyðingar í öllum tilvikum til lok 22. viku. 3. minnihlutinn telur þessa útvíkkun heimildar til fóstureyðingar algerlega óverjandi, siðferðislega ranga og að ganga gegn lífsrétti ófæddra barna. Við lok 22. viku er meðganga hins ófædda barns rúmlega hálfnuð. Einungis 18 vikur eru þá í fæðingu barnsins miðað við fulla meðgöngu. Það er og langt í frá að vera hafið yfir allan vafa að ótímabil fæðing við lok 22. viku þýði að fyrirburðurinn geti ekki lifað af. Er að ræða aðgerð sem bindur enda á líf ófædds barns sem hugsanlega gæti lifað af fæðingu á þessu stigi meðgöngunnar. Læknar sverja eið að því að bjarga og vernda líf ef þess er nokkur kostur, ekki eyða því. Þessi óhóflega rýmkun á fóstureyðingarlöggjöfinni gengur þvert gegn sannfæringu og siðferði allra þeirra sem virða rétt ófædda barnsins til lífs. 3. minnihlutinn telur að miða beri heimild til fóstureyðingar við núgildandi löggjöf, það er við 12. viku, nema fyrir hendi sé ótvíræðir læknisfræðilegar ástæður og líf og heilsu konu sé stefnt í meiri hættu með lengri meðgöngu eða fæðingu. Það er almennt viðurkennt að í nærri öllum tilvikum er konum fullkunnugt þungun sína fyrir 12. viku meðgöngu og að því ætti það að heyra til undantekninga ef kona getur ekki leitað þessar úrræðis sem fóstureyðing er fyrir þann tíma. 3. minnihlutinn virðir sjálfsögðu ákvörðunarrétt kvenna og yfir eigin líkama en dregur að þessu leyti mörkin gagnvart lífsrétti hins ófædda barns. Þá leggur 3. minnihlutinn alfarið gegn þeirri hugtakanotkun sem frumvarpið byggir á. Fóstureyðing er hugtak sem endurspeglar þann verknað sem felst í aðgerðinni. Hugtakið þungunarrof er hins vegar tilraun til þess að horfa framhjá alvarleika aðgerðarinnar og freista þess að færa hana í búning hefðbundinna læknisaðgerða svo mögulega verði horft framhjá því að verið er að binda enda á líf ófædds barns í móðurkviði. Benda má á þá staðreynd að samkvæmt upplýsingum frá embætti landlæknis voru 1044 fóstureyðingar framkvæmdar árið 2017, eða jafnaði 4 fóstureyðingar hvern virkan dag ársins. Engri konu var neitað aðgerðina. Engri. 3. minnihluti leggur til að frumvarpið verði samþykkt með eftirfarandi breytingum.
Í stað orðsins þungunarrof í 1. málsgrein 1. greinar og hvarvetna annars staðar í frumvarpinu komi í viðeigandi beygingarhlutfalli fóstureyðingu. Í 3. tölulið 2. greinar orðist svo: fóstureyðing, lyfjagjöf eða önnur læknisaðgerð sem framkvæmd að beiðni konu í því skyni að binda endi á líf fósturs. Við 4. grein A-lið í stað 22 vikna og í 1. og 2. málsgrein komi 12. B. Í 2. málsgrein 1. málsgreinar orðist svo: fóstureyðing skal ætíð framkvæmd eins fljótt og auðið er. Í C. Á eftir 1. málsgrein komi ný málsgrein svohljóðandi: skorist heilbrigðisstarfsmaður undan framkvæmd á grundvelli 14. grein laga heilbrigðisstarfsmenn nr. 34/2002 skal tryggja að kona njóti réttinda samkvæmt 1. málsgrein. Flokkur fólksins stendur algjörlega að þessu breytingartillögu og eins og hefur komið fram hér í umræðunni mjög viðkvæmt mál að ræða. Þetta er það viðkvæmt mál að það segir sig sjálft að einhver þurfi að standa frammi fyrir því að taka ákvörðun að eyða lífi hlýtur að vera skelfilegt. Ef maður setur þetta í samhengi við eitthvað þá það eiginlega, myndi ég telja, ekki í manns eigin verkahring að taka ákvörðun í líf og dauða einhverja veru, hvort sem það er fóstur, fullvaxið barn eða annar mannveru. Og við horfum stundum fram hjá því að við erum svolítið skrítin að því að í sambandi við hræsni í því hvað varðar líf fólks. Hvar liggja mörkin? Því við verðum að átta okkur á, ég var enda við að lesa upp 1044 fóstureyðingar á einu ári. Og af því voru 40 vegna læknisfræðilegra ástæðna. Og við erum að rífast það, hvort að vera hérna, hvort að við eigum að taka inn tilfelli nauðgana, tilfelli fólk sem með fíkniefnavandamál. Það er bara smáhlutin af þessu. Það sem við eigum að spyrja okkur að, hvers vegna í ósköpunum við að eyða 1000 fóstrum? Hvaða það í okkar þjóðarsál og hvernig stendur á því að við erum búin að búa til svona þjóðfélag? Vegna þess að við eigum og höfum aldrei þennan rétt til þess að eyða nema, eins og ég segi, ef líf og dauða að tefla. Og mér líka fyrirmunað að skilja það að í meðferð nefndarinnar og þegar maður fékk sérfræðingana inn á nefndasviðið og ég fór að spyrja einfaldar spurningar. Þegar læknir tekur ákvörðun að standa fyrir framan læknir og hann segir, heyrðu, það er eitthvað að fóstrinu, nú skulið þið gera fóstureyðingu. Hann gerir það víst og hann hefur gert það og ég hefur lent í því. Þannig að ég ekkert að tala neitt hleypur. Og það ömurlegt til þess að vita að fólk sem tekur það ákvörðun og fer í fóstureyðingu á þeirri forsendu að læknirinn segir eitthvað að. Hvað skilur? Hvaða ferli fer þá í gang? Er gerð athugun á fóstrinu hvort að viðkomandi gallar hafi verið til staðar? Nei. Ekki í einu einasta tilfelli. Er það skráð? Hvað verður fóstrið? Hvert er ferlið eftir þetta? Ekki til staðar þetta. Og þetta segir það að við erum á villigötum. Við erum að byrja á röngum enda og við erum að opna þennan ranga enda virkan út. Og það er alveg með ólíkindum að við skulum bara leyfa okkur því að vegna þess að við erum að byrja á hinum endanum.
að koma í veg fyrir að þessar fóstureyðingar þurfa að fara fram. Og það er okkar verk. Með ókeypis fóstur, með ókeypis vörnum. Sjá til þess fræðslu. Byrjum að þeim enda. En byrjum ekki að víkka út hluti þar sem er búið að sýna fram á það svart á hvítu. Að færa úr 12 vikum í 22 vikur. Hvað á að gera? Það er engri konu á Íslandi neitar fóstureyðingu. Þannig að ég sé bara ekki nokkuð leið að átta mig á því í hvaða tilgangi þetta á að þjóna, vegna þess að við verðum líka að átta okkur á því að hvenær verður barn lífvænlegt. Er það eðlilegt í þessu samhengi að við förum á sjúkrahús og það eru 2 stofur, sjúkrastofur, hlið við hlið, læknastofur. Í annarri er við að eyða lífi 22 vikur kannski. En í hinni stofunni er við að bjarga lífi með öllu ráðum sem það fæst fyrir 22 vikur. Eigum við ekki að spyrja okkur að er ekki eitthvað rangt við þetta? Eða er þetta bara eðlilegt? Og ég spyr mig líka þegar ég fór að spá í það í dag þegar ég var að hugsa þetta mál að hversu undarleg að skoðanir við erum með lífið á tilveruna. Það er verið að ræða hérna áðan rétt feðurs. Feður sem eru í skilnaði, þeir hafa nú yfirleitt farið mjög halloka gagnvart því að bæði fá umgangast sín eða hafa forræði yfir. Það þykir núna orðið sjálfsagt jafnrétti að báðir foreldrarnir hafi jafn forræði yfir börnunum sínum, bæði feður og maður. En í þessu tilfelli, þegar fóstur er að ræða, þá á feður að ekki hafa neitt rétt. Og ekki þó þeir séu giftir. Þeir bara kemur ekki við. Og er það eðlilegt? Ég meina, hvað er jafnréttið? Á það ekki að virka í allar áttir? Eða á það bara að virka stundum og ekki þess á milli? Og ég veit að það hlýtur að vera alveg hrikalega erfitt að standa frammi fyrir því að þurfa að taka ákvörðun að eyða fóstri vegna þess að það sé eitthvað að fóstrinu. Að það sé einhverju líkur fyrir því að viðkomandi barn fæðist fatlað og þurfa að lifa við þær aðstæður. Hefði ég getað tekið þá ákvörðun fyrir einhverjum 40 árum síðan? Nei. Það er enginn að þurfa að taka svoleiðis ákvarðanir. Og það hlýtur að vera hrikalega erfitt að þurfa að velja. Og ég tel að við eigum ekki þennan rétt að taka líf nema að mjög undirbúnir ástæður og rökin séu góð. Jú, það er til dæmis eins og nauðgun og ef að líf og annarkvort líf barns er í hættu eða móðir er í hættu, þá verðum við að grípa inn í. Og við gerum það. Við með þess að grípum inn og gerum aðgerðir á fóstrum til þess að reyna að bjarga því að fóstrið fæðist heilbrigð. Þess vegna erum við í andstöðu við sjálf okkur þegar við ætlum að fara að segja að þetta sé allt í lagi, að það sé bara í fínasta lagi að einhver taki bara ákvörðun að fara í fóstureyðingu. Og það er bara ekki fínasta lagi. Það er erfið ákvörðun og á að vera erfið ákvörðun og það bara, eins og ég segi, að við vorum nefnilega að átta okkur á því að við erum að tala og ég tel að við sem hægt að tala fóstur þegar við erum komin að 22. viku. Við erum hægt að tala fóstur samkvæmt því sem ég best veit eftir 16. viku. Og þá ég tel að við erum farin að tala barn. Og ég spyr mig líka ef við setjum þetta í ákveðið samhengi. Ég oft er að hugsa býtu, ef einhver er við tilbúin að samþykkja dauðarefsingar. Ég bara spyr, erum við tilbúin til þess?
Í hvaða tilfellum værum við tilbúin til þess? Og hver ætti að taka ákvörðun? Ég er á móti. En ég er þá minnst að tala menn sem hafa framið ógeðslega glæpi. Samt gæti ég ekki tekið þessu ákvörðun, samt gæti ég ekki rétt að ég hafði rétt þó að væri gagnvart mér til að drepa viðkomandi. En í þessu tilfelli erum við að tala ófætt barn sem við erum að tala Þess vegna verðum við að vanda okkur og við verðum að sjá til þess að tryggja það að í öllum tilfellum sé þetta neyðarúrræði og síðasta úrræðið sem við ætlum að grípa til. Og í meðferð nefndarinnar, ég er búinn að vera að fara hérna í gegnum þá sem sendu inn athugasemdir við þetta og í flestum tilfellum fólk að senda inn athugasemdir sem er á móti. Og í flestum tilfellum fólk að biðja að hugsa máli betur, ígrunda það betur, skoða það betur, fara betur ofan í lögin vegna þess að við verðum átta okkur á því að þó við teljum læknavísindin séu komin langt á veg, þá er það ekki óskiljanlegt. Það hefur algjörlega sannað sig. Og ég spyr mig að því líka að þetta skráningarleysi með það þegar læknir bendir á að eitthvað sé að barni og því er eitt, að hvort að það sé í því tilfelli til þess að koma í veg fyrir það áfalli eftir á þegar kemur kannski í ljós að það var ekkert að. Og þá kannski læknirinn að firra sig ábyrgð af því að hafa lagt undir í þessu tilfelli að eyða lífinu. Og ég myndi ekki vilja vera í þeirra stöðu. Ekki eina mínútu, ekki eina sekúndu. Og þess vegna segi ég það að við verðum að vanda okkur í þessu máli og ég tel að við eigum að fresta þessu frumvarpi, við eigum að hafna því og vinna það betur. Við eigum að kafa ofan í hvert einasta skómaskot í þessu og sjá til þess að öllum steinum sé velt upp og kíkt vel undir á þannig að það sé ekkert þarna inni sem er ekki þannig til þess falli annað en að vernda líf eins og okkur ber að gera. Svo háttar til að 4 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og verður ræðutími því styttur í 1 mínútu í hverri umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, það var svo margt í þessari ræðu að ég veit eiginlega ekki hvar ég á að byrja. En kannski á því að mér finnst vera svo mikið ósamræmi í orðum hv. þingmanns. Hann talar að 3. minnihluti virðir að sjálfsögðu sjálfsákvörðunarrétt kvenna, að sjálfsögðu virðir sjálfsákvörðunarrétt kvenna og yfirráð þeirra yfir eigin líkama, en á sama tíma að þá ætlar hann að takmarka rétt kvenna til þess að fara í þungunarrof út af því að með þessari breytingu, og mér langar kannski bara til þess að fá að heyra frá hv. þingmanni hvort ég skilji þetta rétt, að hann er að leggja til að ef að kona fer ekki í þungunarrof fyrir 12. viku, ef eru ekki ótvíræðar læknisfræðilegar ástæður og lífi og heilsu konu sé stefnt í meiri hættu með lengri meðgöngu eða fæðingu, að þá eftir 12. viku og þá bara á að neyða þessa konu til þess að eignast barnið. Er ég að skilja hv. þingmann rétt að það sé niðurstaðan að þessu ferli? Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka fyrirspurnina og svarið mitt er já. Það er skýrt og skólalegt. Og nema auðvitað að það sé einhver hætta fyrir barnið eða móður. Ég meina, ég tel að þegar á þetta stig er komið, þá sé bara að þurfi mjög sterk rök fyrir þessu og svarið er bara einfalda, já. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Gott og vel, það er alveg sjónarmið að það eigi að neyða konur til þess að eignast börn sem að þær
treysta sér ekki til þess að eiga, skiptir ekki máli hverjar aðstæðurnar þær eru, að það bara eiga neyðar til þess að eignast börnin. En þá er ekki hægt að tala að virða að sjálfsögðu sjálfsákvörðunarrétt kvenna og yfirráð þeirra yfir eigin líkama. Þetta rímar ekki saman. Þá er bara best að vera heiðarlegur og segja það. Já, að við ætlum bara að taka þessa ákvörðun fyrir konuna að hún bara neyðist til þess að eiga barnið ef hún uppgötar ekki eða veit ekki af því að hún sé ólétt fyrir aðeins of seint eða hefur ekki treyst sér til þess að fara í þungunarrof fyrr eða hverjar sem ástæðurnar gætu verið. Svo langar mig líka til þess að árétta að það er ofboðslega mikið af einhverjum svona persónulegum reynslusögum búin að eiga sér stað hérna í þessari pontu, í þessari umræðu. Og það er ekki, við getum ekki byggt löggjöf á persónulegum reynslusögum. Það er galið að tala á þann máta. En ég sé ekki annað og mér líkar ágætlega við hv. þingmann, þannig að ég vona hann virði þá niðurstöðu mína að ég sé ekki annað en að það sé gífurlega mikið vantraust og í raun og veru fyrirlitning á konum sem á sér stað hérna í þessu áliti. Því miður. Forseti gerir sér grein fyrir að ræðutími er knappur en fer fram á það við hv. þingmann að virði ræðutímann. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég bara harðneita því að ég virði ekki konur og ég sé eitthvað vegna þess að ég tel og við vitum það, í flest öllum tilfellum hafa þessar fóstureyðingar farið fram fyrir þennan tíma. Það er undantekningartilfellin og ætla að fara að klína því að bara í þessi undantekningartilfellin og þá sé maður með eitthvað kvenfyrirlitning. Það bara stenst ekki. Það bara alveg út í hött og ég bara vísa því beint til föðurins. Ég tel því og bara stend við það að þegar komið fram yfir 16. viku þá erum við ekki að tala fóstur, við erum að tala barn. Við erum að tala líf og okkur ber að vernda það, ekki eða því. Þá veitir andsvar Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður. Herra forseti, ég myndi vilja fá aðeins skýrara frá hv. þingmanni þessa línu sem hann segist draga á milli sjálfsákvörðunarréttar konunnar og lífsófædds barns og annarra ummæla sem hann hefur látið falla hér, meðal annars þegar kemur að fóstureyðingu eða þungunarrofi í kjölfar nauðgunar. Hv. þingmaður sagði hér í ræðu sinni að honum fyndist að við ættum að fresta þessu máli og vinna það betur. En það er ekki það sem hv. þingmaður er að leggja til í nefndarálitinu sínu. Hann er ekki að leggja til frávísun til ríkisstjórnarinnar. Hann er að leggja til að mörkin verði færð niður í 12 vikur og eina undanþágan sé ef að líf móður er í hættu eða fóstur telst ekki lífvænlegt. Og ég velti fyrir mér, af því að hv. þingmaður minntist á 16 vikur hérna rétt áðan, er hann einhvers staðar á reiki með hvað þessi mörk eiga að liggja vegna þess að núna eru þau til 22. viku í sumum tilfellum. Ég velti fyrir mig hvort hv. þingmaður átti sig á því að með þessu breytingartillögum sínum sé hann að þrengja verulega rétt kvenna til heilbrigðisþjónustu frá því sem nú er. Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka fyrir spurninguna. Nei, ég er ekki að þrengja að einu né neinu. Nei, ég er við erum með löggjöfina í dag og hún virkar flott, engum neitað, 1044 fóstureyðingar á ári, engri neitað, 40 vegna læknisfræðilegra ástæðna og það er hitt, það er hinar, þessar 1000 miðað við 40 læknisfræðilegra, þessar 1000 fóstureyðingar sem við erum að ræða og það skulle ekki hringja neinum viðvörunarbjöllum að við skulum ætla bara að það er ekkert sem segir okkur það að það þurfi að breyta vegna þess að af hverju þarf þessi ákvörðunarréttur að vera þannig að það bara einn aðili, konan, búið fyrir alveg upp á 22. viku.
Ég meina, í hvaða tilgangi? Ég spyr, af hverju þarf það að vera ef að hitt virkar svona vel og yngri hefur verið neitað? Hv. 4. þingmaður Reykjavíkur kjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, veitir andsvar öðru sinni. Herra forseti, ég held að hv. þingmaður hafi einmitt komist að kjarna málsins í sínum málflutningi og það er af hverju þarf konan að vera með sjálfsákvörðunarrétt yfir eigin líkama þegar kemur að því að ganga með barn eða ekki. Það er það sem þetta snýst hjá hv. þingmanni. Fær kona að ráða því sjálf hvort hún fær í þungunarrof eða ekki. Það snýst máli. Ég spyr hv. þingmann, hvernig sér hann fyrir sér að aðkoma karlsins í þessu verði? Ef að eiginmaður í hamingjusömu hjónabandi vill að konan sín gangi með barn sem hún bara vill ekki ganga með, sér hv. þingmaður fyrir sér að lögreglumenn komi og sæki konuna og tryggi það að hún fari sér ekki á voða, að hún losi sig ekki við fóstri, verði hún neydd til þess að ganga með barn sem hún vill ekki ganga með? Hvernig sér hún fyrir sér, hvernig sér hv. þingmaður fyrir sér að framfylgja viljanum? Og ef við snúum þessu við, ef við segjum að karlmaður vilja að konan fari í þungunarrof, hvernig sér hann fyrir sér að framkvæma þeim vilja karlsins? Hvernig eiga tveir aðilar að komast að niðurstöðu sameiginlegri ákvörðun líkama annarra þeirra? Hvernig á að framkvæma það? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka þessa fyrirspurn vegna þess að ég segi bara ef þetta væri svona flókið eins og þú ert að segja, lögreglan og ég veit ekki hvað, þá væri bara engar fóstureyðingar. Þá gæti ég ekki séð fyrir mig að þessar 1000 fóstureyðingar hefði getað átt sér stað. Ég meina, það segir sig sjálft að ég ætla bara að vona það að í þeim tilfellum þegar hjón að ræða að þau hafi rætt málin saman og komist að niðurstöðu það að viðkomandi kona færi í fóstureyðingu. Einhvern veginn hafa þau komist að þessari niðurstöðu. Ég hef aldrei heyrt að vera hringt á lögreglu eða væri eitthvað slagsmál út af þessu. Ég held að það sé hvergi skráð. Það á ekkert að neyða einn neitt. Við erum ekki samfélag til að neyða einn henni. Það eru 1044 fóstureyðingar og einhver neitar. Hvernig erum við þá að neyða? Ég er að segja það við að passa okkur að við útvíkjum ekki svo mikið að þetta verður einhver getnaðvörn. Ég bið hv. þingmenn að hafa hljóð í þingsalnum og gefa ræðumönnum færi á að klára ræðu. Þá veitir andsvar Andrés Ingi Jónsson, hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti, ég sit í velferðarnefnd með hv. þingmanni þannig að ég kannast nú við ýmsar af þeim áhyggjum sem hér koma fram og ég held að sé alveg eðlilegt að fólk hafi sterkar skoðanir á máli þar sem að eimir enn eftir af fötlunar og kvenfordómum 8. áratugarins. Þær breytingar sem eru stignar með þessu frumvarpi eru í framfara átt en eru engin útvíkkun þvert á það sem að þingmaðurinn segir. Eins og fram hefur komið þá leyfa gildandi lög eins og þetta frumvarp fóstureyðingu upp að 22. viku. Hins vegar áttaði ég mig ekki á því hvers vegna þingmaðurinn leggur til þrengingu í breytingartillögu sinni. Af því að gildandi lög leyfa konu að velja fóstureyðingu upp að 16. viku en hér er troðin 12. viku. Þingmaðurinn nefndi 16. viku í ræðu sinni og andsvari en ef að frumvarpið yrði að lögum með breytingartillögu hans samþykktri þá er hvergi minnst á 16 vikur í þessu lögum. Á hverju byggir þingmaðurinn það að hér sé verið að standa vörð gildandi lög? Þá svarar andsvari hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka fyrir spurninguna. Jú, það er
vegna þess að það eins og við myndum segja í öllum tilfellum ætti að vera, ég myndi segja í 90% tilfellum ætti að vera hægt að taka ákvörðun þessa fóstureyðingar fyrir 12 viku. Og ég held að segja allir sammála að það væri best. Það væri best eða væri hægt að taka þessa ákvörðun í öllum tilfellum fyrir 12 viku. Við hljótum að geta verið sammála það. Því lengur þessi líður, og ég segi fyrir mitt leyti, ég get aldrei samþykkt í mínu huga af 22. viku. Það er bara ekki inn í mínu mynd. Mér finnst það bara alveg út úr kortunum. Því miður, það er bara mín skoðun. Þá veitir andsvar öðru sinni Andrés Ingi Jónsson, hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti, ég lét hjá líða að nefna það að ég átta mig ekki alveg á því hvers vegna þingmaðurinn eftir allt sem hann sagði læknastéttina og það vantraust sem hann ber til hennar treystir læknum betur heldur en konunni sjálfri til að ákveða hvort þungun sé rofin eða ekki. Læt það liggja á milli hluta því mig langar að spyrja áfram út í þessar 12 vikur sem þingmaðurinn er að leggja til sem þrenging frá gildandi rétti 4 vikur á tímum þegar að allan heim verið að berjast gegn frjósemisfrelsi kvenna, rétti kvenna til að ákveða hvort, hvenær og hvernig þær eignast börn. Hvernig í ósköpunum stendur á því að Flokkur fólksins vilji þrengja rétt kvenna til þungunarrofs frá því sem nú er? Af hverju? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, í 10. grein laga, núgildandi laga, fóstureyðing skal framkvæma eins fljótt og auðið er og helst fyrir lok 12 viku meðgöngutímans. Fóstureyðing skal aldrei framkvæma eftir 16 viku meðgöngutíma nema fyrir hendi sé ótvíræðar læknisfræðilegar ástæður fyrir líf og heilsu konunnar stefnt í því meiri hættu með lengri meðgöngu eða fæðingu. Einnig skal fóstureyðing leyfileg eftir 16 viku sem miklar líkur á mannskaupum, erfðagöllum eða sköddum fósturs. Slíkar undanþágur aðeins heimilar að fenginni skriflega heimild nefndar. Jú. En hérna erum við að tala 12 vikur og 16. En hvers vegna hafa 22? Hver er rökin fyrir 25? Skýðið út fyrir mig og komið með þau rök hvers vegna 22 vikur. Ég hef ekki fyrir það. Svarið það, hverju 12? Þetta var ein spurning. Vegna þess að það er mjög eðlilega, vegna þess að það læknisfræðilega er það viðmiðið. Gildandi lög eru 16 Guðmundur. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Herra forseti, það er nú ýmislegt sem ég myndi vilja ræða hér við hv. þingmann Guðmund Inga. Þar á meðal hugmyndir hans þrengingu á löggjöfinni sem ræðir. En það sem ég myndi gjarnan vilja fá útskýringu á hér frá hv. þingmanni eða orð hans hér sem féll í ræðu hans að bera saman dauðarefsingu við þungunarrof. Mér finnst það í hæsta máta óviðeigandi og óvirðing við allar þær konur og stúlkur sem hafa farið í þungunarrof. Mér finnst það ekki sæma þingmanni hér á Alþingi Íslendinga að tala með þessum hætti sem hann gerir, að bera saman þungunarrof við dauðarefsingu. Ákvörðun að eyða lífi er skelfilegt, segir hv. þingmaður, og ég get alveg fullvissað hv. þingmann það. Það er nú einu sinni svo þungunarrof er ekkert gamanmál eða léttuleg ákvörðun sem konur og stúlkur taka að gamni sínu eða nota sem getnaðarvörn eins og fram kom í máli hv. þingmanns. Ég get ekki heldur séð að þessi samanburður rími við setninguna hjá hv. þingmanni að hann virði sjálfsákvörðunarrétt kvenna og yfirráð þeirra yfir eigin líkama. Mig langar að spyrja hv. þingmann setninguna sem fram kemur í hans nefndaráliti. Það er almenn viðurkennt að í nær öllum tilvikum er konum fullkunnugt þungun sína fyrir 12 viku meðgöngu. Ég spyr, hvað með þær konur og stúlkur sem búa við erfiðar félagslegar aðstæður? Hvernig getur þingmaðurinn háttvirtur fullyrt að þær viti þungun sína fyrir 12 viku? Þá svarar andsvari
Hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka fyrirspurnina. Ég var ekki að gera lítið úr einu né neinu. Ég var að tala það að það hlýtur alltaf að vera í öllum tilfellum mjög erfitt að taka ákvörðun það hver á að lifa og hver á að deyja. Og það hlýtur að vera erfiðast í þeim tilfellum þegar við erum að tala ófætt barn. Og ég segi fyrir mitt leyti, ég segi að 22 vikna gamalt barn er barn. Það getur lifað af fyrir utan líkamann. Og það bara gerir það víst. Og ég skil ekki vegna þess að þarna er komin all myndun á viðkomandi barn eins og fætur, hendur, líffæri. Þetta er allt komið. Það eina sem á eftir er að það stækki og lungun þroskist. Og heitir andsvar síðara sinni Rósa Björk Brynjólfsdóttir, hv. 3. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, þykir miður að hv. þingmaður fór hér í hártoganir vikur 23 eða 22 vikur og svaraði ekki spurningunni sem ég beindi til hv. þingmanns þá fullyrðingu sem fram kemur í hans nefndaráliti að það sé almennt viðurkennt að í nær öllum tilvikum konum fullkunnugt þungun sína fyrir 12 viku meðgöngu og því ætti það að heyra til undantekninga ef konur geti ekki leitað þess úrræðis sem er fóstureyðing fyrir þann tíma. Og ég spyr enn og aftur, hvað þá með þær ungu stúlkur sem hafa þurft að fara í þungunarrof, hvernig blasir þetta við og þær konur sem búa við afar erfiðar félagslegar aðstæður eins og fram kemur í nefndaráliti meirihlutans að þær vegna félagslega aðstæðna sína hafa ekki alltaf möguleika á því að átta sig á því hvort að þær séu þungaðar fyrir seint á meðgöngu. Mig langar líka að nýta hér seinna andsvar mitt til þess að spyrja hann andstöðu hans við hugtakið þungunarrof og breytingartillögu hans það að fella út orðið þungunarrof og koma orðinu fóstureyðingu í staðinn inn í frumvarpið. En vonandi getur hv. þingmaður svarað mér hinu fyrra andsvari sem hann gerði ekki hér í sínu andsvari. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég bara náði ekki að svara spurningu vegna þess að tíminn var bara búinn. Og ég bara segi það, auðvitað veit ég ekki hvenær þungun fer fram eða í þeim undantekningartilfellum sem það hlýtur að vera undantekningartilfelli að kona viti ekki að hún er orðin þunguð á 12 viku. Það hlýtur að vera undantekningartilfelli. Ég get ekki ímyndað með það sé í 900 eða 1000 tilfellum sem það skeður. Þannig að það hlýtur að vera. Og þungunarrof, ég segi, af hverju vil ég hafa orðið fóstureyðing? Þungunarrof finnst mér vera einfalt orð það að segja að það sé bara einfalt aðgerð. Það sé vera að reyna að fegra viðkomandi framkvæmd. Af hverju má þetta ekki vera fóstureyðing? Þetta er fóstureyðing. Ég segi það að vera að eyða einhverju þarna, en það er ekki vera að rjúfa eitthvað. Það er vera að eyða. Það er vera að deyða líf. Og þess vegna er þetta bara fóstureyðing, ekki það? Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég ætla að segja hér nokkur orð þetta mál. Mig langar til að byrja á því að segja að markmið þessara laga að tryggja sjálfsforræði kvenna sem óska eftir þungunarrofi og að virða það forræði með því að veita konum öruggan aðgang að heilbrigðisþjónustu í samræmi við ákvæði þessara laga og að tryggja yfir höfuð forræði þeirra yfir eigin líkama er nokkuð sem ég styð 100%. Ég er áheyrnarfulltrúi í velferðarnefnd sem hefur haft þetta mál til umfjöllunar og skoðað það vel og vandlega. 60 umsagnir bárust málið og ég verð að segja að ég er að ákveðnu leyti þakklát þeim ríflega 1000 konum sem ekki sendu inn sér umsögn og voru jákvæðar heldur fóru á umsögn Kvenréttindafélags Íslands sem var jákvætt vegna þess að þá hefðum við setið uppi með 1000
og 60 umsagnir og þar af 1040 og eitthvað jákvæðar. Og það hefur verið heilmikill lestur til viðbótar við allt annað. En þetta var nú útúrdúr kannski. Mig langar aðeins við upphaf þessa máls þegar hæstv. Heilbrigðisráðherra leggur fram á samráðsgáttina frumvarpsdrög þar sem kveðið á heimildir kvenna, óskoraðar heimildir til þungunarrofs fram að lokum 18. viku. Þá lá það bara ágætlega fyrir. Það var ákveðin truflun að þetta var sem sagt gott mál, jákvætt hvað kemur að sjálfsögðu rétti kvenna, en það þrengdi engu að síður rétti þungunarrofs frá því sem nú er. Síðan kemur frumvarp ráðherra hæstvirts inn í velferðarnefnd og þá með 22 vikna hámarkinu og það eru þá sömu tímamörk raunverulega og eru í núgildandi lögum, í framkvæmd núgildandi laga líklegast frekar, en þar er verið að þrengja að þessum sjálfsákvörðunarrétti kvenna. En þessi tímamörk, það er að segja 18 vikur annars vegar og 22 vikur hins vegar, ollu því að ég fór í mikla skoðun á gögnum til að athuga hvar mín skoðun myndi nú enda á þessum málum. Og samkvæmt þeim tölum og þeim gögnum sem velferðarnefnd hefur haft undir höndum og fjallar sérstaklega við gerð skýrslu til ráðherra á sínu tíma, þá kemur fram að rúm löggjöf hvað þetta varðar, hvort sem í Kanada þar sem það eru engin tímamörk eða í Bretlandi og Hollandi þar sem þau eru svipuð því sem verið er að leggja til hér, þá eru engar vísbendingar það að það verði til annars, að það verði til þess að konur færi þungunarrofið aftar á meðgönguna eða að þungunarrofum fjölgi. Og eins og kom fram í máli hv. formanns velferðarnefndar hér áðan, þá er þvert á móti vísbendingar það að það færist framar. Þannig að raunverulega byggt á þessum gögnum mætti segja, af því hér hefur verið spurt úr ræðustól af hverju þessar 22 vikur. Ég get alveg tekið undir þá spurningu sagt af hverju einhver tímamörk yfir höfuð ef að þetta er þróunin. Við erum að tala sjálfsákvörðunarrétt kvenna og mig langar líka í því samhengi að gera athugasemd við það að þeir sem hér hafa talað hvað þetta er erfið ákvörðun, ofboðslega íþyngjandi ákvörðun, þeir virðast hafa meira áhyggjur af heilbrigðisstarfsmönnum þar að lútandi og tala síðan að konurnar myndi bara njóta þetta sem getnaðarvörn. Hvað á þetta að þýða? Þetta er gríðarlega erfið ákvörðun fyrir konurnar og örugglega líka erfið ákvörðun fyrir einhverja heilbrigðisstarfsmenn, en fyrst og fremst fyrir konurnar. Þannig að ég ætla nú ekki að halda því neitt til streitu hér að við breytum þessu í engin tímamörk, en það er í samþykkt því áliti sem meirihluti velferðarnefndar lagði fyrir. Mig langaði hins vegar að varpa þessu fram hér, að þetta er það sem tölurnar segja okkur. Síðan langaði mig að koma inn á annað og það er það. Ég töluvert oft hlusta á spurningu, alltaf því í formi fullyrðingar, að þetta sé allt óþarfi, þetta sé í lagi eins og þetta er, vegna þess að þrátt fyrir það að lagabókstafurinn eins og hann er núna sé vægast sagt ekki mjög nútímalegur, þó við séum einhverjar uppfærslur, þá eru ekki margar konur sem hafa fengið höfnun við beiðni þungunarrof. Og þá getum við bara haft þetta eins og þetta er, allir glaðir. Það er hins vegar bara staðreynd að það felst hindrun í því að þurfa að fá kvittun frá einhverjum öðrum að maður uppfylli skilyrði að taka ákvörðun sem hefur fyrst og fremst áhrif á eigið líf. Óháð því hvort að þetta verður síðan samþykkt eða ekki, bara það að það þurfa að fara í gegnum þetta ferli tekur ákvörðunarréttinn af konunni. Þess utan er það hættulegt og mér liggur því miður við að segja, ekki síst á þeim tímum sem við lifum núna, að treysta á að almenn viðhorf í samfélaginu bjargi málum, það þurfi ekki að uppfæra úrelt lög af því að það er hvort ekkert farið eftir þeim. Það getur nefnilega einfaldlega gerst mjög hratt hér að ráðandi öfl hætti að fara eftir almennum frjálslyndum viðhorfum í samfélaginu og þá er gott að hafa lagarammann til staðar. Tryggja með lögum að konur njóti sjálfsákvörðunarréttar síns. Það er erfiðara að vinda ofan af slíkum réttindum þegar þau hafa verið tryggð með lögum. Ég trúi því að þetta frumvarp verði það að lögum muni hafa mjög jákvæð áhrif fyrir konur sem þurfa af einni eða annarri ástæðu að ganga í gegnum það gríðarlega erfiða ferli sem það er fyrir þær margar að velta fyrir sér og taka síðan ákvörðun þungunarrof. Ég er sannfærð að það gerir það enginn að gamni sínu. Ég er sannfærð að þegar búið er að breyta lögunum þannig að konur hafa sjálfar þennan rétt, þurfi ekki að setjast niður og flytja mál sitt eða biðja leyfi, þá verði það þeim léttbærara.
Það felst í þessari löggjöf engin mótstaða við það að þær fá þá aðstoð sem þær óska eftir, ef þær óska eftir þeirri aðstoð. Og það gera þær líka velflestar. Þetta er erfið ákvörðun. Og síðan stuttlega að lokum. Það er eins og að gleymi svolítið. Það er alltaf einhver sem tekur ákvörðun þungunarrofið. Við erum bara að tala hver það er. Þungunarrof er ekki framkvæmt nema einhver taki ákvörðun það. Og breytingin sem hér er lögð til, og ég styð, er sú að það sé óumdeilanlega konan sem ræðir sem hafi rétt til að taka þá ákvörðun. Henni stendur til boða fræðsla og ráðgjöf ef hún kýs svo til viðbótar við nauðsynlega og eðlilega heilbrigðisþjónustu sem aðgerð af þessu tagi kallar á, en ákvörðunin er hennar. Einn hv. þingmaður óskar eftir að veita andsvar og veitir nú andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni ræðuna. Einn af þeim aðilum eða stofnunum sem sendi inn umsögn við frumvarpið var Siðfræðistofnun Háskóla Íslands. Og þar kemur fram að stofnunin telur varasamt að farið sé óðslega í þessu máli þegar hér sé mörg siðferðileg álitamál að ræða sem þarfnist djúprar og upplýstrar umræðu í samfélaginu. Og Siðfræðistofnun telur varasamt að heimila fóstureyðingar allt að 22 vikum fyrir meðgöngu, 22 vikum meðgöngu. Nú síðan leggur stofnunin til tímamörkin verði þrengd niður í 18 vikur og jafnframt kemur fram að leggja skuli áherslu á það að fötluð fóstur er jafnan rétt til lífsins eins og ófötluð og benda því til stuðnings á sáttmála Sameinuðu þjóðanna með réttindi fatlaðs fólks. Það sem langaði að spyrja hv. þingmann að varðandi þetta er hvort hv. þingmaður telji þetta ekki vera veigamikil rök fyrir því að það fari fram mun víðtækari og meira upplýsandi umræða í samfélaginu málið. Og telur hv. þingmaður að það sé bara nægilegt að þetta verði rætt hér í þinginu og almenningur sem hefur náttúrulega vissulega haft aðkomu að þessu í gegnum umsagnarferlið í nefndinni. En svona í ljósi þessa umsagnar, hvort það sé ekki rétt að fari bara miklu dýpri og víðtækari umræðu málið í samfélaginu. Þá svarar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Anna Katrín Friðriksson, andsvari. Forseti, ég þakka hæstv. Þingmanni kærlega fyrir mælinn og það er alveg ljóst að þetta er einn af þeim hlutum sem að mér finnst mikilvægastir í þessari umræðu allri. Staðreyndin er hins vegar sú að við erum búin að vera að ræða þetta í hálfa öld. Ég tel að við komumst ekki mikið lengra með umræðuna og ég veit svo sem ekki hvert hún ætti að fara. Mér sýnist menn hafa skipað sér í ansi svona góðar fylkingar varðandi það að leyfa þetta eða ekki. Tímamörkin eru svona einhvern veginn lenda þannig inn á milli og maður heyrir svona eftir því sem umræðunni vindur áfram að oft er það einhvers konar dulbúningur. Það kemur gjarnan upp úr dúrnum þegar maður er búin að tala lengi með fólk að menn eru bara almennt á móti þungunarrofi eða ekki. Þannig að ég held að það að samþykkja þetta og það verði þannig gert að lögum að konur ráði yfir eigin líkama að þessu leyti eins og öðru muni ekki valda neinum skaða á siðferðilegri umræðu þessi mál, síður en svo. Ég get hins vegar tekið fyllilega undir það sem er áhugavert að taka umræðu er bara sú aðstæða sem fötluðum er búin í samfélaginu. Mér langar nú að vísa hérna í eina ágæta setningu úr bók sem ég er að glugga í sem er Saga erfðafræði út frá vísindum og persónuvernd. Fötlun er ekki ágaldi, heldur afleiðing mismunandi eiginleika einstaklings og umhverfis. Þarna á áherslur okkar að vera þegar við erum að tala fatlaða einstaklinga
og annað. Tölur sem ég hef rýnt varðandi þungunarrof, fóstureyðingar, hvort orðið er nú notað, hér á Íslandi í dag, mikill minnihluti þeirra vegna einhvers konar ágalla á fóstri miðað við þessar tölur sem ég hef séð. Þannig þetta er eitthvað sem mér finnst miklu stærra samfélagslega mál, hvernig við búum yfir höfuð að þessum einstaklingum, og mér finnst ekki það réttlæta að við beitum hér hálfa þjóðina því ofbeldi sem mér finnst að vera að veita þeim ekki sjálfsákvörðunarrétt yfir þessari einhverju. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið. Hv. þingmaður kom einmitt inn á það að málið er umdeilt í samfélaginu öllu, og mig langar til dæmis bara að nefna sem dæmi umsögn Læknafélags Íslands um frumvarpið. Læknafélagið er mótfallið því að þungunarrof verði heimilað til loka 22. viku, og Læknafélagið sér ekki ástæðu til að Ísland gangi í þessu frumvarpi lengra en nokkurt hinna Norðurlandanna hefur séð sér ástæðu til að gera, og leggur Læknafélagið til að fyrirkomulag gildandi laga að þessu leyti verði áfram viðhaft. Og rök félagsins eru með tvennum hætti. Í fyrsta lagi tekur Læknafélagið fram að í núgildandi lögum séu hvort eð tímamörkin sett fram með þeim hætti að þau gefi konum ætíð kost á því að leita þungunarrofs, og síðan vísar félagið til Norðurlandanna, að við eigum ekkert að skera okkur úr hvað Norðurlöndin varðar, og eins og við þekkjum þá berum við okkur oft saman við Norðurlöndin. En nú gerist það að þetta álit og þessi umsögn er dregin tilbaka. Og hvað segir það okkur? Það segir okkur það að það ríkir mikil ósætti innan heilbrigðisstéttarinnar meðal lækna þetta mál. Ég held að það séu fyrst og fremst skilaboðin sem liggja í því að þetta er dregið tilbaka. Þannig að ósættið er víða í samfélaginu. Það er ekki bara meðal almennings, það er auk þess meðal heilbrigðisstarfsfólks og lækna sem við sjáum hér greinilega. Þannig að telur hv. þingmaður ekki að þetta sé mikið áhyggjuefni? Þá svarar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson, andsvari öðru sinni. Herra forseti, já, ég þakka hv. þingmanni aftur fyrir andsvarið, og ég þekki það að þetta álit kemur fram og dregið tilbaka, og ég hef ekki hugmynd frekar en held ég hv. þingmann af hverju það var, og það getur svo sem hver sem dregið sínar ályktanir af því. En aðeins varðandi spurninguna hvort að akkúrat ósætti, ef að það er ástæðan, eða skoðan ágreiningur á meðal lækna og heilbrigðisstarfsmanna þetta mál sé ekki áhyggjuefni, þá ætla ég að segja þá skoðun mína með fullri virðingu fyrir læknum og öðrum heilbrigðissérfræðingum: þetta er ekki þeirra mál. Þetta er ekki þeirra mál. Og það hefur líka verið rætt töluvert hér í þingsal, talað að við séum að fara að leyfa þungunarrof og við séum að gera þetta. Við erum ekkert að því. Við erum að tala að konur eigi að fá að taka ákvörðun þetta. Hver kona sína ákvörðun. Ein og ein. Við erum ekki að gera þetta. Þetta er ekki okkar mál að setja lög og skerða sjálfsákvörðunarrétt kvenna yfir höfuð fólks almennt sem sjaldnast, og ekki sérfræðinga heldur. Þannig þetta er ekki umræða sem veldur mér neinum heilabrotum. Ég velti fyrir mér þessari siðfræðilegu nálgun. Ég tel hana vera fullrædda í bili. Ég tel að, eins og ég fór í gegnum og tölfræðin sýnir fram á, að við munum ekki með því að samþykkja þetta frumvarp og gera það að lögum að konur taki ákvörðunina en ekki sérfræðingar út í bæ. Ég tel ekki, eða þarf að segja öllu heldur, ég ætla að snúa þessu við, ég tel að sú vegferð verði til góðs og sé líklegri til að sætta andstæðar fylkingar þetta mál í samfélaginu. En ég held að við verðum bara að láta það koma í ljós hvort ég hafi rétt fyrir mér. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Herra forseti, ég kem hér til að lýsa sömu eða
svipuðum sjónarmiðum í þessu máli og fram koma í niðurstöðum umsagnar Siðfræðistofnunar Háskóla Íslands. Með leyfi forseta, undir lok þeirrar umsagnar stendur eftirfarandi: Það er niðurstaða Siðfræðistofnunar að mikilvægt sé að flýta ekki of afgreiðslu þessa frumvarps. Þessu er ég sammála og til þess liggja margar ástæður. Einkum þær að hér er ekki bara að ræða einhvers konar læknisfræðilegt úrlausnarefni, heldur líka siðferðislegt, tilfinningalegt, trúarlegt, menningarlegt og jafnvel eitthvað fleira. Ég vil einnig andmæla þeim skilningi sem mér finnst hafa komið fram hjá nokkrum ræðumönnum hér í dag, að það sé einhvers konar mælikvarði á stuðning við kvenfrelsi, hversu margar vikur af meðgöngu maður telji að megi líða áður en frelsi til fóstureyðingar skerðist. Umræðan þetta mál er ekki keppni í kvenfrelsi. Erindi mitt hér nú í þennan ræðustól er fyrst og fremst að hvetja bara til varfærni og mér liggur við að segja meiri hæversku og tillitssemi við sjónarmið þeirra sem eru mótfallin þessu máli eins og það stendur af einlægum og tilfinningaríkum ástæðum. Ég vil með leyfi forseta fá að vitna í annan kafla í áliti Siðfræðistofnunar Háskólans og hann er þessi, tilvitnun hefst. Í annars mjög ítarlegri og góðri greinargerð með frumvarpinu er lítið fjallað siðferðilega stöðu fósturs. Það er rétt í þessu samhengi að draga betur fram þann þátt. Almennt er litið svo á að siðferðileg staða fósturs styrkist eftir því sem á meðgönguna líður. Inngrip sem hafa það að markmiði að rjúfa þungun og þar með eyða fóstri verði því þungbærari og siðferðilega vafasamari því lengra sem líður á meðgönguna. Á einhverju stigi er litið svo á þungunarrof sé ekki lengur siðferðilega réttlætanlegt. Hvar þessi lína skuli dregin er erfitt siðferðilegt mat. Í lögum nr. 25 frá 1975 var hún dregin við 12 viku meðgöngu og til viðbótar leyfð undantekningartilvik frá reglunni. Líta verður svo á að þessi tímamörk marki ekki einvörðungu þann tíma þar sem kona getur tekið ákvörðun þungun eða ekki þungun. Heldur sé þetta einnig sú siðferðilega lína sem sátt ríkir að draga og marka þar með rétt fósturs til verndar. Flestir telja að fóstur sem er komið með getu til að lifa sjálfstæðu lífi utan líkama móður eigi rétt á vernd óháð vilja móður eða nokkurs annars nema lífið að heilsa móður sé í hættu eða fóstur eigi sér ekki lífsvon. Í þessum tilvikum er litið svo á að fóstrið, barnið, innan sviga, þiggi ekki siðferðilegt gildi sitt frá vilja móður eða annara sem að því standa, heldur hafi það eigið gildi og eigi þar með sjálfstæðan rétt til lífs. Lífvanleiki utan líkama móður er í greinargerð miðaður við 21. viku og 6 daga. Þar liggur grundvöllur þeirrar 22 vikna viðmiðunarlínu sem fram kemur í frumvarpinu. Velta má upp þeirri spurningu, segir Siðfræðistofnun Háskólans, hvort hún liggi ekki of nálægt þeim mörkum sem hér ræðir. Ég vil aftur eða vitna til lokaorða í umsögn Siðfræðistofnunar Háskólans. Það er niðurstaða Siðfræðistofnunar að mikilvægt sé að flýta ekki of afgreiðslu þessa frumvarps.
Í fyrsta lagi telur Siðfræðistofnun varasamt að heimila þungunarrof allt til 22. viku, því þá getur fóstur verið orðið lífvænlegt utan líkama móður. Í öðru lagi þarf að huga vel að þeirri spennu sem á milli þessa frumvarps og samnings Sameinuðu þjóðanna rétt fatlaðs fólks. Hér eru í húfi grundvallarspurningar og álitamál siðferðisstöðu fósturs, rétt fatlaðs fólks og sjálfsákvörðunarrétt kvenna sem þarfnast djúprar og upplýstrar umræðu í samfélaginu. Umsögn þessi hugsuð sem innlegg í þá umræðu. Í þessu ljósi og með þessari röksemdafærslu sem ég að mestu leyti sammála, þá vil ég einfaldlega hvetja til þess að farið verði hægar yfir í þessu máli og helst af meiri hæversku heldur en mér finnst liggja í þessu frumvarpi. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins 811. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir sína ræðu og mér fannst bara mikilvægt að koma upp úr því þegar við erum að tala um lífvænleika fósturs, að það er mikilvægt að það komi fram að á Landspítalanum, að þá samkvæmt nýburalækni þar, að þá er litið á lífvænleika fóstur frá 23. viku. Sem sagt, þeir reyna aktíft að bjarga börnum frá þeirri viku. En börn fyrir viku 22 eru ekki lífvænleg, þó svo að sé til jaðartilvik utan úr heimi þar sem börn hafa lifað. Það yngsta er 21 vika pluss 6 dagar, en þau börn eru hins vegar öll mjög mikið sködduð. Þetta eru þær upplýsingar sem ég hef fengið og í raun og veru þetta er forsenda þessa ákvörðunar. Ég er alveg sammála því að einhvers staðar þurfum við að ákveða hvar við setjum mörkin og lífvænleiki fósturs er væntanlega gott mark að setja og þetta frumvarp byggir á því. Þannig að það er bara mikilvægt að hafa það á hreinu hverjar staðreyndirnar eru. Varðandi hvernig þetta mál hefur verið unnið þegar umsögnin kom frá siðanefnd, að þá tók ég sérstakt tillit til þess í nefndinni og við ákveðum að taka þetta mál og við tókum mjög langan tíma og það kom alveg ótrúlega mikið af gestum og við hlustuðum á allar raddirnar og allar umsagnirnar og þannig að það er ekkert verið að flýta þessu máli í gegn. Mér fannst bara mikilvægt að það kæmi einnig fram. Og eins og staðan er núna, það segi ég það bara aftur, ég hef sagt það oftar í þessari umræðu, eins og staðan er núna þá getur kona farið í þungunarrof við 22. viku miðað við núverandi löggjöf. Breytingin hér er sú að við erum að færa ákvörðunarrétt yfir eigin líkama til konunnar, en það er ekki þá læknar sem eru að ákveða fyrir hennar hönd hvort hún megi eða megi ekki fara í þungunarrof. Svarar andsvari hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis, Páll Magnússon. Virðulegi forseti, já, ég er í sjálfu sér ekki að gera ágreining og ætla mér ekki þá dul að fara að hafa hér einhverja vitiborna skoðun á því hvar liggja mörkin á lífvænleika fósturs. Ég var einfaldlega að vitna til þeirra sjónarmiða sem fram koma í áliti Siðfræðistofnunar Háskólans, að það væri kannski varlegra, hæfiskara, notaði ég nú það orð áðan, að færa þessi mörk aðeins fjær þessari óskaplega nákvæmu markalínu sem hér var dregin, 21 viku og 6 dagar, að það þyrfti kannski ekki að ganga svo nærri þessari markalínu og það væri þá í línu við það sem ég hef sagt hér á öðru leyti, að ósk mín eða tillaga eða hvatning, hún var fyrst og fremst í þá veru að það verði farið aðeins hægar yfir og af meiri hæfiskú, svo ég segi. Þá veitir andsvar sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Já, forseti, ég bið hv. þingmann afsökunar að ég spurði þig langa spurningu, en ég kannski spyr þá núna út af því að mér heyrist á hv. þingmanni að
að hann sé efins hvar eigi að draga línuna, að þetta sé sérst of nálægt, 22 vikur séu of nálægt þessum 23 vikum sem talin vera lífvænleiki fósturs sem skilgreindur þar. En ástæðurnar fyrir því að þetta þarna í 22 vikum meðal annars út af því að réttur kvenna þar í dag, samkvæmt núverandi löggjöf, en einnig sá að allir þeir sérfræðingar sem hafa komið til okkar hafa sagt að það mikilvægt, það þessi 20 vikna sónar mjög mikilvægur, þarna að greinast mjög alvarlegir hjartagallar, miðtaugakerfisgallar, nýrnagallar og það ofboðslega fá tilvik þar sem að kona fer í þungunarrof á þessum tíma. En þetta eru samt tilvik sem við verðum að koma til móts við. Þannig að, eða allavega það álit meirihlutans og álit mitt, að við þurfum að koma til móts við þessar konur og svo eru þessar konur sem eru í mjög erfiðum félagslegum aðstæðum sem að við fengum sérstaka umfjöllun í nefndinni sem að hafa ekki geta sótt til þess að fá þungunarrof, hafa ekki geta óskað eftir þungunarrofi og eru þá annaðhvort að eignast börnin eða að fara erlendis til þess að sækja sér þessa heilbrigðisþjónustu. Við höfum fengið þær upplýsingar og það faglegt mat sérfræðinga að það eigi að vera réttur konu upp í 22. viku til þess að óska eftir þungunarrofi. Og þá velti ég fyrir mér, ef við erum ekki að byggja ákvörðunartöku, ef við erum ekki að byggja löggjöf á faglegu mati sérfræðinga, á hverju erum við þá að byggja það? Út af því að það búið að vera ótrúlega mikið af tilfinningum í þessu máli. Á hverju eigum við að byggja það? Og ég spyr kannski háttvirtan þingmann að því. Hvað hann telur vænlegast að gera þegar við erum að setja svona lög? Og á hverju eigum við að byggja það ef ekki faglegri ráðgjöf sérfræðinga í málaflokknum? Þá svarar hv. 1. þingmaður Suðurkjördæmis andsvari öðru sinni. Virðulegi forseti, ég vil taka það skýrt fram að þær athugasemdir sem ég hef haft fram að færa hér við þetta frumvarp eru ekki þess eðlis að ég sé að draga í efa eða leggjast gegn sjálfsákvörðunarrétti kvenna í þessu máli. Ég var að halda því fram hér áðan að þetta væri ekki bara læknisfræðilegt úrlausnarefni og af því að hv. þingmaður nefndi hér á hverju eigum við að byggja ef ekki sjónarmiðum og skoðunum okkar fremsta fagfólks í þessu efni og þá ég að segja að við eigum líka að byggja það á fólki á borð við það sem skipar Siðfræðistofnun Háskóla Íslands. Því að þetta ekki að mínu viti bara læknisfræðilegt úrlausnarefni. Þetta ekki læknisfræðileg mörk einvörðungu sem verið að draga þarna á milli þessara vikna sem hér verið að tala um. Þetta eru líka siðferðislegar spurningar sem við verðum að svara og ég held ekki með fullri virðingu fyrir læknunum sem hafa tjáð sig um þetta og samtökum þeirra að þeir séu neitt betur í stakk búnir til að svara þeirri spurningu heldur en bara sá sem hér stendur eða hv. þingmaður sem var að beina til mín þessum ansvörum. Ég held að þetta sé siðferðislegt, þetta pólitískt, siðferðispólitískt spurning ef þannig mætti orða þetta. Ég held með öðrum orðum ekki að þetta sé læknisfræðilegt úrlausnarefni og það gætu önnur fagleg sjónarmið komið þarna til greina heldur bara þau sem læknar hafa fram að færa. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég vil byrja á því í þessari umræðu að gera hér að umtalsefni þá breytingu á hugtakanotkun sem lögð til í frumvarpinu. Það að segja að í stað hugtaksins fóstureyðing nú notað hugtakið þungunarrof. Mér hugnast ekki þessi breyting og í þeim efnum ég sammála því sem kemur fram í umsögn biskups Íslands, Agnesar M. Sigurðardóttur, við frumvarpið. En þar segir með leyfi forseta: Nýja hugtakið vísar á engan hátt til þess lífs sem sannarlega bærist undir belti og vísir að nýrri mannveru. Samkvæmt kristinni trú okkar lífið heilagt, náðargjöf sem Guð gefur og Guð tekur. Það hlutverk mannsins að varðveita það og vernda eftir fremsta megni og bera virðingu fyrir mannhelginni, sköpuninni og skaparanum.
Það er misvísandi að nota þetta nýja hugtak í þessu viðkvæma samhengi þar sem hugtakið vísar ekki til þessa vaxandi nýja lífs. Þetta kemur fram í umsögn biskups Íslands og vil ég taka heils hugar undir þessi orð eins og áður segir. Það verður að segjast eins og að með þessu nýja hugtaki fókusinn tekinn frá fóstrinu og færður yfir á móðurina alfarið og spyrja má sig hvort það sé verið að gera lítið úr lífinu sem hefur kviknað í móðurkviði. Hér á ferðinni hugtak sem gefur tilefni til að ætla að verið sé að milda það sem raunverulega að gerast. Það verið að binda endi á líf, það óumdeilt. Herra forseti, ég vil víkja hér næst að því sem ég kýs að kalla fóstureyðing og utanaðkomandi þrýstingur. Ungar konur sem verða óvænt þungaðar eru margar hverjar beittar þrýstingi til þess að fara í fóstureyðingu af sínum nánustu, vinum og félagslegu umhverfi. Í þess háttar aðstæðum og kringumstæðum má spyrja sig hvar sjálfsákvörðunarrétturinn sé. Spyrja má ef eina lausnin fyrir ungar stúlkur sem verða óvænt þungaðar að fara í fóstureyðingu, þá sjálfsákvörðunarréttur kvenna ekki mýta. Í þessu sambandi má geta þess að Evrópuráðið gaf út skýrslu árið 2017 aðstæður kvenna á vinnumarkaði í Evrópu. Í skýrslunni þess sérstaklega getið að vinnuveitendur megi ekki undir neinum kringumstæðum beita konur þrýstingi til þess að fara í fóstureyðingu. Því miður eru fjölmörg dæmi annað í ríkjum Evrópu. Auk þess lögð áhersla á það í skýrslunni að vinnuveitendur styðji vel við bakið á barnshafandi konum. Þrátt fyrir þessa mikilvægu ályktun Evrópuráðsins, sem vettvangur 47 Evrópulanda, þar með talið Íslands, því miður tilhneiging til þess að draga úr þeim takmörkunum sem gilda fóstureyðingar. Og dæmi það einmitt frumvarp heilbrigðisráðherra sem við ræðum hér og heimilar fóstureyðingu til loka 22. viku meðgöngu. Fóstureyðingar svo seint á meðgöngu eru mjög umdeildar og þær eru umdeildar í okkar samfélagi. Höfum hugfast að hjá 12 vikna fóstrum eru öll líffæri sköpuð og eiga einungis eftir að stækka. Þeir sem þetta frumvarp styðja hafa gjarnan nefnt tiltekna fósturgalla sem uppgötvast ekki fyrr en við 20 vikna sónar. Þess vegna verður þessi möguleiki að vera fyrir hendi. Raunin hins vegar önnur ef marka má rannsókn sem gerð var við Háskólann í Kaliforníu eða University of California San Diego í Bandaríkjunum árið 2013. Rannsóknin ber yfirskriftina Hver óskar eftir fóstureyðingu eftir 20 vikna meðgöngu. Tekin voru viðtöl við 272 konur víðs vegar Bandaríkin sem höfðu farið í fóstureyðingu eftir 20 vikna meðgöngu. Niðurstaðan sú að mikill meirihluti fóstranna var heilbrigður og viðkomandi konur fóru ekki í fóstureyðingu vegna alvarlegs galla á fóstri, heldur vegna félagslegra aðstæðna. Með þessu frumvarpi verið að heimila fóstureyðingar út 22. viku meðgöngu án þess að þurfa að tilgreina ástæðu. Ég hef áhyggjur af því að þetta bjóði upp á misnotkun eins og það þegar kona vill einungis ala annað kynið. Þær aðstæður munu koma upp og þær hafa komið upp þar sem kona biður fóstureyðingu vegna kyns eða einhverjar aðstæður breytast hjá henni á meðgöngunni.
Höfum það hugfast að þá er barnið einungis nokkrum dögum frá því að vera lífvænlegt. Ég endurtek nokkrum dögum. Ég spyr, herra forseti, í ljósi þessa sem ég hef sagt hér, er þetta frumvarp virkilega nauðsynlegt? Erum við ekki í stakk búin að mæta þessum konum með öðrum hætti, efla félagslegan stuðning og auðvelda ættleiðingar? Er það auk þess nauðsynlegt, þar sem staðreynd málsins er sú, samkvæmt tölum frá landlækni, að engum konum hér á landi hefur verið synjað fóstureyðingu við 20. viku meðgöngu ef alvarlegan fæðingargalla er að ræða. Það er skylda stjórnvalda að sjá til þess að mál sé nægilega upplýst áður en ákvörðun er tekin. Í því felast vandaðir stjórnsýsluhættir. Að sama skapi má segja að það sé vönduð heilbrigðisþjónusta, að sá sem leitar eftir þjónustunni sé nægilega upplýstur það í hvað henni felst og eftir atvikum hvaða afleiðingar hún getur haft. Enda eru slík vinnubrögð viðhöfð þegar sjúklingar eru undirbúnir undir aðgerðir og annars konar læknismeðferðir. Víkjum í þessu samhengi aðeins að því sem segir í frumvarpinu að það sé verið að styðja sjálfsákvörðunarrétt kvenna, og á þetta hefur hæstv. Heilbrigðisráðherra lagt ríka áherslu. Herra forseti, þetta snýst ekki bara rétt kvenna að mínu mati. Það er grafalvarlegt að framkvæma 1000 fóstureyðingar á ári, eins og gerðar eru hér á landi, og rúmlega það. Það þarf að stórauka fræðslu ábyrgt kynlíf og getnaðarvarnir eiga að vera ókeypis. Fyrir þinginu liggur frumvarp að getnaðarvarnir verði í lægra skattþrepi virðisauka. Hér er mikilvægt skref í rétta átt að ræða og vonandi verður frumvarpið að lögum. En fyrsti flutningsmaður frumvarpsins er hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Í núverandi löggjöf verða konur að ræða við félagsráðgjafa áður en þær taka ákvörðun að láta eyða fóstri. Frumvarpið gerir hins vegar ráð fyrir því að ráðgjafinn sé valkvær, það er ekki sé skylda að ræða við félagsráðgjafa. Og það skýtur óneitanlega skökku við að í frumvarpi sem á að bæta rétt kvenna til að taka sjálfstæða ákvörðun skuli ráðgjöfin vera felld út. Og hvernig það rímar við það að taka upplýsta ákvörðun. Sýnt hefur verið fram á það með rannsóknum að fóstureyðingar geta haft neikvæðar afleiðingar fyrir konur bæði andlega og líkamlega. Og þessar rannsóknir hrekja fullyrðingar ákveðinna þingmanna sem setta voru fram í fyrstu umræðu málsins hér í þingsal að fóstureyðing hafi lítið sem engin áhrif á andlega og líkamlega heilsu kvenna. Rannsóknir frá Finnlandi, Danmörku og Bandaríkjunum sýna að almenn dánartíðni kvenna er hærri hjá þeim sem hafa farið í fóstureyðingu á lífsleiðinni en þeirra sem hafa það ekki. Þær sýndu að í 20% tilfella þar sem fóstureyðing var ýmist framkvæmd með skurðaðgerð eða lyfjum leiddi hún til alvarlegra aukaverkana síðar á lífsleiðinni á borð við ófrjósemi og fósturláta. Í Bandaríkjunum taldist hin aukna dánartíðni tengjast sjálfsskaðandi hegðun, þunglyndi og öðrum óheilbrigðum lífnaðarháttum sem mátti rekja til afleiðinga fóstureyðinga. Heilbrigðisráðherra er fyrsti flutningsmaður frumvarpsins og það er lagt fram með samþykki ríkisstjórnar Vinstri grænna, Sjálfstæðisflokks og Framsóknarflokks. Frumvarpið er lagt fram þrátt fyrir töluverða andstöðu í grasrót Sjálfstæðisflokks og Framsóknar. Ráðherra var tíðrætt í flutningsræðu sinni hér í þinginu sjálfsákvörðunarrétt, öryggi og heilbrigði kvenna. Spyrja má hvort þessar áherslur
samrýmist beint frumvarpinu þungunarrof sem felur það í sér að rýmka heimildir til að binda endi á líf sem hefur kviknað. Þungunarrof felur í sér ákvörðun sem snýr ekki aðeins að konunni heldur einnig hinu nýja lífi í líkama konunnar. Og þá vil ég í því sambandi vitna í séra Bjarna Karlsson, sóknarprest, með leyfi forseta, en hann segir að fóstur í móðurkviði eigi sér stærra samhengi en líkama móðurinnar. Við tilheyrum samfélagi sem bindur enda á 6. hverja þungun. Ég spyr, eins og séra Bjarni, þurfum við þess? Er þetta ekki áhyggjuefni? Er það ekki áhyggjuefni að Alþingi ætlar að rýmka þessa heimild enn frekar? Ég tel svo vera. Herra forseti, ég tel heillavænlegt að fylgja ráðleggingum og umsögn Siðfræðistofnunar Háskóla Íslands, sem telur varasamt að fara sér óðslega í þessu máli, því hér sé mörg siðferðileg álitamál að ræða sem þarfnist djúprar og upplýstrar umræðu í samfélaginu. Siðfræðistofnun telur varasamt að heimila fóstureyðingar allt að 22 vikum meðgöngu. Stofnunin leggur til tímamörkin verði þrengd niður að 18. viku. Leggja skuli áherslu á það að fötluð fóstur eigi jafnan rétt til lífsins eins og ófötluð og benda því til stuðnings á sáttmála Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Siðfræðistofnun tekur undir þau sjónarmið að ákvarðanir þungunarrof séu teknar af konunni. Samkvæmt tölum frá landlækni eru 95% fóstureyðinga undir 12. viku meðgöngu og 3,5% frá 13. til 16. viku meðgöngu. Einungis 1% er eftir 16. vikna meðgöngu og þurfa þá að liggja fyrir læknisfræðileg rök fyrir aðgerðinni, svo sem vegna fósturgalla. Samkvæmt upplýsingum frá landlækni hefur engum verið synjað þessa aðgerð eftir 16. viku. Því spyr ég, er þá yfir höfuð nauðsynlegt á þessu frumvarpi og þeim breytingum sem lagt er þar til? Ég vil næst, herra forseti, víkja að ekki síður viðkvæmu málefni sem er framkvæmd fóstureyðingar. Framkvæmdin er á höndum ljósmæðra og fæðingarlækna. Þetta getur reynst þeim mjög erfitt siðfræðilega, því þetta samræmist oft á tíðum ekki þeirra lífsgildum. Allt er gert til að bjarga ófæddum sem fæddum börnum, en á sama tíma þarf þetta sama starfsfólk að enda óvelkomnar þunganir. Og verði frumvarpið að lögum þarf starfsfólki að framkvæma fóstureyðingu þar sem barnið er aðeins örfáum dögum frá því að geta fæðst og lifað af. Eins og við þekkjum þá er skortur á heilbrigðisstarfsfólki og hafa stjórnvöld ekki gert neinar raunhæfar áætlanir hvernig skuli bregðast við þeim vanda. Þó svo að lögin kveði á að starfsfólk geti neitað að taka þátt í að framkvæma fóstureyðingar, þá eru aðstæðurnar oft slíkar sökum manneklu að heilbrigðisstarfsfólk hefur oft á tíðum ekkert val annað. Og það verður bara því miður að segjast eins og er að í sumum tilfellum er starfsfólki þröngvað til þess að framkvæma fóstureyðingar þó svo að þeim finnist það alls ekki rétt. Og stjórnvöld mega ekki og geta ekki sett starfsfólk í þessar aðstæður og minna má á í læknaiðnum er kveðið skýrt á það að vernda líf. Og ég vil hérna í þessu sambandi aðeins koma inn á það sem hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson sagði hér áðan í andsvari. Hún sagði það að þetta mál, þetta frumvarp þungunarrof,
og að framlengja tímamörkin með þessum hætti. Ég held að hv. þingmaður hafi orðað það þannig að kæmi ekki læknum eða heilbrigðisstarfsfólki við. Og ég verð að lýsa miklum vonbrigðum mínum með þessa framsögu, þessa framsetningu hv. þingmanns, vegna þess að þetta skiptir heilbrigðisstarfsfólk verulegu máli eins og við þekkjum, verulegu máli. Ég vil, herra forseti, víkja hér næst að Læknafélagi Íslands, en félagið er mótfallið því að þungunarrof verði heimilað til loka 22. viku. Læknafélagið sér ekki ástæðu til að Ísland gangi í þessu frumvarpi lengra en nokkurt hinna Norðurlandanna hefur séð ástæðu til að gera og leggur Læknafélagið til að fyrirkomulag gildandi laga að þessu leyti verði áfram viðhaft. Rök félagsins eru með tvennum hætti. Í fyrsta lagi tekur Læknafélagið fram að í núgildandi lögum séu hvort eð er tímamörkin sett fram með þeim hætti að þau gefi konum ætíð kost á því að leita þungunarrofs. Í öðru lagi að hvergi á Norðurlöndunum sé miðað við svo langa meðgöngu gagnvart þungunarrofi og lagt er til í þessu frumvarpi. Hins vegar er rétt að geta þess, og ég gat þess hér áðan í andsvari, að umsögn Læknafélagsins við frumvarpið var óvænt dregin til baka, sem bendir til þess að málefnið sé mjög umdeilt innan raða heilbrigðisstarfsfólks, og ég kannaði þetta sérstaklega, og ástæðan fyrir því að þetta var dregið til baka var einfaldlega mikið ósætti málið og ósamstaða. Og það undirstrikar mikilvægi þess sem kemur fram í áliti Siðfræðistofnunar Háskólans að mikilvægt sé að afgreiðslu frumvarpsins verði ekki flýtt of vegna grundvallarspurninga siðferðileg álitamál sem þarfnist upplýstrar umræðu í samfélaginu. Herra forseti, það á ekki að vera hlutverk stjórnvalda að mínum dómi að rýmka svo mikið heimildir til fóstureyðinga. Málið er mjög umdeilt og viðkvæmt. Það á að vera hlutverk stjórnvalda að tryggja bestu fáanlegu mæðravernd og efnahagslegar og félagslegar aðstæður sem hvetja konur til að standa með lífinu. Lífinu sem Guð gaf og hefur heitið okkur að blessa. Þá veitir andsvar við ræðu þingmannsins 84. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég heyri það á ræðu hv. þingmanns að honum þykir ekki tilefni til þess að breyta núverandi löggjöf og vill halda henni eins og hún og spyr hver tilgangurinn með því að gera það. Ég velti fyrir mér hvort að hv. þingmaður seti það í samhengi við umsögn Siðfræðistofnunar Háskóla Íslands sem hann vísaði í, þar sem talað er að lækka ætti aldurinn í þessu fyrirliggjandi frumvarpi, eða lækka ætti vikufjöldan í þessu fyrirliggjandi frumvarpi niður í 18 vikur, og hvort honum finnist tilefni til þess, vegna þess að mér hefur fundist gæta ákveðins misskilnings hjá andstæðingum þessa frumvarps hvernig staðan er raunverulega í dag, og hún er raunverulega þannig í dag að konur geta farið í þungunarrof fram að 22. viku ef alvarlega fæðingargalla er að ræða, eða ef lífi eða heilsu konunnar er í húfi. Það er líka talað að ef alvarlega vansköpun er að ræða, og hefur þetta þótt lýsa miklum fötlunarfordómum að hafa undanþágu frá gildandi lögum til þess að bregðast við ef fötlun greinist í fóstri, og það sé óæskilegt af löggjafanum að setja það sem sérstaka undanþágu við hina almennu reglu að það megi fara í þungunarrof ef fóstur er fatlað en ekki ef það er ófatlað. Þessi regla, eins og hún í lögunum núna, þykir innihalda fötlunarmismunun í okkar lögum. Og ég spyr hv. þingmann hvort honum finnist ekki tilefni til þess að afnema þessa mismunun úr þessum lögum. Er það ekki eitt og sér nóg til þess að endurskoða þessa löggjöf, að bregðast við samningi Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og að afnema
fötlunarmismunun úr þessum lögum vegna þess að eins og staðan er núna þá eru einu ástæðurnar til að fara fram yfir þessi mörk þau að barn eða fóstur sé alvarlega fatlað eða lífi konunnar sé stefnt í voða. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni andsvarið og hv. þingmaður spurði tímamörkin sem talað er í umsögn Siðfræðistofnunar Háskólans, þar sem lagt til að mörkin verða að fara í 18 vikur. Ég styð núverandi tímamörk eins og þau koma fyrir í lögunum. En varðandi fatlaða þá hefur þetta væntanlega verið rætt í nefndinni. Ég tek það fram að ég sit ekki í velferðarnefnd og hafi ekki tök á því að fylgjast með þeim umræðum sem fóru fram þetta mál þar, hvað varðar fatlaða sérstaklega, en ég hef hins vegar tekið eftir því að samtök eins og samtök Dáls, heimkynni og svo framvegis eru andsnúin þessu frumvarpi. Þannig að þá þykir mér benda til þess að það sé þó ekki verið að koma til móts við, ef svo má orða það. Kannski er það óviðeigandi orðalag í þessu, ég þekki það ekki, en það sem hv. þingmaður talaði að fatlaðir að afnema þá þessa mismunun sem hv. þingmaður nefndi hér. Þannig að í ljósi þessa tel ég að þessi breyting hafi í raun og veru engu að breyta hvað varðar núverandi löggjöf. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, það er nú einu sinni svo að núverandi löggjöf gerir ráð fyrir undanþágu á gildandi lögum á þeim grunni að fóstur sé fatlað. Það er bein lagaleg mismunun á grundvelli fötlunar. Þannig er það einfaldlega og þess vegna spyr ég að þessu. En mig langar að víkja öðru sem fram kom í máli hv. þingmanns. Hann vísar í rannsóknir sem tala vanlíðan kvenna eftir þungunarrof og hann talar að hann hafi áhyggjur af því að ráðgjöfin sem konu er skylt að sækja núna, vilji hún fara í þungunarrof, skuli vera felld út. Ég vil í fyrsta lagi leiðrétta það vegna þess að það er ekki verið að fella út þá ráðgjöf, það er einfaldlega verið að gera hana valkvæða. Ekki allar konur þurfa á félagslegri ráðgjöf að halda þegar þær fara í þungunarrof og það er allavega ekki verið að fjarlægja það. Það er hins vegar bara verið að fjarlægja þá skyldu að fullorðin kona sitji undir einhvers konar félagslegri ráðgjöf fyrir því hvort hún þurfi á heilbrigðisþjónustu að halda eða ekki. Mig langar að spyrja samt í samhengi við þessar rannsóknir sem hv. þingmaður vísar í. Hvort hann þekki hvernig konum sem eru neyddar til þess að ganga með börn sem þær vilja ekki ganga með lífi að því loknu, hvort hann þekki þær afleiðingar sem fæðingar geta haft á konur, þá hættu sem fæðingar setja líf kvenna í og meðganga, hversu mikil áhrif og hversu alvarleg það allt saman getur haft á líf kvenna. Og mig langar að spyrja hv. þingmann hvort hann hafi lesið opið bréf sem fæðingarlæknir skrifaði til annars hv. þingmanns sem er á sömu skoðun og hv. þingmaður, Ingu Sæland, þar sem hann talaði ástæðuna fyrir því að við þurfum að gefa rýmra leyfi fyrir alvarleg félagsleg tilfelli og í þessu samhengi vanlíðan. Ég vil biðja hv. þingmann að ímynda sér 13 ára barn sem móður sem er í erfiðlegum félagslegum aðstæðum og hefur ekki rétt á að sækja sér þungunarrof eftir þennan tíma eins og lögin eru núna. Hvað finnst honum vanlíðan þess barns að þurfa að ganga með barn vegna þess að einhverjum körlum finnst lífið heilagt? Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Herra forseti, þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Nú þekki ég ekki til í þessum efnum en kannski þekkir hv. þingmaður það hversu margar konur er að ræða sem hv. þingmaður er hér að tala um. Þekkir hv. þingmaður hversu margar konur eru neyddar til þess að ganga með börn? Ég persónulega þekki nú ekki það en sjálfsagt eru til einhverjar tölur það, vonandi. En ég vil bara minna á að
eins og ég nefndi hér í ræðu minni áðan, að samkvæmt tölum frá landlækni þá eru 95% fóstureyðinga undir 12. viku og það er einungis 1% sem er eftir 16 vikna meðgöngu og þar þurfa að liggja fyrir læknisfræðileg rök. Og í því samhengi tel ég að þetta áhyggjuefni hv. þingmanns eigi ekki alveg við í þessu. Ég verð nú bara að segja það. Það er verið að breyta hér tímamörkunum og ég tel það vera áhyggjuefni vegna þess að það er komið það langt að því að það sem við segjum og hefur verið sagt hér að við tölum barn og það hljóta að vera afar þungbær spor konu að þurfa að fara í fóstureyðingu þegar svo langt er gengið hvað meðgöngu varðar. Þannig að ég þekki ekki þessi dæmi sem hv. þingmaður tala og sjálfsögðu á ekki að neyða neina konu til þess að ganga með barn sem hún vill ekki ganga með, en það þarf hins vegar að veita alla þá aðstoð og upplýsingum sem nauðsynleg eru og félagslega aðstoð. Þess vegna tel ég mikilvægt að í mínum huga að halda þessari ráðgjöf vegna þess að hún kemur til með að hjálpa fólki og það er ekki allir sem nýta sér þessa valkvæðu þætti og þess vegna tel ég núverandi fyrirkomulag vera það sem eigi áfram að vera við lýði. Andsvörum er lokið. Nú verður gert hlé á þessum fundi til klukkan 8 til klukkan 20:00. Fundinum er frestað.
Framhaldið á Alþingi. Við erum stödd í 22. dagskrármálinu, þungunarrof, stjórnarfrumvarp, mál nr. 393 á þingskjali 521 og nefndarálit þar undir. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ólafur Þór Gunnarsson. Frú forseti, við ræðum hér frumvarp til laga þungunarrof og ég vil líkt og við fyrstu umræðu sem fram fór hér fyrir áramótin taka það fram að ég tel að með þessu frumvarpi þá séum við fyrst og fremst að taka framfaraskref í þágu réttinda íslenskra kvenna. Það er fyrst og síðast það sem við erum að gera. Við erum að taka ákvörðun það að íslenskar konur hafi sjálfræði yfir því hvernig þær velja að notfæra sér þá þjónustu sem er í boði í heilbrigðiskerfinu. Þetta er grundvallarmál og í rauninni þarf kannski ekkert meira að segja málið heldur en þetta. Þetta er gríðarlega mikið framfaraspor og ég held að við sem þjóð og þing eigum að vera stolt af því. Ég vil sérstaklega taka fram og hrósa hv. formanni velferðarnefndar fyrir hvernig hún hefur haldið á málinu, hvernig hún hefur leitt málið í nefndinni og stýrt því á þennan stað sem það er núna. Það er til fyrirmyndar því að auðvitað er þetta ekki auðvelt mál. Það er ekki auðvelt að taka fyrir mál sem eru líkleg til þess að valda skiptum skoðunum í samfélaginu, sem eru líkleg til að vekja tilfinningar, en það hefur verið gert af stakri prýði og full ástæða til þess að nefna það. Það hefur komið fram hér í umræðunni í dag að eins og hv. þingmenn hafa tekið eftir að auðvitað eru skoðanir ekki allar eins. Það eru 3 minnihlutaálit í málinu sem að ég er ekki sammála og kýs að ræða það í rauninni ekkert frekar. Ég tel ekki þegar að er að ræða tilfinningamál eins og þetta og sem að jú, að vissu leyti er að velkjast með siðferðilegar spurningar og siðfræðilegar spurningar, þá er ég ekkert viss það að umræða í þingsal muni breyta skoðun eða afstöðu manna. Menn verða svolítið að eiga þetta sjálfa sig. Ég held að hvaða siðfræðilegu eða siðferðilegu afstöðu ég eða einhverjir aðrir þingmenn kunna að hafa til málsins eigi í rauninni að vera hliðar atriði í málinu vegna þess að grundvallarrétturinn er það sem skiptir öllu máli. Það er það sem við erum að tala og við erum að einblína á það og ég tel að þá sé nóg sagt. Útbýtt er á fundinum þingskjali 1411 aukatekjur ríkissjóðs, nefndarálit með breytingartillögu frá efnahags- og viðskiptanefnd. Þingskjal 1412 flutningur heilbrigðisþjónustu frá einkaaðilum til opinberra aðila, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjal 1413 auglýsingar á samfélagsmiðlum, skriflegt svar heilbrigðisráðherra. Þingskjal 1415 virkjanir innan þjóðlendna, fyrirspurn flutningsmaður Guðmundur Andri Thorsson. Þingskjal 1416 óbyggð víðerni og friðlýsingar, fyrirspurn flutningsmaður Guðmundur Andri Thorsson. Þingskjal 1417 raforkuöryggi á Vestfjarðakjálkanum, fyrirspurn flutningsmaður Guðmundur Andri Thorsson. Þingskjal 1425 bindandi álit í skattamálum, nefndarálit 1. minnihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjal 1426 mat á umhverfisáhrifum, frumvarp flutningsmaður Inga Sæland og Guðmundur Ingi Kristinsson. Þingskjal 1427 lax- og silungsveiði, nefndarálit meirihluta atvinnuveganefndar. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Virðulegur forseti.
Við fjöllum hér lagafrumvarp þungunarrof. Viðkvæmt og ágengt efni. Það snertir lagaleg viðhorf, trúarleg og siðferðileg, alla mannlífsflóruna og sitt sýnist hverjum, og fyrir en varði erum við á valdi tilfinninganna. Þetta snertir menningu okkar. Þetta mannréttindamál. Þess vegna telur þingflokkur Samfylkingarinnar að það sé mikilvægt að Ísland taki frumkvæði í þessu efni en sé ekki farþegi í samfélagi þjóðanna. Við viljum að sjálfsákvörðunarréttur kvenna skuli vera öðru yfirsterkari þegar kemur að þungunarrofi og kynfrelsi. Þetta sterki þráðurinn í þessu frumvarpi að mínu áliti. Það mikilvægt að konur fá að taka ákvörðun þungunarrof sjálfar. Það ekki hlutverk heilbrigðisstarfsmanna, lögfræðinga, félagsráðgjafa né annarra að taka ákvörðun fyrir konu hvort hún skuli eiga barn. Konum sjálfum fyllilega treystandi til að taka slíka ákvörðun. Hins vegar verðum við stöðugt að sjá til þess að í boði sé fræðsla og stuðningur eða önnur aðstoð frá fagfólki í tengslum við þessa ákvörðun. Fagfólki segi ég því hér hefur borið á góma að það séu fjölmargir aðrir sem geta veitt aðstoð og það álitamál, en við skulum ekki útiloka neitt í þeim efnum. Þetta áréttað með skýrum hætti í frumvarpinu, mikilvægi þessa. Það líka mikilvægt að tryggja aðgengi að ráðgjöf á stofnunum, heilsugæslustöðvum og heilbrigðisstofnunum allt land. Í ljósi þess að meirihluti þungunarrofa af félagslegum ástæðum og því mikilvægt að þeir fagaðilar sem ráðgjöf og stuðning veita í aðdraganda og eftir þungunarrof séu með faglega þekkingu að þessu leyti, og þá þekkingu verðum við að byggja upp allt land. Það hefur verið látið að því liggja í umræðunum efni þessa frumvarps að konur kynnu að nýta sér þungunarrof í meira mæli muni það ná fram að ganga. Ég tel þetta fráleitt og niðurlægjandi umræðu í alla staði. Það í raun og veru ekkert sem gefur slíkt til kynna sé horft til annarra landa. Aukningin yrði að líkindum ekki meiri en sem nemur hugsanlega þeim fáu tilfellum þar sem konur fara erlendis í þessar aðgerðir eftir lok 16. viku. Þetta eru konur sem óska þungunarrofs vegna samfélagslegra aðstæðna og geta ekki fengið þungunarrof framkvæmt hér á landi á löglegan hátt. Nákvæmar tölur fjölda þessara kvenna liggja ekki fyrir vegna þess að það ekki skráð á Íslandi og það liggja ekki fyrir neinar heilbrigðisupplýsingar þessa einstaklinga sem miður gott. Í núgildandi lögum og í þessari umræðu þá hluti breytinganna sá að við erum að breyta orðræðunni. Við höfum til þessa talað þetta hugtak fóstureyðingu en notum nú í auknum mæli og samkvæmt þessu lagafrumvarpi hugtakið þungunarrof. Fóstureyðing auðvitað mjög gildishlaðið orð og hefur mjög neikvætt yfirbragð. Þungunarrof auðvitað þungt í sjálfu sér líka, en það að mínu áliti minnsta mun hlutlausara og ekki jafn gildishlaðið. Í núgildandi lögum kveðið á að heimild til fóstureyðinga verði að grundvallast á læknisfræðilegum eða félagslegum ástæðum eða að þungun sé afleiðing refsiverðrar háttsemi. Við þessar aðstæður fóstureyðing heimil til loka 16. viku meðgöngu. Auk þessa í gildandi lögum kveðið á heimild til fóstureyðingar eftir 16 vikur séu, eins og í lögunum segir, miklar líkur á vansköpun, erfðagöllum eða sköddun fósturs. Virðulegur forseti, við vinnslu og vinnu frumvarpsins í velferðarnefnd var lögð áherslu á að ákvæði þess gangi ekki gegn réttindum og markmiðum samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Í umfjöllun velferðarnefndar var þetta viðkvæma atriði sérstaklega fyrirferðarmikið í umræðinu og bar mjög oft á góma, bæði í máli gesta sem komu til fundar við nefndina
og meðal nefndarmanna og menn leituðust við að gæta þess að setja undir og setja nægilega varnagla í frumvarpið og höfðu í huga reynslu sögunnar. Þess má geta í þessu sambandi eftirlitsnefnd samnings Sameinuðu þjóðanna hefur gert athugasemdir við löggjöf ríkja þar sem veittar eru heimildir til að framkvæma þungunarrof á öllum stigum meðgöngu þegar fóstur er talið alvarlega fatlað. Þetta er raunin í íslenskri löggjöf þar sem sérstaklega er kveðið á heimild til fóstureyðingar eftir 16 vikur eins og nefnt var áðan og vísað til lagabókstafarins séu miklar líkur á vansköpun, erfðagöllum eða sköddun fósturs. Þetta orðalag stríðir líka gegn 8. grein samnings Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks vitundarvakningu sem skuldbindur ríki til að vinna á móti staðalímyndun og fordómum sem tengjast fötluðu fólki. Virðulegur forseti, eitt af þeim atriðum sem tekist er á eru tímamörk þungunarrofs á meðgöngunni. Í umfjöllun þetta málefni hafa fagaðilar skipt að meginstefnu til í tvennt hvað varðar viðhorf. Flestir fagaðilar fjölluðu að tilteknir fósturgallar greindust ekki fyrr seint á meðgöngu, eða eftir 20 vikna skoðun í sónar. Og því væri mikilvægt að konur getur tekið ákvörðun þungunarrof fram að lokum 22. viku þungunar. Fagaðilarnir undirstrikuðu allir hve erfið ákvörðun þetta væri fyrir þær konur og oft maka þeirra sem í hlutættu. Það að takmarka þessi réttindi væru neikvætt skref. Allir fagaðilar vörpuðu ljósi á að afar mikilvægt væri að þungunarrof yrði heimilt sem lengst vegna þess að þær konur sem eru í hvað verstu félagslegu aðstæðunum eru oft einmitt þær konur sem ekki átta sig á að þær eru þungaðar fyrr en mjög seint, eiga erfitt með að nálgast þjónustu vegna þungunarrofs vegna þeirra aðstæðna sem þær eru hugsanlega í, mögulega í hjónabandi eða einhvers konar bindandi sambandi, oft er birtingarmyndin þvingun eða jafnvel ofbeldi. Þetta getur verið vegna tungumálaörðugleika og félagslegrar einangrunar af þeim sökum eða vegna annarra aðstæðna eða blöndunar af þessu. Og við veltum oft fyrir okkur og það kemur upp í umræðinu og hefur komið upp í umræðinu í dag meðal annars, hver eigi að ákveða, hver eigi að ráða, hver sé betur til þess fallinn að ákveða hvort að þungunarrof eigi að eiga sér stað eða ekki. Og hver er betur til þess fallinn að meta sínar aðstæður en konan sjálf? Er löggjafinn betur til þess fallinn að skipta niður í flokka þeim ástæðum sem konan þarf að uppfylla til að geta fengið að ganga hér frjáls og örugg? Eru tveir læknar betur til þess fallnir? Er nefnd skipuð lækni, félagsráðgjafi og lögfræðingi betur til þess fallin? Og svo leitar á hugann þessi spurningum hugtökin, fóstur, sjálfstætt líf og barn. Hvenær nýtur fóstur réttar til lífs? Það er kannski erfitt að gefa auðvitað skýrt svar. Að einhverju leyti erum við að ræða heimspekilegar vangaveltur og auðvitað siðferðilegar spurningar. Menningarlegar líka. Það er nú viðtekið að ekki sé litið svo á að barn sé að ræða fyrir fóstur telst hafa lífvænlegan þroska og því ekki litið svo á að horfa í til réttinda barna í þessu samhengi. Sérfræðingar á sviði fæðingarlækninga mæla þroska fósturs í mánuðum, vikum og dögum. Svo engrar óvissu gæti í umræðunum þau viðmið sem til umfjöllunar eru, þá er talað lok 22. viku þegar konan er gengin 21 viku pluss 6 daga. Þannig er 22. vika vikan þegar konan er gengin 21 viku og engan dag til 21. viku pluss 6 daga. Þetta eru þau viðmið sem sérfræðingar á sviðinu nota. Samkvæmt upplýsingum frá sérfræðingum á þessu sviði þá eru barnalæknar almennt ekki kallaðir til við fæðingu á fyrirbura nema fóstur hafi þroska upp á að minnsta 23 vikur eða við upphaf 24. viku þar sem líkur eru taldar engar á að barn lifi af.
Það er teljandi á fingrum annarrar handar þeir fyrirburar sem lifað hafa af eftir fæðingu miðja 24. viku hér á landi. Þau mörk sem lögð eru til, það er lok 22. viku eða 21 vika pluss 6 dagar, eru því á tímamarki þar sem ekki er reynt að bjarga fóstrum innan heilbrigðisþjónustunnar. Virðulegur forseti, markmið frumvarps þessa er skýrt: að tryggja að sjálfsforræði kvenna sem óska eftir þungunarrofi að það sé virt með öruggum aðgangi að heilbrigðisþjónustu vegna þessa úrræðis. Sjálfsákvörðunarréttur kvenna er þungamiðja þessa frumvarps. Sjálfsforræði kvenna til ákvarðanatöku barneign er nátengt rétti kvenna til öryggis og frelsis. Við erum að tala mannréttindi. Það orkar mjög tvímælis, svo ekki sé meira sagt, að heilbrigðisstarfsmenn, lögfræðingar og félagsráðgjafar eða aðrir séu settir í þetta hlutverk að taka ákvörðun fyrir konuna eða hafa afgerandi áhrif á þá ákvörðun. Konum er, eins og fyrr er sagt, fyllilega treystandi til þess að taka þessa ákvörðun sjálfur. Ef konan telur sig hins vegar þurfa ráðgjöf, fræðslu, stuðning eða aðra aðstoð frá heilbrigðisstarfsmönnum eða fagfólki í tengslum við sína ákvörðun, þá er kveðið skýrt það í frumvarpinu að henni skuli boðin slík þjónusta. Sú þjónusta getur verið mjög mikilvæg. Hún þarf að vera vönduð og við þurfum að hafa þjálfað fólk til starfa í þeim verkefnum. Við erum nú almennt á þeirri skoðun að lögráða einstaklingar beri ábyrgð á lífi sínu og sínum gjörðum og hafi til þess burði og getu. Þess vegna eigum við að horfa til þess í þessari umræðu í auknum mæli. Í frumvarpinu er hugtakið heilbrigðisþjónusta vegna þungunarrofs skýrt á þann veg að í því felist hvers konar heilbrigðisþjónusta sem veitt er þungari konu í tengslum við þungunarrof, þar á meðal fræðsla og ráðgjöf sem og framkvæmd þungunarrofs og fleira. Og það er vert að velta því fyrir sér hvað það eru margar konur sem hafa þurft að leita eftir þungunarrofi og hafa verið synjað það eftir 16. viku. Heildarfjöldi mála hefur verið frá 11 og upp í 26 á ári frá árinu 2006. Örsjaldan hefur komið til þess að úrskurðarnefnd fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerðir synji og hefur það þá verið í tilvikum þar sem lagaskilyrði eru ekki uppfyllt og samkvæmt formanni nefndarinnar hefur í slíkum tilvikum yfirleitt verið félagslegar aðstæður að ræða. Og yfir 80% þungunarrofa eiga sér stað fyrir lok 9. viku. Og yfir 95% eru framkvæmd fyrir lok 12. viku og því innan við 5% eftir lok 16. viku. Tilvikin eftir lok 20. viku eru yfirleitt innan við 10 á ári. Virðulegur forseti. Efni þessa frumvarps snertir viðkvæma strengi hjá fjölda fólks, líklega öllum almenningi sem upplifir umfjöllunarefni þetta hver með sínum hætti. Lífssagan er svo fjölbreytileg og í mörgum tilvikum tengist þessi upplifun dapurlegri reynslu, persónulegum raunum eða sorg. Við erum í rauninni líka að fjalla upprunann, rætur lífsins og þetta heggur því nærri hverri lifandi sál. Það er eðlilegt en fyrir okkur ekki þeirri ábyrgð að takast á við umræðuna og það líf sem við kjósum að lifa. Það krefur okkur að setja leikreglur sem hljóta viðurkenningu og njóta eftir atvikum almennrar sáttar. Þetta er ekki auðvelt því samhliða heyrast þær raddir að þetta séu málefni af þeim toga svo stór að maðurinn eigi ekki að voga sér inn á þetta svið. Hér er í sterkari öfl en mannlegt vald að ákveða og að enginn megi fjalla þetta en aðri máttarvöld. Örlögin eigi að ráða lífið sé heilagt, eigin megi sköpum renna. Sömu öfl segja jafnvel að maðurinn sé orðinn allt of umsvifamikill, djarftækur, uppivöðlusamur og óábyrgur í umhverfi sínu og í samneyti við sitt náttúrulega umhverfi. Og hvernig er nú staðan nákvæmlega í því samhengi? Þarf ekki hvert okkar sig að líta sér nær í því efni með ærlegum hætti. Virðulegur forseti. Já, virðulegur forseti.
Það er einmitt hugtakið virðing sem kemur upp í hugann. Það sem mikilvægt er að hafa sem leiðarljós er einmitt virðing. Virðingin fyrir lífinu og í þessu samhengi sem öðrum að bera virðingu fyrir ákvörðun og afstöðu konunnar. Virðing fyrir siðum og lífsskoðun annars fólks. Taka tillit til þessa. Bera virðingu fyrir trúarskoðunum jafn breytilegum og þeir eru alls almennings. Að bera virðingu fyrir samferðafólkinu og þeim sem þurfa síðan á öllum stigum að koma til liðs þegar og ef þessi lög verða samþykkt hér á hinu háa Alþingi. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti. Það var í desember síðastliðnum sem að þessi kona stóð hér og vorum við fyrstu umræðu af þessu frumvarpi fóstureyðingar, þungunarrof eins og kosið að kalla það. Mér líður ekkert betur núna en mér gerði þá. Og rökin sem eru færð fyrir því að heimila fóstureyðingar til loka 22. viku meðgöngu, þau eru svo ömurlega innantóm, finnst mér, að ég eiginlega, það tekur varla nokkru tali. Það er gert svo lítið úr okkur konum með því að reyna að halda því fram, til dæmis í fyrsta lagi, að við njótum ekki sjálfsákvörðunar réttar yfir eigin líkama. Almennt vil ég meina það, virðulegi forseti, að það sé nákvæmlega það sem við gerum. Og einnig hitt, ég vil líka meina að það sé líka almennt að við ráðum því líka hvort við förum í fóstureyðingu eða ekki. Það sem ég er að boða hér er þessi tímalengd, þessi ótrúlega tímalengd á því að heimila bara af eigin geðþótta fóstureyðingu til loka 22. viku meðgöngu, þegar að í rauninni ég get ekki lengur talað fóstur, heldur tala ég barn. Ég er búin að eiga 4 börn og þegar ég var komin 18 vikur á leið þá voru þau farin að sparka. Þegar ég var komin 20 vikur á leið, hálfnaða meðgöngu, þá voru þau farin að sprikla. Þegar ég er komin 22 vikur á leið þá er ég komin með kúlu. Stærðarinnar kúlu. Ég verð að viðurkenna það, virðulegi forseti, að það er eiginlega sárara en tárum taki í ljósi þess að við höfum enga ástæðu til að vera að ræða það hér og nú. Við höfum enga ástæðu til að efast það að af engri einustu konu, það eru bara upplýsingar, opinberar upplýsingar sem liggja fyrir á landlæknaembættinu. Árið 2017 voru framkallaðar 1044 fóstureyðingar og engri konu, ég ætla að endurtaka það, engri einustu konu í sínum sjálfsákvörðunarrétti og ákvörðunarvaldi það hvort hún treysti sér til að eiga barnið sitt eða ekki var meinað það fóstureyðingu. Það er ekki komin opinber gögn á vef landlæknisembættis árið 2018, en ég hef samt sem áður heimildir þaðan sem ég aflaði með símleiðis við fulltrúa að það er mjög svipaður fjöldi fóstureyðinga sem voru framkallaðar árið 2018. Við erum að tala virðulegi forseti, 4 fóstureyðingar hvern einasta virka dag ársins. Ég bara spyr, þegar verið að tala sjálfsákvörðunarrétt okkar, hver er lífsréttur barnsins? Er hann einskis virði? Við státum að því að vera hér með fulltrúa barna á Alþingi. Hvernig getur ófætt 22 vikna gamalt barn í móðurkviði varið sig? Hvernig getur það gert það? Hver á að tala máli þessa óborna einstaklings? Hver á að gera það? Enginn. Og svo er ítrekað dregið fram jaðartilvik hugsanlega 13 ára gamalt stúlkubarn sem hefur verið nauðgað, hugsanlega fíkilinn sem veit ekki fyrir hann komið 20 vikur eða hvaðan lengra eða hefur verið haldið fanginni heima hjá sér af vondum barnsföður. Það er verið að draga fram furðuleg jaðartilvik sem að þarf að reyna að leita logandi ljósi ef á mögulegt að finna, en það skiptir engu máli þau jaðartilvik. Þessir einstaklingar þá og þegar þeir óska eftir því að fara í fóstureyðingu, þeir fá ekki nei. Það er tryggt að félagslega er tekið utan allar konur sem þurfa að taka þessa erfiðu ákvörðun.
Og mér finnst í rauninni, miðað við það hvað mörgum í rauninni svíður og þar á meðal mér, ég hef illt í hjartanu að tala um þetta, fyrir utan lítilsvirðinguna sem maður hefur orðið var við hér í þingsal í dag, þegar heilu hóparnir af þingmönnum sitja hér í hliðarherbergi flissandi og hlæjandi af þingmönnum sem hafa komið hér til þess að ræða þetta mál sem þeim hjartans mál. Svo fá mér hérna smá vatn áður en lengra er haldið. Takk. Breytingartillaga Flokks fólksins, 3. minnihluta, sem segir að við setjum línuna við 12 vikur. Hér hefur ítrekað komið fram, til dæmis að háttvirtum formanni velferðarnefndar, að það sé í rauninni ekki verið að breyta neinu, það sé heimilt alveg til 22 vikna. Hún hefur sagt að ítrekað hér í dag að það sé litlu verið að breyta. Það er rangt. Meginreglan í 10. grein laga, núgildandi laga, meginreglan í 2. málsgrein kemur fram, það er ætlast til og tilmæli það að fóstureyðing hafi farið fram fyrir 12. viku. Fram að 16. viku þá er það frekar undantekning. Undantekningarnar sem við erum að tala um, ég er að tala um hér og nú. Það sem er þörf á því, það sem hafa komið upp jaðartilvik. Eftir þann tíma þá er það algjör undantekning, algjör. Það er meira að segja farið að draga fram að einhverjar konur hafa á einhverjum tímabili þurft að leita til annarra landa til þess að fara í fóstureyðingu, af því að það hefur ekki verið hægt að framkvæma hér heima, að þeim hefur verið meinað það. Ég vil fá að sjá þessi dæmi, virðulegi forseti. Það er ekki nóg að standa hér og tala um eitthvað sem hvergi er skráð á blaði. Ég er hér og ég er stolt af því að tala fyrir munn ófæddra barna sem eru gengin 22 vikur. Ég var að horfa á mynd af einu slíku rétt á. Ég meira sem var búin að prenta hana út úr risastóra og ég var að setja hana hérna upp. En ég hætti við það. Og ætla að halda því fram að við séum með einhverja andúðganga sjálfsákvörðunarrétti kvenna. Það er bara ljótt að gera það, að reyna að draga fram að við séum á móti fóstureyðingum, þó að í hjartanu mann svíði þegar hefur skapast líf, að skuli koma upp þar erfiðar aðstæður að þurfi að eyða því. Og ég bara neita því harðlega að það sé á einhverjum tímapunkti sem að við höfum verið að tala um það að eigi að meina konum að leita sér hjálpar þegar þurfa á því að halda. Og þessi tilhneiging sem maður er að horfa upp á, ég ætla að nefna lítið dæmi sem kannski allir muna eftir. Það var hér í fyrrasumar, dregin á land í hvalstöðinni í Hvalfirði, hvalkýr sem hafði verið drepinn, og þegar hún var rist á hol þá datt úr henni lítill hvalkálfur. Það ætlaði hér gjörsamlega alltaf göflunum að ganga. Þvílík mannvonska. Í stað þess að standa hér, í stað þess að vinna saman að því að taka utan sérstaklega hugsið ykkur, þá sem að félagslegum ástæðum, fátækt, vanlíðan og kannski þrá eftir því að hafa geta fætt barnið sitt en neyðast til að fara í fóstureyðingu, í stað þess að vera hér og taka utan þann þjóðfélagshóp kvenna, í stað þess að hjálpa þeim. Nei, þá erum við að tala um hvernig við eigum að auðvelda þeim það að láta eyða barninu sínu. Segir virðulegi forseti, ég þarf í rauninni ekki að segja mikið meira, mín skilaboð eru skýr. Það er algjörlega á hreinu hver afstaða mín er gagnvart þessu. Og komið svo og verið velkomin í andsvör við mig. Já, 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar. Það er fyrst til að veita andsvar er hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, já, ég held að sé enginn að tala um að það sé ekki mikilvægt að taka utan þessar konur sem eru í viðkvæmum félagslegum aðstæðum. Það skiptir gríðarlega miklu máli og kannski bara minna hv. þingmann af það að eitt af mínum helstu baráttumálum hérna á þingi hefur verið að uppræta fátækt og passa það að það hafi allir efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi. Þannig að það skiptir rosalega miklu máli.
En ég bara dreg það í efa að svarið sé að neita þeim konum sem eru í erfiðum aðstæðum núna út af því að við erum ekki búin að redda málunum, að neita þeim að fara og fá þessa heilbrigðisþjónustu og fara í þungunarrof. En mig langar til að spyrja hv. þingmann, út í mér finnst þetta dálítið ruglingslegur málflutningurinn hjá henni og líka hjá hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni. Og þá langar mig að spyrja hv. þingmann, er hv. þingmaður hlynntur núverandi fyrirkomulagi? Það er að segja lögunum eins og þau eru í dag. Þetta er í raun bara stutt og einföld spurning. Þá svarar hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland, andsvari. Ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið. Ég held ég hefði sagt það skýrt áðan, mér er illt í hjartanu við öllu lífi sem er eitt. En já, miðað við það sem við höfum haft síðan 1975 og í rauninni hefur verið víkkað út, farið umfram í rauninni meginregluna 12 vikur og við höfum verið að framkvæma þessar aðgerðir til loka 16. viku, já, þá vildi ég gjarnan hafa haft það svona. Hins vegar í því frumvarpi sem er frá 75, þá er ég hlynntur því að aðskilja til dæmis ófrjósemisaðgerðir því frumvarpi. Að öðru leyti, eins og margir vita sem þekkja pínlítið til lögfræðinnar, þá er ekki einu sinni hægt að tala gamla löggjöf að þessu leyti. Og svo er það annað sem er sérstaklega athyglisvert sem ég tók eftir. Það er verið að tala heilbrigðisþjónustu. Eru barnshafandi konur veikar? Eru þær mjög veikar? Og hefur einhverri konu verið neitað þessa aðgerð? Er það ekki það sem málið snýst um? Að við fáum þá úrlausn sem við erum að óska eftir hverju sinni? Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég þakka hv. þingmanni svörin. Mér skildist á þessu svari að hv. þingmaður sé hlynntur núverandi fyrirkomulagi. Og þá spyr ég þar sem að breytingin sem að þetta frumvarp felur í sér, sem við erum að fjalla hér í dag, það eru sömu réttindi. Það eina sem breytist er sami vikufjöldi, 22 vikur. Í dag þá getur kona farið í þungunarrof alveg upp á 22. viku. Það er tryggt og eins og hv. þingmaður réttilega segir, þá hefur konum ekki verið neitað þessar aðgerðir. Þannig að hvers vegna, hvað er það raunverulega sem að hv. þingmanni er illa við út í þetta kemur væntanlega þá vikufjöldanum ekki við, út í vikufjöldin er svo sami. Nú snýst þetta bara það að kona getur ákveðið sjálf, en eins og fyrirkomulagið í dag er að þá eru læknar sem þurfa að ákveða fyrir konuna. Þannig að er það grunnurinn að málinu? Er hv. þingmaður sammála því að það á að vera einhver læknir sem tekur þessi ákvörðun fyrir hönd konunnar frekar en hún taki ákvörðunina sjálf? Er það, út í það er meginbreytingin sem er að eiga sér stað með þessu frumvarpi. Það hefur ekkert með vikufjöldan að gera. Og þessi furðulegu jaðartilvik sem að hv. þingmaður talar sem eru svo fá að við þá væntanlega er hv. þingmaður í því að við eigum ekki einu sinni að pæla í þeim út af þau eru svo fá. En er það ekki einmitt hlutverk okkar, löggjafans, að koma til móts við þær konur, þessi jaðartilvik sem eiga í mestum erfiðleikum og eru væntanlegast bara viðkvæmustu hópur kvenna, að við komum til móts við þessar konur? Rökin er ekkert innantóm. Það er búið að koma aragrúi af rökum fyrir þessu. En fyrst og fremst þá snýst þetta sjálfsákvörðunarrétt kvenna. Hv. þingmaður talar að heimila að eigin geðþótta. Það er frekar neikvæð leið til þess að tala það að kona tekur ákvörðun fyrir sig. Þannig ég spyr hv. þingmann, fyrst að vikufjöldin er ekkert að breytast og við erum ekki að víkka það út. Hvað er það nákvæmlega sem að hv. þingmaður er hræddur við? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég
Ég þakka hv. þingmanni en ég bara átta mig alls ekki á því hvernig stendur á því að hv. þingmaður ítrekar talar það að núgildandi löggjöf sé að heimila fóstureyðingar til loka 22. viku. Það bara alrangt. Og ég ætla að lesa hér 10. grein núgildandi laga þar sem stendur skýrum stöfum í 2. málsgrein: fóstureyðing skal aldrei framkvæmd eftir 16. viku meðgöngutímans nema fyrir hendi séu ótvíræðar læknisfræðilegar ástæður og lífi og heilsu konunnar stefnt í því meiri hættu með lengri meðgöngu og eða fæðingu. Og í 1. málsgrein þá stendur náttúrulega: fóstureyðing skal framkvæmd eins fljótt og auðið og helst fyrir lok 12. viku meðgöngutíma. Það alveg ljóst, hv. þingmaður, að það verið að útvíkka virkilega þessa grein þegar kemur að því núna. Það þarf ekki einu sinni að koma til sjúkleiki, veikindi, neitt. Það getur við bara verið alheilbrigt fóstur, 22 vikna eða barn, 22 vikna óburðað barn. Bara nákvæmlega þannig. Og þegar verið að tala jaðartilvik, að ég sé að draga það fram eða spyrja hvort að eigi að gera lítið úr þeim jaðartilvikum, nei, alls ekki. En mér finnst fáránlegt að vera að reyna að gera þau að einhverju aðal áherslu og rökstuðningi við þetta erfiða viðkvæma mál. Þessi skelfilegu jaðartilvik sem að væri gjarnan gaman að fá að vita hvort það væru skráð og hvað væru mörg. Til andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti. Ég ekki svo fyrsta til þess að minnast á jaðartilvik í þessum ræðustóli eða við hv. þingmann, þar að segja. Ég las opið bréf til hv. þingmanns Ingu Sæland frá fæðingarlækni sem að mér fannst mjög mikilvægt innlegg inn í þessa umræðu og mjög mikilvægt andsvar við þann málflutning sem hv. þingmaður Inga Sæland hefur verið að hafa í frammi þetta frumvarp og ástæðurnar að baki þess. Ég ætla að leyfa mér að lesa aðeins úr þessu opna bréfi til hv. þingmanns Ingu Sæland. En það frá Sigurlaugu Benediktsdóttur sem starfar sem fæðingar- og kvensjúkdómalæknir á Landspítalanum og hefur unnið sem fæðingarlæknir síðastliðin 15 ár á Íslandi og í Svíþjóð. Og hún skrifar opið bréf og ég ætla að leyfa mér að drepa aðeins niður í þessu bréfi því að hana langar, með leyfi forseta, að vekja athygli þína á litlum hópi kvenna sem eiga sér engan málsvara í ofannefndri frumvarpsumræðu nema vera skyldi einhvern eins og mig. Þetta eru konur sem leita á kvennadeildina eftir 16. viku þungunar og óska eftir fóstureyðingu af félagslegum ástæðum. Þar sem örfáu tilfellum best lýst með dæmum. Og hún tekur það fram að hún ekki að taka einhver sérstök alvöru konkrét dæmi, heldur bara típist dæmi af þeim tilfellum sem hún hefur rekist á í sínu starfi. Og dæmi númer 2 vísar í, með leyfi forseta, 13 ára gamla stúlku sem kemur í fylgd með 29 ára gamalli móður sinni sem einstæð með 3 börn og vinnur sem kennari. Móðirin hefði tekið eftir breyttu vaxtalagi hjá stúlkunni og þráfaldlega spurt hana hvort hún sé farin að sofa hjá, en stelpan neitar. Þegar að loksins komið að því að koma stúlkunni undir læknishendur, þá kemur í ljós að hún reynist vera gengin 17 vikur. Hún í grunnskóla. Mamman fær ekkert fæðingarorlof og getur ekki tekið sér langt frí frá vinnu sem hún var að byrja í. Hún rétt nær endur saman með sín 3 börn og hefur ekkert aflögu. Ég þarf að sitja og horfa í augun á þessum mæðgum og segja nei, þú skalt ganga með þetta barn. Hefur hv. þingmaður lesið opið bréf til sín og hverju svarar hann því? Þá svarar andsvari fyrir að sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur fyrir andsvarið. Já, ég las þetta opna bréf. Ég þakka hv. þingmanni fyrir að vera að lesa það hérna fyrir mig aftur. Ég veit ekki eiginlega hvaða skilaboð hún að reyna að senda, því að ég hef aldrei heyrt það að þessari 13 ára gömlu stúlku hafi verið neitað fóstureyðingu. Ég veit ekkert það. Bara akkúrat ekki neitt. Hins vegar heyrði ég hv. þingmann Þórhildi Sunnu tala hér í dag í andsvari og segja einhverjum köllum sem finnst lífið heilagt. Hér stendur einhver kelling sem finnst lífið líka heilagt. Og það sem þessi ágæti læknir skrifaði, það ekki í takt við það sem margir aðrir hafa skrifað.
og ég er ekki hér með á taktinum til að lesa upp úr einhverjum til dæmis einu eða tveimur af þessum 62 umsögnum sem bárust velferðarnefnd nákvæmlega þetta frumvarp sem í rauninni voru ekki allar jákvæðar gagnvart því, heldur þvert á móti. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég skal bara skýra það mjög skýrt hvað mér gengur til með að lesa upp úr þessu opna bréfi. Ég hefði haldið að það væri algjörlega augljóst. Hv. þingmaður hefur staðið hér upp í pontu og talað að fólk sé að grípa eitthvað dæmi úr lausu lofti, eitthvað fáránleg jaðartilvik. Ég að drepa niður í bréf sem var skrifað til hv. þingmanns með einlægri bón til hennar að taka tillit til þeirra kvenna sem geta ekki fengið þungunarrof eftir 16 viku meðgöngu á Íslandi í dag þrátt fyrir bráðaþörf þess efnis. Og ég að spyrja hv. þingmann, hvað vill hún gera í þeim tilfellum? Heldur hv. þingmaður virkilega að konur fari í þungunarrof eftir 16 viku meðgöngu bara að gamni sínu, bara engri ástæðu? Af því að þær héldu í 16 vikur að það væri alveg til í þetta en föttuðu svo á 17. vikunni að þær nenna þess ekki. Þannig að þær ætla bara að stökkva kvennadeildina. Er það afstaða hv. þingmanns? Að konur séu ekki skynsamari eða ábyrgari verur en svo? Ég spyr hv. þingmann út af þessu bréfi, út af þessum aðstæðum þessara kvenna sem þessi fæðingarlæknir finnur sig knúin til að skrifa sérstaklega til hv. þingmanns vegna þess málflutnings sem hv. þingmaður hefur haft í frammi þetta frumvarp og annað. Og mér heyrist á hv. þingmanni að hún skilji bara ekki að það sé verið að meina konur sem raunverulega þurfa á þungunarrofi að halda þungunarrof vegna þess að þær uppfylla ekki skilyrði núgildandi löggjafar. Skilur hv. þingmaður það? Að það verið að meina 13 ára börnum að fara í þungunarrof vegna þess að þær uppfylla ekki skilyrði eftir 16. viku. Skilur, ég var að lesa upp dæmið fyrir hv. þingmann. Hún hlýtur að hafa lesið opið bréf til sín eins og hún sagði. Þar eru ítrekuð dæmi og meðal annars þessa 13 ára stúlku sem hv. þingmaður var svo hneykslaður á að skyldi vera tekin inn í umræðuna. Við erum að tala börn sem eru neydd til þess að ganga með börn. Er það í lagi fyrir hv. þingmanni? Er það í alvörunni í lagi? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur fyrir andsvarið sem veit betur bæði hvað ég meina, hvað ég segi, hvað ég hugsa. Það alveg ótrúlegt hvað hv. þingmaður er orðið rammskyggn. En ég hef aldrei nokkur tíma í neinni orðræðu sem ég hef sagt talað það að ég komi í veg fyrir það að hjálpa þeim sem þurfa á hjálpinni að halda. Enda hefur engum verið neitað fóstureyðingu, ekki einum einasta einstaklingi síðustu 2 árin. Engum síðustu 2 árin. Og þá bara alveg rosalega dapurt að landlæknaembættið skuli ekki hafa betri skráningu heldur en raun ber vitni og segja mér hreinlega ósatt það sem ég spyr og segja hreinlega ósatt það sem það birtir á sinni eigin heimasíðu á landlæknaembættinu. En eins og ég segi, það bara í raun og veru skýrt og skorinort ef eitthvað kemur hér upp á eins og til dæmis kemur fram í 2. grein 10. greinar og hv. þingmaður ætti nú alveg að geta lesið þetta ekki síður en ég og jafnvel betur að fóstureyðing skal aldrei framkvæmd eftir 16 viku meðgöngutíma nema fyrir hendi séu ótvíræðar læknisfræðilegar ástæður og lífi og heilsu konunnar stefnt í því meiri hættu með lengri meðgöngu og eða fæðingu. Einnig skal fóstureyðing leyfileg eftir 16 viku séu miklar líkur á vansköpun og öllu öðru slíku. Í staðreyndinni er svo ef 13 ára gamalt barn að ganga með barn eins og virðist vera aðal uppáhaldsdæmisaga hv. þingmanns Þórhildar Sunnu Ævarsdóttur, þá hlýtur það að koma til álita lækna að meta það hvort barnið tilbúið til að ganga með barn. Og ég vil leyfa mér að efast það, hv. þingmaður, að nokkur læknir myndi mæla með því að svo lítið barn væri látið fæða barn. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti. Það nú svo í þessari umræðu, bæði nú og jafnframt þegar hæstv. Ráðherra mælti fyrir frumvarpinu, að ég hef reglulega þurft að draga andann inn og út
og ég held að við höfum svo sem öll gott af því að umræðan hér verður ansi heit á köflum. Mig langar að byrja á því, virðulegur forseti, fyrir að þakka háttvirtri velferðarnefnd kærlega fyrir vinnuna. Og öllum þeim líka sem hafa sent inn umsagnir. Eins og fram hefur komið þá er fjöldi fólks, samtaka og stofnana sent inn umsagnir og ég vil þakka öllum þessum aðilum sem hafa komið að þessu máli og lagt hönd á plóg í að gera þetta frumvarp að því sem það er og nú þetta nefndarálit. Ég sagði hér í desember síðastliðnum þegar hæstv. Ráðherra mælti fyrir málinu, ég sagði eitthvað á þá leið loksins kom fram frumvarp breytingar á þessum lögum vegna þess að í mínum huga eru lögin sem við búum við í dag úrelt. Lögin heita lög ráðgjöf og fræðslu varðandi kynlíf og barneignir og fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerð. Þetta eru lög sem eru eldri en sú sem hér stendur og þó komin á miðjan aldur. Lögin blanda þannig saman alls konar ólíkum hlutum og í rauninni það svo að framkvæmdin á því sem samkvæmt lögunum í dag heitir fóstureyðing varla í fullu samræmi við lagatextann. Samfélagið hefur að sjálfsögðu breyst mikið á þessum tíma. Það breytist auðvitað ekkert að konur verða ófrískar og sömu aðferðinni iðulega beitt við það tilefni. En ef að texti gildandi laga skoðaður þá ætti að mínu viti öllum að vera ljóst að það þörf á breytingum. Það nefnilega svo að fóstureyðingar eins og það heitir í dag, og ég ítreka það að ég mjög hlynnt því að við breytum því í löggjöfinni í það að tala þungunarrof, eru ekki frjálsar hér á landi. Þó að umræðan hafi hér farið í það hvort að einhverjum hefur verið neitað eða ekki, þá erum við með ákveðin lög og það þannig að ef fólk uppfyllir ekki skilyrðin þá getur það ekki sótt um það og þar af leiðandi fær það ekki neitun, né fær það já við sinni bón. En það þannig í dag að það eru tilgreindar ákveðnar ástæður sem heimila þungunarrof og það þurfa 2 aðilar að skrifa upp á það, 2 læknar eða læknir og félagsráðgjafi. Þannig má með einhverjum móti segja að ábyrgðin sé að einhverju leyti tekin af konunni. Hún þarf jú að vissulega að óska eftir, en einhver þarf að skrifa upp á það að jú, þetta eitthvað sem að þú mátt gera. Ég held að sé líka ágætt í þessari umræðu því að mér hefur heyrst sumir tala fyrir því að það helst ekki að gera neina breytingar, að fara aðeins tilbaka og átta okkur á því að það búið að kalla eftir breytingum á þessum lögum í svolítinn tíma. Það kom einmitt kall frá sérfræðingum á þessu sviði, frá kvensjúkdóma- og fæðingarlæknum í grein í Læknablaðinu fyrir allnokkrum árum síðan. Einhvern tímann í kjölfarið skipaði svo fyrrverandi heilbrigðisráðherra þá Kristján Þór Júlíusson starfshóp sem fór yfir lögin og kom með tillögur að breytingum. Og þess vegna erum við stödd hér í dag, eitthvað sem ég tel mjög tímabært að ráðast í breytingar á þessum lögum. En það sem hvað mestu umræðuna fær hér varðandi breytingu á þessum lögum vikufjöldinn. Og þá finnst mér bara mjög mikilvægt að því sé skýrt haldið til haga í þessari umræðu varðandi 22 vikurnar að mörkin liggja við það að það ekki lífvænlegt fóstur á þessu tíma. Þrátt fyrir það að hér sé rætt spriklandi barn í móðurkviði eða jafnvel fædda hvalskálfa, að þá við 22 vikur ekki lífvænlegt fóstur. Ef að kona kemur inn á fæðingardeild á þessum tímapunkti þá ekki kallað eftir barnalæknir vegna þess að því miður þá það svo að það ekki hægt að bjarga börnum á þessum tímapunkti ef þau koma í heiminn. Við skulum líka átta okkur á því að tillagan 22 vikurnar koma frá sérfræðingum á þessu sviði. Hún kemur frá Fæðinga- og kvenlæknum og Ljósmæðrafélag Íslands hefur líka tekið undir það. Mig langar líka að nefna það núna að Ljósmæðrafélag Íslands á 100 ára afmæli í ár og að standa fyrir veigamikilli ráðstefnu hérna úti í Hörpu
þar sem 700 gestir frá 27 löndum koma saman. Og þó að ég skilji svo vel að við hér í þessu sal séum að tala út frá tilfinningum og ég hef fullan skilning á því að fólk hafi mismunandi tilfinningar í þessu máli, þá finnst mér líka mjög mikilvægt að þessum staðreyndum sé haldið til haga að þarna eru það sérfræðingarnir sem leggja til þennan tímafjölda og fyrir því hafa verið færð góð rök. Það er annars vegar að það er ekki lífvænlegt fóstur á þessum tímapunkti og hins vegar er verið að horfa á það sem hægt er í dag með nútíma tækni að skima fyrir við 20 vikna sonarinn. Og þá kannski kemur að öðru sem mér finnst líka mjög mikilvægt að nefna og það er svona, tæknin er af hinu góða og það er gott að það sé hægt að skima fyrir alls konar hlutum. En mér finnst líka mjög mikilvægt að kerfið sé ekki þannig framsett hér á landi að allir fari ósjálfrátt upp á eitthvað færiband. Þess vegna finnst mér mjög mikilvægt að fræðsla sé til staðar fyrir þær konur sem að óska eftir skimun. Þær átti sig líka á því hvað getur komið út úr slíkri skimun og þá mögulega hvaða ákvörðun kann að bíða hennar í kjölfarið. En með öðrum orðum er ég að segja að við þurfum að horfa á það hversu hátt hlutfall kvenna virðist óska eftir skimun og hvort það sé eðlilegt. Ef við horfum á lönd víða í kringum okkur þá virðist hlutfallið hér vera mun hærra heldur en í mörgum löndum sem við berum okkur saman við. Ég ætla að leyfa mér að segja það að mér þykir meiri hluti velferðarnefndar hafa komist að réttri niðurstöðu. Ég hef aftur á móti skilning á því að fólk hafi mjög mismunandi skoðanir og sjónarmið þegar kemur að þessu máli. Og þá held ég, virðulegur forseti, að það sé svo mikilvægt að hafa það í huga hvort við séum að velta fyrir okkur skoðunum okkar sjálfra á því hvort að þungunarrof sé réttlætanlegt í mínu tilfelli eða þínu tilfelli eða tilfelli okkar nánusta, eða hvort við séum að gera hér lög fyrir landið allt sem þarf að ná utan öll þau mögulegu og ómögulegu tilfelli sem koma upp. Og það er einmitt kannski þess vegna sem umræðan hefur farið út í hvort sem það sé talað 13 ára stúlkuna eða hvað það er sem hefur verið nefnt í dag, vegna þess að við erum svo margbreytileg og atvikin sem kunna koma upp eru svo ótrúlega mörg og ótrúlega ólík. En við sem sitjum hér og erum að gera lög þurfum að tryggja það að lögin nái utan öll atvik. Og eins og ég segi, þó ég geti haft skilning á því að fólk hafi mismunandi skoðanir á þessu, að þá hefur það verið mín niðurstaða eftir mjög ítarlega vangaveltur og skoðanir að við hér getum aldrei skrifað inn nákvæmlega lagaramma það hvenær svona sé réttlætanlegt og hvenær ekki. Í hvaða tilfellum, á hvaða aldri, hvaða aðstæður kunna vera uppi og Það er að hluta til það sem var reynt með þeim lögum sem nú eru í gildi og við vitum það frá sérfræðingum á svæðinu, sérfræðingar sem starfa í þessu, að það er í rauninni ekki í fullu samræmi við það. Því hvernig eru félagslegar aðstæður kvenna og það sem er tilgreint í lögunum, ef við lesið textann, það er augljóst að hann var skrifaður þarna 1970 eitthvað en ekki 2019. Auðvitað eru félagslegar aðstæður fólks bara mjög breytilegar. Þannig ég held að hvað sem okkur kunni að finnast svona hluti, að þá er aldrei í grunninn hægt að setja ábyrgðina og þar af leiðandi ákvörðunina eitthvað stórt þungunarrof á annan en þá sem er þungaður. Ég hygg að það sé í eðlilegu sambandi fólks að þá efast ég ekki það að slíkt sé rætt og báðir aðilar fá að koma sínu sjónarmiðum á framfæri, en við að fara að skrifa innan í ykkur lög hver á að samþykkja hver ekki eitthvað, bara, virðulegur forseti, ég sé það bara ekki ganga upp. Í fullkomnum heimi þá yrði enginn þungaður nema að óska þess sérstaklega, en við búum ekki í fullkomnum heimi og ég held að hvernig sem við ætlum að reyna að nálgast þetta í flóknum lagatexta þá
sé alltaf besta lausnin eins og hér er lagt til, að ákvörðunin sé konunnar. En á sama tíma finnst mér líka mjög mikilvægt að konan hafi gott aðgengi að upplýsingum, ráðgjöf og fræðslu. Það á ekki að vera lögbundið. Hún á fullt frelsi til þess að velja það ef hún hyggur, en við þurfum einmitt að huga að því, er sú ráðgjöf til staðar alls staðar á landinu? Og ég sé til að mynda að félagsfræðingar hafa sent inn umsögn þar sem voru að benda það og ítreka mikilvægi þess að það var í boði alls staðar. Það er einfaldlega þannig að við leggjum ábyrgðina almennt á lögráða einstaklinga. Þeir þurfa að bera ábyrgð á sínu lífi og sínum gjörðum. Og ég held að við verðum að gera það sama í þessu máli. Hvað sem okkur sem persónum kann svo að finnast þungunarrof, þá verðum við átta okkur á því að hér erum við að gera lagaramma í kringum alla sem hér á þessu landi búa. Og þegar við heyrum sögur af því að fólk sé farið að leita út fyrir landsteinana eftir slíkri þjónustu og höfum staðfest dæmi það að slíkt hafi komið fram á fundi hjá velferðarnefnd, þá hryggir það mig mjög að á okkar Íslandi getum við ekki boðið fólki hér upp á þá þjónustu og haldið þannig utan það að það fær þá þjónustu sem það hvort sem er að sækja. Hvað sem okkur kann að finnast það annars staðar, þá fáið það hér undir í öruggri heilbrigðis þjónustu hér á landi. Þannig ég ætla ekki að lengja þetta mikið meira en ég segi bara við hv. velferðarnefnd takk kærlega fyrir ykkar vinnu og ég ber virðingu fyrir öllum þeim sjónarmiðum sem hér hafa komið fram og ég hef skilning á því að fólk kunni að hafa mismunandi sjónarmið á þessu. En það er eitt þegar við hugsum okkur sem persónur eða okkar nánustu og annað þegar kemur að því að semja lög sem eiga að gilda utan alla. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti. Það frumvarp sem við ræðum hér, frumvarp til laga þungunarrof, er líklegast með svona erfiðari málum sem við ræðum. Og ég hygg að það séu svona fá mál sem snerta svona viðkvæmar og erfiðar siðferðilegar spurningar sem hver og einn þingmaður og í rauninni hver og einn landsmaður þarf að svara fyrir sig. Það er þess vegna mikilvægt að okkur takist nú að ræða það frumvarp sem hér er. Það er mikil yfirvegun. Við eigum líka hugsanlega eftir að ræða hér önnur mál með svipuðum hætti sem vekja upp líka ákveðnar siðferðilegar spurningar þó ég ætli ekki að draga neinar samjöfnuð þar á milli og það er þegar við örugglega þurfum að taka afstöðu til þess hvort og með hvaða hætti við leyfum aðstoð við líknardauða. Ég vil hins vegar byrja á því að fagna því að þetta frumvarp sé komið hér fram. Það er alveg ljóst að þau lög sem gilda fóstureyðingar, og ég verð að biðja félaga mína hér háttvirta í þingsalnum að sýna við smá biðlund. Mér er tamt að tala fóstureyðingar en ég er að reyna að temja mér nýtt orð, þungunarrof, sem er í sjálfu sér ágætis orð. Að lögin fóstureyðingar sem eru 44 ára gömul voru þetta barn síns tíma, ákveðið framfaraspor þegar það var tekið, en sá galli kannski fyrst og fremst á þeim lögum var að sjálfsákvörðunarréttur kvenna var ekki tryggður, heldur var ákvörðun kvenna sem að standa frammi fyrir þessari ákvörðun sem líklegast einhver erfiðasta ákvörðun sem nokkur kona getur tekið, að binda enda á þungun.
hann var ekki tryggður. Þetta frumvarp gerir það og við eigum öll að virða það. En við opnum alla siðferði, ritum siðfræði, öðruvísi en að það hafi að geyma kafla inniheldur vangaveltur siðferðilega stöðu fósturs, fóstureyðinga eða þungunarrofs, fósturgreininga og réttmæti þeirra, afleiðingar. Og innan siðfræðinnar eru deildar meiningar. Einmitt vegna þess að þetta eru svo erfið álitamál sem að við erum hér á tiltölulega skömmum tíma að taka ákvörðun. Ég hygg að við öll hér í þessum sal leggjum áherslu á að það sé staðið vörð helgi lífsins. Að það beri að virða mannlegt líf og sú regla eigi að hafa, eða þá reglu eigi að hafa að leiðarljósi innan læknisfræðinnar við rauninni í öllum störfum okkar líka hér. En leið verðum við auðvitað að hafa í huga að sú virðing fyrir helgi lífsins er auðvitað líka fólgin í því að sýna líkn. Og líknin er ekki endilega fólgin í því að viðhalda og bjarga öllu lífi. Það er nefnilega þannig að því miður er dauðinn ekki alltaf versti kosturinn. En það sem situr í mér í þessu frumvarpi er sú staðreynd að hér er verið að fara mjög langt inn í það sem ég myndi kalla lífvalleika fósturs, 22. vika. Og það er svona þröskuldur sem að ég á, og skal viðurkenna að ég á mjög erfitt með að komast yfir það. Ég las með mikilli athygli þær umsagnir sem bárust til velferðarnefndar og ég staldraði alveg sérstaklega við tvær. Það var frá hv. Fyrrverandi þingmanni Ólöfu Kjerúlf Þorvarðardóttur sem að var til þess að ég ákvað að blanda mér í þessa umræðu hér í kvöld, líka vegna þess að þetta er mál sem að snertir mig eins og alla aðra. Ég vil fá með leyfi hæstv. Forseta að vitna aðeins í umsögn fyrrum kollega okkar hér í þingsal, Ólöfu Kjerúlf Þorvarðardóttur, og það er í lok umsagnarinnar með leyfi hæstv. Forseta. Í hnotskurn: Undirrituð leggst alfarið gegn 4. grein frumvarpsins sem felur í sér útvirkun tímamarka til fóstureyðinga til loka 22. viku. Eðlilegt hefði verið að halda fast í óbreytt tímaviðmið samhliða því að taka upp fortakslausan sjálfsákvörðunarrétt kvenna til að binda endi á þungun. Yrði það gert má segja að hugtakið þungunarrof geti átt rétt á sér og verið til áréttingar því sjónarmiði sem liggur til grundvallar sjálfsákvörðunarréttinum. Að óbreyttu reynir þetta frumvarp mjög á siðferðilegt þanþol þeirra sem að málum þessum koma, ekki aðeins heilbrigðisstarfsfólks heldur allra sem láta sig málið varða. Fari frumvarpið óbreytt í gegn er hætt við að sú sátt sem hefur verið fóstureyðingar á Íslandi sé rofin. Það yrði óbætanlegur skaði fyrir íslensk kvenréttindi og mannréttindi í víðara samhengi.
Tilvitnun lýkur. Það er auðvitað að sumu leyti dálítið sérstakt að vera hér karlmaður að ræða fóstureyðingar eða þungunarrof, vegna þess að ég auðvitað viðurkenni það. Ég get aldrei sett mig í spor þeirra kvenna sem standa frammi fyrir þessari ótrúlega þungbæru ákvörðun að þurfa að binda endi á þungun. Og ég ætla aldrei að þykjast skilja slíka ákvörðun og þá byrði sem að lögð er á konum. En það er auðvitað þannig að ef við teygjum okkur upp í 22 vikur, þá erum við minnstakosti búin að teygja okkur eins langt og hægt er að gera þangað til að við getum talað að fóstur óumdeilanlega, samkvæmt læknisfræðinni, sé lífvænlegt og hafi þar af leiðandi siðferðilegan rétt með sama hætti og við sem hér sem einstaklingar. Og þá vaknar sú spurning hvort að löggjafinn ætli sér að setja slík viðmið sem eru vissulega alveg á grensunni, vitandi það að framfarir í læknisfræði eru með þeim hætti að við getum búist við því að á komandi árum, ég tala nú ekki áratugum, verði framfarirnar þær að við getum sagt að fóstur, 20 vikna fóstur, jafnvel 18 vikna fóstur, sé lífvænlegt, verði lífvænlegur einstaklingur. Og þá stendur löggjafinn auðvitað frammi fyrir spurningu hvort að hann ætli að færa viðmiðið niður. Það er auðvitað þannig, háttvirtur forseti, að eins og bent er á í umsögn Siðfræðistofnunar, að þá er almennt litið þannig á að siðferðileg staða fósturs styrkist eftir því sem á meðgönguna líður. Og ég hef ekki orðið var við það að það sé neitt ágreiningur þetta í þessum þingsal í sjálfu sér. Þannig að inngrip sem hafa það að markmiði að rjúfa þungun, eins og segir í þeirri umsögn, og þar með eyða fóstri, verði því þungbærari og siðferðilega vafasamari til lengra sem á meðgönguna líður. Ég hef heldur ekki orðið var við að það sé neitt ágreiningur þetta viðhorf sem kemur fram hjá Siðfræðistofnun. Og með leyfi hæstvirts forseta segir síðan orðrétt: á hverju stigi er litið svo á að þungunarrof sé ekki lengur á einhverju stigi er litið svo á að þungunarrof sé ekki lengur siðferðilega réttlætanlegt. Hvar þessi lína skuli dregin er erfitt siðferðilegt mat. Þannig að ágreiningurinn sem ég hef við þetta frumvarp snýst í rauninni ekki neitt annað heldur en þessa línu. En ég fagna hins vegar frumvarpinu sem slíku. Ég held að það sé nauðsynlegt. Ég held að það sé í takt við þá tíma sem við lifum, þar sem tryggður sjálfsákvörðunarréttur konu, en þó þannig erum við að taka minnst ákvörðun að sá sjálfsákvörðunarréttur er þó bundinn ákveðnum mörkum hér í þessu frumvarpi og í meirihlutaáliti velferðarnefndar háttvirtrar er lagt til að sá ákvörðunarréttur verði þó ekki lengri en til 22. viku meðgöngu. Þannig að ágreiningurinn sem ég er að gera snýst þessa línu, þetta siðferðilega mat, og snýst líka spurninguna: eru menn þá leið að gefa fyrirheit það að þegar að læknisfræðinni, læknavísindunum, fleytir svo fram að fóstur verða lífvænleg við 18. viku, svo dæmi sé tekið, að þá verður lögunum breytt, vegna þess að það er það sem er útgangspunkturinn í þessu frumvarpi.
Að lokum, herra forseti, vil ég vitna aftur í umsögn Siðfræðistofnunar og aftur vitna ég í lok umsagnar. Það er niðurstaða Siðfræðistofnunar að mikilvægt sé að flýta ekki of afgreiðslu þessa frumvarps. Í fyrsta lagi telur Siðfræðistofnun varasamt að heimila þungunarrof allt til 22. viku því þá getur fóstur verið orðið lífvænlegt utan líkama móður. Í öðru lagi þarf að huga vel að þeirri spennu sem er á milli þessa frumvarps og samnings Sameinuðu þjóðanna rétt fatlaðs fólks. Hér eru í húfi grundvallarspurningar og álitamál siðferðisstöðu fósturs, rétt fatlaðs fólks og sjálfsákvörðunarrétt kvenna sem þarfnar djúprar og upplýstrar umræðu í samfélaginu. Tilvitnun lýkur. Eins og ég sagði í upphafi, herra forseti, að þá er þetta mál af þeim toga að þetta snertir tilfinningar, allra, hygg ég, og þess vegna er svo mikilvægt að okkur takist hér í þessum þingsal að ræða þetta mál af stillingu og hófsemd og bera virðingu fyrir ólíkum sjónarmiðum okkar. Ég skil þau sjónarmið sem liggja að baki því að það skuli miða við viku 22. Ég er ósammála þeim, en ég skil þau. En við skulum minnstakosti sameinast það sem ég hygg að sé stærsta skrefið í þessu frumvarpi, að það er verið með því að tryggja hér sjálfsákvörðunarrétt kvenna og það eitt ættum við að geta sameinast. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrst til að veita andsvar er hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir ágæta ræðu og í henni kristallaskast einmitt áhyggjur flestra sem hafa áhyggjur af þessu frumvarpi og það hefur að gera með tímalengdina, vikulengdina og einmitt á þessum forsendum langar mig að ræða við hv. þingmann og þá sérstaklega það sem hann nefndi undir lok ræðu sinnar sem sneri að spennunni sem er á milli þessarar vikulengdar og þessa frumvarps og samnings Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks eins og farið er inn á í greinargerð Siðfræðistofnunar Háskóla Íslands. Það vill svo til að ég er ósammála Siðfræðistofnunar akkúrat þetta atriði og ástæðan fyrir því að ég er ósammála byggir meðal annars á skoðun sérstakrar nefndar Sameinuðu þjóðanna samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks sem hefur einmitt gagnrýnt löggjöf ríkja sem hafa sérstakt undanþáguákvæði í sínum lögum sem heimila þungunarrof eftir ákveðinn tímaramma á grundvelli fötlunar og þannig er lagaramminn okkar í dag. Og vegna þess að það er verið að tala um að það sé verið að víkka út þennan tímaramma að þá vil ég setja það í smá samhengi fyrir hv. þingmann hvernig lögin eru akkúrat núna. En þar er hægt að framkvæma þungunarrof eftir 16. viku ef að, og þetta er í 10. grein núgildandi laga með leyfi forseta, einnig skal fóstureyðing leyfileg eftir 16 vikur séu miklar líkur á vansköpun, erfðagöllum eða sköddun fósturs. Svona er staðan í dag. Það er hægt að framkvæma þungunarrof á þeim grundvelli að fóstur sé líklegt til þess að vera fatlað. Þetta er það sem mér finnst vera spennan við samning Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks. Og ef ég geti bara heyrt aðeins hvað hv. þingmanni finnst að það sé sérstakt ákvæði í lögunum okkar sem veitir undanþágu frá hinni almenni reglu á grundvelli þess að fóstur sé líklegt til þess að verða fatlað og hvort að þar liggi ekki frekar spenna. Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég held að hv. þingmaður hafi alveg kórrétt fyrir sér. Ég held að akkúrat þetta ákvæði í gildandi lögum sé með þeim hætti að það eigi ekki að vera.
Og það auðvitað skiptir máli að við séum, ég er hins vegar á því að það eigi að vera til úrræði hér þar sem lífi móður er ógnað. Og þá held ég að vika 22 sé ekki lína. Ég held að því að nú horfi ég hér í hliðarsal á hv. þingmann Ólaf Þór Gunnarsson sem veit miklu meira málið heldur en ég. En ég hygg að það geti komið upp atvik þar sem í 25. og jafnvel 30. viku eða jafnvel síðar þar sem menn þurfa að taka ákvörðun það að ljúka þungun vegna þess að það hefur verið að bjarga lífi. En við getum ekki hins vegar verið að heimila með sérstökum hætti að enda þungun á grundvelli þess að það séu einhverju galli eða fóstrið er ekki fullkomið. Við getum ekki búið til samfélag þar sem að við búum til tökum ákvarðanir það að það sé bara fullkomnir einstaklingar sem skulu fæðast, vegna þess að þá komum við í veg fyrir margbreytileika mannlífsins. Og þannig samfélag viljum við ekki búa til. Og ég er hjartanlega sammála þessari gagnrýni sem hv. þingmaður kemur hér með. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið og það gleður mig að við erum bæði sammála sjálfsákvörðunarrétt kvenna og mikilvægi hans og þá situr spurningin eftir hvar skal draga línuna. Og línan eins og hún er lögð til af sérfræðingum eins og sakir standa núna 22. vika vegna þess að þá fóstur ekki talið lífvænlegt. Ef við viljum setja undanþágur, gefum okkur móður sem á 4 börn og það kemur í ljós að hún gengur með alvarlega fatlað barn. Ætlum við að meina þeirri konu að fara í þungunarrof af því að hún treysti sér ekki til þess að bæta 5. barninu við sem alvarlega fatlað og hún getur bara ekki séð fyrir því? Þurfum við að segja henni nei, þú getur ekki fengið undanþágu vegna þess að það bara ef lífið þínu ógnað sem að við gefum undanþágu? Það sem verið að gera með þessari löggjöf, það verið að draga línu í sandinn. Fram að þessu ræður konan hvað kemur fyrir hennar líkama. Og það ekki talið líklegt, miðað við gögn frá öllum löndum sem hafa frjálslegri löggjöf heldur en við, að löggjöfin, að tíðni þeirra kvenna sem fara í þungunarrof eftir 12. viku, eftir 16. viku, eigi eftir að aukast. Það sýna okkur bara gögn frá Kanada, frá Bretlandi, frá öðrum stöðum þar sem að löggjöfin töluvert frjálslegri heldur en hér, að það ennþá yfirgnæfandi meirihluti allra kvenna sem fer í þungunarrof fyrir 12. viku, enda hefur það minnst inngrip inn í hennar líf að gera það þá. Minnst hætta, minnst vesen, minnstir erfiðleikar. Auðvitað gera þær það þá. Konur eru skynsemisverur rétt eins og menn. Línan sem verið að draga í sandinn, 22 vikur, vissulega getur það breyst og þá fullt tilefni til þess að endurskoða hvaða línu við drögum í sandinn. En ef spurningin sjálfsákvörðunarréttur konunnar gagnvart rétti fósturs til lífs, að þá þetta línan sem að sérfræðingar segja okkur og ég spyr hver annar ætti að leggja til þessa línu heldur en einmitt þeir. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, það nákvæmlega þetta vandamál sem ég stríði við. Það þessi lína og hvar hún Þannig að mér sýnist að ágreiningurinn á milli mín og hv. þingmanns sé í rauninni bara þar. Og ég varpaði því hér fram áðan í ræðu minni að ef að menn ætla að miða við viku 22 á grunni þess að þá sé fyrir þann tíma sé fóstrið ekki lífvænlegt, eins og við kallað, þá eru menn líka, hljóta menn að vera tilbúnir til þess að segja það. Að þegar að læknavísindunum reiðir fram
að þá muni línan færast niður og taka undir þá með það sem að landlæknir bendir á í sinni umsögn, að þessi mörk muni breytast í framtíðinni með enn betri umönnun fyrirbura og tímætti er það spurningin það. Þannig að menn eru þá að velta því fyrir sér og gefa fyrirheit það, þar á meðal hv. þingmaður, ef ég skil hann rétt, en hv. þingmaður þá leiðrétti mig, að það eigi þá að miða við lífmannleikann og þegar að framfæri verði í læknavísindum og þá verði löggjafinn að vera tilbúin til þess að færa mörkin neðar og neðar eftir því sem að framfarir í læknavísindum gefa okkur tilefni til. Og þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég ætla aðeins að fylgja eftir fyrirspurn hv. þingmanns Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur. Og klukkan var dálítið margt, ég vona ég haldi rænu í pontu. En ég velti því fyrir mér út í eins og hv. þingmaður minntist á, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir, að í núverandi lögum, í gildandi lögum, að þá er kveðið á að fóstureyðing skuli, ef hún er framkvæmd eftir 16. viku, þá er það ekki nema að líf og heilsu konu sé stefnt í hættu eða miklu líkur sé á vansköpun, erfðagöllum eða sköddun fósturs. Þannig að það er þetta undanþáguákvæði sem er til staðar og við áttum mikla umræðu þetta í hv. velferðarnefnd. Vegna þess að það var mikið rætt hvort að það þyrfti að færa vikufjölda niður og það var rætt í 18 vikur eða 20 vikur. En þá varð alltaf eftir þessi spurningum hvað gerum við þá ef við erum að fjarlægja þessa undanþágur úr lögunum sem að við verðum að gera. Við getum ekki haft fötlunarfordóma í lögunum. Hvernig getur kona þá fengið þungunarrof eftir 18. viku ef hún er að fara í sónar í 20. viku, þar sem koma fram kannski mjög alvarlegir gallar á fóstri og oft á tíðum, og þetta oft eru hjartagallar, miðtaugakerfisgallar, nýrnagallar sem koma þarna fram. Það er bara spurning, eigum við þá ekki að hafa það í boði fyrir konu að fara í þungunarrof á þessum tíma? Og nú er ég bara að tala þær konur sem að lenda í alvarlegum atvikum að koma í ljós eftir 20 vikna sónar. Nú er ég ekki búin að taka inn í dæmi þær konur sem að eiga við mjög erfiðar félagslegar aðstæður að stríða, sem að við erum búin að ræða og ég vissum að hv. þingmaður hefur verið að fylgjast aðeins með umræðunni varðandi þessar konur. Erum við komin á þann stað, ef við förum að taka það niður í 18 vikur, og sumir eru bara þar, að við hreinlega, ef við tökum allar undanþágur út, erum við að fara að smíða einhverjar nýjar undanþágur inn í lögin til þess að reyna að taka utan allan þann fjölda frávika sem mögulega eða tilvika undanþágu tilvika sem kom til dæma, eða erum við bara að fara að segja við konu, nei, þú verður bara að eignast barnið. Og þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, það er orðið dálítið síðan að ég áttaði mig á því að það eru svo mörg álitaefni, siðferðileg álitaefni, sem ég glími við, að ég er ekki alltaf með svör á reiðum höndum. Og það er stundum þannig að þegar að maður tekur ákvörðun, þá rekur maður sig stundum á einhver horn. Það er alveg sama hvað við gerum, meðal annars í þessu máli. Og með þess að 22 vikur eru ekki að leysa heldur endilega allan þann vanda sem að hv. þingmaður telur. Það getur líka verið að eftir 22. viku komi ýmislegt fram sem að með svipuðum hætti. Þannig að ég verð bara að segja, ég nálgast málið að kannski á tiltölulega einfaldan hátt og kannski gæti hv. þingmaður haldið því fram með rökum, meira að segja, að það veri einfeldningslegur háttur að nálgast máli með þeim hætti að virða helgi lífsins. En ég sagði líka hér í ræðu minni að þessi virðing
fyrir helgi lífsins felur auðvitað líka í sér að við séum tilbúin að líkna, vegna þess að það líknin auðvitað fólgin í því að taka ákvörðun það, jafn erfitt og það getur verið, að dauðinn sé ekki versti kostur sem við blasir. Jafn ömurlegur kostur og hann annars jafn endanlegur og hann En ég skal viðurkenna það, hv. þingmaður, ég kann ekki að svara þér betur heldur en ég geri hér. Og þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldóra Mogensen. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svörin. Ég veit að það er erfitt að svara þessu. En það var líka erfitt fyrir okkur í velferðarnefndinni. En þetta var skynsamlegasta niðurstaðan allavega að mati meirihlutans. Einmitt vegna þess að það er ómögulegt að sjá fyrir öllum þeim mismunandi aðstæðum hjá konum í samfélaginu. Það er ómögulegt fyrir okkur sem löggjafa að sníða undanþágur fyrir öllu mögulegu sem gæti komið upp. Þannig í lok dagsins að þá verðum við verðum að treysta konunni til þess að vita hvað er besta ákvörðun fyrir hana, fyrir hennar líf. Hv. þingmaður talaði hér áðan að tækninni fleygir áfram og mögulega þá muni lífvænleiki fósturs hann verði þá fyrir 22. viku. En þá mun mjög líklega líka tækninni fleygir fram þegar kemur að skimun og 20 vikna sónarinn færist þá fyrr. Verður þá 18 vikna sónarinn eða hvernig sem það nú er. Þannig að það á ekkert, við eigum ekkert að þurfa að hafa áhyggjur af því svo lengi sem við vitum það að það er engin kona og við viðurkennum það að það er engin kona að fara í þungunarrof svona seint á meðgöngunni nema það sé eitthvað alvarlegt nema þetta sé eini valmöguleikinn sem þessi kona stendur frammi fyrir. Og það er engin annar sem getur tekið þessa ákvörðun fyrir konuna, hún þarf bara að taka hana sjálf. Og þetta er svona staðurinn sem mér líður eins og öll þau rök sem koma á móti þessari breytingu hljóma í mínum eyrum eins og það sé verið að segja að halda því fram að konur sé eitthvað í auknum mæli að fara í þungunarrof seint á meðgöngu út af því að nú er það bara einhvern veginn í boði og opið og löglegt og ekkert mál að gera það, eins og það sé eitthvað léttvægt og sjálfsagt að kona fari seint í þungunarrof. Það er það sem ég á svo erfitt með þetta. Þess vegna getum við alveg, við setjum þetta fagfólk mæli með því að þetta sé í 22 vikum, það eru faglegar ástæður fyrir því. Ætli spurningi mín sé ekki bara til hv. þingmanns hvort hann telur skynsamlegt að við séum að krukka í þessum vikufjölda út frá tilfinningum einstakra þingmanna frekar heldur en út frá faglegu mati sérfræðinga. Þá svarar og andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, að krukka í málinu út frá tilfinningum einstakra þingmanna. Já, ég veit eiginlega satt að segja ekki, frú forseti, hverju á að svara svona spurningu. Vegna þess að ég held á hverjum einasta degi að þá stjórnist ég töluvert af tilfinningum mínum og taki töluvert mikið af ákvörðunum út frá tilfinningum. Og ég bara bið það að með minnsta kosti hlusti á viðhorf sem að ég stend fyrir og mjög margir standa fyrir. Þegar við biðjum minnsta kosti það að menn skilji hversu erfitt það að taka það skref, að samþykkja það að þungunarrof eða fóstureyðing geti orðið allt að 22 vikum. Það er bara erfitt að samþykkja það. Það er erfitt að samþykkja það þegar að það er meira að segja deildarmeiningur það hversu lífvænlegt fóstur og það getur verið lífvænlegt á 22. viku. Þannig að læknisfræðilega eru dæmi það að fóstur hafi
fyrirburar hafi lifað jafnvel yngri. Þannig að við skulum nú fara hægt í að vera með fullyrðingar og ég bara bið það að við stígum hægt til jarðar. Og það eru varnaðarorð meðal annars frá siðfræðistofnun. Og ég er ekki alltaf og var ekki alltaf sammála ágætri vinkonu minni Ólínu Kjerúlf Þorvarðardóttur hér. En hennar umsögn er alveg einstök. Hún er vel sett fram, hún er vel rökstudd og ég hygg að það væri skynsamlegt fyrir okkur hér að lesa hana aftur yfir áður en við greiðum atkvæði þetta frumvarp. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Það eru hér fyrst og fremst tvö atriði sem ég hef hug á að koma inn á hér í þessari ræðu minni það frumvarp sem við ræðum nú í 2. umræðu. Annars vegar er það breytt hugtakanotkun sem ég verð að viðurkenna að mér þykir vera heldur algengt orðið að notað sé til að breyta þeim hughrifum sem mögulega eiga sér stað í tengslum við bæði mál eins og hér er rætt, hvort sem við köllum það þungunarrof eða fóstureyðingu, eða þá bara í almennum rekstri hins opinbera þar sem hlutir annaðhvort heita orðið stofur eða eitthvað það annað saklausara sem eru hreinar stjórnsýslustofnanir, en það er nú umræða fyrir síðari tíma. Við þetta mál þá vaknaðu þetta margar siðferðilegar spurningar og þær eru eins og hv. þingmaður Óli Björn Kárason kom inn á hér í ræðuna á undan, prýðisgóðri ræðu sem kom inn á margt af því sem ég ætla mér að koma inn á hér á eftir. Þá er það auðvitað þannig að með hitt atriði sem ég hef gert athugasemdir við í þessu máli er auðvitað meginatriðið, það er þessi lína sem dregin er hvað 22 vikurnar varðar. Það er nú þannig að ef ég með leyfi forseta, ef ég fæ að stinga hér niður í umsögn biskups varðandi þetta atriði, þá segir svo ágætlega í umsögn biskups með leyfi forseta: Samfélag okkar hefur á undanförnum áratugum fundið jafnvægi á milli hinna ólíku sjónarmiða rétt hinnar verðandi móður yfir eigin líkama og rétti fósturs til lífs, þrátt fyrir þær mótsagnir sem því fylgir. Þar sem 12 vikna tímaramminn hefur verið studdur sjónarmiðum heilbrigðisvísinda, mannréttinda og í framkvæmd sem bestri þjónustu félagsráðgjafa og annarra fagstétta við þær faglegustu aðstæður sem völ er á. Hinar nýju tillögur raska því jafnvægi að mínu mati og vekja jafnvel upp á ný grundvallarspurningar sem við ættum auðvitað alltaf að spyrja okkur sem varða mannhelgina og framgang lífsins hér í heimi. Þetta eru sjónarmið biskups í þessu samhengi, held ég að séu vel þess virði að veita athygli. Það er, að ég held ég leyfi mér að segja, eins góð samfélagsleg sátt núverandi tímaviðmið og ég held að mögulegt sé að komast að í máli eins og þessu. Það má vel vera að ég hafi rangt fyrir mig, ég hef oft rangt fyrir mér, en ég held einhvern veginn að þessi nálgun sem er gamla viðmiðið með þeim undanþágum sem þar eru tilgreindar sé nálgun sem að samfélagið í heild getur lifað í bærilegri sátt með. Eins og komið fram í umræðunum hér í dag, þá það þarf enginn að reyna að halda því fram að þetta sé algjör sátt hjá sérfræðingum. Það er hér umtalsvert af umsögnum lækna sem að leggja til aðra útfærslu heldur en farin er.
Þannig að það í rauninni þarf ekkert að fjölyrða það að málið er umdeilt, þetta verður og er viðkvæmt og ég vil fyrir alla muni bara að menn nálgist, og við sem hér erum, málið af mikilli varfærni. Þetta er nú sennilega það mál sem við afgreiðum hér eða förum yfir á þessu þingi, það sem mestar tilfinningar verða undir, mér segir svo hugur og það hefur nú verið, ég hef fylgst með umræðum hér í allan dag og það hefur oft kastast í kekki og ég bara skora okkur öll að virða sjónarmið hvors annars en þessi sjónarmið mín sem snúa að þessu tímamarki, þau liggja svona. Það er eins og frumvarpið liggur fyrir núna og meirihlutaálit, í samræmi við meirihlutaálitið, þá er horft til þess að heimila fóstureyðingar eftir allt að 22 vikna meðgöngu. Það er til og með 22. viku ef ég skil meirihlutaálitið rétt. Upphaflega gerði frumvarpið ráð fyrir 18 vikum en var breytt og gengur nú lengra en ég leyfi mér að segja í flestum þeim löndum sem við berum okkur saman við. Það er þannig að í þeim álitum sem send hafa verið inn þau skiptast alveg í tvær fylkingar. Það verður að segjast eins og en það eru tvö álit sem mig langar að vekja sérstaklega athygli á. Það hitti þannig á að það eru sömu umsagnir og hv. þingmaður Óli Björn Kárason kom inn á hér í ræðu sinni á undan. Annars vegar prýðisgóð umsögn frá fyrrverandi alþingiskonu Samfylkingarinnar, hv. fyrrverandi þingmanni Ólínu Þorvarðardóttur, fyrirgefið, svona meinloka, hv. þingmanni Ólínu Þorvarðardóttur og sem er prýðisgóð og ég ætla að leyfa mér að vitna hér til. Það er auðvitað margt í umsögn Ólínu Þorvarðardóttur sem væri tilefni til að koma hér inn á og ég hvet bara þá sem á hlýða til að lesa umsögn hennar. En í niðurlagi umsagnarinnar segir fyrrverandi þingmaðurinn Ólína Þorvarðardóttir: Undirrituð leggst alfarið gegn 4. grein frumvarpsins sem felur í sér útvíkkun tímamarka til fóstureyðinga til loka 22. viku. Eðlilegt hefði verið að halda fast í óbreytt tímaviðmið samhliða því að taka upp fortakslausan sjálfsákvörðunarrétt kvenna til að binda enda á þungun. Yrði það gert má segja að hugtakið þungunarrof getur átt rétt á sér og verið til áréttingar því sjónarmiði sem liggur til grundvallar sjálfsákvörðunarréttinum. Að óbreyttu reynir þetta mjög á siðferðilegt þanþol þeirra sem að málum þessum koma, ekki aðeins heilbrigðisstarfsfólks heldur allra sem láta sig málið varða. Fari frumvarpið óbreytt í gegn er hætt við því að sú sátt sem hefur verið fóstureyðingar á Íslandi sé rofin. Það yrði óbætanlegur skaði fyrir íslensk kvenréttindi og mannréttindi í víðara samhengi. Þarna má segja að sjónarmið biskups og fyrrverandi þingmanns Ólínu Þorvarðardóttur fari prýðilega saman og ég ætla að leyfa mér að gera þau í meginatriðum að mínum. Nú til viðbótar við þetta þá er umsögn sem ég til ástæðu til þess að vekja sérstaklega athygli á. Það er umsögn Siðfræðistofnunar og þá sérstaklega niðurlag hennar. Þar segir og það er rétt að taka það fram að meginþungi umsagnar Siðfræðistofnunar snýr að þessu tímaviðmiði sem snýr varðandi 22. vikuna og röksemdir þar að lútandi. Og ég ætla að leyfa forseti að koma inn á niðurstöðu Siðfræðistofnunar, það sem segir í lokamálsgrein umsagnar stofnunarinnar: Það er niðurstaða Siðfræðistofnunar að mikilvægt sé að flýta ekki afgreiðslu þessa frumvarps. Í fyrsta lagi telur Siðfræðistofnun varasamt að heimila þungunarrof allt til 22. viku því þá getur fóstur verið orðið lífvænlegt utan líkama móður. Í öðru lagi þarf að huga vel að þeirri spennu sem er á milli þessa frumvarps og samnings Sameinuðu þjóðanna rétt fatlaðs fólks. Hér í húfi grundvallarspurningar og álitamál siðferðisstöðu fósturs,
rétt fatlaðs fólks og sjálfsákvörðunarrétt kvenna sem þarfnast djúprar og upplýstrar umræðu í samfélaginu. Umsögn þessi er hugsuð sem innlegg í þá umræðu, segir hér í niðurlagi Siðfræðistofnunar. Ég vona að hv. velferðarnefnd taki málið til ígrundaðrar skoðunar á milli umræðna. Það er ljóst að það er mikill skoðanamunur í þessu máli og það er fjarri lagi að allir sérfræðingar sem málið hafa fjallað séu sammála. Þannig að bara því sé haldið til haga. Þannig að endingu vil ég leggja til að frumvarpinu fari varlega með afgreiðslu þessa frumvarps og ítreka áður framkomin sjónarmið mín. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti. Ég hef fylgst mjög vel með þeirri umræðu sem hefur átt sér stað hér í dag, annarri umræðu nýtt frumvarp til laga þungunarrof og þeim sjónarmiðum sem hafa komið hér fram, og ég hef fylgst vel með þessu máli frá upphafi og raunar vel fyrir þann tíma þetta frumvarp var lagt fram, vegna þess að þrátt fyrir það sem sumir hv. þingmenn og aðrir sem hafa talað þetta frumvarp hafa haldið fram að það á þetta mál sér töluverðan aðdraganda og heldur langan. Það var þannig að þáverandi hæstv. Heilbrigðisráðherra skipaði starfshóp til þess að fara yfir núgildandi lög fóstureyðingar og reyndar lög ráðgjöf og fræðslu varðandi kynlíf og barneignir og fóstureyðingar og ófrjósemisaðgerðir eins og þau heita núna og eru komin töluvert til ára sinna. Þau eru alveg frá árinu 1975 og þessi starfshópur var skipaður sérfræðingum og á grundvelli vinnu þeirra var hafist handa við meðal annars þetta frumvarp. Þannig að þetta er búið að liggja fyrir allavega frá því ég settist á þing, að þá var þessi skýrsla sem kom frá þessum sérfræðingum kynnt og ég hef því fylgst með þessu máli í ágætis tíma og mér finnst alls ekki verið að fara bratt í þetta mál, heldur finnst mér það einmitt hafa verið skoðað mjög gaumgæfilega. Mér finnst ítarlegt og mjög víðtækt samráðsferli hafa átt sér stað. Mér finnst gríðarlega mikilvægt samráð við sérfræðinga og þá sérstaklega þá sérfræðinga sem að sinna þessum aðgerðum hafa átt sér stað. Og mér sýnist þessi vinna að öllu leyti byggjast á því sem að talið vera besta niðurstaðan, byggt á því hvað þarf að gerast til þess að framkvæmdin verði sem aðgengilegust fyrir þær konur sem á því þurfa að halda, en virði að sama skapi þessi siðferðislegu mörk sem að ýmsum þingmönnum er tamt að tala í þessari umræðu lífvænleika fósturs eða rétt fósturs til lífs gagnvart sjálfsákvörðunarrétti konunnar. Þannig að í svona smá inngangi þá vildi ég einfaldlega segja að mér finnst alls ekki verið að fara bratt í þetta og ég veit líka til þess að hv. velferðarnefnd hefur haft mjög ítarlega umfjöllun þetta mál í talsvert langan tíma og ég held ekki að það sé verið að hlaupa af stað í þetta. Ég hef áður komið hér upp og lýst mínum sjónarmiðum gagnvart þessu frumvarpi. Ég gerði það í fyrstu umræðu og ég lýsti yfir eindregnum stuðningi mínum við frumvarpið og það gleður mig að geta gert það nú líka og geta lýst yfir stuðningi við meirihluta álit velferðarnefndar. Ég er mjög ánægð með að þau hafi haldið sig við þann vikufjölda sem að sérfræðingar mæla með að sé réttur til viðmiðunar, frekar en að fara að mögulega versla með þennan vikufjölda í einhvers konar pólitískri skiptimynd til þess að vinna þessu máli brautargengi á þingi, vegna þess að mér fannst ekki hægt að eiga viðskipti með þessar vikur í ljósi þeirra upplýsinga sem að við höfum frá sérfræðingum hvers konar mál þeir eru að meðhöndla og þá sérstaklega þær konur sem að falla utan gildandi lagaramma en þurfa þó á þessari heilbrigðisþjónustu, og ég kalla þetta heilbrigðisþjónustu, kynroðalaust, rétt eins og
Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin gerir nú eða heilbrigðisstarfsmenn eða hverjir aðrir sem að sinna heilbrigðisþjónustu gera. Og mér finnst bara ekkert athugavert við að gera það öfugt við suma hv. þingmenn hér. Og ég ætlaði að þessum sökum ekki að fara neitt sérstaklega djúpt í kannski mínar skoðanir á þessu frumvarpi eins og það liggur fyrir vegna þess að ég hef nú þegar gert það. Ég hef lýst yfir miklu stuðningi við þetta og ég hef kannski bara ítreka hvað mér finnst mikilvægt að endurnýja þessa löggjöf, að koma henni í takt við nútímann, að setja hana þannig fram að sjálfsákvörðunarréttur konunnar er hafður í fyrirrúmi, að hún þurfi ekki samþykki tveggja embættismanna til þess að fá heilbrigðisþjónustu sem hún telur sig hafa þörf á, og að það sé ekki lengur þannig að fötlun eða ætluð fötlun fósturs veiti undanþágu frá almennri reglu, heldur sé það bara val konunnar, ákvörðun konunnar, hvort hún treystir sér til þess að ganga með alvarlega fatlað barn eða ekki. Hvort hún treystir sér til þess að ganga með barn ef hún kemst að því töluvert eftir að núgildandi frestur er liðinn og er kannski í mjög vondum félagslegum aðstæðum eins og við höfum heyrt af. Og grundvallarspurningin í þessari umræðu allri finnst mér vera hvort við treystum konum. Punktur. Treystum við konum til þess að taka ákvarðanir sitt eigið líf, ákvarðanir siðferðisleg álitaefni þungunarrofs, ákvarðanir getu sína til þess að ganga með barn, eiga það, sinna því, ala það upp, gangast á hendur þessari skuldbindingu. Treystum við konum eða ekki? Þetta snýst þessi umræða að langflestu leyti. Og þetta er vissulega erfið umræða eins og sumir þingmenn hafa komið hérna inn á, en mér finnst hún erfið alveg sérstaklega gagnvart þeim sem að tala af mikilli vanþekkingu og á mjög niðrandi hátt að mér finnst konur sem að kjósa að fara í þungunarrof. Þegar að tala verði fyrir hönd ófæddra barna, þegar að breytingartillaga er sett fram sem vísar í það, eins og 3. minnihluti velferðarnefndar, og það er að segja hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson velur að koma fram með breytingartillögu þar sem hann leggur til að skilgreiningin á orðinu þungunarrofi, sem að hann vill reyndar endilega kalla fóstureyðingu, að skilgreiningin á fóstureyðingu verði, með leyfi forseta, lyfjagjöf eða önnur læknisaðgerð sem framkvæmd er að beiðni konu í því skyni að binda enda á líf fósturs. Það sem að þessi hv. þingmaður er að gera með þessu tali, með samanburði fóstureyðinga eða þungunarrofs við dauðarefsingar, hann er að segja okkur undir rós, þessi hv. þingmaður, að hann líti á konur sem fari í þungunarrof sem morðingja. Það er hans skoðun, að þær drepi börn. Það er kannski ekki vinsælt að halda því nákvæmlega fram, en það er gefið rækilega í skyn vegna þess að þetta orðalag sem hv. þingmaður er að leggja til, það á ekkert skylt við orðalagið í núgildandi löggjöf. Það er ekki eins og hann sé að reyna að halda í horfinu. Hann vill að það komi fram í lögum að með þungunarrofi sé verið að binda endi á líf fósturs, og hann talar mikið líf og dauða og rétt okkar til þess að ákvarða það í sínum málflutningi. En þungunarrof, eins og þungunarrof er skilgreint í núgildandi löggjöf, talar ekki að binda endi á líf fósturs eins og hv. þingmaður vill gera með sinni breytingartillögu, bara svo því sé haldið til haga. Og til þess að því sé haldið til haga, að þá vill hv. þingmaður með þessum málflutningi sínum, með sínum breytingartillögum, án þess að hann endilega átti sig á því sjálfur. Ég er ekki alveg viss það. Ég á mjög erfitt með að átta mig á því þegar ég ræði við hv. þingmann og sömuleiðis hv. þingmann Ingu Sæland, hvort þau skilji almennilega hvað þau eru að leggja til í sínum breytingartillögum og sínu nefndaráliti, en þau eru að tala að þrengja réttinn frá því sem nú þegar er.
þrengja aðgengi kvenna að heilbrigðisþjónustu, að þungunarrofi. Og það töluvert með því að setja mörkin við 12 vikur einungis en ekki 16 eins og raunin núna. Og það afleiðingin ef að breytingartillaga nefndarmanns velferðarnefndar af hálfu Flokks fólksins yrði samþykkt og þetta eitthvað sem ég get ekki stutt. Nú, aðrir hv. þingmenn en Guðmundur Ingi Kristinsson hafa verið að tala sjálfsákvörðunarrétt konunnar, að þeir virði sjálfsákvörðunarrétt konunnar en að karlmaðurinn eigi að hafa einhvers konar aðkomu að þessari ákvörðunartöku eða báðir aðilar eigi að fá að taka þessa ákvörðun. En þegar að hv. þingmaður Ásmundur Friðriksson og þegar að hv. þingmaður Guðmundur Ingi Kristinsson voru spurðir hvernig þeir sjái fyrir sér að slík sameiginlega ákvarðanataka fari fram, þá var fátt svör. Hvernig skal framkvæma vilja þessara tveggja ef að konan vill gangast undir þungunarrof en karlinn vill það ekki, eða öfugt? Ef að vilji þessara tveggja stangast á, hver skal hafa yfirhöndina? Hver ræður meiru? Hvernig skal framkvæma vilja karlsins ef að hann andstæður vilja konunnar? Þeir hafa ekki getað gefið skýr svör hvernig að standa að því. Enda hafa þeir ekki hugsað þá hugsun til enda. Þeim finnst bara að karlar eigi að hafa eitthvað það að segja hvort að konur fari í þungunarrof eða ekki. En þeir geta ekki komið með skýringar af því hvernig þeir vilja að vilji þessara karla verði framkvæmdur síðan á skjön við vilja konunnar. Enda erfitt að sjá fyrir sér að það verði öðruvísi heldur en í einhvers konar hryllingsmynd eða dystópískri framtíðarsýn þar sem að konur eru aftur orðnar að húsþrælum karla. Nú, í núgildandi löggjöf gert ráð fyrir því að álit karlsins leita skuli eftir áliti karlsins ef það unnt. Og það kannski einmitt barnsins tíma líka. Ég held að flest venjuleg pör myndu ræða það hvort að binda eigi endi á þungun eða ekki. En mér finnst ekki að það sé eitthvað sem að löggjöfin eigi að fyrirskipa eða framkvæma, hvernig sem við ætluðum svo að fara að því. Núgildandi lög innihalda líka ákvæði eins og þetta með leyfi forseta úr 13. grein, 2. málsgrein. Sé kona vegna geðsjúkdóms, mikils greindarskorts eða af öðrum ástæðum ófær að gera sér grein fyrir nauðsyn aðgerðarinnar, þá heimilt að veita leyfi til aðgerðarinnar samkvæmt umsókn lögráðamanns. Núgildandi löggjöf gerir sem sagt ráð fyrir því að lögráðamaður geti ákveðið fyrir hönd ólögráðaða lögræði sviftrar konu, þar að segja, að hún skuli gangast undir þungunarrof. Ég fékk nýverið svar frá hæstv. Heilbrigðisráðherra Svandísi Svavarsdóttur að það tíðkaðist ekki á kvennadeild Landspítalans að beita þvingunum þegar kemur að aðgerðum sem þessum, sem var mikið gleðiefni. En á sama tíma þá finnst mér varhugavert að hafa það í okkar löggjöf að það sé ásættanlegt eða tekið fram í löggjöfinni að einhver annar heldur en konan sjálf geti tekið ákvörðun að binda endi á þungun. Og þannig löggjöfin í dag. Hv. þingmenn Inga Sæland, Guðmundur Ingi og aðrir hafa ítrekað minnst á það að engum konum sé neitað að fara í þungunarrof, eins og sakir standa í dag. Og við þessu langar mig að segja tvennt. Í fyrsta lagi eru mjög skýr dæmi til þær konur sem geta ekki sótt vegna þess að þær uppfylla ekki undanþáguskilyrðin, það að segja að fóstrið sem þær bera sé líklegt til þess að vera alvarlega fatlað eða hafa ekki lífvænleika, nú eða að það stofni lífi þeirra í hættu. Og það á líka við það að segja, það á líka við 13 ára börn sem að verða þungaðar ef að lífi þeirra ekki stefnt í hættu með því að ganga með barn, að þá falla þeir ekki undir þetta undanþáguákvæði og þurfa þar af leiðandi að leita til Bretlands þar sem að reglurnar eru rýmri til þess að þessi börn þurfi ekki að ganga með börn. Og það tímaskekkja
virðulegi forseti, að lögin okkar gera ekki ráð fyrir því að við getum komið til móts við og veitt börnum heilbrigðisþjónustu sem á því þurfa að halda. En svo hitt sem undirliggjandi í þessum málflutningi sem veldur mér ákveðnum áhyggjum. Hv. þingmenn vilja ekki breyta núgildandi löggjöf. Þau segja það í aðra höndina. Þau segja það í hina höndina að þau séu mótfallin þessum vikufjölda. Þau tala ófædd börn og rétt þeirra til lífs. Og þetta eru hv. þingmenn sem sitja á Alþingi Íslendinga og eiga alveg raunhæfa möguleika á að komast í ríkisstjórn. Og það vill svo til, hæstv. forseti, að lögin eins og þau eru núna koma ekki í veg fyrir verulega áherslubreytingu, koma ekki í veg fyrir að sífellt fleiri konum verði neitað þungunarrof, komist íhaldssamari öfl til valda, vegna þess að lögin frá 1975 eru töluvert íhaldssöm og berist boð frá ráðherra viðkomandi málaflokks að þeim skuli nú framfylgt töluvert harðar heldur en þeim hefur verið gert fram að þessu, þá gætum við nú farið að sjá heldur betur fleiri synjanir byggt á siðferðislegu viðmiði þeirra hv. þingmanna sem hér hafa tekið til máls. Og mér hrís ákveðinn hugur við því, hæstv. forseti, komist þessir hv. þingmenn í ríkisstjórn, að þá fari einmitt leyfi kvenna til þungunarrofs töluvert fækkandi vegna þeirra viðhorfa sem þeir hafa. Og það mun ekki vera byggt á vísindalegri nálgun, heldur siðferðislegri sannfæringu þeirra þingmanna að konur eftir 12 vikur að mér skilst frá þeim flestum hafi ekki yfirráðarétt yfir eigin líkama. Og eiginlega finnst þeim að konur eigi bara alls ekki að gera þetta og ef það langi geta barn þá eigi bara að gefa það upp til ættleiðingar frekar en að fara í þungunarrof. Þetta virðist vera viðtekin skoðun líka. Og þetta ástæðan fyrir því að mér finnst mjög mikilvægt að endurnýja löggjöfina vegna þess að þá það allavega ekki bara spurning sinnaskipti ráðandi afla, hvort að konur hafa aðgengi að sjálfsagðri heilbrigðisþjónustu eða ekki, heldur þarf þá að fara fram annað svona ferli sem við erum að fara í gegnum akkurat núna. Ferli sem að nota bene búið að vera mjög vandað, mjög ítarlegt og á sér langan aðdraganda. Þessi lög eru frá 1975 og þau byggjast á vantrausti í garð kvenna. Upphaflega þegar þau komu fram þá var það lagt til að konur fengju að ráða því sjálfar fram að 12. viku hvort þær færu í þungunarrof eða ekki. Þau lög þurftu að draga tilbaka vegna þess að konum var ekki treystandi til þess að taka þessa ákvörðun fyrir sjálfa sig á þeim tíma. Þessi sömu viðhorf eru viðhorfin sem við erum að upplifa akkurat núna í umræðunni í þessum sal. Konum ekki treystandi til þess að taka siðferðislega og sanna ákvörðun fyrir sig sjálfa hvað sér og sínu lífi fyrir bestu. Það grundvöllurinn, það snýst þetta allt saman. Vikufjöldinn kemur frá okkar helstu sérfræðingum, öllum þeim sem sinna þessari þjónustu, öllum þeim læknum og öllu því heilbrigðisstarfsfólki sem sinnir þessari þjónustu ber saman að þetta sé góður viðmiðunartími fyrir allar aðgerðir sem ekki eru beinlínis framkvæmdar til þess að bjarga lífi móður. Þetta segja okkar færustu sérfræðingar okkar. Og þeir sem tala að það eigi að minnka þetta, að þetta eigi að vera minna, þeir vita held ég ekki að nú þegar eru þungunarrof framkvæmd fram að 22. viku en bara með undanþágum byggð á alvarlegri fötlun fósturs eða lífi og heilsu móður. Svona ástandið nú í dag og við ætlum að fjarlægja þessa fötlunarmismunun úr lögunum og leyfa konum að ráða því sjálfar hvort þær fari í þungunarrof eða ekki fram að 22. viku, sem vikufjöldinn sem ástundaður núna. Engar tölur
Engin gögn sýna fram á það í þeim löndum þar sem að réttur til þungunarrofs hefur verið víkkaður, þar sem að réttur til þungunarrofs hefur verið lengdur, að þá fari fleiri konur í þungunarrof síðar á meðgöngunni. Það er ekki svoleiðis. Konur eru skynsemisgæddar verur rétt eins og menn. Þeim er treystandi til þess að taka skynsamar ákvarðanir fyrir sig og sitt líf og það er skynsamara að fara í þungunarrof fyrir 12. viku. Það er miklu minna inngrip inn í líf þeirra konu heldur en ákveðið að gera það síðar. Þetta vita konur alveg. Þannig að þær þurfa að hafa sínar ástæður fyrir því að fara síðar og þær eru ekki út af því að þær nenni ekki að fara fyrr. Og þó það væri svoleiðis, hæstv. Forseti, hver erum við að ákveða fyrir konur hvað þær eiga að gera við sinn líkama? Mér finnst mjög sorglegt að heyra viðhorf til kvenna sem að ég hef heyrt hér frá nokkrum hv. þingmönnum í þessari umræðu, því þau lýsa vantrausti í okkar garð og ákveðinni fyrirlitningu. En sem betur fer held ég að þessi viðhorf séu í minnihluta. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti. Ég þakka hv. þingmanni Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur fyrir ræðu hennar. Það er eitt atriði sem ég langar til að spyrja hv. þingmann út í sem að ég heyrði hann ekki koma inn á. Það snýr að því hvort að hv. þingmaður að réttindum fósturs eða hins ófædda barns. Telur hv. þingmaður að þarna verði skurðpunktur við þau tímamörk barn verður lífvænlegt við 22 vikna á möguleika á að komast af utan móðurkviðs við 22 vikna markið, eða telur hv. þingmaður að það gerist fyrr eða bara ekki fyrir fæðingu? Spurningin er telur hv. þingmaður að sjónarmið um réttindi fóstursins sjálfs komi eitthvað inn í þetta mál? Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, ég sagði í ræðu minni, frú forseti, afsakið, ég geri þetta aftur. Frú forseti, ég sagði í ræðu minni að lífvænleiki fósturs væri einmitt ekki metinn á 22. viku. Það er að segja að fóstur væri ekki metinn lífvænleg á 22. viku. Ég árétta það bara hér með. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Frú forseti, ég verð að ítreka spurningu mína, hún verður eitthvað misskilist greinilega. Við hvaða mark telur hv. þingmaður að fóstur eða ófætt barn öðlist einhver sjálfstæð réttindi ef hv. þingmaður telur það tímamark koma til yfir höfuð, fyrir fæðingu? Svarar andsvari síðar að sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Frú forseti, fóstur eru ekki metin lífvænleg við 22. viku og því kemur réttur þess til lífs málinu ekki við fram að þeim tímapunkti. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Norðausturkjördæmis Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Já, frú forseti. Við erum hér að ræða frumvarp til laga þungunarrof sem við höfum rætt hér í allnokkurn tíma í dag og mér hefur þótt umræðan afskaplega góð. Eðli máls samkvæmt þá er þetta viðkvæmt mál. Eins og hér hefur líka komið fram mjög skiptar skoðanir, tilfinningaþrungnar og sitt sýnist hverjum í þessu eins og svo sem mörgu öðru sem að við tökum hér fyrir og ekkert af því og ég virði bara þær skoðanir sem að hér hafa verið komnar fram þó ég sé mörgum þeirra afskaplega ósammála. Eins og væntanlega margir eru mér þá ósammála í minni nálgun hér.
Það segir bara þetta frumvarp og það er mjög mikilvægt af því að kannski illu heilli hefur umræðan snúist ótrúlega mikið vikur 18, 20, 22 í staðinn fyrir að tala hér það sem að 1. greinin segir, að það er verið að tryggja sjálfsforræði kvenna, að það sé virt með því að veita, með leyfi forseta, konum sem óska eftir þungunarrofi öruggan aðgang að heilbrigðisþjónustu í samræmi við ákvæði frumvarpsins. Og svo er hér með sjálfsforræði kvenna átt við rétt kvenna til að taka sjálfar ákvarðanir eigið líf og framtíð. Liður í sjálfsforræði kvenna er réttur til að taka ákvörðun eigin barneignir og er slíkur réttur mikilvægur til að tryggja öryggi og frelsi kvenna. Þetta er inntak frumvarpsins. Vikur til eða frá er ekki hið eiginlega inntak frumvarpsins, sem að þó hefur kannski tekið meira og minna allt pláss, finnst mér, hér í umræðum dagsins og hitt svona kannski fengið mun minni nálgun. Það er líka það sem að mér þótti áhugavert og svo sem hefur verið mikið rætt hér í dag þar að segja jaðardæmi og annað slíkt sem að eru sannarlega kannski það sem að veldur því að ákvörðun er tekin svona seint. Ég segi það sem kona að það er klárlega þannig að konur velja það ekki sérstaklega vegna þess að þær vilja ekki fara fyrr í þungunarrof, að fara fyrr undir 22. viku. Að mínu mati er það ekki svo, því að þetta er afar þungbær ákvörðun. Hún er ekki tekin nema vel yfirvegun og væntanlega eftir að konan er búin að hugleiða það mjög mikið hvort hún vill gera þetta eða ekki. Og mér finnst líka ástæða til þess að draga það hér fram að það eru þetta ekki út í loftið sem að hér er nefnt í nefndaráliti meirihlutans að er að ræða konur í erfiðum aðstæðum, hvort sem er að ræða félagslegar eða annars konar aðstæður, að það eru dæmin sem við erum fyrst og síðast að horfa á þegar kemur að þessu. Þannig að ég fagna þessu frumvarpi og er afskaplega ánægð með að þetta sé hér loksins komið fram. Mér finnst líka, það kannski ekki verið mikið rætt hérna, þar sem að tala framkvæmdina sem slíka, að það var í rauninni lagt til að það væri einungis sérfræðingar á sviði kvenlækninga sem myndu framkvæma slíkar aðgerðir, en sökum þess að til dæmis eins og bent á hér í nefndarálitinu, þá eru þetta færi skurðlæknar víða, til dæmis eins og á sjúkrahúsinu á Ísafirði og Neskaupstað, sem að gera keisara aðgerðir og annað slíkt og eru þess vegna í færum til að framkvæma aðgerðir sem þessar. Og nefndin leggur til breytingu í þá veru sem það tryggir auðvitað jafnræði sem að við erum mjög mikið að tala þegar kemur að þessum málum sem og svo mörgum öðrum. Það er líka mikilvægt að halda því til haga að eins og gert er grein fyrir hér í þessu nefndaráliti, að konan fái ein ráði þessum forsendum sem að liggja að baki ákvörðuninni, og svo er í rauninni talað það að það sé tryggt eftir fremsta megni að ákvörðunin sé upplýst og hún sé ekki tekin á grundvelli einhvers konar fordóma, upplýsingaskorts eða vanþekkingar, og það sé veitt almenn fræðsla, þannig að það sé í rauninni vilji kona þiggja hana, því við getum ekki skikkað konur til þess að þiggja fræðslu, en það er að minnsta kosti gert ráð fyrir því að hún sé til staðar. Svo langar mig líka að fara aðeins yfir 5. grein, af því að það er vitnað í ýmsar umsagnir sem við veljum vegna þess að það styður þann kannski málstað og rökstuðning sem að hvert og eitt okkar leggur fram hér í þessa umræðu.
Þar lagt til að heimilt verði að framkvæma þungunarrof hjá stúlku sem ólögráða án þess að þurfa að bera það undir foreldra eða forráðamenn. Og það til þess að tryggja þann rétt að taka þessa ákvörðun sjálfstætt án þess að aðrir þurfi þar að koma að. Það þannig að það skilyrði í lögunum frá því sem við erum að fjalla áður frá 1975 að ef að konan yngri en 16 ára að þá skilyrði að hún sé sitt sjálfræði eða skuli foreldrar eða lögráðamaður taka þátt í umsókninni nema sé eitthvað sérstakt sem að mæli gegn því. Og þetta kannski samræmist ekki því sem að við höfum verið að tala þegar við erum að huga að réttindum barna og til eigin forræðis og hvað þá ákvæði stjórnarskrárinnar friðhelgi einkalífs. Og þess vegna tekin svo ákvörðun að heimila þetta án aðkomu foreldra eða forráðamanns og þetta að undirlagi umboðsmanns barna. Af því að við höfum talað það hver sér börnin. Það meðal annars umboðsmaður barna sem leggur þetta til og þótti ekki nógu langt gengið í upphaflegu frumvarpi. Það hefur líka komið fram hjá dómsmálaráðuneytinu sem telur af því að þetta mjög persónulega og afdrifarík ákvörðun að það samræmist betur barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna réttindi barnsins að stúlkur eigi þennan rétt til ákvörðunar það hvort þær fara í þetta þungunarrof eða ekki. Þannig að og svo auðvitað lagt til líka það sé að sjálfsögðu boðin fræðsla og getnaðarvarnir og annað slíkt til þess að þær þurfi ekki að nýta sér þessa heimild aftur. Þannig að hér mikið undir og mikið sem að verið að færa hér til batnaðar frá því sem að þessi gömlu lög sem að hér eru undir eru uppfærð og svo löngu tímabært eins og komið hefur fram og kom fram hér í fyrstu umræðunni. Og ég trúi því eiginlega ekki af því að ég vil nú líta þannig á að svona alla jafna að þá lítum við þannig á okkur sjálf að við berum á okkur ábyrgð á okkar gjörðum og því sem að við tökum okkur fyrir hendur að það eigi ekki að vera í höndum hvorki í rauninni heilbrigðisstarfsmanna eða einhverra félagsráðgjafa eða okkar sem erum hér á Alþingi og erum að setja lög það að taka þessa ákvörðun fyrir konur eða konu að hvort hún skuli eiga barn. Og leið má svo sem segja að eins og ég nefndi hér áðan ef að kona telur sig þurfa fræðslu eða aðstoð eða eitthvað slíkt að þá hún auðvitað í boði. Við erum með afar góða ljósmóðurþjónustu hér á Íslandi og hjá öðrum heilbrigðisstarfsmönnum. Við erum með góða og öfluga heilsugæslu og svo framvegis þannig að það víða hægt að sækja þjónustu og konur gera það almennt nema þá kannski helst þær sem eru til dæmis af erlendu bergi brotnar og þekki ekki þann stuðning sem samfélagið býður upp á og þann rétt sem að þær eiga til þjónustu, til dæmis varðandi það að þær þurfi ekki að borga sérstaklega fyrir það að fara í þungunarrof. Það auðvitað mjög mikilvægt og þetta kannski partur af því sem að hér hefur verið nefnt sem félagslegur þáttur eða fólk sem á við erfiðleika að stríða, hvort sem að það ofbeldi eða annað slíkt, að þá þetta hópur sem að einmitt kannski við eigum að hafa betur í sigtinu og þurfum í rauninni að kynna þessa kannski heilbrigðisþjónustu miklu betur fyrir þeim hópi. En svo erum við auðvitað eins og hér hefur komið fram í dag með konur sem hreinlega hafa búið í ofbeldissambandi og geta ekki einhverra hluta vegna tekið þessa ákvörðun nægjanlega snemma eins og þær kannski sjálfar myndu vilja gera. Og eins og ég segi, ég trúi því einlæglega að þetta neyðarúrræði þegar svona fram í sækir að fara mjög seint og eins og hér hefur komið fram að þá
það þannig að tölur sýna að þar sem að þetta er heimilt og löggjöfin er víðtækari, að þá það þannig að í kringum 80% þungunarrofa eru framkvæmd fyrir lok 9. viku, 95% eru framkvæmd fyrir lok 12. viku og það eru því 5% sem erum sirka og innan við það. Eftir lok 16. viku, það sem hefur gerst eftir 20. viku eru innan við 10 tilvik á ári. Það að segja það sem að gerist og eru hér tölur sem að segja það að fjöldi tilvika á bilinu 17. til 20. viku eru 4 og svo örfá eftir það. Þannig að þessar vikur séu nú hérna undir. En virðulegi forseti, það þarf svo sem ekkert að lengja þessa umræðu, það bætist ekkert mikið við hana. Ég held að sjónarmið hafi komið hér mjög vel fram í dag. Fólk er á móti þessu máli af ýmsum ástæðum, ýmis vegna þessa trúarlegra ástæðna eða einhverja annarra ástæðna, alveg eins og þeir sem eru fylgjandi þessu eru einlæglega stuðningsmenn þess að konur ráði yfir sínum líkama. Og það styður það að þetta er ekki eitthvað sem er misnotað eða að konur gera bara af því bara. Það held ég allar konur viti ef þær vilja horfa á þetta með einlægum hætti. Mig langar í lokin að lesa hér upp með leyfi forseta. Það sat hér kona í dag á pöllunum og hún skrifaði pistil á Facebook og ég fékk heimild hennar til þess að lesa hann hérna bara óbreyttan. Rauðsokkahreyfingin gerði sjálfsákvörðunarrétt kvenna til að ráða yfir sínum eigin líkama að einu af sínum aðalbaráttumálum fljótlega eftir stofnun 1970. Þá voru fóstureyðingar bannaðar nema móðirin væri í lífshættu. Ég var í aðgerðarhópnum og það þurfti hugrekki til að standa utan við verslanir og dreifa ágætum einblöðungi með okkar helstu rökum. Máli var viðkvæmt. Ég er Guðrún Ágústsdóttir. 1970 skipaði ríkisstjórn Sjálfstæðisflokksins nefnd 3 karla til að endurskoða lög fóstureyðingar. Rauðsokkahreyfingin og Kvenréttindafélagið gerðu athugasemdir við skipan nefndarinnar. Vilborg Harðardóttir og Guðrún Erlendsdóttir bættust við nefndina þegar vinstri stjórnin kom til valda og Magnús Kjartansson var orðinn heilbrigðisráðherra. Nefndin samdi frumvarp að nýrri löggjöf sem lagt var fram á Alþingi 1973. Í leiðara í blaðinu Okkar, forvitinnar rauðrar, í janúar 1974 sögðum við: Hér er á ferðinni eitt af stærstu málum jafnréttisbaráttunnar. Því styðjum við sem stöndum að þessu blaði af alhug það frumvarp fóstureyðingar sem lagt hefur verið fram á Alþingi og treystum þjóðkjörnum fulltrúum okkar til að koma því í örugga höfn. Vinstri stjórnin fór frá sumarið 1974 og þá skipaði ríkisstjórn Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins nýja nefnd 3 karla til að undirbúa framlagningu frumvarpsins á nýjan leik. Frumvarpið breytt varð að lögum 1975 og félagslegar og læknisfræðilegar aðstæður eru þar taldar nauðsynlegar ástæður til fóstureyðingar þannig að réttindi kvenna voru þrengd verulega frá því sem að gert hafi verið ráð fyrir í frumvarpinu sem Vilborg Harðardóttir hafði forystu að sami var. Fyrir þurfti að liggja rökstudd greinargerð frá lækni og félagsráðgjafi eða 2 læknum. Sem sagt, ekki yfirráð kvenna yfir eigin líkama. En þetta var stórt skref. Nú tæpum 50 árum síðar eigum við von að konur fái sjálfar að ráða yfir sínum eigin líkama. Mig langaði að upplifa þessa merku stund þegar rætt var frumvarp heilbrigðisráðherra að konur ráði yfir sínum eigin líkama og mætti þess vegna á pallana. Við breytingarnar síðast voru konur á þingi aðeins 9. Nú, tæpum 50 árum síðar, eru þær mun fleiri. Það var stórkostlegt að vera á pöllunum í dag. Ég var að vísu alein og hlusta á hverja konuna eftir aðra og líka karla tala fyrir þessu eldgamla baráttumáli okkar rauðsokkanna. Heimurinn breytist til hins betra stundum.
Virðulegi forseti, svo mörg voru þau orð sem að Guðrún Ágústsdóttir lét falla hér í kvöld eftir að hafa setið hér og hlustað á umræðuna í hluta úr degi. Og ég get ekki annað en sagt við þá sem að hafa talað það að við þurfum að gefa þessu örlítið meiri tíma, að við þurfum að ígrunda þetta eitthvað betur. Já, 50 ár drjúgur tími. Ég held að við getum sammælst það að 50 ár sé drjúgur tími, þó að við sem að hér stöndum akkúrat núna séum ekki endilega búin að fjalla þetta mál í 50 ár, þá þarf þetta mál ekki lengri tíma í ferlinu. Og ég fagna því og ég treysti því að við samþykkjum þetta mál þannig að konur geti staðið hér keikar og ákveðið eigin líkama og það hvort þær vilji eiga börn. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Anna Kolbrún Árnadóttir. Hæstv. Forseti, ég kem hér upp í dag svona til þess að ljúka málinu kannski í umræðunni í dag sem hefur verið mjög góð. Hafa vaknað hjá mér margar spurningar. Ég hef setið og fylgst með hverri einustu ræðu sem hefur verið flutt og mér finnst fólk vera ekki algjörlega með það á hreinu hvert við erum að fara með þetta mál markvert. Háttvirtir þingmenn hafa vissulega reynt að gera eins vel og við öll gerum hér í salnum grein fyrir okkar skoðunum, en vegna þess að ég kannski ekki alveg með allt á hreinu, þá óska ég eftir því að við vísum þessu máli aftur til háttvirtrar velferðarnefndar og það þá sérstaklega gert til þess að skerpa enn betur á þessum álitaefnum sem hafa komið upp hér í dag, þó svo umræðan hafi verið mjög góð. Og ég hef skrifað hjá mér ýmsar spurningar sem ég hef þá hug á að fara með fyrir nefndina. Vona að mér verði vel tekið og allavega þannig að við í næstu umferð, ég vona að málinu ljúki svo, en í næstu umferð getum við öll tekið upplýsta ákvörðun þetta, eins og sagt hefur verið hér rétt áðan, meira að segja, þetta viðkvæma mál. Fleiri hafa ekki kvatt til hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Forseti hyggst nú taka fyrir 27. og 28. dagskrármálið en meira verður ekki aðhafst á þessu kvöldi, þannig að 23. til og með 27. málið tekið af dagskrá. Verður þá tekið fyrir 27. dagskrármálið vátryggingastarfsemi frumvarp, 824. mál á þingskjali 1300, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég mæli hér fyrir hönd efnahags- og viðskiptanefndar fyrir frumvarpi til laga breytingar á lögum vátryggingastarfsemi nr. 100/2016 með síðari breytingum. Það fjöldi fulltrúa í slitastjórn. Þetta á þingskjali 1300. Eins og segir í greinargerð þá var það þannig að við umfjöllun efnahags- og viðskiptanefndar mál 632 sem varðar meðal annars breytingar á lögum vátryggingastarfsemi benti Fjármálaeftirlitið nefndinni á að brýnt væri að gera breytingu á 1. málslið 1. málsgreinar 152. greinar laganna þannig að kveðið yrði á að stofnunin skyldi skipa allt að 3 manna slitastjórn vegna slitameðferðar vátryggingafélags en gildandi ákvæði girðir fyrir að færri en 3 skipi slitastjórn í slíkum tilfellum. Benti Fjármálaeftirlitið á að svo að í upphafi slitameðferðar vátryggingafélags væri nánast undantekningarlaust þörf á 3 manna slitastjórn væri þess ekki endilega þörf til loka slitameðferðar sem gæti tekið mörg ár vegna lengdar á kröfulýsingarfresti vátrygginga. Fjármálaeftirlitið teldi því nauðsynlegt að orðalagi ákvæðisins yrði breytt meðal annars til að koma í veg fyrir að launakostnaður slitastjórnarmeðlima yrði óhóflega stór hluti rekstrarkostnaðar og enda á því að rýra það sem eftir stæði fyrir kröfuhafa félagsins, svo sem vátryggingartaka og vátryggða. Þessu til stuðnings mætti benda á að í lögum fjármálafyrirtæki væri kveðið á að slitastjórn skyldi sitja allt að 5 menn. Nefndin fellst á framangreind
sjónarmið með Fjármálaeftirlitinu og leggur til að með þessu frumvarpi viðeigandi breytingu á 1. málsgrein 152. greinar vátryggingastarfsemi. Herra forseti, ég legg til að frumvarpinu verði vísað beint til 2. umræðu að lokinni þessari umræðu. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu ef enginn hreyfir andmælum og er það samþykkt. Þá tekið fyrir 28. dagskrármáli virðisaukaskattur, frumvarp 871. mál á þingskjali 1405, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, ég mæli fyrir hönd efnahags- og viðskiptanefndar fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum virðisaukaskatt nr. 50/1988 með síðari breytingum varmadælur. Í 1. grein segir heimilt að endurgreiða virðisaukaskatt vegna kaupa á varmadælu til upphitunar íbúðarhúsnæðis. Í greinargerð kemur fram að í frumvarpinu sé lagt til að heimilt verði að endurgreiða virðisaukaskatt vegna kaupa á varmadælu til upphitunar íbúðarhúsnæðis. Tímabundin heimild til endurgreiðslu virðisaukaskatts til staðar en í gildisákvæði þeirra laga sem í gildi kemur fram að þau falli úr gildi að 5 árum liðnum frá gildistöku þeirra. Lögin voru birt 5. júní 2014 og falla því óbreyttu úr gildi 5. júní næstkomandi. Eins og kemur fram í greinargerð með þessu frumvarpi sem ég tel ekki ástæðu til að fara mjög ítarlega yfir, hv. forseti, að svo komnu máli, að þá kemur fram að þessi ráðstöfun að endurgreiða varmadælur hefur skipt verulegu máli víða land og hefur húshitunarkostnaður víða á landsbyggðinni verið mjög sligandi fyrir afkomu heimila, sérstaklega á svokölluðum köldum svæðum. Vegna þess mikla kostnaðar sem leggst á heimili hefur verulegum fjármunum ríkisins verið ráðstafað til ýmissa aðgerða til að minnka orkukostnað notenda á þeim svæðum á landinu þar sem hann hefur verið mestur. Þetta hefur meðal annars verið gert með heimild til að niðurgreiða húshitunarkostnaðar, svo sem þegar íbúð sem ekki á veitusvæði hitaveitu hituð með raforku, með því að markmiði að tryggja öllum landsmönnum aðgang að orku á viðráðanlegu verði, samanber lög niðurgreiðslu húshitunarkostnaðar. Einnig hefur verið gripið til aðgerða líkt og lagt til í frumvarpi þessu sem felast í endurgreiðslu virðisaukaskatts vegna kaupa á varmadælu til upphitunar íbúðarhúsnæði. Ég hygg, hæstv. forseti, að ég þurfi ekki að fylgja þessu frumvarpi frekar úr hlaði, vísa til greinargerðarinnar en legg til að frumvarpinu verði vísað beint til 2. umræðu að lokinni þessari. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Fleira liggur þá ekki fyrir á þessum fundi. Til næsta fundar verður boðað með dagskrá. Fundinum er slitið.